I glwb Penydaren Merthyr Tydfil. Ers nos Wener, mae pethau wedi bod yn poethi ym Pencampwriaeth Prydain, ac mae'r cyfan yn cyrraedd uchafbwynt heddi, gyda Chymru, yr Alban a Lloegr ar dân I ysgrifennu eu henwau yn hanes y byd Dartiau. Lloegr sydd wedi dominyddu'r Bencampwriaeth dros y blynyddoedd. Ac yn barod y penwythnos yma, maen nhw wedi cipio teitle y menywod y bechgyn a'r merched. Cwestiwn mawr heddi yw all dynion Lloegr sicrhau fod holl deitle'r penwythnos yn mynd mewn un sach fawr dros y ffin I Loegr. Neu, yw tîm dynion Cymru a'r Albanwyr am sbwylio'r parti. Tarw coch amdani I ennill yn groes i'r taniad. Mae Merthyr yn barod I gyroni Pencampwyr Dartiau Prydain 2026. Ie, croeso mawr ato ni a dyma chi drefen y chwarae heddi. Byddwn nhw'n dechrau gyda gêm fawr ym Pencampwriaeth y dynion, lle fydde buddugoliaeth i'r Alban dros Loegr yn sicrhau'r teitl i'r Albanwyr. Bod menywod Lloegr eisoes wedi sicrhau'r teitl, mi fydd menywod Cymru dan arweiniad Rhian O'Sullivan yn benderfynol o greu argraff yn erbyn tîm menywod yr Alban. Ac am gêm sydd gyda ni I orffen y penwythnos. Dynion Cymru yn erbyn dynion Lloegr. Felly, ystedwch nôl I fwynhau gwledd o fartiau gyda ni yma ar wasanaethau digidol S4C. A dyma ni y sefyllfa yma mewn I ddiwrnod olaf y Bencampwriaeth, ym Pencampwriaeth y dynion. Un gêm sydd wedi bod sef honno prynhawn ddo rhwng Cymru a'r Albanwyr. Cymru yn wastraffus ar Albanwyr yn cymryd mantais llawn ac yn fuddigol o 10 set I ddoi yn y diwedd. A wedyn ni, dyma'r sefyllfa o ran y menywod. Felly fel o'n i'n gweud, Lloegr wedi cipio'r teitl yn barod ddoi. Cymru a'r Alban yn dechrau'n gryf yn y gemau yna, ond y Sison yn llwyddo I frwydro nôl. Chwarae felly am yr ail safle fydd Cymru a'r Alban heddi. A I fi mewn cwmni da iawn fan hyn, achos mae capten menywod Cymru, Rhian O'Sullivan, Sylwebaeth hefyd yn ymuno a fi fan hyn. Na I ddod at y ti gynta o ddoi hebos yn ddiwrnod siomedig I Gymru. Oedd, dwi'n credu popeth gallai di mynd yn anghywir yn iddo, all popeth, all hwnna I gyd yn anghywir, chi'n bo. Dwi'n credu bod 10 I 2 yn anheg, dwi'n credu ar y ffordd nath ni chwarae. Dim ond doubles yn garl ni lawr yn cwpl o'r gemau, ond mae'n rhoi ni mewn lle caled iawn yma mewn I heddi. Jyst pan mor rwystredig oedd y ffaith o'ch chi ffili ffindo'r double yna yn y diwedd? Odi, achos wel, oedd pawb wedi paratoi'n iawn, pob yn y chwarae'n iawn, ond just mae gwahanol pwysau pan chi ar y llwyfan. So, ond dwi'n credu na gyd oedd y gwaniaeth, really, oedd cwpl o doubles. So, fel o'n i'n gweud, mae 10 I 2 bach yn anheg o'n dwi'n credu. A mae rai fi wedi, ges ti dipyn o gêm yn erbyn Lawrie, y seren ifanc o'r Alban. Nes ti wthio fe yr holl ffordd llew, ni'n mynd I weld cwpl o'r uchafbwyntiau fan hyn. Colli o 4 set I 2 yn y diwedd. Siwr I ti'n asesu dy perfformiad I ddo? Dwi'n digon apus ar ffordd chwaraeus I chi'n modd, yn wedig ar ôl mynd 3 ddim lawr. Dys I nôl I 3 yr un. A o'n i'n meddwl yn ymhen yn un o'n i'n meddwl mae cyfle da dy fi nawr I fy mlaen yn y cymal ola, ond dechreuodd e off the 110 yn y cymal ola, o'n i'n meddwl, dyw e ddim yn I fynd yn man fan hyn. So, dwi'n digon apus ar ffordd chwaraeus I, yn amlwg, siomedig I ddim ennill, ond chwarae teg I Mitchell oedd yn, da iawn. Mae fe da iawn. Mae'n deg I ddweud. Rhian, wedyn ni, o ran menywod Cymru, pa mor bwysig yw heddi bod chi'n gorffen y penwythnos gyda buddugoliaeth a gobeithio cipio'r ail safle? Wel, na beth ni'n mynd trial wneud heddi, dechrau'n dda a cario ymlaen yn dda. Chybod, o'n i wedi dechrau'n dda yn erbyn Lloegr nos Wener, a na beth ydych ni'n cael nhw'n bwyntio a cario ymlaen heddi, ond ni'n mynd I wario yn parch ar fraint o wario am gwlad heddi a dod I popeth ar y lein. Yn bendant, achos hefyd, ni allwn ni fod mewn sefyllfa erbyn diwedd y dydd heddi, lle Lloegr sydd wedi cipio pob teitl y penwythnos yma. Rhian, maen nhw mor gryf. Os rhywun yn mynd I allu stopo nhw heddi, ti'n meddwl? Wel, fi'n credu mae'r Alban gyda siawns na gyda Lloegr.
y tîm y dynion yn gryf iawn. Os maen nhw'n dechrau'n dda yn erbyn Lloegr a dodyn nhw dros dan pwysau, falle bydd mae siawns. Dyn nhw ddim ennill popeth, ond na'r bwriad iddi i wneud yn dda yn erbyn nhw. Yn bendant. Wel, boys, diolch yn fawr iawn a phob lwc am weddill y diwrnod. Diolch. Wel, i ni'n barod am y chwarae fan hyn nawr ac i ni'n dechrau'r cyfan gyda Pencampwriaeth y dynion. Nawr, os yw'r Albanwyr yn llwyddo i fydd i Lloegr yna nhw fydd yn cipio'r teitl. Dyma ni te. Dynion Lloegr yn erbyn dynion yr Alban. Draw ni nawr at meistr y ddeddod James Ward. Good morning, ladies and gentlemen. Welcome one and all along once again to the Dartiau Social Club here in Merthyr Tydfil. For this, the 2026 Tri-Nations British Internationals, brought to you by the Welsh Darts Organisation and S4C. We are now about to start off the final day of action, which will have the men of Scotland taking on the men of England, then the men of the men of Wales taking on the men of England, and the ladies of Scotland taking on the ladies of Wales. For our first match of today, we'll see the men of Scotland taking on the men of England. And the first game up, I'd like to welcome up onto the stage, representing Scotland, it's the captain, Scott Campbell! Ia, dyma Scott Campbell, capten yr Alban. Ac mi oedd o'n chwarae yn gêm ola'r dydd yma yn Merthyr neithiwr. Ac yn y gêm honno, fe enillodd o, a hynny yn erbyn y Cymro ifanc, Finley Pember. Scott Campbell yn chwaraewr profiadol wrth gwrs, wedi cynrychioli i wlad 15 o weithiau. Ac falle nad oedd o dylan ddim cweit ar ei ora ddoe, ond fe nath o ddigon i ennill i gêm o 4 cymal 1. Fi'n credu erbyn bod Scott wedi cymryd i'r llwyfan, oedd y gêm yn moced yr Alban, felly oedd e'n gallu ymlacio rhywfaint, ond oedd e'n chwarae erbyn chwaraewr di-brofiad yn Finley Pember, ond nath Scott digon yn diwedd, cyfartaledd o 72.9, ond bydd e'n gwybod bydd rhaid cychwyn ar garlam heddi, a ceisio roi, dyn ni'n meddwl 8 i 10 pwynt ar y cyfartaledd na, mwyn gallu cystadlu gyda Callum Francis. Wel, Callum Francis yn ta hefyd yn chwaraewr profiadol, a dyma'r tro cynta y penwythnos hwn mynd i gael cipolwg ar dîm dynion Lloegr, y Pencampwyr presennol wrth gwrs, ond maen nhw'n gwybod bod yna tipyn o her yn ei wynebu nhw yma y bore yma, achos fel oedd Sioned yn dweud, mae gan yr Alban dîm cry iawn yma yn erbyn fel y gwelson ni ddoe yn ennill i gêm yn erbyn Cymru, a hynny o 10 set i 2. Ac mae Callum Francis wedi ennill cwpl o Bencampwriaethau hun yn y gorffennol. Fe gael ni weld sut bydd o'n dechrau ar ei ymgyrch yn erbyn capten yr Alban, Scott Campbell. So this first men's match will be played over 12 sets, best of 7, and your referee for the first set, Aaron Mitchell. Wel, i'r rhif 59 y byd ydy Callum Francis, fel mae pethau'n sefyll ar hyn o bryd yn 32 mlwydd oed, ac yn camu ar y llwyfan yma yn Merthyr am y tro cyntaf. Scott Campbell, wrth gwrs, yn gapten y tro hwn. Mi oedd o hefyd yn gapten ar yr Alban pan ddion nhw ar ymweliad am Merthyr yn mis Mehefin y llynedd, a hynny i gystadlu yn
Yn hwpan 6 Finally, ladies blad and y gentlemen, Dartiau. first set, first leg, it's Dyma Scotland ni'n to mynd throw felly. first. Game on. set cyntaf y dydd a Scott Campbell, capten yr Alban, i'n cael ni ar ben ffordd. 100. Ie, dechrau digon cadarn gan Scott hwnna. Gyda'r ymweliad gyntaf mewn unrhyw gêm, ti jyst moyn gallu ffindio'r range na. A cant fach digon solid i dechrau, ac yn cael ei ddilyn gan gant gan Callum Francis. Ac wrth gwrs, dylanner bod y cyfan yn dechrau am 10 o'r gloch, neu toc wedi 10 o'r gloch ar bore dydd Sul. Mae'r chwaraewyr wedi bod yma ers cwpl o oriau bellach yn ymarfer ac yn cnesu fyny fel petai cyn i'r cystadlu dechrau go iawn. A ddim yn wedi bod yma ers 8 o gloch. A ti wastad yn ffindio, dim ots siwt i ti'n twli yn yr ystafell ymarfer. Pan ti'n dod lan i'r llwyfan yma, gwisgo Crys dy Wlad o flaen y camerau. Mae'r amgylchedd bach yn dwymach fyd ar y llwyfan yna. Felly, dim ots pwy mor dda ti wedi twli yn yr ystafell ymarfer. Mae'n gwbl wahanol unwaith i ti'n camu'r llwyfan. 100. Ond yn deud wrth iddo fo gerdded tuag at y llwyfan bod nad oes go Campbell ar ei ora pan chwaraeodd o'n ebyn Finley Pembe ddoe a cyfartaledd o 72.9. 100. Ond mae o'i weld i fod wedi dechrau yn well heddiw. Ni wedi sôn gwbl o weithiau, mae chwaraewyr yn codi safon, nath Llew sôn yn byti fe, ni sgwrs gyda Sionet hwnna, pan ti'n ware erbyn rhywun fel Mitchell Lawrie. Ys dim dewis dy ti, rili, mae rhaid i ti ddilyn, a dyna ni'n gweld nawr gyda Campbell, mae'r pwysau ymlaen i gael y pwynt cyntaf mae'r Alban, a mae'n teimlo mae rhaid dod ar safon yn erbyn Francis. 94. Mae'r Alban siŵr o fod yn teimlo yn eitha hyderus wrth herio Lloegr wrth i ni weld Callum Francis yn mynd am y Shanghai ar y ddigen i ennill y cymal cyntaf, ond mae wedi methu 52 sydd i angen ar Scott Campbell fan hyn. Ac ar ôl y perfformiad meistrolgar yn ebyn Cymru, mi fydden nhw'n hyderus iawn y bydden nhw'n gallu herio Lloegr, a mae Scott Campbell wedi mynd un cymal i ddim ar y blaen ar ôl taro'r dwbl 16 yna. Felly yr Alban yn dechrau 43. yn yr union ffordd ydda'r nhw orffan yma ym Merthyr Neithiwr. Un cynnig gafodd o ar yr ymweliad yna i ddod ar cyfan i ben yn y cymal cyntaf, allan ar 52 ar dwbl 16 aeth â hi. A cyfartaledd 60. Scott Campbell yn uwch nag oedd i ddoe yn erbyn Finley Pembe. Scott Campbell yn ceisio rhoi prwysa ar 100. Callum Francis yn fan hyn, achos y gŵr o Lloegr ar ei daflu gyntaf yn yr ail gymal yma. 140. Ond yn ymateb yna, tegwch iddo fo. I'ch atgoffa chi, mae yna ddeuddag aelod ym mhob tîm, a dyna Campbell yn ymateb i'r 140 gan Francis. 100. Scotland, you require 170. Na. Pysgodyn mawr fel petai oedd i angen ar Scott Campbell. 46. England, you require 158. 158 felly i Callum Francis i daro nôl. 60. Scotland, you require 124. A rwan ta, di Scott Campbell yn mynd i ddwyn y cymal yma oddi ar Callum Francis. Wel, angen y trebl dyn yma ar gyfer y tarw coch, 98 sydd i angen rwan ar Callum. Edrych am y trebl 20 i ddechrau'r shot. Felly mae del mlaen, trebl 19. Bydd Campbell yn dyn ôl am 68 i dorri'r tafliad. 38.
Scotland Uruguay Bydd yn 68. edrych am y treble ugen nawr i ddechrau'r shot i adael dwbl 4. Nath e draw am y 36 i adael 32, felly dwbl top. A mae'n Dartiau gyntaf unwaith eto. Second leg to Scotland. Fel cymal yn elynol, le mae Campbell wedi Third ffindio'r leg dwbl na is gyda'i Dartiau Scotland to go gyntaf. first. Game on. Ac wedi ennill y cymal yna yn groes i'r tafliad fel petai. Ac mae o hanner ffordd at ennill y set cyntaf neu eich atgoffa chi fel o'n i'n deud yn gynharach. Mae yna 12 aelod ym mhob tîm sy'n golygu y bydd yna 12 set yn cael ei chwarae. Ac y gora o 7 cymal ydy hi ym mhob set, cynta i 4 felly. A fel o'n i'n deud, mae Scott Campbell hanner ffordd tuag at i fuddugoliaeth 100. ar y blaen o 2-0. Just yn gwyro mewn i'r 5 yna. Ond mi fydd Campbell, dwi'n credu, yn awyddus iawn i ddal i afal ar y cymal yma gan mai y fo oedd yn taflu gyntaf. 100. Ac dyna'r sgorfwrdd sydd i'r chwith o'r chwaraewyr fel maen nhw'n chwarae. Ac jyst yn oedi fel bod bob dim yn ei le yn hollol gywir. A fel bod y chwaraewyr yn gwybod yn union lle maen nhw'n sefyll. I'r rheini ohonoch chi sydd wedi bod yn gwylio Dartiau ar S4C dros y flwyddyn diwethaf fydd Callum Francis yn wyneb cyfarwydd yn yr cystadleuaeth agored Cymru llynedd yn Western Supermare. Callum oedd partner Cavan Phillips yn y pare ac yn ennill y cystadleuaeth yn curo Lloyd Pennell a Jenson Walker yn y ffeinal. A wrth gwrs Callum nawr yn gyd chwaraewyr gyda Pennell a Walker yn un Lloegr heddiw. Ia, mi fyddwn ni'n gweld y ddau yna yn camu i'r llwyfan maes o law, ond mae Francis ar regiad ac ar dan saro uchafswm cynta yn y set yma. 85. England Uruguay 61. Francis wedi gadael 61 iddo fo'i hun. 46 sydd ganddo fo ar ôl. Dim lol sydd gydael i'r dwbl 20 yna ac mae o wedi dwy'n y cymal yna oddi ar Campbell. Mae'r ddoi nhw'n glinigol iawn Gareth ar y dwblet. Scott wedi cael 2 Dartiau at dwbl wedi bwrw'r ddwy. Callum Francis fyna yn cymryd y 61 allan gyda'i Dartiau'n gyntaf ar y dwbl fyd. Felly mae hon yn edrych fel bod ni'n mynd i fod yn gêm agos a mae'n mynd i ddod lawr i pwy sy'n bwrw'r dwbl yna gyntaf. Ydy, a dyna oedd y gohaniaeth yn y gêm rhwng yr Alban a Chymru yn Bencampwriaeth y dynion ddoe. Fel clwson i llew befan i hun yn dweud yn y cyfweliad na Fasioned ar ddechrau'r gêm yma. Dylan oedd o'n teimlo bod y sgôr yn y gêm honno 10 set i 2 i'r Alban yn erbyn y Cymru yn nid yn adlewyrchiad teg o'r hyn oedd wedi digwydd achos y gwendid mwyaf safbwynt y Cymru oedd bod nhw'n wastraffus blaid wrth fynd am y dybl yna. O'n yn enwedig yn y gemau clos, ti'n bod, achos o'r 12 set ath 5 o'n nhw i'r cymal diwetha. 60. A jyst bod yr Albanwyr oedd yn medru dal i nerfau gorau rili i fwrw'r dwbl fuddigol. Cyfer da gan Campbell fan hyn yn gweithio ar y segment 126. Lawr i 142 ar ôl 9 Dartiau. Felly pwysau ar Francis fan hyn i ymateb. 95. Scotland Uruguay 142. Ar hyn o bryd, Dylan, mae pob un cymal wedi mynd yn groes i'r tafliad. Ac mae'r mantais yn sicr fan hyn gan yr Albanwr. 82. Mae wedi gadael 60 iddo fo'i hun. Callum Francis yn methu gorffan ar yr ymweliad yma. 100. A mae o lawr i Scotland Uruguay 86. 60.
Angen yr 19 rwan i'n dod nôl I fyny am y dwbl 20. A mae honna I fewn eto. Shot on the fourth leg to Scotland. Fifth leg is Scotland to Wel, go mae'r first. cyfleoedd yn dod i'r naill a'r llall yn 'i tro. Ac tegwch, tydi Callum Francis a Scott Campbell ddim yn gwastraffu'r cyfleoedd yna. Un cymal arall tydi angen ar y gŵr yma I sicrhau buddugoliaeth gynta yr Alban yn yr ornest hon yn erbyn Lloegr. A fo sy'n taflu cynta. Mi a capten yn arwain y ffordd yn dechrau fo 140 yn y 5 cymal yma. 50. Ac just rhyw edrychiad ar wyneb Callum Francis yma na yn dangos I rwystredigaeth ac mae yna gyfle I Scott Campbell agor y bwlch yn fan hyn. Mae yna ddwy I fewn 140 arall iddo fo. Mae'r set gyntaf mae'n bwysig, ti moyn dy mas, ti moyn 60. roi'r tîm ar y drod blan, a fel capten, mi siŵr fydd y Campbell wedi moyn arwain drwy esiampl, a mae wedi dechrau yn y ffordd gorau posib yn un bore yma. Tair dartyn at dwbl wedi bwrw bob un o'r tair hynny, a mae'n sgorio'n drwm fan hyn nawr, a bydd ti'n disgwyl gweld yn cael dartiau I ennill y set gyntaf. Mae lawr I 81 ar ôl 9 darten wedi taro 142 gwaith. 134. Scotland Angen y Uniquare 134 81. ar Callum Francis. Wel, oedd o'n gwybod bod gennym fo hen digon amser. Mae 'di gosod y hun yn dwt iawn ar y dwbl 16 yna. Dyna oedd y dybl ddaru o daro I ennill y cymal cyntaf. A gosodio yn taro y dwbl yna y tro yma hon fydd y cymal ola. Dwbl 16 felly roes yr Alban ar y blaen o un set I ddim. Dwbl 8. Un dart arall yn I law, ond mi fydd o'n dychwelyd os di o'n methu. 24. Achos mae Callum Francis ar 198. Methu ffeindio'r treble, felly Scotland ddim Uniquare gormod o bwysau ar y dwbl pedwar yma. Dyma ni felly. Unwaith eto, Scott Campbell angen y dwbl pedwar na, a mae 'di dal o. Dyna ni felly. Mae'r Alban wedi dechrau ar dan. Scott Campbell y capten yn ennill y gêm ola ar y llwyfan, neithiwr dros I wlad, ac mae 'di ennill y gêm gynta ar y llwyfan dros I wlad y bore yma. 4 cymal I 1, a hynny o blaid capten yr Alban, Scott Campbell, yn erbyn Callum Francis. Perfformiad campus hwnna gan Scott Campbell. O'n i'n sôn am ti'r cyfartaledd o 72.9 ddo. Mae wedi dringo fyna lan I 89.dim, felly perfformiad gorau posib ar dechrau gorau posib i'r Alban bore yma. Reit, dwch I ni fynd draw at Sioned, achos mae capten yr Alban, Scott Campbell, efo hi. Yeah, Scott, thanks so much for coming down to join us. Well, my word, that was the perfect start for Scotland today. Yeah, absolutely. I'm chuffed I'm actually on first today, because it means I can get behind the other 11 guys. Being a little bit later yesterday at 12, I never really gave myself much time to get ready. So today I can now get behind the rest of the team and hopefully push towards a win. Yeah, I've got to say, yesterday, this Scottish side, you all looked like you were playing with so much confidence. It looks like it's carried into today. You know, how determined are you to stop England from lifting that trophy? Look, we're gutted that we never won the British Internationals last year by losing it for a set, but we also played very well here at the Six Nations, so hey, we're coming. It's getting closer, but we just need to keep the head, set at a time, and hopefully keep going. Well, Scott, appreciate your time. Thank you very much. Thank you very much. Wel, nôl â ni nawr at y chwarae, a nôl at meistr y ddefod, James Ward. Wel, tra dda ni'n disgwyl ar gyfer meistr y ddefod, James Ward, jyst gair arall efo Dylan yn gyflym, cyn bod ni'n gweld Lewis Gurney a Stuart Wales yn dod i'r llwyfan.
Faint o hwb fydd y fuddugoliaeth yna i'r Alban bore yma, achos oedd hi'n ddiddorol gwrando ar Scott Campbell yma, maen nhw'n benderfynol ennill y gysylltiaeth hon. We're going to move on to set number 2, ladies and gentlemen. And first the stage, representing England, is Lewis Gymraeg. Callum Francis falle'n dod mewn i honna fel fath o ffefryn, felly mae Scott Campbell wedi gwneud darganiad, perfformiad capten i roi'r Alban ar y ffordd bore yma. A wedyn, Lewis Gurney nawr beth sy'n ar y rôl nawr i gael Lloegr nôl yn y gêm yma. Bydd yn waref yn Stuart Wes, nath dechrau popeth i'r Alban do yn erbyn dyn Reynolds. Felly, gêm agos fan hyn, ond ti'n teimlo bod rhaid i Lloegr nawr i geisio gael y pwynt gyntaf ar y bord, achos bydd nhw'n moyn gadael i'r Alban mynd ar y blaen gormod. Lewis Gurney, 20 oed. Felly'n plasu'r ieuenctid Lloegr nôl yn 2015, felly mae o'n chwaraewr profiadol iawn fel mae'r ystadegyn yna i awgrymu, ac oedd o'n rhan o dîm Lloegr yn Bencampwriaeth y 6 gwlad yma yn Merthyr nôl yn mis Mefin y llynedd. Felly bydd o'n awyddus i unioni pethau o safbwynt i dîm ar ôl gweld Callum Francis yn colli'r gêm agoriadol yna o 4 cymal i 1. And his opponent, representing Scotland, it's Stuart Wales. Wel, fel oedd Dylan yn deud, Stuart Wales yn fan hyn, chwaraeodd y gêm agoriadol yn erbyn Cymru neithiwr, ac mi oedd yn gêm eitha agos rhwngtho fo a Dean Reynolds. Y set yn mynd i'r cymal ola, ac yn y diwedd, y gŵr yma, Stuart Wales, efo cyfantaledd o 75.7%, y fo aeth ag i o 4 cymal i 3. Ond beth fydd ganddo fo i gynnig heddiw? A di gweld i gapten yn arwain y ffordd, ac dwi'n siŵr y bydd ynta hefyd yn awyddus iawn i roi i dîm ymhellach ar y blaen. Nath y gêm na, osod y dôn ddod, rili gareth bod Dean Reynolds nath e fethu sawl darllen at dwbl, a bod 2 ennill y gêm ar y dwbl 19 hefyd, felly mae Stuart Wales yn bod wedi ei jobyn pwysig ddo i roi yr Alban ar y blaen. Mae'n gwybod nawr, maen nhw mewn sefyllfa cryf, Scott Campbell wedi dechrau'n dda, wedi roi'r sylfaen, a bydd Wales yn gobeithio bod hanes yn ailadrodd a bydd yn cael pwynt arall i'r Alban bore yma. Ond mae gen i fod dipyn o her yn erbyn Lewis Gurney. Da ni'n gwybod pa mor gywir y mae o yn gallu bod, ond ti'n bod ar ôl y fuddugoliaeth na neithiwr, a'r dechreuad mae'r Alban wedi gael y bore yma. Mi fydd y pwysa ar sgwydda Stuart Wales i ymestyn y mantais ac i osod sylfaen i bob pwrpas ar gyfer y chwaraewyr eraill sydd i ddilyn. Thank you, ladies and gentlemen. Second set, first leg. It's England to throw first. Game on. Lewis Gurney felly i ddechrau. 60. Oedd y ddau gyntaf yn agos at y trebl, ond dim un yn disgyn. 31. Wales yn newid cyfeiriad ar ôl mynd i mewn i'r 5 i ddwywaith. 140. A Gurney yn manteisio ar hynny. 60. Dwi'n siŵr iawn beth oedd wedi tynnu sylw Lewis Gurney i achosi yr oedi yna, achos oedd o'n edrych yn tu hwnt i'r sgorbwrdd fel petai. O'n i'n meddwl oedd e'n edrych draw tuag at y sgorbwrdd, ond nawr ei weld yn bach yn bellach tu ôl i hynny. 135. Maliad da iawn fyna nawr i osod un ar gyfer y
y check-out pan ddawen ôl. Wes bell ar ei holi ar hyn o bryd, felly dim llawer o bwysau ar gyrni, a dyma'n gymwys dechrau fydde fe dim oen. 30 Dartiau neu lawr i 66. 14 ar ôl, felly dewis 18, dwbl 18. 48. Just i fewn y targed. Mae o'n gwybod yn iawn y bydd yn dychwelyd at y Rocky, achos mae Wes ar hyn o bryd ar 261. 100. England Uniquare 18. Double 9, mynd amdani. No score. Scotland Uniquare 161. Nid i gorffen rwan. 99. A cyfle arall i Lewis Gurney gipio'r cymal cyntaf yma. 1-4 sydd ar ôl. A dyna ni. On the first leg to England. Wel, fe gafodd o sawl cynnig arni. Ac mi fydd hi'n dipyn bach o ryddhad iddo fo, fod y 4 wedi dod i'r adwy. Mae o 1 cymal i ddim ar y blaen. Ie, tipyn o ryddhad fyna fydden ni'n meddwl, achos unwaith oedd tu fewn y 9. Ti'n cael newid cyfeiriad, ffeindio'r segment yr un. Ti'n newid cyfeiriad rhywfaint wedyn lawr i'r 4, ond war y teg, darllen gynta'n syth yn eich chanol i. 100. Arall i Wes, a mae'r rhaid deud, mae o'n taflu'n bwrpasol iawn dyni, mae na, ti'n bod, 140. Dwi'n yn ôl efo camp 40. Wes yn ymateb, chwarae teg. Ie, mae di ffindio'r pwysau ar y ddartiau nawr. Ti'n y cymal cyntaf, oedd am bell un yn gwirio mewn i'r treble camp. Scotland Uniquare Ffindio'i darged nawr gyda 161. Darllediad. Ydy mae Wes wedi setlo. 161 y targed, mae eisiau gosod 100. un mewn sefyllfa eitha cyffyrddus pan fydd o'n dychwelyd, a mae wedi gwneud hynny lawr i 61. Scotland Uniquare 61. Ac fe geitho o leia 6 os di o angen, dwbl 18. Game shot on the second Dyna leg ffordd i to ymateb. Scotland. Third leg is England approved Yn un first. yr un. Katie Moore. Ie, yr ymateb gorau posib yna, 14 darten i Stuart Wes. 134. Mae'n braf i weld yna, mae'r ddau chwaraewr yn dechrau setlo. Maen nhw'n bwrw sgoriau trwm ac yn bwrw i dwble hefyd. 60. Fe gymyrodd i dipyn bach i Wes ddod o hyd i'w rhythm os lecu di. A fe ddari 60. gyrnu fanteisio ar hynny yn y cymal cynta. Ond fel mae'r sgorio'n awgrymu, mae'r gŵr yma wedi setlo'n go gyflym. 60. A mae'n argoeli fod dipyn bach o ornes rhwng y ddau yma. Ydy, o'n i'n gweld fyna nawr, cyfartaledd Stuart Wes, 85 ar un o bryd. Felly mae wedi rhoi 10 pwynt ar 79. beth gwrdd efo yn erbyn Dean Reynolds. Felly dyna gyd ti moyn fel chwaraewr yw bod ti'n gallu datblygu a cynyddu ar y perfformiad diwrnod cynt, a mae Wes yn meddwl busnes. 100. Bach arall. Mae yna oedi eto, achos fel y gwelwch chi, mae'r sgorfwr na ar ei hôl i fymryn. Da ni wedi cael y problemau yma yn ystod y penwythnos yn anffodus. Dio ddim help o gwbl i'r chwaraewyr, achos hyd yn oed pan maen nhw a sgôr o, fel da ni'n gweld, 228, 281, maen nhw dal eisiau gwybod lle maen nhw mwyn gosod i hunan efo rhywbeth i anelu amdano fo ar gyfer yr ymweliad wedyn. Ie, byddwn ni'n gweud yn wedig y chwaraewyr ifanc dydyn yma, Gareth. Maen nhw'n dechrau meddwl yn byti i check-out, pan maen nhw lan, wel, 300 a hanner, os ti'n dal ar y cafswm, ti'n moyn gadael di unan ar y patrymau ar y check-out sydd ti'n gyfarwydd â bwrw. O, gwych gan Stuart Wes. Mae o wedi dod o hyd i'w rhythm ers y cymal cyntaf yna. Mynd am y taro coch. Dyna dde angen yna fo. Mae wedi gadael 32 iddo fo hun, 101 di'r targed i Wes. Dwbl 16. 85.
bron iawn yn mynd allan ar 101 a mae'n gwybod mae dwbl 16 sydd ei angen ar Lewis Gurney i fynd ar y blaen o 2 gymal i 1. A mae o'n oedi achos unwaith eto da ni'n disgwyl i'r sgorbwrdd gywiro ei hun. Mae o'n gwybod be mae o angen a mae o'n gorfod disgwyl. Wel, y ddau yn cael sgwrs digon cyfeillgar efo'i gilydd. Ond yn sicr tydi'r oedi ma ddim yn help. Yn enwedig, oedd y ddoen ni'n gweud bod y ddau chwaraewr yn edrych ar bod nhw'n dechrau setlo. A pethau ti moyn i oedi. A twyd colli'r rhythm na mae'r ddoi wedi ffindio yn y 3 cymal cyntaf yma. Ie, hollol. Achos y peth ydi hefyd, ond fel da ni wedi gweld, mae Lewis Gurney yma at y chwaraewyr, mae yna gyflymdra yn perthyn i'r ffordd mae'n taflu'r das yma chyn. Yn sicr ddim yn diweithio o'i blaid o. Ond pan mae rhywun yn dibynnu ar system sgorio gyfrifiadurol, os nad i pethau'n gweithio, yna mae yna broblemau. Sialc a bwrdd di sydd i angen. Na fe gawson ni oedi fel hyn reit ar y dechrau ar y nos Wener, os dwi'n cofio'n iawn, pan oedd y cystadleuaeth y bechgyn yn newydd ddechrau. So, do ddim yn ddelfrydol o bell ffordd. England you require 32. Ond o'r diwedd, da ni'n ôl ar ben ffordd a 32 sydd i angen ar Lewis Gurney. Ac ar ôl y disgwyl. Fourth leg is Scotland have broke first. Game on. Mae Lewis Gurney yn taro y targed efo'r dart gyntaf na. Wel, gobeithio'n wir na fydd y rhaid i ni oedi yn ormodol yn ystod y dydd oherwydd y diffygion ar y system sgorio. Ie, dangos tipyn o gryfder cymeriad yna. O siwr o bod, 2 funed fyna ers i Lewis Gurney dwlu darllen dwytha. Yn ffindio'i targed, 16 gyda'i darllen gynta. 140! Wel, yn ôl yr arwydd ac yn ôl y dystiolaeth rydyn ni'n weld, dydy'r oedi na ddim i weld wedi effeithio rhyw lawer ar y 2 chwaraewr. O ran y sgorbwrdd, wel y gwelwch chi, Alban ar y blaen o 1 set i ddim, ond Gurney sydd ar y blaen o 2 gymal i 1. Y cynta i 4 cymal 135! sydd yn mynd â hi a'r cynta i 7 set sy'n ennill y gêm. Ond wrth gwrs, mi byddwn ni yn chwarae bob un o'r setiau y 12 ohonyn nhw, achos mae'r cymala yn bwysig. 57. Scotland you require 116. 116. Trwbl 20 a dwbl 19 bron iawn, ond dim cweith. England you require 164. Lewis Gurney 164. Neth i gorffan rwan, felly mi fydd Stuart Wes yn dychwelyd ac yn cael cyfle i unioni'r sgôr. Double now, syth i mewn. On the fourth leg to Scotland. Fifth leg in England have broke first. Stuart Wes wedi gwneud ti yn 2 gymal yr 1. 140. Dechreuad da i'r pumed cymal gan Gurney. Wes yn newid cyfeiriad ac yn elwa efo'r ail ddart na. I'r 2 chwaraewr yma wedi bod yn waren dda iawn ar y cylchdaeth eleni fyd Gareth, bod Stuart Wes, clasur o'r Alban, gyreiddodd 8 ola cyn colli ebyn Mitchell Lawrie, a wedyn Lewis Gurney, mae wedi cael rhywbeth o lwyddiant cyrraedd rhwng gynderfynol y gored Romania yn y mis Ionawr, a wedyn yr 8 olaf yn Gogledd Iwerddon yn mis Mawrth, felly dim rhyfedd bod ni yn gweld o'r safon i bore yma. Ie, ond yn wahanol i'r Pencampwriaeth yna, wrth gwrs Dylan, maen nhw yma heddiw
yn cynrychioli I gwlad yn chwarae o fewn tîm. Ac fel da ni wedi gweld sawl un yn dweud, maen nhw'n teimlo'r cyfrifoldeb, yn teimlo y pwysa. Dyn nhw'n isio gadael gweddill y tîm I lawr. Wedyn, yn ei di, mae'n dipyn bach falla, mwy o densiwn I gael ar y swydd yna. O, heb os, mae'n newid y dynameg. Mae Dartiau yn fod yn gêm unigol. Fel ti'n gweud, falle 2, falle 3 gysylltiaeth ar draws y flwyddyn, maen nhw'n dod at ei gilydd fel tîmodd. Y 6 glad na ti 4 mewn tîm, cwpan y byd, 4 mewn tîm, a mae hwn yn 12, felly mae rhaid ti newid dy feddylfryd, yn dibynnu ar beth yw'r fformat. 55. A mae'r fformat yma yn gyfarwydd I lot o'r chwaraewyr, achos dyma'r fformat byddan nhw yn ei chwarae, pan maen nhw'n cynrychioli siroedd. Dim posib gorffan. Hwna'n Wes. 64 I gynnu. O, Campus. Campus yn wir. Ac unwaith eto. Lewis Gurney yn cael ei drwy'n ar y blaen. Bon isiodd y cymal gyntaf. Ond mae Stuart Wes wedi llwyddo I frwydro yn ôl ar bob cyfle. Ond mae o'n gwybod mae dim ond un cymal arall sydd I angen ar Gurney I ennill y set. Bob un o'r cymalau wedi mynd gyda'r chwaraewr sydd wedi taflu gyntaf. Fel arfer mewn gystadleuaeth, fydde ti yn yr ystafell ymarfer yn mynd am y tarw coch, mas y cefen, at y pwy fydde'n bwrw'n agosach at y tarw coch, fydde'n taflu gyntaf. Yn y gystadleuaeth yma. Yr Alban oedd yn taflu gyntaf yn gêm Scott Campbell a Callum Francis. 60. Wedyn Lewis Gurney oedd yn taflu'n gyntaf yn y gystadleuaeth yma, yn yr ornest yma. Ar tro dwytha ddechreuodd Stuart Wes y cymal, sef yn y 4 cymal, fe darodd o 140 a 100 I ddechrau, mae'n ei gwneud yn union yn un fath yn y cymal yma. 81. Wel, mae Gurney 100 ar ei Holley. 100. A mae Wes I lawr I 101. O, dda angen treble ar yma Scotland you require 101. 101 felly I Wes. Dwbl 16. O, boes bach, 101. A mae'n gyfartal eto. A da ni yn mynd i'r cymal ola, a mae'r mantais y tro hwn gan Lewis Gurney. 100. Tipyn o'r ffeniad fyna gan Wes. Tywed y 3 gymal mae wedi ennill awr yn 14, 16 a 15 darten. 140. Wel, os mae 100. dart o'r safon yma, ydyn ni'n mynd I weld weddill y diwrnod. Mae na wledd o'n blaen ni. 60. Wes ddim yn ffindio'r treble fyna, felly y mantis nôl gyda Gurney unwaith eto. Edrych yn treble arall. 100. Bryn, felly 300 I Gurney, gael ei lawr I 201 ar ôl 9. Wes just yn methu dod ag hyd i'r treble 20 yna. Ers I ymweliad cyntaf pan darodd o 140. 59. Ar wan yma, Gurney di gadael ei hun ar 140 a 2. Mae eisiau sgôr uchel gan Wes yma hyn I roi pwysa ar y gŵr o Loegr. 140. England you require 142. Mae'n llwyddo I wneud hynny. O, mi oedd angen y treble ola na. Darllen bwysig fyna. So Wes 86, edrych am y treble 18. Methu. Felly Gurney fydd yn dod nôl am 42 I ennill yr ail set I Loegr. 98. Mae'r dart ola na wedi roi o dan bwysa. 42 a 2 felly I ennill y set. Dwbl 16 yn mynd â hi. Wel, dyna chi ornest oedd hwnna.
Lewis Gurney a Stuart Wes, gwledd o Dartiau, y ddau yn cyfleidio ei gilydd, y ddau wedi chwarae yn arbennig o dda, ddiaeth i yr holl ffordd i'r 7fed cymal, ac yn y pen draw, Lewis Gurney yn ennill, ac yn unioni'r sgôr yn y gêm rhwng y ddwy wlad. Bellach mae hi'n Lloegr 1, yr Alban 1, ond mae yna 10 set arall i ddod. Ie, ni wedi bod yn trafod cyfartaliadau trwy penwthnos arall. Mae'r gêm na disgwyliad o siwt mae Stuart Wes wedi colli'r gêm. Stuart Wes a gyfartaliad 89.9, Lewis Gurney 79.3. Felly eto, jyst disgwyliad o'r amseru yma, pan oedd y cyfleoedd yn dod i Gurney, yn sgorio, jyst yn drwmach ar y 10au cywir, a pan oedd e'n cael y cyfle ar y dwbl, dath e ben a bwrw 4, cyn bod Stuart Wes yn bwrw'r 4. Ia, oedd hwnna'n dipyn o ornes, mae'n rhaid deud, achos mi allai fi fod wedi mynd yn ail ffordd neu'r llall, ac yn anffodus o safle Stuart Wes yn y cymal ola na, oedd o just methu dod o hyd i'r treble 20 yna, fel oedd o wedi gwneud yn weddill yr ornes. Wel, dyma Jenson Hogg yn camu ymlaen i'r llwyfan. Mi oedd o yn chwarae ddoe wrth gwrs, fe gostodd o, yn un o 2 yn hym yr Alban gosod yn erbyn Cymru, yn colli o 4 cymal i 3 yn erbyn Dan Beinon. Jenson Walker! Ac yn cynrychioli Lloegr, mae Jenson Walker hefyd yn wyneb cyfarwydd i nifer o bobl siŵr o fod sydd bod ddilyn y Dartiau yn gyson ar S4C hefyd. Jenson Walker yn rhif 3 y byd o ran y dynion ac yn 4 ar 15 mlwydd oed. Chwaraewr dawnus iawn, Dylan. Odi, fi wir yn edrych mlaen i fel Jenson, achos yn meddwl nôl i Lakeside. O'n i'n gwybod bod e'n chwaraewr o safon, yna peth angos bod e'n lliwhare ar draws hyd y gemau o'n warin y Lakeside, y gorau o'r 7, y gorau o'r 9 set. A y gêm le nath y golli yn y 4 ole yna yn y Lakeside yn erbyn Lawrie, y gêm o'r safon ucha. A o'n i'n meddwl falle fydde Jenson wedi dod i ben ennill cerdyn proffesiynol ym mis Ionawr yn Q-School, dath e mor agos. Ond ie, chwaraewr o safon, a fi'n disgwyl gweld nawr yn ceisio cario ymlaen ar mantes i Lloegr. Ie, un cysur sydd na o'r ffaith na dydi o ddim wedi ennill y cerbyn i fynd i'r safon uwch na ydy y gwelwn i Jenson Walker a Lawrie yn mynd benden o bosib yn y Lakeside tua diwedd y flwyddyn. Ond yma yn Merthyr y mae o, ac mae'n ddiwrnod cofiadwy i ddod ynta hefyd, yn cynrychioli Lloegr am y tro cynta. Felly, wedi dod posib y byd na rhyw chydig bach o nerfa tra mae o'n camu y llwyfan yna, achos fel o'n i'n deud yn wahanol, dio ddim yn nid chwarae dros o fo'i hun mae o yma Merthyr y tro hwn, ond yn cynrychioli i dîm, a mae o'n newydd weld Lewis Gurney yn dod â Lloegr yn ôl yn gyfartal. Ie, rhediad na gath yn Lakeside, wedi gweld e nawr yn symud lan i rhif 3 yn y byd. A mae wedi dechrau 2026 yn dda iawn fydd yn ennill clasur Romania yn erbyn Moreno Blom yn Bucharest yn mis Ionawr. Felly, ie, popeth i weld yn mynd yn dda i Jenson ar hyn o bryd. Third set, first leg, Scotland the throw first. Game on! Trydydd set o 12 felly. A'r tro hwn, Jenson Hogg o'r Alban sydd yn mynd gyntaf. Wel, o'n i'n deud, mi oedd hi'n dipyn o ornest rhwng fo a Dan Beinon o Gymru neithiwr. 135. Iaith hwnna yn holl ffordd i'r 7fed cymal. Mae'n ymddangos fel bod ti'n mynd i gymryd bach o amser i Jenson Hogg ddod o hyd i'w rhythm. 58. Ie, yn bell i ddarllen bach digon diened fyna yn yr ymweliad diwetha, dyla'r 12 a dyla'r 1, felly Jenson yn gobeithio ffindio'i range cyn bo hir. Ie, ymweliad bach mwy pwrpasol fyna.
Alla bod Walker yn synhwyro yn gynnar iawn. Bod yna gyfle fan hyn i ddwyn cymal oddi ar Hogg. Gan mae'r Albanwr ddari daflu gyntaf. Mae eto'n gwyro mewn i'r saith tra fo'n mynd am yr 19. Os yna'n arall i ddod, oes yn wir. 180! Dyna'r math o ddartiau. Mae rhywun yn disgwyl i weld gan Jenson Walker. 100. England require 68. Edrych am y treble igen. Dwbl 16 am y set am y cymal gyntaf. 36. Mae wedi gadael 32 iddo fo hun, a mae o gymaint ar y blaen fel bod yn gwybod yn iawn y bydd o'n yn dychwelyd. 53. England require 32. Un bach arall ar ôl, a mae fewn. He's got the first leg. England. Second leg, England to go Dyna'r first. taledd o 84 yn y cymal cyntaf na gan Jenson Walker. 44. Ac wrth gwrs, yn ennill y cymal yn groes i'r tafliad. Ydy Jason Hogg yn mynd i allu taro nôl yn yr ail gymal matebed. 100. Bydd Hogg yn moyn setlo cyn bo hir, Gareth, achos neithwr erbyn dan Beinon colli, wylwn ni gyfartaledd 82.3. 66. Ar hyn o bryd nawr, mae e lawr yn 53, felly mae'n sprint, really, i cyntaf i bedwar, felly ti moyn cael ffeindio dy rhythm yn weddol gyflym. Os ddim yn y cymal cyntaf, mae rhaid dechrau tanio yn yr ail. Ie, dio ddim eisiau gweld i hun yn mynd 2 i ddim ar ei Holley fan hyn. 95. Trebol ugen efo'r un ola na. Cant arall i Walker. Dim trebol y tro hwn. A mae'r trydydd cant i Walker yn y cymal yma. Ie, ti'n teimlo bydd Hogg moyn o leia cant fan hyn nawr i roi rhywfaint o bwysau ar y 72. Ond na'n cwmpo allan o'r treble ugen, fi'n meddwl, Gareth. Anlwcus yr Albanwr, ond dyma Walker. Dwbl ugen. 32. Wedi fod, ond wrth gwrs mi fydd o'n dychwelyd. Stuart Hogg ar Jason Hogg yn ytrach ar 180. 60. England require 40. Dwbl ugen felly i ddwyn y cymal oddi ar yr Albanwr. Lawr i dwbl 10, mae fewn. He's got the second leg. England. Ia, mae Jason Hogg yn gwybod mae'r rhaid iddo fo daro nôl. A mae o'n dechrau yn addawol iawn efo 121. Dyna ffordd i ymateb. Mae'n ddiddorol hefyd gweld mae Hogg yn sefyll reit i'r dde o'r ochr yr oci ac Walker ar ochr chwith. Mae'r ddau yn anelu o gyfeiriad hollol wahanol. 78. Ie, ti'n gweld ni, mae rhywun yn dewis gwahanol ongle ar yr oci. Mae rhywbeth i wneud a fain o bwysau ti'n rhoi ar y drod blaen. 59. A'r ffordd i ti'n taflu'r darten. Scotland require 122. 122 felly. I Hogg ddal i afal ar y tafliad. Dwbl 7. 115.
England do require 108. Dwbl 14 ar ôl y treble 20 yna. Scotland do require Wel, mae 7. Hogg yn mynd i gael cyfle arall. Dwbl 7, digon lletwyth o bosib. No score. England do require 28. Walker yn pwyso cyn cam ymlaen. No score. Wel, mae Hogg yn lwcus a cael cyfle arall. Mae angen y 3 mawr i ddechrau. Mae'n ar tro hyn, felly dwbl 2. No score. Wel, Walker jyst i cymryd yw lymau o ddŵr cyn cam ymlaen. Mae di methu. Y dwbl 14 o blaen, dwbl 5 sydd i angen yno fo rwan, mae di methu hwnnw'n hefyd. Scotland do require 7. Ie, wedi methu 7 darten a dwbl yn y cymal yma. Felly cyfle i Hogg i ddwyni. A mae'n ar dwbl 2. Scotland. Yn dal i ddarllu fyna. Bydd e moyn ceisio ymosod nawr, achos bydd ti'n teimlo bod rhywfaint o, wel, meddyliau negatif falle yn mynd trwy feddwl. 47. Jenson Walker ar ôl methu 7 dwbl i ennill y cymal yna. Ia, a mi oedd angen y cymal yna ar Jason Hogg. Ac mae o i weld i bod wedi setlo erbyn hyn. 120. Wel, Walker yn dangos dipyn o gymeriad. Ar ôl y siom o weld y trydydd cymal na yn llithro o'i afal o. Achos fe gafodd y ddau chwaraewr sawl cyfle at y dwbl, ond 44. ond mae Walker dal ar y blaen. 2 gymal sydd i angen arno fo i gipio'r set. 42. Ie, edrych at yr untrychion. A pan mae rhywun yn gweld gwrthwynebydd yn dangos y math yna o rwystredigaeth, mae o'n dipyn o hwb, a mae Walker wedi gwneud pethau'n waith i Hogg efo'r 140 arall na. Ie, ges i wastad i ddysgu, os oedd dat i rhywfaint o ymosod, hadro fe tan bod ti'n cyrraedd tu ôl i dy wrthwynebydd. Ti'n moyn dangos gwendid ar y roci. Game shot the fourth leg. England. Wel, os oedd o'n siomedig o fod wedi colli y trydydd cymal, doedd o ddim yn dangos hynny o gwbl, achos mae di ennill y pedwerydd, a dim ond un arall sydd i angen arno fo i roi Lloegr ar y blaen. Scott Campbell wrth gwrs yn ennill y cymal y set cynta, captain yr Alban i roi i dîm ar y blaen o 1-0, a hynny'n erbyn Callum Francis. Bydd ar ei Lewis Gurney daro nôl yn erbyn Stuart Wales i 18 gyfartal. 79. Ac ar hyn o bryd mae'n edrych fel petai y gŵr yma. 104. Jenson Walker yn mynd i roi i dîm ar y blaen. Mae'r 174. treblau yn dod pan roedd i gwir angen nhw i Jason Hogg. 91. Ie, 91 fach yna i adael y pysgodyn mawr. Yn bod Hogg wedi bwrw'r 174 na, mae wedi gadael un ar rhifin bogi sy'n meddwl bod y methu cymryd i allan. Gan 40 arall yna nawr. Gadael dwbl 14. Walker methu gorffen, felly rhoi pwysau ar y dwbl 14 yma. Scotland do require 28. 28 felly ydy'r nod, dwbl 14 i Hogg. Mae fewn. Shot the fifth leg. Scotland. Sixth leg. England the pro first. Gimmo. Yn gwneud lles i Jason Hogg mae'r fantais yn y cymal yma gan Jenson Walker, gan mae fo sy'n taflu gynta, a dim ond un cymal wrth gwrs sydd i angen arno fo i gipio'r leg dros Lloegr.
Cymal gorau'r ornest yma gan Jason Hogg. 13 Darten. So gath I helpu gan yr 174 na, a wedyn dilyn hynny lan gyda'r 140. Cyn bwrw'r dwbl. Mae'r treblau yna yn dod yn amlach i'r Albanwr bellach. 97. Wel, falle bod o ar ei Holley. 104. Mae Jason Hogg yn ceisio I ora glas I wneud gornest o hon. Oedd o yn methu dod o hyd i'r trebla yn y cymala agoriadol. Ond pryn bod o'n methu bellach. Dwbl 18 I 89. Wel, ddim y tro yma I Jenson Walker, a mae yna gyfle I Jason Hogg i'w gwneud hi yn gyfartal. Dwbl 8. Un dart ar ôl yn ei law. I wneud hi'n gyfartal a mae di llwyddo. Ac yn ennill y cymal yna'n groes i'r toriad. Mae'r mantais yn ôl gan y Albanwr Jason Hogg. Mae e wir wedi dod I fywyd yn y ddwy cymal diwetha yma, Gareth. 13 darten yn y cymal rhif 5. Wedyn dilyn ei lan gyda 50 yna, tywed ar ôl sgôr o 110, 100 a'r 137 na. So mae'r momentum I gyd gyda Hogg nawr gyda ni wyd. Mae yna bob math o bwysa ar Jenson Walker yma hyn, achos mae di gweld bod y mantais oedd ganddo fo, oedd o 2 I ddim ar y blaen, oedd bod 3 I 1 ar y blaen, a mae'n 2 yr un erbyn hyn. Ac mae'n rhaid I Jenson Walker ddangos bod o'n gallu delio efo'r pwysa yma. 100. Fawr ddim yn di. Mae'r distawrwydd yn yr ystafell yn gweud popeth. Mae pawb yn gwybod pwy mor bwysig yw'r cymal yma. 99. Pwy bynnag sydd yn ennill y set yma, maen nhw'n mynd I roed I gwlad ar y blaen. 60. Scotland require 138. 138 sydd I angen ar Jason Hogg. 98. Dartiau Campus yn gadael dwbl 20, a mae o'n gwybod bod o'n mynd I ddod yn ôl. Rwan taws, mae gyfle fan hyn am fuddugoliaeth gofiadwy I Jason Hogg. Colli oedd I hanes o ddoe. Yn erbyn Dan Reynolds. Dwbl 10. Dwbl 5. Cyfle ola falla. Na, di ddim I fod. Mae gobeithio'n Jenson Walker dal yn fyw. 70 I fynd ar set. Dwbl 16. Anadl ddofn. Cam I mlaen, mae o'n gwybod pa mor bwysig ydy dart yma. A mae di methu. Nôl a ni felly at Jason Hogg. Dwbl 5 I fynd â hi. Game, shot. Wel, dyna fuddugoliaeth. Jason Hogg yn dangos cryn dipyn o gymeriad. Fe gosodd o 4-3 ddoe yn erbyn Dan Reynolds o Gymru. Dan Bain o'n ddrwg ni o Gymru. Heddiw, mae di ennill o 4-3, a hynny yn erbyn y gŵr sydd yn y trydydd safle yn rhestr detholion y byd, Jenson Walker. Tipyn o ymateb yna, Gareth. Ar ôl bod ar ei Holley o 2 cymal 1, yn mynd 13, 15, 19, a mae rhaid ni gofio fyd, Jenson Walker wedi methu 2 darten I ennill y set. Felly draw ni nawr I Sioned, a mae Jason Hogg yn cadw cwmni iddi. Well, Jason, it's great to have your company. My word, that was a bit tense, wasn't it? How are you feeling?
knackered now. I'm always knackered. Aye, but no, I'm over the moon. Second game for Scotland, and just over the moon. Yeah, what was it like up there against Jenson? We know how much of a talent he is. How much did you have to dig in to fight back in those legs? A lot. Yes, definitely. But I've played him in Budapest before, and he beat me, so I got the revenge back then, so I'm over the moon. You absolutely did. Yes. And Jason, you know, in terms of Scotland, how determined are you now to stop England from clinching all 4 titles this weekend? Big time. Big time. All the boys are with each other, so we'll win. Amazing. We'll win. Jason, looking forward to it. I'll let you go and have a rest. Thank you. Diolch yn fawr. Sleep now. Yeah, go and have a nap. Thank you. Wel, i ni'n barod i fynd fan hyn am ornes sydd gyda ni rhwng Lloegr a'r Alban. Felly, ewn ni nôl nawr at Gareth a Dylan yn y pwynt sylwebu. Ie, diolch yn fawr iawn y tisionau. Ie, Jason Hogg oedd o'i weld. Fel bod o wedi'r elfen o'r ryddhad yma ar ôl curo Jenson Walker. Ond mi oedd o'n dipyn o gamp o styried oedd o ar ei holi ar un gyfnod o 3. Representing England. Oedd yn twyn nath ffindio lefel gwbl gwahanol wedyn, achos wedi giro rhywun fel Jenson Walker, so mae rhaid i eisiau ffindio gorffeniad fydden ni'n meddwl mae'n contract darllen. Twyd nath 13-15, oedd cymal ola yn amlwg, oedd y ddoi nhw'n bach nerfus. Fel wedes i, Jenson Walker, twyd gath y darllen i ennill yn y 6ed cymal, a darllen at 16 i ennill yn y cymal ola. Ie, war y teg i Jason Hogg. Bod roi'r pwysau ymlaen ar yr adegau cywir, neud y pethau iawn ar yr amser iawn. A fe'n cywir i fuddugoliaeth, byddwn ni'n gweud. Wel, Jason Hogg yn dweud dyna dim ond yr ail dro iddo fo gynrychioli i wlad tro cyntaf neithiwr. Dyma Robbie Martin o Gernyw. A dyma'r tro cyntaf iddo fo gynrychioli i wlad. Felly mae'r ymweliad yma am Merthyr yn mynd i fod yn un cofiadwy iawn iddo fynta hefyd. And his opponent, representing Scotland, is Jamie Bain. Dyma Jamie Bain. Mae'n aelod o dîm yr Alban, deithio draw i Korea i gystadlu yn gwbl y byd y llynaf. Ac mi oedd ynta hefyd wrth gwrs ar y llwyfan yma neithiwr. Cyfleidio Jason Hogg sydd newydd ennill. Ennill oedd hanes Jamie Bain neithiwr hefyd yn erbyn y Cymru yn curo Cafan Phillips o 4 cymal i 1. A rwan ta, Dartiau o'n llwyddo yn erbyn Robbie Martin. Bydd na ddipyn o waith i'r Saeson dar yn ôl. Fi'n cael un peth sy'n amlwg o'r walk-on a fel y dwedodd Jamie'n cyfleidio gyda'i hyd chrewyr. So mae cynffonnen o lan nawr ar ôl buddugoliaeth Jason Hogg. Fydd Jamie twyd y moyn cadw'r momentum a'i fynd nawr. A twyd o beth ni wedi gweld wrth Jamie neithwr a twyd yn y 6 glad llynedd. So pan mae'n ffindio i lefel, mae'n chwaraewr anodd iawn i giro, felly mae Robbie Martin, mae ffang power i ddwylo fe fan hyn, fi'n teimlo. Dwi'n cofio ar ddiwedd y gêm yna rhwng yr Alban a Chymru neithiwr. Dwi'n cofio ti'n deud ylan, prin iawn oedd y gwendida o fewn carfan yr Alban. Fi sy'n siarad â llaw rhywfaint, diwrnodau cyn y gystadleuaeth, a oedd wedi edrych ar tîm yr Alban, a oedd e'n gweud sdim lot i gael na, o'n i'n meddwl, oedd ambell i enw o'n i ddim yn gyfarwydd gyda, ond ar ôl gweld y 12 yn nhw ar y nitwr, oedd pob gair o llawn gweud yn gwbl Sdim gwendid, maen nhw'n ddibynadwy iawn, maen nhw'n sgorio'n drwm, a y peth pwysig fel welon i nitwr yw pan oedd y cyfle'n dod, maen nhw'n glinigol iawn ar y dwble. 60. Robbie Martin yn dechrau y cymal cyntaf 98 yn y bedwaredd set. Ac mae'n dipyn o brofiad iddo fo hefyd. A mae'n dipyn o bwysau i sgwyddo fo.
hefyd sy'n dychmygu ar ôl gweld Jenson Walker yn colli'n gynharach. 100. Gŵr o Gerniw, fel o'n i'n deud. Dyna jyst yn gwiro, felly newid y cyfeiriad. Ac yn dod o hyd i'r treble 19 yna. 60. Fel sy'n naturiol i bawb, fi'n siŵr bod pawb yn edrych ar y trefen, cyn bod gêm, cyn bod yr ornest yn dechrau. Fi'n siŵr bydde rheolwyr Lloegr a'r capten a'r tîm i gyd yn meddwl Jenson Walker ebyn Jason Hogg, bydde hwnna'n un set, bydde nhw'n disgwyl ennill, felly mae hwnna'n dipyn o ergyd i Lloegr. 99. A fi'n ddiddorol clywed Jason Hogg yn dweud bod o wedi chwarae gêm yn erbyn Jenson Walker yn barod y tymor yma. Ac gollodd o'r bryd hynny, ond mae wedi cael cyfle i gael y ffwyth yn ôl yma y Merthyr. Robbie Martin yn taro 140 gadael i hun, felly ar 98. England to require 98. Methu gorffan bellach. 58. Scotland to require 99. Gadael dwbl 20, 99 yn nod i Bain. Dwbl 16. Bron iawn a'i dwyni o afal Martin. Ond mae gŵr o Gerniw yn taro y dwbl 20 yna efo'r dart cyntaf. Y cymal cyntaf yn mynd i Lloegr ac yn mynd i Robbie Martin. 99. Ac o ran gŵr sydd yn chwarae dros ei wlad am y tro cyntaf, mi fydda ennill y cymal cyntaf na'n siŵr o setlo'r nerfa. 57. Diffyg cywirdeb gan Jamie Bain. Cyfer da iawn yna gan Robbie Martin. Newid cyfeiriad yn dal ar treble 19 a wedyn lan at y treble 18. Wel, ni'n sôn do yn ystod Sylwebaeth, mae wedi dod yn rhywbeth fel rhyw fath o trend newydd nawr, oedd pawb arfer mynd lawr at y treble 19, ond mae chreuwyr 100. awer mwy parod nawr i newid cyfeiriad unwaith eto hefyd i mynd lan i'r treble 18 na. 60. Mae Jamie Bain am geisio gwneud yn fawr o'r cyfle. 161 oedd i angen arno fo. 137. Mae wedi taro 137, hynny i adael 24. Ond 154, un arall o hynna sy'n gwneud y tro'n iawn. 90. Scotland to A require. bydd Martin yn dychwelyd. Mae wedi cam darllen yr ysgorfwdd yn gyda Gareth. Mae wedi mynd am dwbl top yn lle dwbl 12. Felly dwbl 2 ar ôl nawr. Newid cyfeiriad. Nôl lan at dwbl 1. No score. Ia, mae o'n gwybod yn iawn bod wedi gwneud cryn dipyn o gamgymeriad yma na, achos mae wedi rhoi cyfle ar blat i Martin yma hyn. Dwbl 20. 24. Ddim y tro hwn. Dwbl 20 fel ei o daro yn y cymal cyntaf, felly mae'na gyfle arall i Bain yma hyn. Dwbl 12, mae'n mynd i'r cyfeiriad iawn. Tro yma. Gair o gyngor gan i gapten yn y cefndir. Dwi'n yn siŵr iawn yn union beth i dod o. Ond dwi'n siŵr rhywle yn y frawddeg yna y bydda'r gair canolbwyntio yna yn rhywle. Ia, bach yn lwcus fatha Jamie Bain i fod wedi cipio'r ail gymal na ar ôl gwneud y camgymeriad. Ond mae di adfer y sefyllfa a mae'n gyfartal. Ie, ddwy cymal cyntaf yn cymryd yr un fath o batrwm. Jamie Bain yn misio un darten i ennill y cymal cyntaf. Robbie Martin yn cymryd mantes. A wedyn Martin yn methu darten at y dwbl yn yr ail gymal. A Jamie Bain yn dod i ben a dod o'n un gyfartal. Fawr o emosiwn ar wyneb. Robbie Martin.
26. Bob dim yn syth ganddo fo. Ac 140 yn sgôr eitha da. I adael 154. England require 154. Ond Bain yn ymateb, un arall o hynna, yma Martin I angen double ugen. I fynd 2-1 ar y blaen, a'n lwcus. Scotland require 124. Ia, double 11, mae di adael. Game shot yn ysbrydle. Ac allan ar 124. I fynd ar y blaen am y tro cynta. A dwy'n y cymal yna oddi ar Robbie Martin. Ie, 3 ymweliad campus yna gan Jamie Bain I orffen y cymal, 136, dilyn e lan gyda 140, a wedyn y gorffeniad nawr 124 I orffen y cymal mewn 15 darten. Ti'n gwmwys beth I angen rili, os moyn torri'r tafliad, ti'n ceisio mynd am cymal sydd o 15 darten e thai, felly ie, 3 ymweliad campus yna gan Bain. Achos y gwir amdani, mae Robbie Martin wedi bod yn gyson iawn. Mae'r dartia yna yn syth, maen nhw yn taro'r ugen, yn gyson, ond falle nad ydi o ddim yn taro'r treble mor amal a bydda fo'n dymuno. 83. Ie, fydd yn teimlo rhywfaint o rwystredigaeth fyd, achos mae wedi cael dartiau I ennill bob un o'r cymalau yma. Gallai fe fo ymlaen o 2-0 erbyn hyn. Ond twa Jamie Bain yn cymryd I gyfleoedd, fel welon ni'r Albanwyr yn neud nithor erbyn Cymru. Ie, 124 yn y cymal dwytha. 121. Mae dros 100 ar yr ymweliad yna. Ie, lawr I 101 ar ôl 12 darten. Felly fydd yn edrych am y treble ugen I ddechrau'r shot. 134. Scotland require 101. Ond fydd Bain yn awyddus I dal I afal ar y cymal yma. O, mewn trwch blewyn I gael y double 12 yna. 147 felly I Martin. 97. Scotland require 24. 24, double 6 rwan. I fynd ag I, drws nesa. England require 50. Double 16, double 8, un dart ar ôl. 42. Dwi'n I fod. Mae Bain wedi troi I gefn yn disgwyl am y floedd. Mae o wedi chael efo'r double 12 yn y diwedd. A mae Scott Campbell a gweddill y tîm wrth I bodd. Achos mae Bain bellach ar y blaen o 3-1, dim ond un cymal arall sydd I angen arno fo I roi'r Alban ar y blaen o 2-1, ond mae Robbie Martin wedi dechrau efo i'ch hafswm cynta'r set yma. Ie'r un peth yr hanes to, Gareth. Martin yn methu darten I ennill cymal na. Felly mae wedi cael darten nawr I ennill bob un o'r cymalau yma. Gallai fe gofod nôl gyda'i gyd chwaraewyr yn... Wel, nhw'n I longyfarch wedi ennill 4-0, ond Jamie sydd wedi cymryd 43. Cymryd I gyfleoedd. A nawr mae un cymal o ennill y set yma i'r Alban. Mae wedi bod yn fore da iawn i'r Albanwyr hyd yn hyn. Ar y blaen. 42. O 2-1 fel mae'r sgorfwrdd ar y sgrin yn dangos. Ac Jamie Bain ar hyn o bryd ar y blaen o 3 chymal 1. Be sydd gan Robbie Martin o Lloyd I gynnig. Mae o'n newid cyfeiriad rwan I geisio gosod hi ar gyfer ymweliad twt pan fydd o'n dychwelyd. 100. England require 80. 80 felly sydd I angen. 16, double ugen felly. 60. Just o dan y weiren. Ond mi fydd o'n dychwelyd. 98. Martin ar I daflu gynta yn y cymal yma. Double 10 sydd I angen. Sydd I fewn. England. Mae o wedi cael bwch Game on. mewn i'r chweched cymal felly.
y gŵr yma, Jamie Bain ar y blaen o 3-2. Ac ganddo fo, mae'r mantais o daflu gynta. Felly mae angen sgôr eitha uchel gan Robbie Martin. Fe ddechreuodd o 180 yn y cymal dwytha. A mae wedi dechrau efo 180 yn y cymal yma hefyd. A mae Bain yn ymateb! Boes bach am ornest. Hwn yw'r ymweliad pwysig nawr, felly edrych am treble. Cyfer, unwaith eto, Bain yn ffafrio symud draw i'r treble 18 yn hytrach mewn lawr am yr 19. Fain o bwysau nawr mae Martin yn mynd i roi arno fe. Pwy sy'n mynd i blygu gynta? 140, Scotland require 151. 151. Methu gorffen. 119, England require 81. Ond Dartiau da serch hynny, 81 sydd i angen ar Robbie Martin. Double 12 sydd i angen. Mor agos, oedd angen honna i neud i'n gyfartel. Rwan mae yna gyfle i Jamie Bain daro y double 16 i'w hennill i. 2 ar ôl, double 8. Mae mewn! Wel, am ornest oedd honna. Jamie Bain a Robbie Martin. Y ddau yn cyd gofleidio yn ysgwyd llaw ac am ornest ac yn y diwedd fod Robbie Martin wedi bwrw nôl Jamie Bain sydd yn mynd â hi yn ennill y leg o 4-2 a mae'r Alban bellach ar y blaen o 2-1. Tipyn o gêm yna Gareth, yn wedig y cymal diwetha yna. O'n i'n meddwl bod Robbie Martin wedi wneud popeth yn ei allu i gweud y gwir. 180, 140, ond o'r un peth oedd yr hanes unwaith eto i Robbie yn anffodus, methu 2 ddarten i ennill y cymal hynna. Ond Jamie wedyn ar y llaw arall, ffindio eich hartrwm i hunan, a y shot yna sy'n bwysig, y rei sydd yn gosod ar gyfer y dwbl, bwrw'r 119, a wedyn ffindio'r dwbl gyda'i ddarten bethau. Gornest o'r safon ucha, a mae'r Alban wir ar y drwy'r blaen nawr. Ydyn wir wedi ennill 2 set o 4. A mae yna 8 set ar ôl i fynd. A'r gŵr nesaf i gamu tuag at y llwyfan ydy'r gŵr yma Colin White. A rwan ta fe gosodd o neithiwr yn erbyn Ieian Halsol. Ond o'n i'n neud yn gynharach bod Jason Hogg sydd wedi chwarae'n barod y bore yma. O'n i'n dweud bod o wedi colli yn erbyn Dan Beinon, felly mae Jason Hogg wedi gwneud yn iawn am golli neithiwr, a fydd Colin White yn gallu gwneud yr un fath. And his opponent, representing England, it's Noel Grant! Wel, dyma Noel Grant, oedd dwi ddim yn meddwl wedi cael ei enwi yn rhan o garfan y Lloegr yn wreiddiol, ond mae o wedi dod i'r adwy a hynny yn absenoldeb yn Jamie Hughes. Felly, fe gan i weld, mae o'n dod i mewn i'r ornest yma, i fewn i'r neuedd yn ynghlwm Pen-y-Daran ar gyfnod allweddol i'w wlad. Mae o'n gwybod fod i dîm o ar ei holi o 2 set i 1. Felly mae yna rhywfaint o gyfrifoldeb ar sgwydda Noel Grant. Ac mae o'n gwneud i ffordd tuag at y llwyfan yn ara 10 bach. Di sôn am Jamie Hughes yna Gareth, gweld Noel Grant yn siglo i lawer ar y ffordd i'r llwyfan, felly oedd rhaid bod yna resymau bod Noel wedi cymryd lle Jamie, ond braf gweld Jamie mae hefyd yn rhan o'r gynulleidfa ac yn gobeithio gweld Noel yn dod â Lloegr nôl mewn i'r gêm yma.
Ie, wel, mae'r safon hyd yn hyn wedi bod yn uchel iawn ar y swyddfa yna. Da ni wedi cael gwledd o ddartiau yn barod. As well, now it's set up by, we do have a change of referee for this one, and it's Mr. Lee Roger. A'r gobaith ydy, wrth gwrs, y bydd hynny yn tarhau. James Ward, meistr y ddefod, yn gadael y swyddfan. Felly mae sais da ni, mae Albanwr, a mae dyfarnwr yn Gymro, mae rai bod joc mae'r rwle, siwr, ys e Gareth? Oes. Dwi'n meddwl am un ar hyn o bryd. Ie, falle bod na joc yn ar yla, ond un beth sy'n sicr i chi, mae Colin Hepplewhite a'r gŵr yna Noel Grant yn mynd i fod yn cymryd pethau o ddifri o fewn yr eiliadau nesaf. Hepplewhite Good set, first leg, it's Scotland to throw first. Sydd i fynd gynta. Ac y nod iddo fo, nid yn unig ydi ennill dros fo ei hun, ond ydi ennill dros ei dîm mwyn ymestyn mantais yr Albanwyr. Fel ydych chi'n gweld ar y sgrin. Maen nhw ar y blaen o 2 set i 1. 45. Mae'n byr debyg, wel mae'n amlwg mewn ffordd, bod na bwysau ar y gŵr yma i gael ymgyrch i dîm yn ôl ar y cledrau. 59. Hepplewhite yn ffindio'r treble 19 na. Unwaith eto. A ni wedi sôn sawl gwaith fod os pethau ddim wir yn gweithio ar segment yr 20. Mae'n bwysig bod ti'n meddwl yn glir ac yn newid cyfeiriad yn gloi. A dyna'r cant cynta yn y cymal. Ac unwaith eto, fel ti'n deud Dylan, mae'n lecio'r treble 19 na. 98. Trydydd ymweliad anolynol a mae wedi ffindio'r treble na nawr. Ie, Nelly am y tarw gwyrdd oedd o. Ie, byddai'r tarw gwyrdd wedi gadael 147. 59. Byddai wedi bod yn orffeniad, felly 174 i Noel Grant. Ceisio rhoi rhywfaint o bwysau ar y 137 fydd Hepplewhite yn dynoli. Edrych am y treble. 60. Scotland require 137. 137. Dechrau efo'r treble 19 yn methu dod o hyd iddo fo, ond yn llwyddo efo'r treble 18. 16 wedi nesaf, ia. 89. England require 140. Dyna'n gadael 48, felly fydd o'n aros ar yr 16 na, bydda rhywun yn dychmygu os ydy o'n dychwelyd, neu fydd o yn dychwelyd rwan, achos di Noel Grant ddim yn gallu gorffen. 39 ar ôl Gareth, felly edrych o'r 82. Scotland require 48. 48 felly i Colin Hepplewhite. Dwbl 4. 40. Diddorol bod wedi taro'r dwbl 16 na i ddechrau. Dwbl 8. Ynta hefyd Grant yn mynd am dwbl 4. Cysan i'r weiren. Ydy Hepplewhite yn mynd i lwyddo i hosti'r weiar. Mae hwnna'n agosach. No score. Na, edrych tuag at yr edrychion. Nôl y daw Noel Grant. Pwy sy'n mynd i fynd ar cymal cynta.
Unwaith eto mor agos. A di fewn y tro hwn. Felly Lloegr sy'n dy hun y cymal agoriadol. Ac Noel Grant yn dwyn y cymal yna oddi ar Colin Heppelwhite. Ie, rhwystredigaeth i Heppelwhite hwnna. To'n methu 6 darten at y dwbl. 85. Mae Grant yn dechrau ffindio'r trebl i gyna gyda bach o gysondeb sy'n mynd i roi fwy o bwysau ar Heppelwhite nawr, felly ddim yn dewis newid cyfeiriad trwy hyn a ffindio'r trebl. 100. Pant bach solid i ddechrau. Chwy cyson gan Heppelwhite fod y ddart ola na wedi crwydro mewn i'r trebl tint. Digon pwysog. 99. Mae'r steil yna i weld yn gweithio'n iawn i Grant. Cam yn ôl oedi. 81. England Diwedd require dod o hyd i'r trebl 158. 19. 58 y targed i Noel Grant. Ie, dart dda i orffen. Heppelwhite methu gorffen ar 165. Wedyn mae'n 45. England require 77. osod targed ar ei gyfer ei hun, a mae di gadael 120. Double pedwar. O, da iawn, allan ar 77. Ac mae Noel Grant wedi ymestyn i fantais. 2 gymal i ddim ar y blaen. Ac fe all y cymal yma fod yn, wel, yn allweddol o styried pa mor gynnar ydyn ni i fewn i'r ornest. Achos, ti'n bod, os di Heppelwhite yn ennill, yna mae'r Alban yn dechrau agor y bwlch yna. Ond os ydi Grant yn ennill, wel, mae'n agos unwaith eto. 135. Ie, unwaith mae Grant ar y roci, mae'n taflu i ddartiau'n weddol gyflym, ond mae popeth rhwng hynny'n eitha araf. Fi'n credu sydd yn amharu ar rhythm Heppelwhite rhywfaint. Yn sgôr cadarn fyna gan Heppelwhite. Mae'r ddau wedi dechrau yn eitha cry yn trydydd cymal yma. 100. Cant bach arall i Noel Grant. Lle wylwn ni yn dechrau ar 18 fan hyn. Mae'n gobeithio ffindio'r ddwy trebl i ddechrau. Mae'n symud draw nawr. Angen y trebl nawr i gael 170. 98. Yn tro ma, felly, Grant 266. Byddai bod e'n ofalus fan hyn fed o ran... Dwi'n meddwl moyn 100. Felly symud lawr i'r 19. 61. Ia, mae'n ddiddorol iawn wedi fel maen nhw'n ceisio sefydlu targed iddyn nhw 'u hunan bod na 100. ymhell dros 200 ar y sgorfwrdd. Arbennig. Scotland require 110. Gadael 75, 110 sy'n gan Heppelwhite. Wel, oedd angen dwbl 18, dwbl 18, dwbl 18, ond mae wedi gadael 12 iddo fo'i hun.
Da fydd o'n dychwelyd. Ond marcar da dy gefn yna, darllen gyntaf, fyd Gareth, o'n i'n meddwl bydde wedi aros ar yr 20 yn hytrach na symud draw i'r 18, ond ti'n gweud, mae ar dwbl 6. 50. Noel Grant yn methu y tarw coch. Yn rhoi'r cyfle i Applewhite fynd am y dwbl 6, ac mi oedd angen hwnna ar yr Albanwr. Doedd o ddim eisiau gweld y bwlch yn y gêm yma, yn agor i 3 chymal i ddim. Wedyn, mae wedi cau'r bwlch, wedi dal i afal ar y tafliad, a chyfle rwan i ymosod ar dafliad Noel Grant, gan mae o sy'n taflu gyntaf yn y 4 cymal. 85. Cymal gorau'r ornest hwnna hyd yn hyn, Gareth. Applewhite gyda 16 darllen. 53. Wel, dim treble 19 iddo fo y tro hwn, i fod o wedi taro'r treble yna fwy nag unwaith yn y set yma. 59. Grant hefyd yn penderfynu newid cyfeiriad. Nid yr ymweliad gorau gan Colin Applewhite. 23 yn gyfanswm. A Noel Grant yn edrych i fanteisio ar hynny a ma'n gwneud efo 140. A mantais o fan hyn gan y gŵr o Loegr. Dim y cymal gorau gan Applewhite. Wedi sgôr eich hyd yn hyn ar ôl 9 darllen i 53, felly mae'n dechrau ffindio'r trefligau yma nawr. Gwirio mewn i'r un. 28. Wedi colli ffordd yn bach yn y cymal yma, Gareth. Ydy, fel ti'n dweud, 53 i ddechrau, 23 wedyn, 45 ar ôl hynny, a 28 ar yr ymweliad ola. Mae Noel Grant ar y llaw arall angen dwbl 20 i fynd ar y blaen o 3 i 1. 77. Ddim i fod y tro yma, mae gen fo hen digon o amser. Mwan ta. England require 40. Cyfle i fynd ymhellach ar y blaen. Noel Grant mynd am y dwbl 20 sydd i fewn, a dyna ni. Un cymal arall sydd i angen ar Noel Grant o Loegr i ennill y set. Ond mae'n rhaid iddo fo ennill y set yn groes i'r tafliad. Applewhite yn taflu cynta ac yn mynd efo 140 ar ei ymweliad cynta yn y 5 cymal. Bydd Applewhite yn gobeithio dwi'n anghofio am ti'r cymal diwetha yna. Mae wedi dechrau yn y ffordd gorau posib yn y cymal yma. Edrych am sgôr trwm arall nawr. Ffindio'r treble. 45. Trwm yma. Dorf yn annog Applewhite. Mae wedi gweld y gyntaf mynd i mewn i'r treble. Mae wedi taro 100. 140 yn barod, ond gorfod bodloni ar gant y tro yma. Mae hyn yn gwneud y tro achos mae'r bwlch wedi agor rhwngth o fo a Noel Grant yn y 5 cymal yma. 100. Ond mae o lawr i 156. Ond mi fydda cyfanswm uchel yma'n un gan Grant yn rhoi bach o bwysau ar Applewhite, ond dim treble. Scotland require 156. Felly edrych yn 2 treble. Felly methu gorffen tro yma a gosod ar gyfer pan dawen ôl. 95. Wedi gobeithio fel 140 i adael dwbl 8, ond 61 ar ôl.
Grant yn edrych i roi pwysau ymlaen, dechrau yn y ffordd gorau posib. Sy'n bach arall i ddod. 85. Bach yn wyllter i'n dechrau, felly 21 i Heppelwhite. Dechrau ar y tarw gwyrdd. Na, edrych am y trefl 15. Dwbl 16. Game shot yn y fifth leg. Na, darllen gyntaf. Heppelwhite dal i ddartiau fyna i ddod o fewn un cymal nawr o Grant, felly ti'n teimlo bod hi'n bwysig nawr bod e'n cario ymlaen gyda'r pŵer sgorio welon ni yn y cymal na mwyn rhoi pwysau ar Grant i fynd yn i'r holl ffordd i'r cymal ola. Llygedyn o beth i Heppelwhite. Grant ddim yn ffindio'r trebl gyda'i tair darten gyntaf. Wel, mi fydd o wedi cael ei ysbrydoli, dwi'n siŵr, gan Jason Hogg, achos pan oedd Hogg yn chwarae yn ydyn Walker, mi oedd Hogg 3-1 i lawr, fe ddari o frwydro yn ôl, ac fe lwyddodd o i ennill o 4-3, a dyna tybed fydd hanes Colin Heppelwhite. Y gofyn iddo fo ddwyn y cymal yma, os ydy o'n mynd i wneud hynny. A petai o'n llwyddo, ganddo fo fydd y fantais o daflu gynta yn y 7th cymal. So mae'r cymal yma yn un cwbl allweddol. 95. Darllen bwysig rwy'n dechrau ag yn Grant. Findio'r trebl 20 am y tro cyntaf yn y cymal. Heppelwhite yn ymateb. Ys ffordd drwyddo un bach arall. Gwirio drawyd trebl 5. Felly rhyw hanner cant o bwyntiau rhwngddyn nhw. Cant bach defnyddiol gan Heppelwhite. Does na ddim gymaint ar hynny yn ei gwahanu nhw'n bellach. 59. Sgôr uchel yn fan hyn gan Heppelwhite yn mynd i roi dipyn o bwysau ar Noel Grant. Angen tarw gwyrdd fan hyn i gael 170. Methu'r targed, felly 170 i Grant, 6 darten o leia gyda fe o fan hyn i gael y fuddigoliaeth i Lloegr. Wel, mae'n mynd i newid cyfeiriad ar ôl methu'r trebl 20 yna. Mae'n aros ar yr 19. Mae'r ola na yn ddefnyddiol iawn. Gadael Heppelwhite ar 77, 112 sydd i angen ar Grant. Trebl 20. Samson do bod o'n oedi, mae o'n edrych ar y sgorfwrdd. Eisiau gosod i. Wedi gadael 70 gyda fo hun. Dwbl 20 i wneud ti'n gyfartal. Na, ddim i fod y tro hwn. Felly nôl am ni at Noel Grant. 70 sydd i angen. Petai o'n llwyddo, mae'n ennill y set ac yn cael bwlch yn y gêm. 18 mae wedi sgorio. 12 ar ôl. Dwbl 6 felly. I Noel Grant, mae di methu. A rwan ta, cyfle i Colin Heppelwhite i wneud ti'n gyfartal. Dwbl 20. 3 dart yn ei law. Pell o'r nod. Dwbl 5 amdani ta. Na. Ysgol i weld ar aelodau eraill tîm yr Alban. Mae'r drws yn agored i Noel Grant i fynd am y dwbl 6. Mae ni methu fo'r gynta, mae ni methu fo'r ail. Lle mae'r drydydd yn mynd?
No score. Scotland, you require 5. Cyfle arall i Hepplewhite. Mynd am yr un, mae di gael o. Dwbl 2 felly. Nôl i fyny. Dwbl 1 amdani. Ac mae fewn! Da ni'n mynd i'r cymel ola. Drychwch ar wyneba gweddill y tîm yn gorfolelu muddugoliaeth Hepplewhite. Mae'n 3 chymal ar 1 a mantais gan yr Albanwr yn y cymal ola. Ie, mae'r cymal ma'n yn hiwg Gareth. Nethon ni sôn do, mae'n neis gweld y chwaraewyr mewn bwrw cymalau mewn 12, 13, 14 darten. Ond yr ei scrapi na, dyna'r ei pwysig, Colin Hepplewhite yn ennill honna mewn 27 darten. Ond y bwysig beth, Noel Grant yn methu 4 darten i ennill y set i Lloegr. Felly Hepplewhite a'r mantes gyda'r dartiau yn y cymal ma. A wedi e'n gallu ennill y cymal a ennill y set i'r Alban. Ia, faint o ergyd fydd hi tybed i Noel Grant bod wedi cael sawl cyfle yn y cymal ola na i gipio'r fuddugoliaeth ac i gau'r bwlch yn y gêm, achos mae'r gwahaniaeth rhwng 4 ac 1 a 3 a 2 yn y setia yn enwedig rwan yn mynd i wneud cryn dipyn o wahaniaeth. 100! Oeddi mae e. Mae Hepplewhite yn ffindio'r cant cyntaf o'r cymal fyna. Mae'n amlwg, mae yna densiwn yn fraich y 2 chwaraewr fan hyn nawr. Noel Grant wedi bwrw 45 a 46 hyd yn hyn. Gwirio'r 5, mae'n moyn treble, mae'n ffindio gyda'r rothen ddiwetha. Jyst i gadw e yn y cymal. Dim treble i Hepplewhite, felly llygedyn obeth unwaith eto i Grant. Dim treble ar yr ymweliad yma. Deuddag aelod yn y tîm. 12 set i'w chwarae. Y tîm cyntaf i gyrraedd 7 set sydd yn ennill. Petai Colin Hepplewhite yn llwyddo yn y cymal yma, ni fydd yr Alban ar y blaen o 4-1. Dyna pa mor allweddol ydy'r cymal yma. Y cymal ola yn y gêm rhwng Noel Grant a Colin Hepplewhite. Ie, 3 targed ath Noel Grant amdano fyna Gareth, fod o ddim bell ohoni ar y 2 achlysur, felly ti'n gweud mae'n tipyn o densiwn yn ei fraich ond Hepplewhite nawr yn cymryd mantes, edrych yn treble 19 arall, a mae na. 129! A gwrandwch ar yr Albanwyr yn y dorf yn gweiddi. Mae Colin Hepplewhite wedi gadael ei hun ar 65. 100! Mae wedi Noel Grant yn mynd i weld y cyfan yn llithro o'i afal o. Mi oedd o ar y blaen o 3 cymal i 1. England require 132. Oedd o bach yn fler yn fanna. Mae wedi gadael 20, ond hefyd mae wedi gadael cyfle i Noel Grant. $74 ar ôl. 108. 108 wedi sgorio. Scotland, you require 40. Yn taro'r tarw coch ddwywaith. Yn gadael 24. Scott Campbell yn gwylio. Hepplewhite sydd angen dwbl 10. Dwbl 7 felly. Gormod. England, you require 24. Rwan ta, Noel Grant. Dwbl 12 i gau'r bwlch i ennill y set yma dros Lloegr. Mae'r gyntaf wedi mynd, mae'n ei methu. Mae'r ail fewn! Lloegr sydd yn dathlu y tro hwn. Colin Hepplewhite yn ysgwyd i ben. Wel, Noel Grant yn ffodus i ryw raddau bod wedi cael cyfle i fynd am y dwbl 12 na.
Fe lwyddodd o yn y pen draw, a fo sydd yn mynd â hi, a hynny o 4 cymal i 3, oedd hi mor agos â hynny, yn curo Colin Hebblewhite o Loegr, a mae hynny'n golygu bod y bwlch yn y gêm wedi lleihau. Yr Alban dal ar y blaen. Alban 3, Lloegr 2. Ie, tipyn o gêm o'na, nes i wir fwynhau a twyd y 6 Dartiau oedd i wrth Noel Grant i ennill y set yn ffindio'r treble 12 na. Ond yr ymweliad cynt, bod yr un leiad am rai darw coch, bod ddim yn aml sy'n fel rhywun yn mynd am darw coch ar 34. Ond yn amlwg bod oedd yn cynta, oedd yn gwybod y pwysau, oedd yna marker bach neis. Nath y ddilyn ni'n da iawn, ond Hebblewhite methu 3 Dartiau i ennill y set. Noel Grant yn Gymru mantes, a fel ti'n gweud, dod â Lloegr nawr nôl mewn i'r gêm. Yr Alban ar y blaen o 2 set i 2. Wel, dyma y 6ed set yn yr Ornest. Mi fydd na 12 set i gyd, a hynna yn llawer iawn mwy diddorol rwan, gan fod yr Alban ar y blaen o 2 i 2, a dyma Paul Hogan yn cynrychioli Lloegr, a dyfalwch beth ydy i lys enw o. Paul Hogan yn glyw, Crocodile Dundee. And his opponent representing Scotland is Scott Robertson. A gwrthwynebydd y Paul Hogan yn y 6ed set yma Merthyr heddiw. Oedd hi Scott Robertson. Ac mi oedd o yn llwyddiannus ar y llwyfan yma neithiwr. Yn ennill o 4 cymal i 2 yn erbyn y Cymro, oedd yn chwarae am y tro cyntaf dros Gymru, Deian Roberts. Ac wrth gwrs, i'ch atgoffa chi yn hwyrach yn y dydd heddiw, mi bydda ni yn gweld tîm dynion Cymru yn herio tîm dynion Lloegr. Ond yn y cyfamser, da ni'n canolbwyntio ar yr Alban a Lloegr a'r Albanwyr wrth gwrs, ar ôl curo Cymru neithiwr, petai nhw yn curo Lloegr yn yr Ornest hon, yna mi fyddan nhw yn cael eu coroni yn Bencampwriaeth Prydain. Scott Robertson. Your referee once again for this set, Lee Roger. Deian Roberts gyda llaw yn gorffan ar gyfartaledd o 88.14, felly ti'n bod os di Scott Robertson Dylan yn chwarae unrhyw le yn agos i'r hyn oedd o yn ei wneud neithiwr, mae gen o fo gyfle da iawn yn erbyn chwaraewr profiadol fel Paul Hogan. Oes, fi'n meddwl ni Gareth, oedd e'n un o'r chwaraewyr nath wir wneud argraff arna, jyst i arddull daflu fe, oedd popeth yn syth, lawr y llinell, syth neis, oedd e'n bwrw canodd yn gyson, sgorio'n drwm. Ond mae e lan yn erbyn gwrthwynebydd, sydd â tipyn o pedigree yn y gystyliaeth yma. Ni wedi sôn cwpl o weithiau, mae Lloegr wedi dominyddu'r gystyliaeth yma, wedi ennill y gystyliaeth 41 o weithiau, ar draws y 44 fersiwn sydd wedi cael ei ware. A mae Paul wedi bod yn rhan o dîm Lloegr sydd wedi ennill gystyliaeth yma'r 10 prysur rhwng 2001 a 2019, felly mae Paul yn llwyr ymwybodol beth sydd angen wneud er mwyn bod yn llwyddiannus yn y gystyliaeth yma. A hefyd y math o chwaraewr sydd yn gwbl gyffyrddus ar lwyfan fel hyn. Fel mae'r ffaith o'r wedi taro 140 efo'r dartia cynta yn ei brofi ac yn dilyn hynny efo 100.
100. Ie, dechrau da gan Paul Hogan. 200 a 140. Ie, mae lawr i 161 ar ôl 9 dart. Newid cyfeiriad ar ôl taro 6. Dyma'r 2 dart gynta. England, you require 136. Robertson ar 200. Wel, mae'r dartiau yma yn gwneud pwysau ar Hogan dros dan dwywaith. 16, na, mae'n aros i fyny na. Dwbl 18. 40. Wel, ar ôl dechrau ar garlam, mae Hogan mewn peryg o golli'r cymal cyntaf yma. Robertson angen dwbl 10 a mae fewn ar y dart cyntaf. A dyna enghraifft berffaith i chi. Os ydych gwrthwynebydd chi yn sgorio'n uchel reit ar y dechrau, peidiwch a digaloni. Fe ddaw na gyfle. Ie, dartiau da gan Robertson, yn cymryd 200 allan mewn 4 dartiau ar y cawswm 180. Mae'n bwrw dwbl 10 ar y cyfle cyntaf. Ac yn bwysicach beth yn erbyn y tafliad hefyd, felly... Ia, mae Paul Hogan yn llawer rhy brofiadol i adael i rhywbeth fel i siglo fo. 81. O, heb Oscar eto, mae Dagesiwg yn y brofiad. Wedi wario mewn sawl Lakeside ar draws y blynyddoedd. Mae wedi bod yn wario'n ddiweddar nawr yn y modus Super Series, felly ie, mae'n wario'n gyson. A mae wedi gweld popeth ar draws lwyfannu'r byd, felly ie, ti mewn giro Paul Hogan tan bod ti'n bwrw'r dwbl fuddigol na. 100. Ac ar ddiwedd y set yma, mi fydda ni union hanner ffordd drwy'r ornest rhwng yr Alban a Lloegr. 100. Rhwystredigaeth hwnna gan Robertson. Mae ddartiau fe, maen nhw'n eistedd lan yn neis iawn yn y bwrdd, felly y ddartiau na oedd yn y treble ugen. Wedi disgwyl dilyn i a rhoi'n arall. Wedi bod yn yr un twll, achos pan mae yn dilyn, mae'n dilyn yn accurate iawn ar y teg. 59. Wel, mae Robertson wedi gadael ei hun ar y 80. Di Hogan ddim gymaint â hynny ar ei ôl o, ond Robertson yn edrych i ennill yr ail gymal hefyd. Dwbl ugen. Na, uwch ben y weiren. Felly mi fydd Paul Hogan yn camu ymlaen. Shanghai ar yr ugen sydd i angen. Ddim i fod. Ia, a mae o'n gwybod hynny. 88. Mae'n drwg efo'r dart ola na chwaith chwarae teg. Ond a fydd na gyfle i ddychwelyd Robertson unwaith eto am y dwbl ugen. Mae fewn. Wel, mae Scott Robertson yn gwneud yn fawr o'i gyfle. Dal i afal ar y cymal yna. A wedi agor bwlch yn erbyn Paul Hogan. Mae ar y blaen o 2 gymal i ddim. Mae a hanner ffordd tuag at fuddugoliaeth yn y set yma. Ie, gornes cystadleuol iawn. Paul Hogan yn methu dartiau yn y cymal cyntaf i ennill i. A oedd e'n eistedd ar dwbl 18. Yn yr ail gymal na fyd, Hogan yn eistedd ar 32, ond Robertson
Yn cymryd y cyfle. Ti'n meddwl hefyd, Dylan, dwi'n mynd i gyfeirio nôl at y sgwrs glwson ni ar ddechrau y darllediad heddiw efo Llew Befan. 140! Pan oedd o yn deud nad oedd y sgôr yn erbyn yr Alban neithiwr yn colli o 10-2. Ddim yn adlewyrchiad teg oedd o'n meddwl o'r cyn oedd wedi digwydd. 60! A rwan ta, fel tîm Cymru, yn gwylio'r ornest hon rhwng yr Alban a Lloegr, o gofio bod nhw wedi bod yn agos iawn mewn sawl gêm yn erbyn yr Albanwyr, a gweld be maen nhw'n neud i Lloegr, a fydd y Cymru yn cael rhyw chydig bach o ysbrydoliaeth o hynny. Byddwn ni'n lyco meddwl ni, achos fel o'n i'n gweud, ath 5 o'r setiau yna i'r cymal ola. Chwaraead i'r gemau yna ar ddwrnod arall. Gallai'r 5 na wedi mynd ffordd Cymru. Felly, sa'n moyn i Gymru fod yn rhy negyddol, achos ar ddwrnod arall, mae'r penleniad wedi bod yn gwbl gwahanol, ond o beth ni'n weld fan hyn nawr, mae bob un o'r gemau hyd yn hyn wedi bod yn gystyliol, felly ta beth bydd y sefyllfa erbyn i Gymru cymryd y llwyfan. Sdim byd yn nhw i ofni deu pan fydden nhw ar y Lloegr. Mae yna 2 set yn yr ornest hon wedi mynd i'r 7 cymal, ac Lloegr sydd wedi ennill 2 ohonyn nhw. 58. England requires 60. 60 sydd i angen ar Paul Hogan. Dwbl 20. Sydd i fewn ac mae Paul Hogan wedi cael cymal yn ôl i Lloegr mewn i'r 4ydd cymal felly, ac Scott Robertson i ddechrau. 41. Wel, 41 yr un efo'r dartiau cynta. Dyna welliant gan Robertson. 100! Dim lot o lwc i Hogan yn y cymal ma. Mae wedi twli 4 darten o leia sy'n wedi cael ei daflu'n berffaith, ond jyst nistedd ar top y weiren y treble 20 na. Robertson yn ffindio'r treble, ein bach arall. Roi ar y 200 ar y blaen. Dyna ni, Hogan yn ffindio'r treble tro ma. 140! Robertson di taro 140 ar 3 achlysur yn y set yma, fe darodd o 180 yn y cymal cyntaf. 40! Ond wedi methu cyfle efo'r ymweliad dwytho yna.
Your referee for this, Aaron Mitchell. Wel, da ni'n deall bod chi wedi cael, neu bod ni wedi cael chydig bach o drafferthion efo'r sain, ac bod chi wedi cael gweld y lluniau ond heb glywed y sain. Felly ymddiheiriadau am hynny, da ni yn ôl efo chi yma yn Merthyr, popeth yn gweithio'n iawn, gobeithio. A da chi yn ymuno fan ni rwan ar gyfer y seithfed ornest yn y gêm rhwng yr Alban a Lloegr. A'r ddau fydd yn herio ei gilydd ydy Nikki Denoon dros yr Alban a Jared Cole dros Lloegr. Nikki Denoon wrth gwrs yn chwarae neithiwr yn erbyn Cymru yn curo Mike Gillett o 4 cymal i 3. A da ni union hanner ffordd drwy'r ornes rhwng y ddwy wlad yma. Fel y gwelwch chi ar y sgorddwr, mae'n gwbl gyfartal. Lloegr tair set, yr Alban tair set. Felly mae Dylan Williams wrth yn ochr i. Dylan, mae popeth yn y fantol yno. Na fe Gareth, a mae Lloegr wedi brwydro nôl, ac o'n i yn teimlo ar un bryd, ar ôl enwedig game Jason Hogg, o ti'n teimlo bod momentum i gyd gyda nhw. A oedd hi cynffonau nhw lan, ond war y teg i Noel Grant a Paul Hogan, maen nhw wedi tynnu Lloegr nôl mewn i hon nawr. A mae da ni ddau chwaraewr arall fan hyn o safon. Mae Denoon yn chwaraewr da, wylwn ni enithwr yn sgorio'n drwm, gyfartaledd o 81.7. A nath e giro Mike Gillett o 4-3, a mae Jared Cole, mae yn chwarae ar draws sawl cylchdaeth, a un o'i gryfderau fe yw i sgorio fe, felly disgwyl gêm o safon fan hyn. Ond just gair sydyn wrth edrych yn ôl ar y cymal sy'n newydd fod rhwng Paul Hogan a Scott Robertson. Oedd y set yna gyda'r gorau da ni wedi gweld y penwythnos yma. O heb os, fel o'n i'n gweud, y cymal ola ond 1 darten gan Scott Robertson, dyna'r cymal gorau ni wedi gweld ar draws y penwythnos. A fel o'n i'n gweud gynnau, gallai'r gêm na wedi cael ei wario ar unrhyw lwyfan ar draws y byd. Tywod PDC, WDF, Darllediad. Dyna'r safon i ni gyd yn mwynhau gwylio fel cefnogwyr. Mae Jared Cole angen 157. Dio ddim yn mynd i orffan rwan, oedd o angen y treble 19 yna, ond mae'n diosod sgôr taclus iddo fo'i hun, 58 ar ôl erbyn yr ymweliad nesaf. A Nikki Denoon just angen pendeir yn diom cweit yna eto yn y cymal cyntaf yma. Dwbl 20 felly, dwbl 10 amdani. Na, ddim i fod. Felly mae'r drws yn rhyw cyn agored falle i Nikki Denoon. England, you require 20. Double 5. Mewn â hi. Game shot on the first leg to England. Jared Cole felly Second leg, it's England to go yn ennill y first. cymal cyntaf. Ac yn sgil y ffaith fod Jared Cole wedi ennill y cymal cyntaf. Game on. Mae Lloegr ar y blaen o drwch blewyn am y tro cyntaf yn yr ornest hon. Ti'n gallu gweld wrth golwg Denoon, roedd siomedig yna gyda'i cymal gyntaf, oedd wedi gobeithio dal ar Dartiau. Jared Cole yn dechrau yn y ffordd gorau posib. Fel ti'n gweud, rhoi Lloegr ar y blaen am y tro cyntaf yn yr ornest. Ia, cyfartaledd o 81.79 oedd gan Nikki Denoon ar ddiwedd y gêm yn erbyn Cymru. Felly, da ni'n gwybod bod yna well i ddod gan y fo. Ie, mae angen i'r Dartiau ddisgyn yn y trebl yn amlach o safbwynt yr Albanwr. A mae yna olwg hyderus ar Jared Cole. 59. A ganddo fo mae'r mantais yn y cymal yma, wrth gwrs, fo'n taflu gyntaf. 39.
Ac just i'ch atgoffa chi, 57. mae ddwy ornest arall i ddod heddiw. Menywod Cymru yn herio menywod yr Alban, ac yna i gloi'r cyfan i fydd tîm dynion Cymru yn herio tîm dynion Lloegr. Ac yn y gystadleuaeth yma gyda llaw, yna 12 aelod i bob tîm, mi fydd na 12 set sy'n cael ei chwarae. A'r gora o 7 cymal ydy hi ym mhob set. Y cynta i 4 felly. 85. Yna fawr i ni wahanu y ddau tîm yma. Cychwyn ar yr 19, 72 ar ôl. Yn edrych am y treble 16 yna. 113. Scotland, you require 157. Treble 19 a dwbligen oedd i angen ar Denoon. 139. England, you require 60. Mae wedi gael ar Bain naw, ond mae Jared Cole yn mynd am y dwbl 8 ac mae wedi cafo'r dwbl 8 i fynd ar y blaen. O, ddau gymel ei ddim. Bach o waith i wneud gan Nikki Denoon os ydi o am ddod yn ôl yn y set yma. Record da gyda Jared, pan mae wedi cynrychioli wlad. Dyma'i 7 gapau heddi, ond o'r 6 gêm mae wedi wario o'r blaen. Wedi dod i ben ennill 4 o'r hynny, felly mae'n gymeriad pwysig iawn i'r tîm yma. Newid gyfeiriad, ond methu dod o hyd i'r treble. Jared Cole wrth gwrs. Cofio weld o, yn fan hyn, yn fan o dîm Lloegr yn gwpan 6 gwlad. Y Dartiau, nôl y mis Mehefin. Ac mi fydd y gystadleuaeth honno'n cael ei chynnal yn Ulfra Cwm y flwyddyn hon. 131. Hynny tua canol mis Mehefin. Denoon am wneud yn fawr o'r mantais sydd ganddo fo yn y cymal yma. Y taflu gynta'n dyfal barhau efo'r 20 yna, bod y Dartiau cynta wedi mynd i mewn i'r treble pint. Dyna welliant gan yr Albanwr. Doedd ddim angen un arall yn fanna, felly mae'n newid cyfeiriad. 123 o sgôr yn gadael 40 i'r Albanwr. Mae'n gwybod y bydd o'n dychwelyd achos mae Cole ar 224. 60. Cymal llawer bwysig o'n o'r fan hyn Denoon. Roedd yn gobeithio cymryd hon nawr yn gynnar. Darllen gyntaf yn Scotland. Fourth leg is England to go first. Mae rhywun yn teimlo dylan oedd angen honna ar Denoon achos bethau Cole wedi mynd 3 chymal i ddim ar y blaen. Byddai wedi bod yn anodd iawn i Denoon wedyn. Byddai, fel o'n i'n gweud, mae Jared yn gymeriad hyderus iawn a mae'n geffil blaen da, felly ie, sef wedi bod 2 ar y blaen. Fi'n credu byddai'n saff i weid Lloegr fydd yn cymryd y set yma. Denoon yn rwydro nôl, mae angen ffeindio'r trebles, mae'n eitha cloi arno fe. Pedwerydd cymal o 7. 95. Felly Denoon rhyw gant ar ôl. Noel yn gallu ffeindio'r treble 20 mor gyson a oedd yn eithor efo'n Cymru. 95. Mae'n mynd deud yn gynharach mae y gora o 7 cymal ydy hi. Mae yna 4 o'r setiau wedi mynd i'r cymal ola. 60. A pa mor agos mae wedi bod. 92 felly i Jared Cole. I fynd ar y blaen o 3-1. 52. Bod y tro yma, ond mi fydd o'n dychwelyd wrth reswm. A mi fydd o angen 20 pan fydd o'n gwneud hynny. 92. England, you require 40. Dwbl 20 felly i
Jared Cole, dim problem o gwbl. Ac bod Nikki Denoon wedi taro nôl yn y trydydd cymal. Mae Cole bellach ar y blaen o 3-1. 58. Ac un arall sydd i angen arno fo, ac mi fydd Lloegr ar y blaen o ran y setia. 85. 100. 59. 45. Na, dim un yn mynd i mewn i'r treble y tro yna. Sgôr isa. Denoon yn y cymal yma. 100. Cole, wel, mi oedd yr treble ola yna yn un handi iawn iddo fo. Ie, o'r olwg ar ei wyneb y Gareth. Mae fel bod e'n stryglo rhywfaint gyda pwysau'r darten. 140. Y tair na, yn mewn ar gwahanol ongle. Gwahanol uchder yn y reigen, felly ceisio ffindio rhywfaint o rhythm fan hyn. Ie, bach fwy o dystiolaeth. Mae'n mewn i'r 5, ond cyfer da treble 19. 94. Wel, 64 fydd i angen ar Denoon pan fydd o'n dod yn ôl. 43. Scotland you require 64. Dwbl, 4. Game shot on the fifth leg. Mi oedd angen hwnna. Mi oedd gwir angen hwnna Nikki Denoon. Game on. Achos oedd o'n gwybod yn iawn petai Cole wedi ennill y cymal yna, mi fydda'r cyfan drosodd. 81. Darllen bwysig yr un diwethaf nawr, ti'n teimlo pe bai e heb dal ar treble, dy bod oedd yna lygedyn o beth i Denoon. 60. Ie, mae'n gwybod, mae'n siomedig fyna, oedd e moyn cant jyst er mwyn cadw gyda Cole. 140. Mae'n siwgrwydd yna, ti'n gweld y dwrn yn dymas gan Cole. Mae'n gwybod nawr bod e mor agos at y llinell derbyn. 45. 60. Dim treble y tro hwn. Mae gen o dipyn o fantais. Mae angen sgôr uchel ar Denoon. Un arall o hynna sy'n gwneud. 140. 140. Wel, mae di gadael 80 iddo fo'i hun. 77. England you require 80. Os fydd Cole yn gorffan i fan hyn. Tîm a Lloegr i gyd yma'n gwylio. Dwbl 12. 68. Ond mi fydd o'n dychwelyd achos di Denoon ddim yn gallu gorffan fan hyn. Lloegr ar fi'n mynd ar y blaen. England you require 12. O 4 set i 2. Dwbl 6. Syth i mewn. Game shot and it's dyna'r fuddugoliaeth i Jared Cole. Yn curo Nikki Denoon o'r Alban o 4 cymal i 2 ac am y tro cynta yn yr Ornes. Mae Lloegr ar y blaen. A hynny o 4 set i 2. A mae yna 5 set arall i fynd. Ie, Nikki Denoon yna, Gareth, twyd yn beth fod ar i oriau o'n i'n teimlo. O gymaru ar chwaraewr welon ni'n uchwyr yn erbyn Cymru. Roedd e jyst yn stryglan i ffindio'r treble 20 a'r sgoriau trwm. Ond Jared Cole, fod yn rhoi perfformiad safonol mewn ac yn rhoi yr Lloegr ar y blaen am y tro cyntaf yn y gema. A draw i Sioned, mae Jared Cole yn cadw cwmni iddi.
Well, Jared, thank you for coming down to join me. Now that felt like a big moment in this match in terms of England's perspective. Yeah, for England, that's a massive point. But also, we lost a couple of points earlier that we wouldn't expect to lose. But there's enough of the team here to make sure we win this. And that's the attitude that the whole team has. We want to win this. We really do. Yeah, we could definitely tell. And one thing we've seen throughout this entire weekend with England is that you guys never give up, do you? You always find a way to claw your way back, to fight your way back. Yeah, we were 3-1 down a little while ago, and now we're 4-3 up. Like, we're really happy with that. But also, as a team, there's a lot more to come. I know that the rest of the team, even the ones that have played, there's a lot more in the tank. It's just a case of managing yourself, but also knowing that another game's yet to come. Like, it's a big moment, as I say. Tri-Nations is a serious deal for England. We want to win this. Absolutely. And, you know, if you win this one, there's still a lot of doubts to be played, but if you win this one, you know, it all goes down to that final match then against Wales. Just how determined are you to make sure that that's the case tonight? Yeah, we want it. We really do. Like, as I say, we won it last year, and it was really tight. It was really tight. But we still want to win this, and we want to make sure that we win it. Like, so, without sounding too sarcastic, it's a case of top. Oh. No, I know. England want to win this. I can promise you that. England want to win it. And as a team, we're ready for it. We want it. We really do. Absolutely. Well, Jared, I will let you go and catch your breath and have a rest, and good luck for the rest of the day. Thank you so much. Thank you very much. A dyma ni, wel, mae'r chwarae yn parhau yma Merthyr, ond I fi nawr, you can go if you want, Jared, ond I fi nawr yn goffa gadael chi, achos yn hwyrach prynhawn yma ar S4C, mae yna bêl drod byw rownd erfynol Cwpan Cymru Bute Energy rhwng menywod Caerdydd ac Abertawe. Felly I fi'n gorfod jympo yn y car I fynd lawr I rodni Prydain, ond I fi'n mynd I adael chi yn nwylo ein tîm sylwebu ffantastig ni, Dylan a Gareth. Diolch yn fawr I ti, Sioned. Mae gallai ddeitha chdi bod Dylan a Gareth yn y lle sylwebu yn edrych ymlaen at y gêm rhwng Everton a Lerpwl nes ymlaen. Ond pob lwc, Sioned, efo'r gêm bêl-droed yn hwyrach y penal yma ar S4C. Scarlett yn ebyn Caerdydd o'r clwb rygbi am 5 munud I 4, wrth gwrs uchafbwyntio'r gêm gafodd I chwarae ar barc y Scarlett y ddoe. Hynny am 5 munud I 2 yr uchafbwyntio, ac yna ar sgorio fel oedd Sioned y deud am 4:50 rownd erfynol Cwpan Pêl-droed Cymru y merched rhwng Caerdydd ac Abertawe lawr yng Nghasnewydd ar rodni Prydain. Ac yn anhwyrach y clwb rygbi heno am 4:10 y gweilch yn erbyn y Sharks. Caerdydd ar gweilch fydd I ar y clwb rygbi nos Fawrth am 5:30 Bai Colin yn erbyn Pen-y-bont dydd Sadwrn am 12:30 ydy'r gêm fyw ar sgorio. Ac yna ar y clwb rygbi dydd Sadwrn am 4:45 mi fydd rygbi Gogledd Cymru yn teithio I lan yn ddyfri. A dydd Sul nesaf am 4:45 y Bari yn erbyn y Hwlffordd ydy'r brif gêm ar sgorio. Reit, dawn ni at feistr y lefel James Ward. Here at the Penny Darren Club, Merthyr Tydfil. We now move on to the 8 sets of this men's match. And I'd like to welcome up onto the stage first, representing England, it's Carl Wilkinson! Wel, dyma Carl Wilkinson, gŵr fydd yn falch iawn o'r ffaith bod I dîm o wedi taro nôl, achos fo ydy y capten, a mae gweddill I dîm o yn disgwyl amdano fo. Wrth iddo fo baratoi I ddod i'r llwyfan Lloegr ar ôl bod ar I holi o 2 set I 1 bellach ar y blaen o 4 set I 2. Diolch yn bennaf i'r fuddugoliaeth ddiwetha na gan Jared Cole yn erbyn Nikki Denoon. Dyma fydd yr 8th set o 12. And his opponent, representing Scotland, it's Derek McClean. Derek McClean
aelod arall buddugol o'r gêm honno yn erbyn Cymru yma yn Merthyr neithiwr. Fe enillodd o 4 cymal i 2 yn erbyn Richie Edwards. Ond mae gennym fo waith taro nôl yma yn erbyn capten Lloegr Cal Wilkinson. Derek McClean yn camu i'r llwyfan rhyngwladol dros i wlad am y 6ed tro. Your referee for this set once again will be Aaron Mitchell. Wel, pa mor allweddol tybed fydd y set yma. Lloegr wedi llwyddo i frwydro yn ôl, wedi ennill y 2 set ddiwetha. Felly o safbwynt yr Alban, mae'n hen bryd ennill un yn ôl. Ydy, fi'n siŵr ta fel a fydda nhw'n meddwl, Gareth, tyfod ar ôl buddugoliaethau Hogg a Bain, tyfod o ti'n teimlo bod nhw ar y drod lan, a fel o fi wedi gweud llaweth, o fi cymffonnen o lan, ond bod ni wedi dod Noel Grant, Paul Hogan a Jared Cole nawr yn rhoi Lloegr ar y blaen, a twyd mae capten nhw nawr wedi dod i'r llwyfan, a fydd e'n gobeithio rhoi nhw bellach ar y blaen gyda buddugoliaeth Robbie McClean. Wel, mae wedi dechrau'n hyderus iawn efo 140. Oedd hi'n diddorol clywed hefyd yn y cyfweliad ddaru Jared Cole efo Sioned yn gynharach bod nhw yma i ennill, yn sicr maen nhw yn gobeithio gwneud hynny, gobeithio dan i gafal ar y Bencampwriaeth, ond bod nhw'n cydnabod bod nhw wedi colli amball i set oedden nhw o bosib wedi disgwyl i ennill. Ie, fi'n credu, nes i dynnu sylw at hynny, fy hunan gynedd bod o ran Jenson Walker, rhif 3 y byd, fydde ti'n disgwyl bod e'n un o'r y shoe-ins, really, bod e'n mynd mas a ennill i bwynt felly, ie, bydde hwnna wedi bod yn dipyn o ergyd i nhw, ond maen nhw wedi ymateb yn y ffordd gorau posib, a o ar y teg i'r 3 diwetha, maen nhw wedi bod mewn gemau agos, ond wedi ffindio'r dwbl fuddugol pan nhw wir angen. Wel, bod Cal Wilkinson wedi dechrau fo 140, mae Derek McClean wedi taro nôl a mae angen 101. Doedd o ddim eisiau'r dwbl nawr. Ie, 23 ar ôl. 7 iadau dwbl 8 falle? 97. Na beth oedd e'n trial neud, ond wedi bwrw 19 i adael dwbl 2. Wilkinson edrych am treble 19. A doedd ynta ddim eisiau'r 9. Dyna oedd i angen ar McClean a fe darodd o'r dwbl. 41. O rwan ta, cyfle ar isgol falle i Derek McClean. Mae angen dwbl 1 i fynd ar cymal cynta. Game shot on the first leg to Scotland. Second leg is Scotland to throw first. O'n i dweud o'n gynharach, dyna enghraifft arall os ydy dy wrthwynebu'r di yn sgorio'n uchel. Paid a di galoni, mae na gyfle mynd i ddod ac os o ti'n cymryd y cyfle yna ti'n di ennill, a dyna'n union nath Derek McClean. Ie, yn enwedig yn y fformat ma, fyd Gareth, ni wedi sôn sawl gwaith yn bytu'r pwysau sy'n ar y chwaraewyr yma, o ran wario mewn dynamic tîm, gwisgo'r Cris dy wlad. Mae e'n newid meddylfryd a, fel ti'n gweud, mae rhaid jyst cadw yn y cymal, cadw sgorio'n drwm, a os ti'n cael dy gyfle, mae rhaid cymryd e. Just yn talas dygad rwan yn gyflym. Ar gyfartalef Derek McClean yn y gêm neithiwr yn erbyn Richie Edwards, 69.63. Gan hyn o bryd, mi oedd o ar 90, mae lawr i 88 rwan, a mae gymaint o well nag oedd o neithiwr. 66. Switch bach neis draw i'r treble 18 yna.
sawl un o tîm yr Alban i weld yn ffafrio mynd draw i'r 18. Jamie Bain, Denoon 60. a Scotland McClean. you require 118. Ddorol gwybod o'r ied, fod yn rhywbeth o dacteg o ran y tîm. 86. Wel, oedd angen dwbl 19, ond mi edrychodd ar y sgôr a gweld bod Wilkinson ar 230, oedd o'n gwybod wedyn, mae gen i amser, a mi gosod ei hun i fynd am y dwbl 16. Ond mae rhaid o fo gael o. A mae di methu. Mae Wilkinson yn mynd i ddychwelyd, a mae o angen 90. Tarw coch. Oh, Shot on the second leg to England. Wel, Third leg is England to go y first. cwestiwn ydy, Game a on. ddyla Derek McClean fod wedi mynd am y dwbl 19. Ond fe gafodd o 3 dart ar gyfer y dwbl 16, oedd o wastraffus, ac dyna pryd camodd capten Lloyd cael Wilkinson i mewn a gorffan y cyfan ar y 90, felly mae'n gyfartal o ran cymala. 59. Cyfartaleddau, fel y ti'n gweud, mae McClean wedi gweld tipyn o godiad yn ei gyfartaledd ers neithwr. Mae e lan ar 80 ar hyn o bryd, Cal Wilkinson 83 ar hyn o bryd, felly gêm o safon fan hyn, mae'r ddau nhw pan maen nhw yn cael cyfleoedd. 85. Ond yn bod eitha clinigol hyd yn hyn, heblaw am McClean gyda'r tair na dwbl 16. Ond ar ran y sgorio, sy'n broblem fyny, 180. Yn cynta'r ornest i McClean. Ia, a mae'r ddau gymal cynta yn ddiddorol wedi mynd yn groes i'r tafliad. 100. England you require 131. 131 i Wilkinson. Y treble 17 oedd o isio. 40. England you require 116. 28. England you require 91. Yr un targed eto i Wilkinson, treble 17. Mae yn y segment 2 unwaith eto. Edrych am y treble 19 i adael dwbl 16. 39. Dim yr ymweliad gorau fyna gan Wilkinson. Cyfle i McClean. 18 nawr. Dwbl 7. Game shot on the first leg to Scotland. A mi'n mynd i ddeud, fe glwsoch chi y Lloyd yn dod o gefn y neuadd. Cefnogwyr a gweddill tîm yr Alban sydd yn eistedd yma na. Ac unwaith eto, y cymal yn mynd yn groes i'r tafliad. Ac 45. mae McClean yn gwneud gêm o hon. Fel y ti'n gweud Gareth, mae bob un o'r cymalau wedi mynd yn erbyn y dartiau. Y tair wedi gorffen mewn 19 darten. Lawrie Wilkinson yn gorffen ar 90 ar y tarw coch. Mae McClean yn ateb gyda gorffeniad o 88. 60. Ia, mae angen y fuddugoliaeth yma ar yr Alban. Angen y fuddugoliaeth ar Derek McClean. Achos mae Lloegr wedi ennill y 2 set ddiwetha yn olynol i droi y cyfan. Mi oedden nhw 2 set i 1 ar ei holi, maen nhw 4 set i 2 ar y blaen fel mae pethau'n sefyll ar hyn o bryd. A dyma'r 8th set o 12. 100. Angen treble i adael o'r ffeniad. 60. Dim y treble yna, felly 179 yn chwarae'r 176. Mantis gyda McClean. 78. Y treble 19 yn achudiaeth iddo fo. Mi fydd o'n mynd amdani pan fydd o'n dychwelyd.
85. Scotland you require 98. 98. Double 12. 74. Mae o'n taflu'n gyflym. England you require Mae o'n taflu'n 94. gyflym iawn, Derek McClean. Mae di gadael 24 iddo fo'i hun. Wilkinson ar y llaw arall, angen 94. Dio ddim yn di orffan rwan. 54. Felly mae o yn Scotland you i require fod angen 24. 20 pan bydd o'n dychwelyd. Os bydd o'n dychwelyd, dwbl 6, 1 dat ar ôl. Dyn i fod i Derek England you McClean. require 40. Cael Wilkinson felly i gwneud ti'n gyfartal yn y set yma. Dwbl 20 amdani. Newid cyfeiriad, dwbl 10. 1 ar ôl, mae di methu. 30. Scotland you Mae require Derek McClean wedi 12. troi gefn. I dîm o yn ei annog o mlaen. Dwbl 6. Dwbl 3 ta. 9. England you require 10. Saith darten mae wedi methu nawr, McClean yn y cymal ma. Wilkinson lan am dwbl 5. Marker fach neis, gweithio i ffordd mewn. No Na. score. Wilkinson wedi methu 6 darten ar gyfer y cymal ma. Dwbl 1. No score. England you require 10. Mae'n boenus i wylio dydi. Dwbl 5 i mewn y tro yma. A mae capten Lloegr wedi llwyddo i'w gwneud hi yn gyfartal ag unwaith eto Dylan yn y set yma. 4 cymal wedi bod a bob un wedi mynd yn groes i'r tafliad. Ie, twyd bydd McClean yn siomedig iawn yna, fel o'n i gweud, nath e fethu 9 darten. 140. Bydde wedi bod tair un ar y blaen wedyn. Dim ond angen un cymal arall i ennill y set. Fel fi wedi gweud mewn sawl gornest arall. Y cymalau bach scrappy na, maen nhw mor bwysig, achos mae'n whare ar feddwl y chwaraewr arall. A Wilkinson yn ennill hwnna mewn 28 darten, felly. Dyna ni'n gweud nawr o ran y meddylfryd, mantes Lloegerwi nawr. 97. A mae yna bwlch wedi cael ei agor gan Wilkinson fod McClean yn ceisio cau y bwlch yna efo'r 97. 100. Mae'n dros gant o wahaniaeth yn y sgôr. Un arall sy'n cau'r bwlch yna hefyd. Na, 140. England you require 161. Ar y coch, sgorio 65 a gadael 96. Ie, Wilkinson yn mynd am y tarw coch neu gwyrdd yna. Wedi adael 96, sy'n meddwl ta gorffeniad dilyn ei mewn 2 darten. Methu gorffen mewn 2 tro ma, felly gosod. A byw mewn gobeith mewn McClean ddim yn cymryd y 58 ma allan. 43. England you require 40. I fynd ar y blaen felly. Am y tro cynta yn yr ornest. 1 dart ar ôl. Na. No score. Scotland you require 95. England you require 40. Cyfle arall i gapten Lloegr. Dan y weiren, dwbl 10. Shot on the 5th leg to England. 6-legged Scotland to throw first. Mae am y tro cynta yn y set yma. 100. Mae Cal Wilkinson wedi cael ei hun ar y blaen. Ac un cymal arall sydd i angen arno fo i ennill y set ac i rei Lloegr 5-2 ar y blaen. 100. A Wilkinson yn ennill y cymal dwytha, y 5eg cymal. Y tro cynta i'r cymal fynd efo'r sawl oedd yn taflu gynta. 86.
Ia, di werth newid cyfeiriad i McClean yn fanna. Mae di gadael ei hun ar 107. 101. Scotland Uruguay 107. Mae angen hwn ar McClean. Methu'r... 75. Mae angen y deunaw ar gyfer y dwbl 16. England Uruguay 118. Mae di gadael dwbl 16. A dyn ni Wilkinson ddim yn gallu gorffen ar yr ymweliad yma. Rwan ta, i gwneud ti'n gyfartal, 3 chymal yr un. Wel, yn gynharach yn yr ornest hon, fe ddethodd o 3 dart ar gyfer y dwbl 16. Mae di gwneud yn union yr un math eto. Game shot, and it is set to England. Yn anffodus i Derek McClean, mae o wedi talu'r pris am fethu'r dyble. A mae Carl Wilkinson wedi manteisio ar hynny. Capten Lloegr yn ennill. Yn ennill y set o 4 cymal i 2. Ac mae Lloegr bellach yn ymestyn i mantais. Mae nhw ar y blaen o 5 set i 2. Fel o ti'n gweud Gareth, Derek McClean, methu'r dwble oedd ei broblem efo yna, nath methu 2 ar dwbl 16 yn yr ail gymal, methu 2 unwaith eto yn y 6ed cymal. Ond fel ti'n gweud, 4 set o'r yn olynol nawr i Lloegr, Noel Grant, Paul Hogan, Jared Cole, a wedyn y capten, Carl Wilkinson. Mae'n nawr 2 set oddi ar ennill yr ornest, felly Nigel Haydon, Robbie sy'n ar dasg yn odan nawr, byddwn ni'n meddwl, erbyn Mitchell Lawrie, o dyn ar Alban, felly Robbie Mitchell yn gobeithio dod ar Alban nôl yn yr ornest yma. Wel, fe welson ni chwit o ornest rhwng y gŵr ifanc yma, Mitchell Lawrie, a Llew Befan ar y llwyfan yma ym Merthyr neithiwr. Mi nath honno fynd i'r 7fed cymal, mi o Llew Befan ar ei holi o 3-0. Ond fe ddechreuodd Mitchell Lawrie y cymal ola efo 180 ac fe enillodd o yn y diwedd. Ond mae yna awgrym heddiw dylan fod yr Alban yn dioddau o'r hyn oedd Cymru yn ei dioddau yn y gêm yn erbyn yr Albanwyr neithiwr, jyst methu gorffen. Ti'n iawn Gareth, mae wedi digwydd mewn sawl gêm, a dyna beth yw'r dartiau rili, mae bob diwrnod yn wahanol, neithwr, oedd y dwble mewn i'r Alban, a oedd y Cymru methu ffeindio'r dwble, lle heddi nawr mae'r Alban yn stryglo rhywfaint, ond dwy set sydd yndi, cael 4 set i ware, a pan mae'r ati chwaraewyr tebyg i Mitchell Lawrie, Glen Parsons a chwarae dda, Rob Hamilton a Davy Kirwan. Hwnna'n wedi bod y gêm ar drysodd o beth bod eto. Ac i atgoffa chi, mae pwysigrwydd yr ornest yma o safbwynt yr Albanwyr. Ar ôl curo Cymru neithiwr, petawn nhw'n curo Lloegr yn y gêm hon, mi bydda nhw'n cael eu coroni'n Bencampwriaeth. Mae yna gymaint a hynny yn y mantol i'r Albanwyr, a mae Lloegr wrth reswm yn mynd i geisio'r pwystro nhw rhag gwneud hynny. Nigel Haydon ydy'r gŵr yma, 105 mlwydd oed, ac wedi ennill y gystadleuaeth yma o'r blaen efo Lloegr wrth gwrs, ond dwi ddim yn siŵr os ydy o wedi dod ar draws Mitchell Lawrie o'r blaen, ond mae o'n mynd i gael dipyn o brofiad ar y llwyfan yna, achos mi fydd Mitchell Lawrie o bawb yn awyddus i ennill y set ac i gael, nid yn unig i gael yr Alban yn ôl ar ben ffordd, ond i rwystro Lloegr rhag ennill 10 set yn olynol. Your referee for this set is Jake Powell.
9-7, first leg, Scotland to throw first. Game on! $77. Fel o ti sôn Gareth, ti'n bod se'r Alban yn dod i ben a curo Lloegr fan hyn. So bydden nhw ond yn ennill y gystyliaeth yma am y trydydd tro yn ei hanes. Yr Alban wedi ennill nôl yn flwyddyn 2000 a 2008, ond ie, fel o'n i'n sôn gyda eto, mae Lloegr wedi dominio'r gystyliaeth yma. Wedi ennill y gystyliaeth 41 o'r 44 fersiwn o'r gystyliaeth sydd wedi bod. Dwi'n gwybod beth sy'n ddiddorol hefyd, yn sicr os bydd Alban yn cyrraedd cyfanswm o side set 45 gynta, ma'n yn erbyn Lloegr, maen nhw'n cael eu coroni'n Bencampwriaeth, ond ar y llaw arall, os ydy Lloegr yn ennill hon, yna 100 mae gan Gymru obaith o hyd, achos mae Cymru angen chwarae Lloegr yn y gêm ola 1. Felly, ti'n gwybod, mae yna gymaint yn y fantol o hyd yn y Pencampwriaeth y dynion, bod Pencampwriaeth y merched, y bechgyn a'r menywod wedi cael ei ennill gan Lloegr. Mae dal yn y fantol cyn bellen am ar dynion yn y cwestiwn. Dim yn aml fydd y Cymro yn cefnogi Lloegr, ond er mwyn gwneud hyn o'n dipyn o achlysur a dipyn o gêm rhwng Cymru a Lloegr. Bydde ti moyn bod na gyfle gyda Cymru dal i ennill y gystyliaeth. Mitchell Lawrie lawr i 88 ar ôl y 140 dwytho yna. 60. Scotland require 88. Double again. Dim low. He's got the first leg, Scotland. Second leg, England to throw first. Game on. Mitchell Lawrie yn gosod i stamp ar y gêm yn barod. Record digon taclus gyda Nigel Haydon, cyn heddi, Gareth, mae wedi chwarae dros i lad 10 o weithiau a wedi bod yn fuddigol ar 6 o'r un i, felly chwaraewr profiadol ar y llwyfan mwyaf ac yn aelod dibynadwy iawn o'r tîm. 58. Mitchell Lawrie wrth gwrs yn gapten ar dîm y bechgyn oedd yn cystadlu yma yn Merthyr. Ond y chwarae dros dîm y dynion am y tro cynta. Ac fel o'n i'n deud yn ennill i gêm o'n erbyn Llew Befan neithiwr o 4-3. Newid cyfeiriad dod o hyd i'r treble 19. Felly efo'r un ola. Haydon yn chwaraewr eitha pwrpasol, ddim yr un mwyaf cyflym o'r 12 fyddwn ni'n gweld o'r Lloegr heddi, a yn diddorol gweld siwt bydd Mitchell yn ymdopi gyda hynny, achos mae'n amlwg yn chwaraewr sy'n licio chwarae'n gyflym a licio chwarae'r rhythm, felly hyd yn hyn mae weld yn delio gyda fe'n dda iawn, ond ni'n gweld rhywfaint o rwystredigaeth ar ei wyneb pan mae'n edrych ar gefen pen Nigel Haydon. Welodd Haydon un oedd Dartiau'n disgyn o'r bwrdd y tro dwytha, oedd o wrth yr ogi. 43. Sgoriodd o 40 dryd hynny, 43 y tro hwn, felly mae yna gyfle fan hyn i Mitchell Lawrie agor y bwlch yn mellach. 100. Gant arall iddo fo. Mae o lawr i 147. Scotland require 147. 147. Gosod target 131. A mae wedi gwneud, mae wedi gadael 16. Haydon yn amlwg methu gorffen.
16. I fynd ar y blaen o 2 i ddim. Bach yn lletwydd rwan, ond mae Second leg. wedi gallu ffendio ffordd drwad. Third leg, Scotland the foe first. Mae Lawrie ar y blaen o 2 i ddim, a cyfartaledd o 97 ar ôl y 2 gymal gyntaf. 96. Un peth nath yn dda iawn yn ystod i ymgyrchoedd yn Lakeside, y set-up i gael un lawr i'r gorffeniad. Y 131 i gael un lawr 16. Nath yna dro ar ôl dro yn ystod Pencampwriaeth y bechgyn yn Lakeside. 97. A'r dynion. A dyna un o'i gryfderau fe. Mae'n sgorio'n drwm ar yr adegau cywir mewn cymalau. Newid cyfeiriad ac yn dod o hyd i'r treble deunaw na. A mae hwnna yn rinwedd arall sydd ganddo fo. Os nad ydi o'n mynd am y treble 20, mae o'n digon tebol o ddod o hyd i'r treble 19 a'r treble 19 na. Unwaith eto, Haydon yn gweld Dart yn disgyn ar y llawr. A rwan ta, ydi Mitchell yn mynd i allu roed i droed ar y sbardyn na fan hyn. Mae wedi dechrau fo treble 20. 100. Gorfod fodloni ar gant, ond di wneud y tro'n iawn iddo fo. Oes na drydydd i ddod. Oes wir. 180. Be fydd ymateb Lawrie rwan? Nawr 98 yn gadael 113, mi fydd o yn dychwelyd i fynd am y cyfanswm yna. Ia ma, Nigel Haydon yn eithri atolo o arad wrth yr oci. Double again, i fynd allan ar 113. 93. Ddim cweit, ond doedd o'n bell. England do require 124. 124 felly i Nigel Haydon. I ddwyn y cymal oddi ar Mitchell Lawrie. Tarw coch. 99. Na, mae fatha y cyfle wedi mynd. Dwbl 10 i Mitchell Lawrie i fynd ar y blaen o 3 i ddim. A mewn â hi. Ia, Scott Campbell, y capten, i annog o mlaen. Mae angen, mae rhywun yn teimlo, fydd i goliaeth hon ar Alban i gair bwlch. Fel o'n i'n deud yn gynharach, y Lloegr wedi ennill y 4 set ddiwetha. Ac fod yr Alban wedi bod ar y blaen o 2 set i 1 ar un gyfnod. Mae nhw 5 set i 2 ar ei Holley. Mi fydd fuddugoliaeth i Mitchell Lawrie fan hyn. Cai bwlch i 1. Ys na'n arall i ddod. 140. Mae'r Albanwr ifanc yn dechrau tanio. Ac fel da chi'n gweld ar y sgrin, mae gyfartaledd o bellach i fyny i 99. 100. Mae'n neud ei edrych yn syml iawn, ti'n cael y teimlad bod dim ond mewn trydydd neu ail ger fan hyn, mae bron yn bod yn gyfartaliad o gant, felly mae'n dangos y lefelau sydd gyda'r crwtyn ifanc yma. 80. A'r tro hwn, tro Mitchell Lawrie oedd i blygu lawr i bigo Darten oedd i ar y llawr. 81. Mae'n arall i ddod. Oes wir. 180! A dyna 180 cynta Mitchell Lawrie yn yr ornest hon. $100. Scotland to require 101. 101 felly ydy'r nod
Dyna'r targed. 12, dwbl 16. Mae'n camu nôl yn oedi, a rwan mae'n mynd amdani. Ac mae wedi gwneud i allan ar 101. To Scotland. Ac mae Mitchell Lawrie wedi llwyddo i gael ymgyrch yr Albanwyr yn ôl ar ben ffordd. Buddugoliaeth ysgubol yn erbyn Nigel Haydon. Y tro cyntaf yn Pencampwriaeth yn dynion eleni i ni weld rhywun yn ennill o 4 cymal i 0. Dyna mae Mitchell Lawrie wedi wneud, a mae hynny wedi effeithio ar y sgôr rhwng y ddau dîm. Ar ôl 9 cymal, mae Lloegr dal ar y blaen. Lloegr 5 cymal, yr Alban 4. Ie, perfformiad anhygol, a ti'n bod beth ni wedi dod yn gyfarwydd iawn a gweld Mitchell Lawrie yn neud. Y 4 cymal wedi ennill yn 14, 17, 16 a wedi 12 darllen i ennill yr ornes gyfartaledd o 101.9. Lloyd, Pennell! Ti'n teimlo nawr gallai hynny droi'r momentum nôl yn ffafr yr Albanwyr. Gêm bwysig yn y lan fan hyn nawr rhwng Lloyd Pennell a Glen Parsons. Y ffordd welon ni Glen Parsons o arebyn Liam Meek neithwr gyfartaledd 85.8 gyda ti'n gobeithio. Bydd y perfformiad tebyg fel ni gyda Glen Parsons. Falle yn digon i ennill set arall i'r Alban fan hyn. Wel, os ydy hynny'n digwydd, mi fydd hi'n gwbl gyfartal efo dim ond 2 set neu 2 set arall i ddod. Petai Lloyd Pennell yn llwyddo i ennill hon. Yna dim ond 1 set arall bydda i angen ar Lloegr i ennill y gêm. Ac mi fydda hynny wedyn yn ei greity'n hynod o ddiddorol, achos mi fydd angen i ddynion Lloegr herio dynion Cymru yn nes ymlaen. Felly byddai'r cyfan ddim drosodd i'r Cymru o bell ffordd iddyn nhw golli y drwm neithiwr yn erbyn yr Alban. Lloyd Pennell felly yn camu i'r llwyfan. Ac yn chwarae dros Lloegr am y pumed tro. It's the Panda, Glen Parsons! Ti'n gwybod beth, dwi wrth y môr efo'r llys enw yna. Glen Parsons y Panda. O gwehen ar ei wynaf o. Ia, mi oedd o yn fudigol neithiwr yma wrth gwrs. Yn y gêm olaf o'n dyn, a hynny yn erbyn Liam Meek, bu'n rhaid iddo fo brwydro nôl i ennill honno, ac mi oedd hi'n un o sawl gemau i'r 7 cymal. Glen Parsons yn ennill o 4 cymal i 3. Yn annisgwyl o bosib o rhywun yn disgwyl gweld Liam Meek yn ennill honna, ond Glen Parsons yn dangos bod y gallu ganddo fo. A cyfartaledd o 85.83 yn y gêm honno yn erbyn Liam Meek. Yn agosau at y llwyfan. A'r 2 ferch, neu'r ferch fach na fanna gwrthiochri yr un dala oedd Chloe Sutherland. Oedd y chwarae dîm merched yr Alban, a Saff Daisy neu Duffy oedd hefyd yn cystadlu i dîm merched yr Alban, a mi oedd hi yma, hi oedd y cystadluedd ieuenga yma y penwythnos hwn yn 11 mlwydd oed. Jake Poe. Felly'r Dartiau gyda Lloegr yn yr ornes yma. Lloyd Pennell bydd yn taflu gyntaf. Ond a ti'n sôn amdano fo'n yn gynharach heddiw Dylan pan oedd Jenson Walker yn chwarae. Ac hynny oherwydd bod oedd i colli'n rown gynderfynol y para yn Pencampwriaeth agored Cymru draw yn Western nôl yn mis Awst. Colli yn y ffeinal diwrnod ni yn erbyn y Cymro, Cafan Phillips, a'r Sais, un o gyd chwaraewyr Callum Francis. Gêm o safon, o beth chi'n gofio, Cafan a Callum Francis yn ennill o 5-4 yn erbyn Pennell a Jenson Walker y diwrnod hynny. 10 set, first leg,
England to focus. Wel, dyma'r degfed set o 12. Lloegr ar hyn o bryd ar y blaen o 5 set i 4. Mae'r cyfan dal yn y fantol. A pwy sy'n mynd i blygu gynta? A hefyd, i'ch atgoffa chi, yn dilyn y gêm hon, mi fyddwn ni yn rhoi sylw i'r gêm rhwng y menywod Cymru a menywod yr Alban. Mae menywod Lloegr wedi ennill y Bencampwriaeth yn barod, felly brwydr ar gyfer yr ail safle fydd hi rhwng y Cymru a'r Albanwyr nes ymlaen. 60. Dartola yn un gwerthfawr. Mae Parsons heb ddod o hyd i'r treble eto yn y cymal cyntaf yma. 100. Mae Pennell yn sgorio 100 am yr eildro. Na'r gyntaf i Parsons. 100. England require 148. 148 felly i Lloyd Pennell. Gorfod bodloni ar 60. Parsons yn edrych i gael sgôr trwm yn nawr i adael o'r ffeniad. Le moyn 100 fach o leia. Os na ffordd trwyddo ar y treble. 60. Doedd ddim trwm arall, dim pwysau ar yr 88 yma. Pennell yn edrych ymlaen, felly dwbl y treble 20. Dim pwysau, felly dim rhaid mynd am 18 am y tarw coch. 56. I gosod a fydd e'n ôl ar gyfer y dwbl. Gyda Parsons ôl ar 185. England require 32. Wel, gwastraffus i fanna, Pennell y fanna. Dwbl 4. Nôl i lawr ar gyfer dwbl 2. Shot the first leg. Scotland. Mae Glen Parsons wrth i fod. Mae cefnogwyr yr Alban wrth i bod. Nid felly Lloyd Pennell. Ond fel ti wedi gweud ar sawl achlysur pen wythnos yma, Gareth, mae rhaid jyst cadw mewn yn y cymalau yma. Y sgôr o 170 gan Glen Parsons. Jyst y tap bach ar yr ysgwydd. Pennell bach yn anlwcus yn bwrw'r dwbl 8 yn lle'r dwbl 16. Ond ar y teg i Parsons, aros yn y cymal, cael ei gyfle a bwrw'r dwbl. Wel, os ydych chi'n pendroni pam bod na oedi, mae nhw'n disgwyl, mae na sgorfwrdd ar y sgrin i'r chwith o'r chwaraewyr. Ambell dro, tydi o ddim yn dangos y sgôr cywir. Mae pethau wedi cael ei unioni bellach, felly mi fydda ni'n parhau efo'r ail gymal. Y gora o 7 cymal ydy hi, y cyntaf i 4. 100. A reswm am y llun yna, Panda, sef llys enw Glen Parsons o'r Alban. Wel, fe welodd Lloyd Pennell y cymal dwytha'n llithro o'i afal o. Ac, wel, mae yna oedi eto achos di'r sgorfwrdd ddim wedi dangos y sgoria o'r ail gymal. Mae
Mae'r cyfan yn cael ei wneud yn gyfrifiadurol wrth reswm, ac o dro i dro, mae yna broblemau'n codi. Fe gaethon ni dipyn o broblema yn ystod y cymal cynta heddiw, os dwi'n cofio'n iawn. Ac yn ffodus, da ni'n di cael problema o gwbl ers hynny tan rwan. Ac fel o'n i'n deud bryd hynny, dydy hyn ddim yn help o gwbl i'r chwaraewyr yr oedi yma, achos maen nhw'n erbyn hyn wedi dod i mewn i ryw fath o rhythm, ond mi fyddwn ni'n parhau achos mae'r sgôr bellach yn gywir. Ie, byddwn ni'n meddwl bydde fe'n amharu bach mwy ar Parsons, achos oedd momentum gyda fe'n dod oddi ar y cymal cyntaf yna. Mor y teg, ni wedi gweld toriad fan yna awr o rhyw 2 funed a hanner. Mae y syth nôl mewn i'r treble ugain a 140 safonol iawn. Fe ni yn mynd i ofyn cyn yr oedi na hefyd dylan, oedd rhywun fel Lloyd Pennell oedd yn sgorio mor dda yn y cymal cyntaf yna. Ac wedi cael cyfle i fynd i gau pen y mwdl ar y cymal fel petai, ond yn gweld y cyfan yn llithro o'i afal o, yn colli'r cymal. 43. Sgorio fo y tro yma ddim wedi bod yn arbennig o dda. Faint mae'n mynd i ffeithio yna fod yn ôl? Gath ei lot o amser i feddwl fyna, fyd am beth oedd wedi mynd o'i le, sydd ddim yn beth da, bydde fe wedi moyn ceisio rhoi pethau'n iawn, yn go gyflym, felly ti'n gweld ar gefen y llwyfan, oedd e'n mynd, sychu ddwylo, fel tracht o ddŵr, just ceisio aros yn bositif, achos mae cymal cyntaf yn bwysig, anwedig, fe oedd ar Dartiau, Parsons yn medru torri, felly ni'n mynd i weld beth mae cymeriad Lloyd yn un nawr, oedd e'n mynd i medru brwydro nôl. 92. Newid cyfeiriad a dod o hyd i'r treble 19. Felly does na ddim gymaint o hynny o wahaniaeth yn y sgôr yn y ddau, ond mae Parsons yn edrych i newid hynny. 98. Am y treble 18, oedd ddim cweit yn cyrraedd y nod, a mae wedi gadael 76 iddo fo hun erbyn y tro nesaf. 140. Scotland require 76. A rwan ta, bach o bwysau ar Parsons ar ôl ymweliad dwytha Pennell. Dwbl 8 sydd i angen. Rhagor o pa bwysau. A mae o hanner ffordd tuag at fuddugoliaeth, bydda gwneud ti yn gwbl gyfartal o ran setiau. 45. Un peth diddorol iawn hefyd, petai Lloegr yn ennill hon o ran y set, ni fydden nhw'n gwybod na fydden nhw ddim colli'r gêm. Achos mae yna 12 set i gyd. Cyntaf gyrraedd 7 set wrth gwrs sydd yn ennill. Ond mae modd i'r ddau dîm orffan ar 6 set yr un. Petai hynny, bydde'r achos, bydde rhaid i Lloegr geisio giro Cymru hyn o wedyn. 79. A bydde yn dod lawr wedyn i gwahaniaeth cymalau rhwng nhw ar Alban, felly mae dal tipyn o ddweud gyda Cymru yn y gystadleuaeth yma. 59. Ond hefyd Gareth, pe bai Lloegr yn ennill hon, bydde'r drws yn agored i Gymru hefyd, pe bai nhw yn gallu curo Lloegr heno, a curo Lloegr yn drwm. Mae dal o beth bydde da ni 3 tîm ar 2 bwynt. O, wedyn mae'n dod lawr i pwysigrwydd y cymalau, felly mae pob un yn gwmto. Ia, dyna'r gair allweddol, dwi'n meddwl, neu'r geiriau allweddol, ennill yn drwm. Achos os dim mathemateg un gywir, fydd ar ei Lloegr, fydd ar yr Alban yn ytrach, ennill 45 cymal
yn erbyn 31 Cymru neithiwr. Ac wrth gwrs mae 11. Ac o ran o ran y nifer o setia sydd wedi cael ei ennill, mae'r Alban wedi ennill 10 set i 2 yn erbyn Cymru neithiwr, felly mae'r rhaid, oes, mae'n obaith i Gymru ennill. Byddaeth Dr Lloyd yn ennill hon, ond mae'n mynd i fod yn dipyn o her. Draw i treble 18 i Pennell. Dwbl 16. 74. I'r drws yn agored i Parsons. 100. Bydd yn edrych am y treble 20 i ddechrau'r shot. Dwi ddim na. Dwi dwbl top falle. Mae un na. Edrych am yr ail. Digon o le. 80. England, you require 32. Felly Pennell yn edrych i dal i dafliad fan hyn. Wedi methu gyda un. A mae na gyda'r ail falle. Oedd angen hynna na fod oed. Cymal pwysig iawn i Pennell. Teimlo se Parsons wedi mynd tair i ddim ar y blaen. Un enillydd fydde yn y set ma, felly ceisio torri'r tafliad nawr fydd pwrpas Pennell yn y cymal yma. 60. Ie, mae yna sawl ffactor yn perthyn i'r set arbennig yma. Fel o'n i'n deud, petai Lloegr yn ennill, maen nhw'n gwybod na fydd nhw ddim colli. Os di'r Alban yn ennill, mae'n dod yn gwbl gyfartal efo dim ond 2 set arall i chwarae. Felly mae'r cyfan yn y fantol, mae'r Alban wrth gwrs angen 2 set i gael ei coroni'n Bencampwriaeth. Felly i bob pwrpas, os ydy yn Alban am ennill y Bencampwriaeth ar ddiwedd y gêm yma, mae'r rhaid iddyn nhw ennill pob un set sydd ar ôl. 73. A mae hynny'n siŵr o fod yn mynd trwy feddwl Glen Parsons. Parsons wedi twli tair dotyn yn fwy na Pennell fan hyn, un ar ei holi yn barod, felly 137. Dipyn o bwysau fyna gan Pennell. Ti'n teimlo bod angen o leia 140 a Parsons fan hyn jyst i gadw dagau. Wel, mae ar y ffordd. Cipolwg sydyn ar y sgôr i weld. 52. A penderfynu mynd am y treble 18. Wel, mae Pennell di gandal 146 iddo fo'i hun, 211 sydd i angen ar Parsons, felly mae angen treble bach yn fan hyn. 45. Di ddim yn dod. England you require 146. Na, felly 6 dartiau ni Pennell o 146. Edrych am sgôr fach digon teidi fan hyn ar ei osod. 86 ar ôl. 83 lawr am treble 17. 80. 86 ar ôl. Ond fel ni wedi gweld gyda Parsons, dwi byth allan o'r cymal achos mae e'n lyco sgorio'n drwm teg at diwedd y cymal. England you require 66. Pennell felly, i gwneud sy'n gyfartal 2 gymal yr un. Dwbl 18. O, da iawn. The full flag, England. Fifth leg, it's England. Lloyd Pennell yn ôl ar ben ffordd wedi ennill y 2 gymal dwytha. Ar ôl mynd ar ei holi yn ebyn Glen Parsons.
Mae'n gyfartal fan hyn, a mae'r mantais gan Lloyd Pennell yn y pumed cymal. Ond does na ddim byd yn ysgwyd y gŵr yma. 135. Cant 37 i Pennell i ddechrau, 135 wedyn i Parsons. 100. Ac y ddau yn sgorio'n dda yn y pumed cymal. A dyna'r orau eto. So Pennell oedd y cyntaf i daflu yn y cymal yma, felly dyna phan mae o ar y blaen ar hyn o bryd, ond mae Parsons angen gwneud i'r Dartiau yma gyfri. Rhaid mi lawr nawr, dim ond moyn 60. 61. 61 sy'n gadael 165 sydd ddim yn orffeniad, felly 6 Dartiau i Pennell o 169. Ffindio'r treble. 89 ar ôl, treble 19 i adael dwbl 16. 99. I gadael 70, Parsons ôl y 165. Bydd yn edrych i roi twll mawr yn hwn, mwyn rhoi pwysau ar Pennell. Dechrau yn y ffordd gorau. 45 ar ôl, draw'r 13. Na, lan am y 5 i adael dwbl top. Wel, a fydd o'n cael cyfle na'r cwestiwn. Pennell felly fynd ar y blaen am y tro cyntaf. Dwbl 8. Nôl i fyny at dwbl 4 o'r rhagorol. Lloyd Pennell yn mynd allan ar 70 ac am y tro cyntaf yn yr ornest yn erbyn Glen Parsons. Mae Lloyd Pennell ar y blaen o 3 chymal i 2. A sut mae hynna mynd i ffeithio Glen Parsons. Cymal gorau'r ornes fyna fyd Gareth, 15 darten. A ti'n bydd Parsons teimlo rhywfaint o siom fyna fyd, achos ti'n mewn cymal le oedd wedi sgorio 135 a 140. I ddim i gael cyfle at y dwbl. I ddim teimlo bod wedi colli cyfle fyna. Ond ti'n bydd Lloyd Pennell yn ymwybodol hefyd. Falla ar brydiau nad ydy Glen Parsons yn sgorio'n uchel yn gynnar yn y cymal. Ond mae'r gallu rhyfeddol yna ganddo fo i sgorio'n uchel fel mae'r cymal ar fi'n dod i ben. Do, welon ni tystiolaeth o hynny, yn y cymal cyntaf, oedd e bell ar ei holi. O'n i'n sôn beth i dim pwysau ar Pennell, ond nath e ffindio'r 170 na, do lawr yn ara bach. A nath e roi Pennell, nath e wneud Pennell i fethu'r dwbl, a dod i ben a ennill y cymal cyntaf, felly mae angen rhywbeth tebyg eto ar Parsons yn y cymal yma i gadw i breuddwyd yn fyw o ennill y gystiliad. A mae o wrthi eto. A dyma chi ffordd i daro nôl a deud, gwranda, dwi dal yma. Yr unig negatif i Pennell fyna yw, mae'r 180 wedi gadael 165 sydd ddim yn orffeniad, felly fydde Parsons wedi hoffi cael sgôr bach yn drwmach na hyn. 55. Methu'r treble da'r dartyn dwytha, felly rhywun peth ni wedi gweld yn y ddwy gymal dwytha. Dim pwysau ar Pennell hyd yn hyn. $95. $85. England to require 70. Ugen dwbl 16 sydd i angen ar Pennell i ennill y cyfan, ond mae'n methu. Felly mae yna gyfle i Parsons fan hyn i feithrin gyfartal. 91 ydy'r nod.
Ie, treble 17 yn edrych am Gareth. Na, nath e wario'r tarw, felly 71. 54. Felly penderfyniad pwysig fan hyn nawr, oedd e'n 14 tops, 18 dwbl, 18. 51. Dim ond byw mewn gobeith gallu ddyn neud nawr. Yn England hollol. require 16. Mae'r cyfan o fewn cyrraedd i Lloyd Pennell. Mor agos. 2 ddart arall i ddod, a mae o'n oedi. Mae o'n gwybod yn union byddi pwysigrwydd y cymal yma. Os di hon yn mynd i mewn, byddi Lloegr ddim colli. A mae yna. Mae o di llwyddo. Ac fe wnaeth o yn ragorol o ystyried i ddechrau bod o di mynd 2 gymal i ddim ar ei Holley yn erbyn Glen Parsons. Ond mae o di brwydro nôl. Fe enillodd o 4 cymal yn olynol. A mae hynny yn golygu bod Lloegr ar y blaen bellach. A hynny o 6 i 4 efo 2 set arall i ddod. Mae hynny'n golygu na fedr Lloegr golli. Ie, nath e roi'r rhediad da fyna. Fel o ti'n gweud, oedd e 2 ddim ar ei Holley. Ond nath e ffindio'r rhediad o gymalau 19 darten, 17, 15 a 18 darten. Gyda gyfartaledd o 83.8. Felly, cyfle wedi golli fi'n cael i Glen Parsons. Oedd y momentum i gyd gyda fe fyna. Yn enwedig yn dod oddi ar y gêm lle oedd Lawrie wedi roi'r Alban nôl yn y gêm. Dyn nhw heb golli eto. Ond dal 2 set i fynd a gobeith i nhw ddod yn gyfartal. Wel, cyn y cymal nesa, y cymal ola ond 1, dywch ni fanteisio'r y cyfle i'ch atgoffa chi am y chwaraeon eraill sydd i ddod yma'n S4C heddiw am 5 munud i 2 i chabwyntio'r gêm ddarbu gafodd ei chwarae yn y Bencampwriaeth rygbi 12 rhwng y Scarlets a Caerdydd, ac yna yn fyw am 4:45 rownd derfynol cwpan pêl-droed Cymru i'r merched Caerdydd yn ebyn Abertawe ar Rodney Parade yng Nghasnewydd, ac yna yn hwyrach heno am 9:45 i chabwyntio'r gêm arall gafodd ei chwarae yng Nghymru ym Pencampwriaeth y rygbi unedig dros y Sul, y gêm lawr ym Mhen y Bont rhwng y Gweilch a'r Sharks. Ac nes ymlaen yn ystod yr wythnos, nos Fawrth am 5:30, Caerdydd yn erbyn y Gweilch, Rhian ar y clwb rygbi. Ac yna, dydd Sadwrn am 1/2 awr wedi 12 yn sgorio, mi fydden nhw yn y gogledd, y mae Colin. Mhen y Bont fydd yr ymwelwyr, ac dydd Sadwrn am 4:45, Llanymddyfri yn erbyn rygbi gogledd Cymru yn y clwb rygbi. Ac yna, dydd Sul nesa am 4:45, y Bari yn erbyn Hwlffordd ar sgorio ffrwd, ydy hwnna ar YouTube. Reit, dwch ni droi'n sylw yn ôl i glwb Pen-y-Daren yn Merthyr. Gar y llwyfan yn disgwyl, mae'r meistr o ddefod James Ward. Welcome back to the action here at the Pen-y-Daren Social Club for this the 2026 Tri-Nations British Internationals. We now move on to the penultimate set of our first match of the day. And first to the stage, representing Scotland, is Robert Hamilton! Felly dyma Robert Hamilton. Robert war erbyn David Davies, Pennell Lloyd. A Robert yn fuddigol o 4 cymal 1 yn yr ornest hynny, gyda gyfartaledd 84. Tipyn o sioc yn yr ornest hynny, fydde sawl un wedi disgwyl David Davies i roi gêm dda i Robert. Mor y teg i Robert yn ysgorion drwm, a gorffen yn dda pan gather cyfleoedd. Wrth gwrs, fel o Gareth yn gweud, Lloegr ar y blaen nawr o 6 set i 4. Felly cyfrifoldeb nawr gan Hamilton.
I ennill y set yma i gadw'r Alban yn y gêm. I wrthwynebu dde yn y gêm yma fydd Matt Clark o Lloegr. Matt Clark yn ennill i pedwerydd gall. And his opponent, representing England, is Superman Matt Clark dal heb ennill yn y Cris. Felly hwnnw'n rhoi llygedyn ofer i'r Alban yn y set yma. Matt Clark, rhif 13 y byd, rhestr y detholion y WDF. Wyneb cyfarwydd i'r rheini o chi bydd yn gwylio yn ystod Pencampwriaeth y byd yn Lakeside. Colli yn y trydydd rownd oedd hi hanes e. Nis Rhagfyr yn colli i'r cloc François Choyen. Fi Matt yn gobeithio cael buddugoliaeth am y tro cyntaf yn y Cris Gwyn o Loegr, a pe bai yn neud hynny, bydde fe'n sicrhau'r 2 bwynt i Lloegr ac yn rhoi nhw'n gyfartal wedyn gyda'r Alban yn y tabl. Ond fel o'n i'n gweud, dwi heb ennill yn y Cris, felly y gedyn o beth i Robert Hamilton. Fydd e'n gobeithio dechrau'n gyflym a rhoi Clark o dan bwysau. And your referee for the 11th set is Lee Roger. Fydd y mantes gyda'r Alban yn y set yma hefyd. Robert Hamilton fydd yn taflu gynta. Fel wedys i, oedd ware David Davies neithwr yn yr ornes rhwng yr Alban a Cymru. A cyfartaledd da iawn o 84 mewn buddugoliaeth o 4-1. Ac o safbwynt y tabl, Dylan, yr Alban sydd ar y brig ar hyn o bryd ar ôl y 2 bwynt gawson nhw am ennill yn erbyn Cymru neithiwr. Petai'r ornes hon yn gorffan 6 yr 1, mi fydd yna 1 pwynt i bob tîm wedyn. Bydd yn golygu na fedrith Cymru ennill. Achos dim ond 2 bwynt yma Cymru yn medru gael petai nhw'n curo Lloegr heno. Wedyn, fel oedd ti'n deud yn gynharach efo dy dafod yn dy foch. Falla bod ni am unwaith yn mynd i fod yn bleidiol tuag at tîm Lloegr. Fe gan i weld sydd fydd pethau'n mynd. 85. Ni wedi clywed sawl ffug enw ar draws y penwythnos. Matt Clark yn cael ei adnabod fel Superman. 85. A'r peth ydy hefyd, cofia, Dylan sy'n newydd yn haro i wan. Petai Lloegr yn curo'r Alban yn yr ornest yma. Pan ddawi yn hwyrach y prynhawnfa, tan fydd Cymru yn herio dynion Lloegr, mi fydd tîm yr Alban yn gefnogol iawn i'r Cymru hefyd dran. Byddai'n fi siŵr bydde lot o sŵn yn yr ystafell, achos byddai'r mwyafrif o'r rheini yn y gynulleidfa y moyn yr un canlyniad, felly rybeth i edrych ymlaen i mewn cwbloria. Wel, dowch i ni reiti fel hyn. Allwn ni'n neud efo dipyn bach o awyrgylch yn y neuadd erbyn diwedd y prynhawn. 100. Wel, mae Robert Hamilton wedi dechrau yn eitha da, 140, 85, 100 a 100 arall. Yn ei adael o ar 76. Matt Clark dal ar 191. 59. Gyfle cynnar felly i Robert Hamilton fynd ar y blaen. Cipio'r cymal cynta. Double again. 36. England require 132. Os bydd o'n dychwelyd, fe geith gyle arall at y dwbl 20 yna. 92. Scotland, you require 40. Dwbl 20 felly am y cymal cyntaf i Robert Hamilton o'r Alban. No score. Na, methu eto. Wel. England, you require 40. Dyna'r targed i Matt Clark o Loegr.
Un ar ôl. 20. Scotland, you require 40. No score. Wel. England, you require 20. Strathus ac unwaith eto, fel o'n i'n deud yn gynharach, dylan mae'r Alban yn diodda ar un clefyd ar Cymru neithiwr. Maen nhw yn chanu'n anodd iawn i ddod o hyd i'r dyble. 10. Mae'r ddoi yn o fan hyn, mae Hamilton wedi miso 7 Dartiau yn barod. Clark wedi methu 6. Hamilton nôl i'r un targed. I'r degfed Dartiau am dal y dwbl. No score. 10 Dartiau wedi methu ennill y cymal gyntaf yma. Un o dan hwnna, mae'n ddalu. England. Second leg, it's England to throw first. Game on. Wel, Matt Clark yn dwyn y cymal yna oddi ar Robert Hamilton. Ac fel oedd y tîm pwysleisio ar blaen, sydd o fod. Petai Matt Clark yn ennill y cymala yma, a'r set yma. Yna, ni fydd o'n sicrhau buddigoliaeth i Loegr, achos y cyntaf i 7 set ydy hi am buddigoliaeth, ac mae'r Alban angen ennill y 2 set sydd ar ôl i'w gwneud tîm gyfartal 6-1. Felly, mantais i Loegr ydy hi, fel mae pethau'n sefyll ar hyn o bryd. Angen y 125 na ar yr Albanwr. Dechrau da. Oes na'n arall i ddod? 140. Wel, Robert Hamilton yn dechrau tanio. Dyna oedd y fath o Dartiau, nath e ware erbyn David Davies neithwr. 140. Unwaith oedd e'n rilygad e mewn, oedd e weld yn dancherus iawn. Ond mae'n dechrau twylin bach mwy syth a ffindio'r treble na. Ffindio'r treble am yr eildro. Yn ei drydydd tafliad yn olynol. Mae yn mynd i gael ei gyfle unwaith eto. Diddorol gweld nawr Gareth a eitha 12 nôl i'r dwbl top na nath e fethu 10 gwaith. Neu wedi am mynd 20 targed fresh. Targed fresh, dwbl 16. Dwbl 8. A methu eto. A dyna fydd stori y set yma. Hamilton yn ysgwyd i ben yn y gefndir. Yn gwybod bod yna sawl cyfle wedi mynd. Dwbl 20 i angen ar Clark. Na, mae o di methu. Scotland, you require 8. Jenson Walker yn gwylio ar y cyrion. Dwbl 2. Game shot in the second leg. O'r diwedd. Mae'r dwbl wedi dod i Robert Hamilton. Ac ynta hefyd yn dwyn y cymal oddi ar Matt Clark. Sa'n credu bod dim un chwaraewr yn setlo'n iawn, Gareth, bod nhw'n bwrw'r dwbl gyntaf yna. Anwedig, bod ar ôl i fethu gyda'i 13 Dartiau gyntaf dwbl yn yr ornes ma. Gobeithio gweld Hamilton nawr yn setlo ar ôl ffindio'r dwbl. 100. Wel, os bydd Hamilton yn ennill 60. Y set yma, mae'n mynd i fod yn eitha dramatic ar gyfer y set ola. Achos, ti'n bod, bydd yr Alban angen ennill honno i wneud ti'n gyfartal, a Lloegr angen i hennill i mwyn cael y fuddugoliaeth wedyn. Mae yna ddigon o gyffro yn blaen â ni. Oes, fi'n siŵr nawr, y set ola fydd rhwng Sean, Holley a Dave Kirwan, a fi'n siŵr bod
Sean Holley yn gwylio o gefen y llwyfan yn meddwl dere mlamat. Ie, dio ddim eisiau'r pwysa i gyd ar ei sgwydda fo nag di. Wel, mae Matt Clark yn gwneud i ora. 134 yn fanna. 60. Ia, wedi dod o hyd i'r treble ddwywaith. 125. Wel, wedi taro 100 a mwy, 2 gwaith yn y cymal yma. A mae Hamilton yn trio i ora i ymateb, ond mae Clark ar 108. Methu'r 19 Gareth, bydd wedi gadael dwbl 16. Ie, oedd wedi cael y targed anodda. 44 ar ôl. 12 i adael. 32. Scotland, you require 170. 117 ta. Dwbl igen. O! Tro cynta. Scotland. Fourth leg is England at throw first. Game on. Wel, mae'n gêm rhyfeddol, dydi. Maint? 13 cynnig, dydys di, Dylan, oedd wedi gael ar y dwbl igen yna yn y cymal cynta. Mae'n cael 1 cynnig yn y trydydd cymal ac yn mynd allan ar 117. Funny all game. A drycha, be mae hynna di wneud iddo fo. 180! Dyna be mae hyder yn neud i sydd e. Chwarae heb ofn, mae di ffendio i rhythm. A mae rhaid i Matt Clark ymateb rwan. 140. O, mae lygad o mewn rwan. O! 135. Oedden ni 5 i mewn i 9 yn fanna. Ie, ar draws yn darllediadau, mae wedi cael ambell i olwg ar 9 dathler, ond dath ddim un yn y gwasach na Jimmy Van Ski yn ffeinal Pencampwriaeth y byd y Mitchell Lawrie. Ia, wir. Methu'r dwbl 18 na. Ia, gafodd o 2 gynnig. A mi ath wahanol ffyrdd efo'r ar y 2 dro yndo. Do. Os o'n i'n cofio siarad ag Noel yn y gwesti, a dde'n gweud bod i rheolwr wedi gweud pe bai ti'n cael cyfle arall, gwna'n siŵr bod ti'n mynd am treble 15, dwbl 18, a dyna nath e. Dim ond ymysgo'r dwbl 18 yn anffodus. Ia. Ia, falle bod o'n siomedig bod o ddim wedi cwblhau cymal mewn 9 dart, ond fe ddari o ennill y Bencampwriaeth. Mae o'n Bencampwr byd y WDF erbyn hyn, Jimmy Van Ski, ond bellach yn chwarae o dan faner y BDC. Matt Clark fan hyn. Eisio ennill tir. A mae'n gwybod y bydd Robert Hamilton yn dychweledig gen a dwbl gen i fynd ar cymal. 1 dart ar ôl. 40. England, you require 129. O, mae'r Albanwr ar y blaen o 2 i 1. Ond mae Matt Clark yn ceisio gwneud ti'n gyfartal. 82. Cyfle arall i Hamilton felly. Dwbl 10 y tro yma. Mae sydd i mewn. Mae ar y blaen o 3 i 1. 1 cymal arall sydd i angel arno fo. Ac mi fydd y bwlch rhwng y ddwy wlad i lawr i 1. Wel, dwi ddim yn gwybod sut nath o wasgu y brydyn na mewn. Na, mae wedi dangos tipyn y gymeriad, achos ti'n bod ar ôl methu, ti'n bod i 12 darten cynta ar dwbl, mae wedi ymateb yn y ffordd gorau posib, a mae wedi mynd 17 darten 18 gyda'r check-out o 117 na, a wedyn 16 yn y cymal dretha. Mae'r mantis wir da gen awr taflu gynta, so mae jyst moyn cadw'n gyson, sgorio'n drwm, a na gyd ti moyn i'w cyfle i ennill y set. Ia, mae di ennill 3 cymal yn olynol. Ar ôl mynd ar ei hori o 1 i ddim. 100! Matt Clark
Wel, mae o'n mynd i orfod dwyn y cymal yma oddi ar Robert Hamilton, gan mae'r Albanwr ddari daflu gynta. Mae angen sgôr uchel y fan hyn rwan. Mae'n lwcus efo'r ailyn. 95. Ond mae o just ar y blaen. Mae'n sôn yn gen Gareth yn byti tyw'r record y ddau yma. Matt Clark wedi wario 4 gwaith o blaen i Lloegr heb ennill gêm eto. Hamilton yn ennill i gap gyntaf yn Eithwr. Wedi curo David Davies. Bydd yn gobeithio cadw record 100% fan hyn nawr yn erbyn Clark. £147 oedd o angen i ddechrau. Dio ddim yn diorffen ar yr ymweliad yma. Felly ni fydd Robert Hamilton yn dychwelyd. Scotland, you require 81. Tarw coch. 37. Dim cweit. England, you require 58. Wel, mae ar y blaen o 3-1, felly ni fydd y gyfle arall yn dod, ond bydd o eisiau cael pen y mwdl. Ond dyma mynd i cael cyfle i wneud yn achos mae Matt Clark wedi taro'r dwbl 20 yna. Mae o di bwrw nôl. Yn dwyn y cymal oddi ar Robert Hamilton. Mae'n 3-2 bellach o ran yr Albanwr. A Clark sydd yn taflu gynta yn y 6ed cymal. Sa'n gybi gormod o banig gyda Hamilton. Bydd yn gwybod pe bai ddim mynd i'r cymal ola. Fe fydde'r Dartiau, ond wrth gwrs mae moyn gael y jobyn wedi wneud fan hyn. Ia, fe nath Clark yn ennill y cymal dwyth yna, achos oedd wedi colli 3 yn olynol. Ond wedi dyfal barhau. 60. Ni'n gweld fyna Hamilton wedi bwrw 1 i chafswm, 180. So beth rhodau fe nawr i gael un o'r reini, jyst i gael un an lawr. Yn agosach at y dwbl sydd angen ar yr Alban iddyn nhw. O fewn 1 set i Lloegr. Na'r treble gynta iddo fo yn y cymal yma. A mae'n camu nôl ar ôl sicrhau cyfanswm o 140. Defnydd da o'r treble 19 fyna i adael gorffeniad o 170. 140. England, you require 107. 2 yn olynol i'r Albanwr, a mae o ar 101. Scotland, you require 101. Double again. 61. England, you require 74. Mae o wedi cael trafferth efo'r dwbl yna ers y cymal cynta. ...16 dwbl ugen. Fe darodd o y dwbl ugen yn y cymal dwytha. 35. A hwnna'n bell o'r nod. Cyle felly i Hamilton gau pen y mwdl ar y cyfan. A dyna ni. Gwrandwch ar y Lloyd. Drychwch ar yr ymateb. Mae'r Alban wedi taro nôl. Yn dilyn y fuddugoliaeth yna gan Robert Hamilton o 4 cymal i 2 yn erbyn Matt Clark. Da ni fewn i'r cymal ola, i'r set ola, a dim ond 1 cymal neu 1 set yn ytrach sydd yn gwahanu'r ddau dîm. Hamilton yn dangos tipyn o gymeriad fyna. Fel o'n i'n gweud, ar ddechrau'r ornest oedd e ffili prynu dwbl oedd e, a wedyn, war y teg, gymerodd e'r 117 na allan ar y dwbl top
oedd yn drafferthus i fe. This now brings us to our 12th and final set gorffen y cymal of ola na our gyda first 17 match of the darten. day. A fel ti'n And dweud, first cadw'r to the Alban stage, yn y gêm a mae I'd like to popeth yn dod lawr welcome nawr England's i'r set ola yma. Holley! Sean Holley'n ennill, yn meddwl bod Lloegr yn ennill o'r ornest y 7-5. Maybe Kirwan yn ennill, gêm gyfartal. Popeth i wario am. Ia, ac i atgoffa bawb, petau y gêm yma yn gorffen yn gyfartal 6-1 rhwng Lloegr a'r Alban. Yna, bydd dim modd i Gymru ennill y Bencampwriaeth pan fyddan nhw'n herio Lloegr ar ddiwedd y dydd. Ar un cyfnod, mi oedd yr Alban ar y blaen o 2-1. Yna, fe enillodd Lloegr dedau'r set yn olynol cyn i Lawrie gamu i'r llwyfan. Ac ers hynny mae'r bwlch wedi cael lawr i 1. Lloegr 6, yr Alban 5. Wrth i Sean Holley agosau at y llwyfan. Peter Hedman yn y cefndir yma na. Capten tîm menywod Lloegr. Maen nhw wedi ennill y Bencampwriaeth y menywod yn barod. A pan bydd y gêm hon ar ben, mi fyddwn ni yn canolbwyntio ar y gêm rhwng menywod Cymru a menywod yr Alban am yr ail safle. Representing Scotland, it's the Claymore, Davy Kirwan! Wel, perfformiad capus gan y gŵr yma, neithiwr Davy Kirwan. Yn llwyddo i giro capten Cymru Mark Challenger o 4 cymal i 2. A mi oedd o yn llawn bywyd wrth gerdded tuag at y llwyfan neithiwr. Os am awr ddim wedi newid y pnawn bach chwaith yn ôl i golygu. Gyfartaledd o 78.65 neithiwr. I ddoeso gwella ar hynny. Ac mae o yn fwy na neb arall yn gwybod pa mor bwysig ydy'r cymal yna. Scott Campbell, y capten oedd yna i'w groesawu o cyn iddo fo gyrra'r y grisia. Davy Kirwan yn ysbryd llaw efo Sean Holley. Dyma set ola. Yr ornest y Bencampwriaeth y dynion rhwng Lloegr a'r Alban. Pa ffordd mae hon yn mynd o lan? Cwestiwn da, Gareth. Mae hon... Fi'n credu o ran profiad, mae Davy Kirwan wedi bod yn sefyllfa yma mwy na Lewis Gurney, ond o Lewis Gurney yn rhan o'r tîm Lloegr nath ennill y 6 glad math yn erbyd, felly mae'n gyfarwydd ar ymgylchedd ar llwyfan yma yn Pen-y-Darren. Ni'n trial ffindio gwahaniaethau fan hyn. Yr unig beth, mae Sean Holley ar Dartiau. A mae'n un sy'n jyst yn twlu canodd solid, cadw'n syth. Felly gallai ddo Lawrie, jyst... pwy sy'n sgoro gorau, ond da ni wedi gweud dro ar ôl dro. Pwy fydd yn bwrw'r gyble. Wel, mi fydd na ddipyn o awyrgylch yn y neuadd ar gyfer hon. Y cymal yn set ola. Holley yn dechrau efo cant, a mae yna gymaint yn y fantol. Mae Lloegr angen buddugoliaeth i giro'r Alban. Mae'r Alban angen ennill hon i gwneud tîm gyfartal. 60. Mae'n orgoeli fod yn gêm dda. Mae'r ddau'n lwco taflu eitha cyflym. So gobeithio wylwn ni'r ddau'n setlo nawr a bod ni'n gweld gêm o safon. Mae'r dars cyntaf am llithro o afal Davy Kirwan. Yr awgrym o bosib bod ti'n eitha poeth yn y neuadd na. 43. Nid yn y sylwi na, ddo, fel oedd y dydd yn mynd yn ei flaen, bod y tymeredd yn codi yn yr ystafell, felly erbyn bydd y gêm yna hwyrach, fel ti'n gweud yn menywod Cymru yn erbyn yr Alban a y gêm ola Cymru yn erbyn Lloegr. Fi'n siŵr bydd hi'n eitha twym yn y neuadd yma. 59.
mae yna drydydd i ddod. A chidiaeth efo'r dart ola na. 154 sydd i angen ar Kirwan yn groes i'r tafliad wrth gwrs. 94. O, dart dda iawn i orffan gadael 60. A mi fydd Davy Kirwan yn dychwelyd cyfle i ddwyn cymal oddi ar Sean Holley. Wff. Dwbl igen. Game shot in the first leg. A gwrandwch ar y Lloyd yn y cefndir. Second leg, it's Scotland to throw Yn first. dwyn Game on. y cymal yna oddi ar Sean Holley. Mae'n nath yn dda wedi i ddal i'n erfau fyna, so y dartyn gyntaf yn amlwg, bod yna densiwn yn y fraich, bod yn mynd yn uchel. 58. Mor y teg yn ffindio'r dwbl wedyn gyda'i ddartyn ola. Tîm dynion yr Alban yn y cefndir yn llafar iawn ac yn uchel i cloch. 60. Un lot o sŵn yn dod ar hyn o bryd o aelodau tîm Lloegr. 100. Mitchell Lawrie yn gwylio. Cyfle i Sean Holley gan i mewn. A mae'n gwneud hynny efo 137. Ie, dim trebl y tro yma chwaith. Mae fe ddechreuodd o'r cymal efo 140 ers hynny, does na'n trebl wedi dod o gwbl. 77. Sean Holley, wel mae o lawr i 129. England you require 100. Dechrau lawr y gwylod gyda ni'n disgwyl i Holley. Setig 2 ar ôl. A di mynd 2 dwbl 18. A mae'n na! Am o'r fferniad. Oedd e'n lawr i'r 19 yn meddwl bod bydde fe'n cael shot ar y tarw coch, ond ni'n gweld nawr llawer mwy o'r boes ma'n dechrau mynd dwbl a Holley yn glinigol iawn fyna i dorri nôl y dartiau. 140. Mae o yn gwneud i'r... Mae'n ddigon posib i fod o yn y cymal dweitha di synhwyro fod Masha Davy Kirwan ond wedi dechrau simsanu a wedyn mae'r ffordd ar ei orffan yr ail cymal a'r ffordd mae wedi dechrau y trydydd a dyna ni mae'r sgôr yn gywir ar y sgolfwrdd ar y llwyfan felly ni gawn ni barhau. Dyna 180 gynta'r set. 140. A Holley yn dilyn efo'r ail 140. Mae Pethra yn dechrau poethi. Mae doedd angen y treble yna ar Kirwan. Just i aros efo Sean Holley oedd y cyntaf i daflu yn y cymal yma. Os da'n arall i ddod, na goes ond dros 100 unwaith eto i'r llais. Ie, a welwn ni dwbl fan hyn to nawr, sydd yn gobeithio dal ar treble gynta. Na, felly 2 dwbl top. Symud ar draws y roci. Dwbl 10. 80. Scotland you require 144. Wel, fel chwaraewr llaw chwith, mi fydda fan ffafrio y dwbl 10 yna. Mae angen un arall o'r hynna. No, na, ddim i ddod. Ac oedd hynna, oedd na gydnabyddiaeth yn fanna. Gystal a dweud, oce, dwi wedi colli hon. Wel, os mae dyna oedd o'n iawn. Dart gyntaf sydd i fewn i'r dwbl 10. Sean Holley a'i grwyn ar y blaen. A dyna y cymal cyntaf i fynd efo'r sawl oedd yn taflu gyntaf.
140. Ar ôl colli'r cymal cyntaf yna, mae Holley wedi ymateb yn wych, bod 15 darten, gyda'r 129, gyda'r 2 dwbl 18 na, a wedyn 13 darten yn y cymal diwetha, sy'n gyfartaledd o 121 yn y cymal na, so mae'n dangos y safon mae'r boes mewn chwarae nawr. A mae cyfartaledd y ddau ohonyn nhw dros 90. O ran dau chwaraewr yn neud ni, yn yr un ornest, yn gyda hwn yw siwrd yr unwaith, falle'r eildro ni wedi gweld na trwy penwthnos, a o feddwl y sefyllfa, a bell a ddigwydd os yn eithyr Lloegr neu'r Alban. So mae'n gweud lot yn byti cymeriad y ddau yma. Ydy hon yn mynd i fynd yr holl ffordd. O, boes bach. 174. Dartiau Pennigant yn gadael 28 i Davy Kirwan. Scotland require 28. Dwbl 14 i neud yn gyfartal. Lawr i dwbl 7. O! A drychwch ar yr ymateb. 100. Oes bach am gêm. Ie wir. Ie wir. Newid cyfeiriad, a hynny'n talu ffordd. Oh. 140. Oedd angen hwnna no fo. Angen y trebl i adael o'r ffeniad. Mae na, 144 o gol, felly y ddau gyda'i gilydd. Ras am y dwbl yw i nawr. Wel, os ydyn nhw'n dweud, da ni'n cadw'r gorau tan yn ola. Yn sicr, mae hynna wedi digwydd yn yr ornest yma. Sawl gêm gofiadwy ar hyd y ffordd. Ond dyma'r uchafbwynt o besffordd. 44. England require 68. Double 10. England. Scotland to throw first. Game on. Un cymal arall sydd i angen ar Sean Holley. A mi fydd Lloegr yn ennill o 7 i 5. Mae Kirwan yn dechrau fo 140. O, boes, does am stopio nhw. Ie, mae safon y 4 cymal diwetha yma. 15, 13, 14, 14. Mae jyst yn anhygol o feddwl y sefyllfa a'r pwysau sydd ar y ddoi yma. 60. Pwy fydd y cyntaf i blygu? 60 i Kirwan. 60. 60 i Holley hefyd. Wel, mae'r ddau yn hollol gyfartal. Sa'n byd i gwahanu nhw fan hyn. Dim eto beth bynnag. 81. A chwidiaeth efo'r Darllediad yna. Jenson Walker, cnoi Wynedd yn gwylio. 100. Ie, mae gwylio fod yn llawer gwaith mewn ffordd, achos ti'n mynd gallu newid y sefyllfa o gwbl. Sa'n byd wedi gwneud, nagos? Na, dim byd. 205. Jyst yn gweithio'r sgôr yma. Ie, felly fydd ar o'r ffeniad. Ond ffindio'r ail drebl fyd. Lawr i 85 ar ôl 12 darten i Kirwan. Mewn cymal sy'n rhaid i fe ennill. Wel, mae angen 85 i gwneud ti'n gyfartal, a mi fyddan ni'n mynd i'r cymal ola yn y set ola. Tarw coch. 40. England require 160. 160. Treble, dwbl 20, dim i fod. Agos. O, 140. Scotland a mae o'n necio dwbl 10. Felly falle mae dyma fydd y cyfle ola i Davy Kirwan.
45. Dwbl 16. Cam yn ôl i oedi. Canolbwyntio. Cam ymlaen. 1-18 gyfartal. Game shot in the sixth leg. Scotland. A mae'r hogia wedi cynhyrfu. So that gets England to throw first. Maen nhw wedi cael ei cyffroi. Y cymal ola. A faint o fantais ydi taflu gyntaf tybed. 140. A rai fi weid, fi'n credu oedd y gêm ma'n heiddi seithfed cymal. Mae'r safon jyst wedi bod o'r cychwyn gyntaf. Heb os i fi, gêm y penwthnos. A dwi ddim yn angytuno fo ti. 30. Wel, oedd angen treble ar Kirwan, ond nid y treble 3. Ydy Sean Holley mynd i reid I droed ar y sbardyn fan hyn, na, ddim cweit. Mae rhywun yn teimlo bod angen 140 yn fan hyn. Mae hon yn gêm gofiadwy doed a ddelo. Y ddau yn mynd amdani ac ar hyn o bryd mae'r mantais efo Sean Holley. No, mae David Kirwan 100. yn ceisio I orau wneud gêm ohoni. 99. Holley, lawr I 124. 64. Sy'n peth darllen I Holley o 124. Byddai'n disgwyl gael shot I ennill y gêm fan hyn. 84. 140. England require 40. Ond ydy hynny'n rhy hwyr. Double 10. Mae wrth I fod efo double 10. Mae'n gorau mynd I double 10. O, mae'n I gadael 10 iddo fo hun. O, am gamgymeriad. David Kirwan. Dyma dy gyfle di. 67 mae o angen I wneud ti'n gwbl gyfartal. O, boys bach. Am y ddrama ar lwyfan clwb Penydaren yn Merthyr. Wff, 65 ar ôl. 15, tarw coch. Tarw coch amdani. A gwrandwch am y floedd os di'n llwyddo. O! 25. Un, dwbl 2, am y fuddugoliaeth. Mae mor agos ag hynna. Mae fewn! Wel, am gêm. Heb os na gori bai, gêm o'r penwythnos hyd yn hyn. Sean Holley a David Kirwan. Llong gyfarchiadau i'r ddau ohonoch chi. Y ddau wedi cyfleidio I gilydd yn barod. Y ddau yn gwybod Ladies and gentlemen, what a set to finish that match off. cynnig ar cloniant o'r safon ucha. Ond Sean Holley sy'n mynd â hi o 4 cymal I 3. Buddugoliaeth allweddol. Achos mae hynna'n golygu bod Lloegr wedi ennill yr ornest a hynny o 7 set I 5. Ond chwarae teg I David Kirwan o'r Alban. Fe chwaraeodd o I ran yn y set yna. Wel, am gêm rhwng yr Alban a Chymru. A Lloegr. Scott Campbell yn dechrau'r cyfan. Mi ath yr Alban ar y blaen o 2 set I 1. Ond yna Lloegr yn raddo bach yn brwydro nôl. Yn ennill 4 set yn olynol cyn i'r gŵr yma gamu i'r llwyfan. Fe enillodd o'i gêm. A wedyn, wel, oedd hi'n ddiweddglo dramatig. Bydd nes y cymal ola. Sean Holley yn methu'r double 10. David Kirwan yn methu'r tarw coch. Ac yna Sean Holley yn cam ymlaen ac yn taro'r double 2 I ennill y cyfan. Mae Lloegr yn fuddugol. Maen nhw wedi curo yr Alban o 7 set I 5. A dyma'r sefyllfa fel y ma pethau ar hyn o bryd. Yr Alban yn ennill y ddwy. Yn curo Cymru o 10 set I 2.
Lloegr yn ennill heddiw o 7-5 yn erbyn yr Alban. 2 bwynt yr un felly i'r Alban a Lloegr, ond mae yna un gêm ar ôl. Mi fydd Cymru yn herio Lloegr nes ymlaen heno. A pwy a wyr lle fydd yn digwydd yn honna. Dwch i ni ymuno efo Dylan. Mae o wedi mynd draw i gael sgwrs efo Sean Holley. Diolch yn fawr iawn, Gareth. So I'm here with Sean Holley. Sean, sum up your emotions after that game. It's a mix. It's just sort of, I feel I played really well there, and then almost blew it. Yeah. And you were pushed all the way by Davey? Dave's class. He always has been, and he is. Yeah. You're an experienced player. You've played in this sort of auditorium before. Yeah. But that must be up there as one of your best wins for England. It is, yeah. It's a massive point. We had to win that game, really, because of the result yesterday. And we got over the line and we're halfway there. I was in the commentary box, that leg where you decided to go 2 double 18s. Yeah. Tell me what you were thinking at that time. It's just the way I always go if someone's on a finish, so it's just the way I always go, sort of thing. It was natural. Heading up to the stage, you obviously knew that was a massive set. Yeah. You win, England get the 2 points. Yes. Davey wins, it's a draw game. Yeah. You know, what were the emotions coming up to the stage? Nervous, massively nervous going up to it, but I'm like that before I play anyway, so, and once I'm there, it's right. So looking ahead to tonight then, obviously you're playing Wales now. Yes. You're in a draw game with Scotland at the moment, 2 points each. What will be the messages now coming from Carl as the captain to the rest of the team? It'll be just to go out and play your game and do what you need to do, get the result. There you go. Well, you know, as a commentator on the game, that's one of the best games I've seen. And thank you. Over the weekend. Yeah. Hopefully we'll see more darts like that. Yeah, hopefully, yeah. No, thank you very much. Thank you. Cheers, Sean. Felly, diolch yn fawr, a nawr nôl I Gareth yn y pwynt sylwebu. Rwan at Bencampwriaeth y menywod. Lloegr wrth gwrs wedi ennill y Bencampwriaeth yn barod. Fe ddaren nhw giro Cymru nos Wener, a hynny o 4-2. A ddoe wrth gwrs yn cael pen y mwdwl ar y cyfan yn erbyn yr Alban yn ennill honno hefyd o 4-2. Ond heddiw, fe gawn ni weld pwy fydd yn gorffan yn yr ail safle. Achos y gêm nesa ydy menywod Cymru yn erbyn menywod yr Alban. Looking back on Friday night, it was tough, but we went up there, we gave it our best, and unfortunately, you know, after going 2-0 up, we just didn't carry on the form for the remaining games. I ddwy'n cymal yn ôl. Un dart ar ôl. 20. Yr un lletwyth. Ie, colli iddyn nhw yn rhoi lot o doler I gweud y gwir. Achos o'n i'n meddwl bod yn siawns I ni I cymryd y teitl eto blwyddyn hyn, ond Ewn ni'n gore heddi nawr I wneud yn siŵr bod ni'n ail dim yn drydydd. Our game against England never really went our way. We had a few chances in a few games. Susanna's being probably the closest, the double one that fell out. Nôl I fyny. Oh, It's a bit disappointing that we didn't get the win, but we all did our best, as we always do, and we'll try again. We've got something to prove. We've put so much work into it. Each individual, I think you can see the amount of effort that has gone in. Not to at least come runners up, I think would be a blow. So yeah, I think that's definitely what we're playing for today. Last year we came third by leg difference. All the games were drawn, so that was really tough on us. So this year we're out to try and better that, and hopefully we get the second place. Achos ni wedi cael ei brifo colli Lloegr fel la dechrau mor dda a wedyn just popeth yn mynd yn anghywir, ond fi'n credu wedyn amser ni'n brifo ni'n maru bach yn well, so gewn ni weld gobeithio bydd y safon yn anhygoel heddi a gobeithio gewn ni bach o'r look so ni wedi cael trwy'r penwythnos a cymryd y win. What's your message to the Welsh? Well, I hope I beat you, and I still love you. That's all I'm going to say.
Ia, mae yna dipyn o ornest o'n blaen ni yn Pencampwriaeth y menywod. Fel o'n i'n deud wrth gwrs, mae Lloegr wedi ennill y Bencampwriaeth hon yn barod, ond mae hon heddiw yn mynd i fod yn brwydr am yr ail safle. Menywod Cymru yn erbyn menywod yr Alban. Welcome back to the action here at the Pencampwriaeth Social Club, Merthyr Tydfil. The Welsh Darts Organisation and S4C proudly bring to you the Tri-Nations 2026 British Internationals. We now move on to our second match of the day, which sees the ladies of Wales take on the ladies of Scotland. First to make their way to the stage, representing Scotland, it's Lawrie. Hey! Wel, un o chwaraewyr gora tîm menywod yr Alban ydy Lawrie yn chwaraewraig brofiadol iawn, ac da ni wedi gweld ti yma yn Merthyr o'r blaen. Oedd hi yma adag cwpan y 6 gwlad, ac yn y gêm yn erbyn Lloegr fydd ar ei hi chwarae gynta yn yr ornest honno hefyd, ac fydd ar ei hi roi ei thîm ar ben ffordd yn curo Page Pauling o 3 chymal i 1. A mae'n braf gweld aelodau o bob un o'r tîmau yma'n croesawu'r chwaraewyr wrth iddyn nhw ddod ymlaen. Sophie McGinley fan a'n ei chyfleidiau. Tîm dynion yr Alban wrth gwrs sydd newydd orffen chwarae. Ac mi fydd Lawrie, dwi'n siŵr, yn edrych i sicrhau buddugoliaeth yn y set gynta. Ac y ferch fydd yn ei herio hi o Gymru ydy Rachel Kingdon. Ond ia, brwydr fel o'n i'n deud ydy hon rhwng y ddau dîm am yr ail safle. Dyle honni fod yn gêm dda, twyd, Gareth, achos cyn gêm Lawrie 2 yn erbyn Page Pauling, wylwn ni ddim siarad yn gweud bod i record i'n erbyn Page ddim yn wych, a war y teg fel aelod profiadol iawn o'r tîm, dath i lan a ennill y gêm yn erbyn Page Pauling, yn anffodus oedd gweddill y tîm ddim yn gallu i chefnogi i fuddugoliaeth, ond un o'r chwaraewyr mwyaf profiadol, Erta Susan McGinty yw'r capten swyddogol. Mae Lawrie wedi bod yn capten ar yr Alban mewn sawl cystadleuaeth, felly maen nhw'n dîm gyda un capten, ond mae sawl arweinydd yn y tîm na, a sneb gwell na Lawrie i ddechrau'r ornest mae un nhw. A neb gwell chwaith i ddechrau'r ornest dros Gymru na Rachel Kingdon. Fe chwaraeodd hi yn arbennig o dda nos Wener, yn curo Steph Clark o Lloegr, a hynny o 3 chymal i 0, ac fe gafodd Cymru mewn gwirionedd y dechreuad gorau posib yn erbyn Lloegr. Rachel Kingdon y fanna newydd gofleidio i chapten Rhian O'Sullivan. Rachel Kingdon a Rhian O'Sullivan yn ennill y 2 gêm gynta dros Gymru yn erbyn Lloegr, ond yna y Saeson yn taro nôl yn ennill 4 set yn olynol, a Cymru yn y diwedd yn colli o 4-2. Felly, da ni'n disgwyl tipyn gan Rachel Kingdon, ac os bydd hi'n chwarae hanner cystal ag oedd hi yn erbyn Steph Clark o Lloegr, mae'r gêm rhwng hi a Lawrie Kelly yn mynd i fod yn dipyn o ornest. Mae Rachel yn chwaraewr sydd wedi gwneud argraff hwnna, ac ti'n pan deithon ni mae'r 6 glad o'r Mehefin llynedd, dyna fod y gyntaf i wario i Gymru, a ers ni, mae wedi mynd o nerth i nerth, ath i'r Cwpan y Byd gyda nhw yn De Corea, a o beth welon ni pnawn ddod yn erbyn Steph Clark, chwaraewr i fi'n meddwl sydd yn chwaraewr da iawn i Lloegr. Nath Rachel yn waren da iawn erbyn ni, gyfartaledd o 70.4, ennill o 2-0. Mae'n chwaraewr sydd yn mynd o nerth i nerth, a fel o'n i gweud, Lawrie yn un da i ddechrau'r ymgyrch i'r Alban fan hyn, ond sneb gwell na Rachel wedi wneud ni i Gymru.
Thank you, ladies and gentlemen. First set, first leg. It's Scotland to throw first. Game on. Dyma ni'n mynd ta. Brwydyr am yr ail safle. Pencampwriaeth y menywod. Lorraine Hyde o'r Alban yn erbyn Rachel Kingdon o Gymru, a Lorraine Hyde yn dechrau gynta. So, bod dim gobeith da un ar ddau dîm i ennill y Bencampwriaeth gan bod Lloegr wedi gwneud ni'n barod. Mae'r ffaith ti moyn cadw dy record bersonol yn un da, bod. 100. Felly fydd y ddwy yn ceisio gwneud i gorau. A da ni di sôn ar mwy nag un achlysur dros y penwythnos. Mae gen pawb i steil unigryw i hun bron a bod. Ti'n bod, Lorraine Hyde yn syth ac yn hamddenol os rhaid i a chant iddi hi ar yr trydydd ymweliad a'r ail ymweliad. Ond Rachel Kingdon ar y llaw arall, mae'r steil yma'n perthyn yn unigryw iddi hi ta. Ond, os yw'n gweithio, gorau os. Ie, unigryw yw'r gair, fel mae'n gwthio fe allan i'r dde, a wedyn jyst yn tynnu yn ôl i gyfeiriad i llygad de, a wedyn dadle fynd. Ond ie, mae pawb, mae rhaid bod unrhyw bryd mae rhywun yn pigo Dartiau lan am y tro cynta, ti'n meddwl, wel, siwt bydde Rachel wedi wneud na am y tro cynta. Ia. Ond yn amlwg, mae'n rhywbeth sydd wedi sticio, ie, a mae'n gweithio iddi, felly, dal ati, Rachel. Ia, dim na dechreuad gorau iddi hi, o'i gymharu a sut ddaru hi chwarae nos Wener, hynny yw. Lorraine Hyde wedi dod hyd i'r trebl anweddol gyson yn y cymal cyntaf yma. Mae hi lawr i 58. Scotland Uniquare 58. Dwbl 20 felly i fynd ar cymal cyntaf. 38. Dim y tro hwn. Scotland Uniquare 20. Dwbl 10 felly. O, mae fewn reit yn y gornel. Mae'r gymal cyntaf yn mynd i Rachel Kingdon ac eich atgoffa chi yn wahanol i gystadleuaeth y dynion. Jyst yn oedi i weld os yma 180 i ddod. Na, dwi'n na ddim, ond mi fydd Rachel Kingdon yn fodlon efo 140. Ia, yn wahanol i Bencampwriaeth y dynion. Mae yna 6 aelod yn hîm y merched, felly 6 set fydd na. A'r gora o 5 ydy hi, felly y cynta i 3. 100. Ie, Rachel wedi dechrau'r ail gymal, mae lot gwell, wedi cael 140 a 100 nawr. Felly'n setlo mewn i'r fath o ddartiau, wylwn ni ddim chwarae. 140. Ond Lorraine Hyde yn ymateb yn dda. Dyfal barhau efo'r 20. Penderfynu peidio newid cyfeiriad. Ie, mae'n rhyfedd, Lorraine yn bwrw 140 ar ôl Rachel yn bwrw 100 yna, wedyn Rachel yn mynd 26, Lorraine yn mynd 25. Ti'n cael ei lusgo lan a lawr fel o'n i'n gweud. Pan mae rhywun yn wario'n dda, ti'n dilyn nhw. Ond pan mae rhywun yn stryglan, fel arfer mae'r chwaraewr arall yn dod lawr gyda nhw. 55. Ie, dyna di'r drwg. Fel welon ni yn y gêm dythan rhwng Holley a Kirwan, oedd e'n dewis dar ddau, oedd rhaid chwarae'r lefel na mwyn gallu byw gyda'r chat, a fel o'n i'n gweud yn Sylwebaeth, heb os i fi, gêm y penwythnos. Wel, mae Rachel Kingdon di gadael 76 i fi hi hun. 77. Gan dda iawn gan Lorraine Hyde. Ond 16, dwbl 4.
I wneud ti'n gyfartal. Newid cyfeiriad. 68. Ie, bach yn Scotland setrid you wedyn. require 109. Haid yn methu gorffen y tro yma. 49. Wales you require 8. Dwbl 4 felly i Rachel Kingdon i wneud ti'n gyfartal. 1 ar 1. Dwbl 2 ta. Agos, ond ddim cweit yna. Dwbl 20. Na. 40. Wales you require 2. Marker bach da. A dyna ni. Yn dod o hyd i'r nod. Mae Rachel Kingdon yn ei gwneud ti'n gyfartal. Dyma ni fewn i'r trydydd cymal. Cant 40. Ia, mae'n bwysog iawn dydi, Lorraine Hyde. Ddim dangos gymaint hynny o emosiwn, ond mae fel pendil. Ydy, mae'r arddull yn unig i watsio'r tafliad. A fi wedi cymaru nhw o blaen, yn gebo Sophie McKinley, i cyd chwaraewr yn y tîm yr Alban. Arddull tebyg iawn, felly fi'n siŵr fydde Sophie wedi gwylio Lorraine, pan oedd hi'n tyfu lan a dod trwy'r ieuenctid. Mae'n arddull, petai ti moyn copio un. Mae'n un da i copio, byddwn ni'n gweud. Wel, gan i hi mae'r mantais yn y cymal yma, gan taw hi oedd wedi taflu gyntaf. A mi fydd hi yn dychwelyd i geisio cael penamodol ar y cyfan. 177 yn sgôr arbennig, mae hynny yn ei gadael hi ar 24. 100. Scotland you require 24. Bach o bwysa ar Lorraine efo'r y treble yna gan Rachel Kingdon. Lorraine Hyde gorau newid cyfeirio, mynd am y dwbl 6, mae wedi gadael 6 i hi hun, mae'na gyfle fan hyn i Rachel Kingdon fynd ar y blaen. 76 ar ôl, felly edrych yn y treble 20. Dwbl top, felly pwysau ar y dwbl 3 yma. Sawl un yn gweud yr dwbl yn nodda ar y bwrdd. Mae rhaid i ti ymosod gyda darten gynta. Anodd, hwnna'n blocio. Ond darten dda gan Hyde. Ti'n dweud ffordd trwyddo. Ac yn fforso rhaid un a hibo'r un gynta. Yr un cymal arall sydd i angen ar Lorraine Hyde i roi yr Alban ar y blaen o un set i ddim, a mae Rachel Kingdon wedi dechrau'r 4 cymal efo 100. Ie, gwahaniaeth yn y cymal diwetha yna, y 177 gan Lorraine Hyde i osod y 24. Jyst yn meddwl bod un shot ar y blaen wedyn o Kingdon, felly Rachel yn edrych i sgorio bach yn drwmach yn y cymal ma. Ie, mae Lorraine Hyde i credu wedi bwrw y 140 na ar 4 achlysur yn y set yma. Mae'r un i'n gallu fod mwy pwysig na'r uchafswm weithiau, Gareth. Ti'n gweld pobl yn sgorio 180, a mae'n gred i wylio, ond os ti'n gallu fod yn gyson, yn bwrw'r canodd ar 140 na, ti'n mynd i golli lot o gemau. Dim treble y tro yma. Mae bach o fantais gan Hyde gen felly mae'r sgorio yn y cwestiwn. Ystyried mae Kingdon oedd yn taflu gynta. Mae wedi dod o hyd i'r treble na yn golygu
Bod ti wedi gadael 156 iddi hi hun pan fydd hi'n dychwelyd. 60. Scotland, you require 156. I ennill y set. Mae ar y blaen o 2 gymal i 1. Cynta i 3 ydy hi Pencampwriaeth y menywod. 60. Wales, you require 155. 41. Scotland, you require 96. 96 felly i Lorraine Hyde. Double 8. 80. A lwcus bron iawn am mynd allan ar y 96. Wel, 114 sydd gan Rachel Kingdon. 111, di ddim yn mynd i orffan rwan. 32. Scotland, you require 16. I ennill y set felly, Lorraine Hyde. Double 8 sydd i angen. Methu efo'r gynta. Methu efo'r ail. A mae'r drydydd yn mynd i fod yn lletwyth iawn. Mae di gorfod symud chydig i'r dde. I gael gwell golwg. Game a mae hwnna i fewn. And the first set to Scotland. Wel, yn y set gynta yn yr ornest. Am yr ail safle ym Pencampwriaeth y menywod. Yr Alban sydd wedi mynd â hi. Lorraine Hyde yn curo Rachel Kingdon. A hynny o 3 chymal i 1. Wales, Rachel Kingdon, and Scotland's Lorraine Hyde. Ie, perfformiad da gan Lorraine fyna, twyd yn baco lan y perfformiad, welon ni yn erbyn Paige Pauling, yn ennill o 2-1 yn yr ornest yn ni. Eto yn ennill o 2-1 erbyn Rachel Kingdon. Yn anffodus i Rachel, twyd jyst ffili ffeindio'r lefele na welon ni perfformiad hi yn erbyn Steph Clark yn erbyn Lloegr. Felly yr Alban ar y droed blan. Yn yr ornest nesaf yna, byddwn ni'n gweld flex, sef Eve Watson. A twyd fydd hi mas i brofi pwynt, achos colli o 2-0 nath erbyn Joe Lock. A twyd o beth welon ni oddi wrthi yn y Lakeside, ni'n gwybod bod na lefele uwch gyda Eve Watson i gyrraedd, a fi wir gobeithio newn ni weld hynny pan yma. Ia, mi oedd y disgwyliadau yn uchel iawn nos Wener pan ddari Eve Watson gamu i'r llwyfan, ond siomedig iawn oedd hi ar ddiwedd yr ornest, fel sy'n dweud, yn colli yn erbyn y ddynas yna sydd yn ei chofleidio hi rwan, Joe Lock. A Lorraine Hyde yna o'r Alban hefyd yn dymuno'r gorau i Watson a'r capten Susanna McGempsey. Ac ia, i fydd i Watson yn awyddus iawn i wneud yn well na nath i nos Wener, i geisio cael Cymru yn ôl ar ben ffordd yn yr ornest hon, yr ornest am yr ail safle ym Pencampwriaeth y menywod. I Watson felly, ar fi'n codi i fyny'r grisiau i gamu ar y llwyfan am y tro ola y penwythnos hwn. And her opponent, representing Scotland, is Kelly Jolly. A dyma Kelly Jolly. Eitha hefyd yn cynrychioli yr Alban. Hi oedd yn chwarae yn yr ail set pan ar yr Alban chwarae yn erbyn Lloegr ddoe. Ac fe enillodd hitha hefyd yn erbyn Lindsay Ashton, sef y ferch ddari Rhian O'Sullivan i chiro ar y nos Wener. Ond Kelly Jolly yn gwybod bod na dipyn o her yn ei wynebu hi yn erbyn Eve Watson. Ond yn chwaraewraig poblogaidd, wedi chwarae dros yr Alban o'r blaen wrth gwrs. Ac yn falch iawn o gynrychioli i gwlad. Chloe Sutherland oedd yn cynrychioli tîm y merched, a Daisy May Duffy oedd yn cynrychioli tîm y merched hefyd, yn dymuno'r gorau i Kelly Jolly wrth iddi hi gamu ar y llwyfan.
Your referee once again for this, Mr Aaron Mitchell. Kelly Jolly, ti'n bod oedd hi'n enw newydd I fi Gareth pan dath I ddod i'r llwyfan ddo yn erbyn Lloegr. Ond ti'n bod yn ennill yn weddol gyffyrddus yn diwedd yn erbyn Lindsay Ashton. A ti'n bod fel mae'n digwydd, y ddwy nath ennill y setiau i'r Alban yn erbyn Lloegr oedd Lorraine Hyde a Kelly Jolly, felly pan dath trefen y gemau yma allan yn cymryd fydde tîm y fforddi i'r Alban a nhw fel tîm yn weddol hapus gan bod yr hyder gyda'r ddwy ma sydd wedi ennill yn barod ar y llwyfan, felly Thank you, ladies and gentlemen. Second set, first leg, it's Wales to throw first. I Watson sydd yn mynd i'n cael ni ar ben ffordd yn yr ail gymal, yr Alban ar y blaen o 1 set I ddim yn sgil buddugoliaeth Lorraine Hyde yn erbyn Rachel Kingdon. 100 I ddechrau gan I Watson, mae hynna'n siŵr o fod yn hwb i'w hyderi. 26. Ymydda 100 arall yn ei pwysa'n syth ar Kelly Jolly. Neu fwy. 125. Dechrau da fan hyn gan Eve, a twyd yn edrych llawer mwy fel y chwaraewr welon ni'n wneud yn dda yn y Lakeside, a twyd yn barod eleni, mae wedi cyrraedd ffeinal cystadleuaeth WDF, sef clasur Ynys Manaw. Ond yn anffodus I Eve, colli oedd I hanes i'n erbyn Lian Topper, ond jyst yn dangos mae'r gallu gyda I ware Dartiau o safon. A mi fydd Lian Topper yn camu ar y llwyfan yma yn ddian iawn. Mi fydd I yn herio Louise Patterson yn 5th set. Ond dyma'r ail set. I Watson yn erbyn Kelly Jolly. 60. A mae gan I Watson bach o fantais. Hi oedd yn taflu cyntaf wrth gwrs. Ac wedi penderfynu mynd am y treble deunaw ac yn llwyddo. Mae hi wedi gadael 116 iddi hi hun. Wales you require 116. Dewis mynd lawr, felly treble 19. I sgorio 40, 60, 56 ar ôl Eve pan daw I nôl. Ond bell ar y blaen fan hyn. Jolly dal yn ceisio ffindio'r rhythm na. Ond fel welon ni ddod, unwaith dath I mewn i'r rhythm. 40. Oedd hi'n dibynadwy iawn, oedd hi'n taflu'n syth. Oedd hi'n sgorio'n gyson. Felly double top I Watson. I ennill y cymal cynta. 16. Bod y dartyn gyntaf yna jyst wedi glanio, oedd hi fel yn cwato'r double top rhywfaint, felly... Ar un cyfnod, o'n i'n meddwl bod hi'n ddisgyn allan. 42. Wales you require 40. Wel, digon amser gan I Watson, byddai eisiau dod ar cymal I ben a mae wedi gwneud. Second leg is Scotland to go first. Kelly Jolly felly ddechrau'r ail gymal, ond I Watson yn fodlon efo'r cymal agoriadol yna. 95. Cymru ar ei holi wrth gwrs yn y gêm, fel ydych chi'n gweld ar y sgrin. Yr Alban 1 set, Cymru dim. 100. Gyda'r Anna Merched i'ch atgoffa chi eto, y gora o 5 ydy hi. Y cynta I 3. Fydd yn ennill y set. 43. 140. Mae weld llawer mwy siŵr o hynna'n pan yma, Gareth, sy'n gret I weld, achos dim byd gwaith, pan I ti'n dod a wario o flaen y camerau a roi'r pris coch na mlaen. 60. Ti'n moyn dangos i'r byd, y fath o chwaraewr I ti, ti wedi heiddi dy le, ti wedi wario dy sir dros y misoedd ddytha,
mwyn cael y lle yma. Felly mae'n gret gweld y chwaraewyr ma'n dod a'i gêm gorau i'r llwyfan. Ia, da ti'n gallu gweld o ystym i chorff i nos Wener bod ti'n siomedig efo'i perfformiad. Ti'n bod, fel o'n i'n deud, mi oedd y disgwyliadau yn uchel iawn pan ddari hi ganu i'r llwyfan, fel oedden ni gyd yn deud, ond i golli o 3 chymal i ddim yn erbyn Joe Locke, oedd rwy'n yn gallu deud o edrych ar ystym i chorff i bod ti'n siomedig. Ond fel ti'n deud, mae di dechrau'n arbennig o dda. 30. A mae yna gyfle fan hyn i di ennill y cymal a dwy'n y cymal oddi ar Kelly Jolly. Un, dwbl i gen. Allan ar gant ag un. Second leg, 2 Wales. Third leg is Wales to prove first. A gan i Watson, mae'r mantais yn y trydydd cymal, hi sy'n taflu cynta. Ac petai hi'n ennill y cymal yma, mi fydd hi'n gyfartal o ran setia. 46. Ie, gorffeniad da fyna, mae bwrw'r treble 20 a wedyn ceisio bwrw'r dwbl yn gallu fod yn un anodd yn wedig fel mae Dartiau yn cicio lan yn bach, felly 100. Ie, mae wedi ffindio'r pwysau ar y Dartiau yn berffedd. Ia, a mae'n taro'r treble 20 yn fwy cyson o lawer nag oedd hi'n os Wener. Forty-one. Ie, fel ti'n gweud, mae'n twli lot mwy cyson hefyd o edrych ar ei chyfartaledd i pan o yma. 68.6 oedd e yn erbyn Joe Locke nos Wener. Mae lan yn 81 ar hyn o bryd sydd llawer mwy cyson o beth i ni fel arfer yn gweld oddi wrth if ar y Celtaidd. A mae hi ar hyn o bryd yn yr 20fed safle yn rhestr detholion y byd o ran y menywod. A mae hynny yn o'i hun yn adlewyrchu'r llwyddiant mae wedi gael yn ddiweddar. Ie, mae wedi blasu Lakeside nawr. Nath hi'n dda iawn o'n i'n meddwl yn curo Eileen de Graaf a gath i chyfleoedd erbyn Lorena Rhian y prif detholi'n, felly unwaith i ti'n cael blas o'r llwyfan a ti'n moyn eisiau bod ti'n cyrraedd nôl na eto, felly bydd if, fel fydd y menwod mae gyd yn teithio'r Celtaeth o nawr tan rhagfyr, jyst yn gwneud siŵr bod nhw'n sicrhau i lle nôl yn Lakeside. 84. Wel, mae Watson lawr i 86 ac Kelly Jolly fydd ar ei hi chwarae'n dda ddoe yn erbyn Lindsay Ashton, ond dim cweit cystal heddiw yn anffodus o'i safbwynt hi. Wel, mae wedi gadael i 20, y dwbl top ydi hi hun, a mae'n gwybod yn iawn y bydd hi'n dychwelyd. Felly fydd na gyfle i Watson ennill y cymal ola ac ennill y set yn sgil hynny. Newid cyfeiriad. Mewn i'r dwbl deg. Ac, wel, ar ôl colli o 3 chymal i ddim yn erbyn Joe Locke nos Wener, mae Eve Watson heddiw wedi ennill o 3 chymal i ddim, a hynny yn erbyn Kelly Jolly, ac ynghyd destyn y gêm mae hynna yn ei gwneud ti yn gyfartal o ran setiau. Yr Alban 1, Cymru 1. A'r trydydd cymal i ddod. Ie, perfformiad da iawn gan Eve yna, edrych lot mwy tebyg i'r Eve Watson o'n i'n disgwyl gweld ar nos Wener, ond nath Kelly Jolly ddim rhoi llawer o bwysau arni, ond war y teg i Eve, oedd hi'n ddomin ar fydd yna o'r cymal cyntaf, nath hi'n rhoi cyfle i Kelly Jolly i setlo, a y perfformiad perffaith i gael Cymru nôl yn gyfartal. Wel, y nesa i ganu tuag at y llwyfan
ydy capten yr Alban, Susanna McGimpsey. Ac, wel, oedd hi mewn tipyn o gêm yn erbyn Steph Clark ddoe. Ac ar un adag, wel, oedd hi'n gêm wrth gwrs, at i'r cymal ola, i'r 5 cymal. Ac ar un cyfnod, dwi'n siŵr oedd Susanna McGimpsey yn meddwl bod hi wedi ennill achos mi oedd hi angen dwbl un, a fi at y dart i mewn a disgyn allan. A fydd ar ei Steph Clark gam i fyny a gorffan y gyfan. Felly, fi all capten yr Alban ystyried ei hun yn hynod o anlwcus yn erbyn Lloegr ddoe. Ond mae hi'n camu ymlaen rwan yn y gobaith o fedru unioni hynny. Achos yr eironi oedd Dylan pan ddaru'r dart yn di mewn i'r dwbl un a disgyn allan, fe ddaru o adael twll amlwg i ddangos ble oedd i bod. Ie, oedd hi mor anlwcus fyny, a twyd, ar ddwrnod arall fydde'r darten a wedi sticio, ond am ryw reswm nath e gwmpo mas ddoe, a ie, fel wedys i'n ar Steph Clark, Gymru mantis a hynny. So, fel o'n i sôn, capten yr Alban, Susanna McGimpsey, mae wedi wario 43 o weithiau nawr dros i glad, a wedi ennill 16 o weithiau, felly Rhian o Sullivan, capten Cymru nawr, y ddwy chwaraewraig mwyaf profiadol yn y ddau garfan ma, a ddwy capten, felly disgwyl tipyn o frwydr fan hyn. Ia wir, capten Cymru yn camu mewn i'r neuadd. Fe ddar ei hitha hefyd ennill nos Wener mewn gweith o gêm arall, a deud y gwir, achos fe aeth y gêm honno i 5 gymal, ac ar un cyfnod, mi oedd Rhian o Sullivan ar ei holi o 2 gymal i 0 yn erbyn Lindsay Ashton, ond fe ddangosodd i hen ddigon o gymeriad. Fe ddar ei brwydro nôl i ennill y gêm yn nos Wener o 3 gymal i 2. Ac nid am y tro cynta, heno, da ni'n gweld capten yn erbyn capten. Mae Challenger, capten y dynion, yn ysgwyll llaw efo Rhian o Sullivan. Ac bydd hi'n gwybod pa mor bwysig ydy y set nesaf yma, achos ar ddiwedd y set yma, mi fyddan ni hanner ffordd union drwy'r ornes rhwng menywod Cymru a menywod yr Alban. Ac mae'n gyfartal ar hyn o bryd 1 set yr 1. Mae hon Dylan yn argoeli fod yn dipyn o ornes. Fi'n disgwyl gêm glos fan hyn, a twyd, Rhian oedd ar cyfartalau'r gorau o ran y Cymru yn erbyn Lloegr, gyda 72.9, felly twyd disgwyl rhywbeth tebyg eto oddi wrth Rhian, os ddim gwell na hynny, a twyd os gewn ni ffigurau tebyg, byddwn ni'n lyco meddwl twyd, da Rhian dawi'r brig, ond pam bydd ati ddwy chwaraewraig fel hyn sydd wedi bod trwy profiadau fan hyn, maen nhw'n gwybod beth sy'n angen, beth sy'n rhaid wneud. Mae Pencampwriaeth yn ffeindio ffordd, a mae'r ddwy yma wedi ennill digon yn ystod i amser. Ydy y ddwy yn nabod i gilydd yn dda iawn, wedi chwarae yn erbyn i gilydd droion, a mae'n braf gweld y cyfeillgarwch yna. Mae rhywun yn isyn chwiro fo wrth i'r chwaraewyr gerdded i mewn i'r neuadd a gwneud i ffordd tuag at y llwyfan yna. Mae aelodau y tîma o bob gwlad yn eu croesawu nhw, yn ferched, yn fechgyn, yn ddynion ag yn fenywod. A mae hynna'n braf iawn i weld. Mae yna ysbryd gwych felly i gael yn y neuadd pan mae'r gystadleuaeth yma a cwpan y 6 gwlad yn cael ei chynnal hefyd. Mae'n rhaid dweud. Y draig goch yn y fan ar lle. Ac i atgoffa pawb wrth i ni wylio Susanna McGimpsey, capten yr Alban, a Rhian o Sullivan, capten Cymru yn cynnesu. I'ch atgoffa chi, mae brwydr ydy hon ar gyfer yr ail safle ym Pencampwriaeth y menywod, achos mae menywod Lloegr wedi ennill y Bencampwriaeth yn barod. A rwan, maen nhw'n difrifoli. Yr Alban yn mynd gynta, ac Susanna McGimpsey yn taro 81 i ddechrau. O'n i'n sôn yn gynt am record capiau Susanna McGimpsey, ond edrych ydy'r ffigurau Rhian o Sullivan. Dyma y cap rhif 108
Mae wedi ennill 87 o'r gemau yna. Mae'n record anhygol. Ni'n sôn trwy'n amser am Dita Hedman fel eicon o'r gêm, ond yng Nghymru, sy'n gyd bod na fenyw o'r llwyddiannus a Rhian wedi bod eriod, a mae'n mynd i ala dipyn o chwaraewr yn y dyfodol i basio'r record na. Digon gwir, ydy, digon gwir. 30. Ma'n lwcus iawn fanna, y Gimpsi. Yn gofod plygu i godi'r darten oddi ar y llawr. Ond oedd yn 140 effeithiol gan Rhian O'Sullivan ar ei ymweliad dwytha. Ac yn anffodus mae Hitha yn gofod plygu i godi dart oddi ar y llawr. Rhian O'Sullivan felly yn chwilio i adael 65. Cyfanswm taclus ar ei chyfari, ond 111 sydd ar ôl, ond mi oedd na un dart ar y llawr, a dyna'r eildro hynna i ddigwydd i Rhian O'Sullivan yn y cymal agoriadol yma. 81. Wales require 111. Dart effeithiol gan McGimpsey i orffen yr ymweliad yna. 42. Scotland require 109. 69 ar ôl i O'Sullivan. 109 sydd i angen ar McGimpsey. 57. Wales require 69. Deuddeg ar ôl, ia, 12 ar ôl, double 6 felly, double 3. Sydd i mewn, a mae Rhian O'Sullivan yn mynd ar cymal cynta. Ac Captain Cymru sydd i ddechrau yr ailyn. Wrth i'r ddwy gael rhyw air bach tawel yn ynglŷst i gilydd. Mae'r cyfeillgarwch dal yna bod nhw'n gystadlu yn erbyn i gilydd. Fel welon ni, nos Wener, Gareth, hallodd i 2 neu 2 cymal, really, i Rhian i ffindio'i rhythm. Ond unwaith nath i ddechrau ffindio'r treble igen na. 85. Mae yn ffindio fe llawer mwy cyson. Mae Gimpsy'n ceisio ymateb. Fe darodd i y treble igen yna efo dart gynta ar yr ymweliad dwytha. Ond yn methu elwa o hynny. 100. Wales require 100. A rwan ta pa ffordd mae Rhian O'Sullivan am fynd y tro yma. Mynd am y tarw gwyrdd o bosib yr oedd hi. 25. A mae wedi gadael 110. 100. 100 derbyniol iawn i McGimpsey. Dwbl 18. 74. Scotland require 36 ar ôl i Gymru. 130 i'r Alban. Wel, petai hwnna wedi mynd i mewn i'r treble, bydda hi angen y tarw coch, ond nid felly y bu, felly dwbl 18 i'r Rhian. Wel, nid gen hi 4 ar ôl. 72. Dwbl igen. I rwyn y cymal o fi Rhian O'Sullivan, a mae Susanna McGimpsey wedi llwyddo i wneud hynny. Mae'n un o ran cymalau.
Yna berig yma na Dylan, masa bod Rhian wedi gadael i'r cymal yna lithro i gafal i. Ie, twod, mae'n mynd i fewn dwbl 18 wastad yn anodd. Fi'n sôn am biti fe yn Sylwebaeth. Mae'r switch na yn un o'r ei anodda ar y bwrdd, le ti'n goffo mynd o'r ochr dde, dwbl 18, draw i'r dwbl 9. Ti yn aml yn gweld y chreuwyr gorau hyd yn oed yn stryglo. Felly, Rhian yn gobeithio gadw i hunan ar targed bach mwy cyfarwydd, dwbl top, dwbl 16. So mae i weld llawer mwy cyffyrddus ar un i fel arfer. Dartiau da gan y Gimsi. A rwy'n yn synhwyro bod y gwynt yn ei hwylau hi bellach. 60. Y mantais o daflu yn gynta yn y trydydd cymal yma. 85. 60. 60. 141 fydd gan y Gimsi y tro nesa i ddod at y Rocky. Dartiau da gan Rhian, ond dim un ohonyn nhw'n disgyn i mewn i'r 60 na. 76. 85. Scotland require 65. Mae Gimsi dechrau ar y tarw gwyrdd. Felly 48 ar ôl. Felly 8-16 a dwbl 16. 41. Felly cyfle Rhian, bydd Rhian yn dechrau ar y tarw fyd byddwn ni'n disgwyl. Tarw coch neu tarw gwyrdd. Felly 110, treble 20. Treble 18 nawr. 49. Bach o bwysau ar McGinski. Scotland require 24. Dwbl 6. Na, ddim cweit. Felly mae'r drws yn gil agored. Unwaith eto i Rhian O'Sullivan. I fynd ar y blaen. O 2 gymal 1. Dwbl 8, mae fewn. Allan ar 86. Ac ar ôl 3 chymal yn yr ornest hon, mae Rhian O'Sullivan ar y blaen o 2 i 1, a dim ond 1 cymal arall fydd i angen arni hi i ennill y set, achos y Pencampwriaeth y merched, y cynta i 3 ydy hi. Felly os ydy'r Alban yn mynd â hon, mi fydd rhaid i'r capten, Susanna McGimsi, ennill pob un o'r cymalau sydd ar ôl. 81. 100. 100. Ymateb da gan Rhian. 60. Pedwerydd cymal o 5. Ac yr hyn sydd o blaid Rhian yn y cymal yma, di mae hi na'r ei daflu gynta. Fe allan ni fod o fantais iddi hi. O styried, mae dim ond 1 cymal arall sydd i angen am ei. 123. Rhian lawr I 107. Wales require 107. Treble 17, dwi'n meddwl sydd I angen na ni. 67. Wel, mi ni sy'n ar tron iawn, achos mae hi wedi llwyddo I adael y dwbl 20. 110, na. Ddim yn ddiweithio di rwan. Wales you require 40. Dwbl 20 felly am y set. Un darth yn unig oedd I angen ar Rhian O'Sullivan. Ac mae capten Cymru wedi curo capten yr Alban. Ac yn yr ornest ar ôl 3 chymal,
Y mae Cymru ar y blaen o 2 set i 1. A mae yna 2 set arall i ddod. Felly llongyfarchiadau i Rhian O'Sullivan, capten Cymru. Bydd ar ei ennill nos Wener yn erbyn Lindsay Ashton, ac mae hi wedi ennill heddiw yn erbyn Susanna McGimpsey. A mae capten Cymru Rhian O'Sullivan newydd ymuno efo Dylan. Rhian, llongyfarchiadau. Ar ôl perfformiad dwon nos Wener, siwt wedi teimlo warias di heno? O na, fi'n hapus da hwnna, a tybod, ni'n dwy un ni mlaen nawr, so na beth sy'n bwysig i ni fel tîm, so na fel fi'n teimlo fel nawr, so... Ti'n gwybod pan ti'n ware erbyn capten tîm yr Alban, oeddi hwnna'n meddwl bach yn fwy ti'n moyn wneud datganiad? Odyn, ond ni di ware yn gilydd sawl gwaith. Mae'n debyg fel bod ni'n ware yn gilydd pob tro i fod yn onest i chi, ond fel arfer fi yn ennill, so na beth oedd y hyder dy fi mynd mlaen i heddi, ond mae dal beth ffordd i fynd, ond ni moyn wneud hwn nawr. O'n i'n sôn am dy record i fyna'n Sylwebaeth nawr, fi'n credu cap prif 108, ti di ennill 88 o weithiau. So beth yw pan i ti'n rhoi'r pris coch na man, sut mae'n ysbrydoli di? Wel i fi sy'n byd yn well na ware i mlad i, a tybod, sy'n byd yn well na fi na ware bod yn Cymraes a i ware i Cymru, so mae rhoi ysbrydoliaeth i fi i ware yn well gobeithio, ond sa'n ei wneud y gwaith penwythnos un, ond na fi'n hapus dar dawna, so. Diolch yn fawr iawn i ti, Rhian. Diolch yn fawr iawn i Rhian O'Sullivan, capten tîm menywod Cymru, yn ennill am yr eildro y penwythnos hwn, ac fe edrychwn ni ymlaen felly at gyfer y 4th set, a drawon ni at meistr yr efod, James Ward. Welcome back to the action, ladies and gentlemen. And we reached the halfway point in our second match of the day. We now move on to the 4th set, and first to the stage, representing Wales, it's Claire Crocombe. Wel, dyma Claire Crocombe yn camu i'r neuadd. Yn cael ei chofreidio gan i Watson sydd wedi ennill yn barod heddiw, a hynny yn erbyn Kelly Jolly o'r Alban. Ond Claire Crocombe, mi oedd hi yn chwarae am nos Wener ac yn chwarae am y tro cyntaf dros Gymru. Yn anffodus o'i safbwynt i fe gosodd hi yn y gêm nos Wener, a hynny o 3 chymal i ddim, a mae hi yn bendant eisiau gwneud yn iawn am hynny heddiw. A mi fydd hi yn chwarae yn erbyn un o ferched ifanc talentog tîm menywod yn Alban, sef Sophie McKinley. Wyt ti'n teimlo, Dylan? Dwi'n gwybod bod o'n fraint ac yn anhyrdedd i gael cymrychioli dy wlad, mae hi yn gwneud hynny am yr eildro, ond wyt ti'n credu fod ganddi hi bwynt i brofi ar ôl nos Wener? Heb ost, fi'n siŵr bydd hi'n siomedig iawn gyda'i perfformiad nos Wener, a fel o'n i'n sôn am ydy'n gynt, mae pawb sy'n cymryd i'r llwyfan yma penwythnos yma, a nhw ma am reswm, mae wedi cynrychioli sir, mae wedi ennill digon o bwyntiau i gyrraedd yma, felly mae yna bwyntau profi, a fydden ni wir gobeithio nawr gweld Claire yn gwella ar y safon wedon ni oddi wrth nos Wener. Ond mae miwn am gêm anodd, fel ti'n gweud, chwaraewr talentog iawn Sophie McKinley, gael ei adnabod fel The Trophy, am reswm, mae wedi ennill trwy cymyn o deitle yn ei gyrfa ei enctid, a hefyd wrth iddi symud nawr i gategori'r menywod. Mae dal mor llwyddiannus, felly chwaraewr o safon fan hyn. Sophie McGinley yn 4 ar 15 mlwydd oed, ac mae hi'n eitha uchel ar restr detholion menywod y byd. Mae yn y 7fed safle ar hyn o bryd, a mae hynny, fel o Dylan yn deud, yn adlewyrchiad o'r
o'r llwyddiant mae hi wedi gael yn ystod ei chyfnod yn chwarae ym Pencampwriaeth ieuenctid, ond hefyd yn adlewyrchiad o'r llwyddiant mae wedi gael yn cystadlu ym Pencampwriaeth menywod hefyd. Felly, petai rhywun angen dewis pa un ydy'r ffefryn ar gyfer yr ornest hon, y tebygrwydd ydy y byddach chi yn mynd am Sophie McKinley. Ie, ar bapur Gareth, fi'n credu bod hi'n ffefryn cryf. Mae di, yn amlwg, mae di teithio'r holl ffordd o'r Alban, colli o 2 i 0 erbyn teithio Hedman. Mae hi moyn mynd ôl i'r Alban gyda un buddigoliaeth o dan i belti, felly eto mae gyda hi pwynt i brofi. Os welwn ni bod y ddwy o'n nhw'n gwellau ar ei perfformiadau yn ei gemau cyntaf, dylen ni fod mewn am gem agos gobeithio. Ia, dyna sydd gan y ddwy yn gyffredin yn anffodus ydy bod y ddwy wedi colli o 3 chymal i 0 yn ei gemau yn erbyn menywod Lloegr, ac eich atgoffa chi unwaith yn rhagor mae brwydr am yr ail safle yn y Bencampwriaeth y menywod ydy hon rhwng Cymru a'r Alban, gan fod Lloegr wedi ennill Pencampwriaeth y menywod yn barod. Dyma'r arddull o'n i'n sôn am gynnau. Debyg iawn i Lawrie Haid y ffordd mae'n taflu'r darllen. Arddull Clare Crockham ydy'n gwbl wahanol. Mae fel bod hi'n taflu ar draws i Gwyneb yna, felly agor y dystiolaeth a mwy nag un ffordd i daflu darllen. Ac bod ti yn chwarter wedi 3 y prynhawn, achos da ni yma eich ben bore tua 8 o'r gloch y bore yma, ac mi oedd Sophie McKinley yma yn barod yn ymarfer ar un o'r byrddau dat sydd wedi gael yn y cefndir, felly maen nhw wedi gorfod disgwyl spel cyn cael dod i fyny ar y llwyfan i ymarfer. Ddim i ymarfer, i gystadlu. Ti yn clywed am lot o wahanol patrymau o ran pobl yn twymo lan. Ti'n cael ambell i chwaraewr, yr un sydd yn neidio i'r meddwl nawr yw Mervyn King. Mae fel yn cyrraedd, maen nhw'n gweud cyrraedd y lleoliad 6 i 7 awr cyn bod e'n chwarae. Mae ti rhywun fel Luke Littler wedyn, sy'n bach o enigma, mae rhaid i ni weid. Troi lan rhyw awr i hanner awr cyn chwarae. Ond y peth ydy hefyd, yn ydy, mae'r bwrdd dat yr un uchder o'r llawr i fyny. Mae'r lle wyt ti'n sefyll yr un pellter o'r wal tuag ata ti. Ond ti'n clywed gymaint o wahanol bobl yn dweud, ni'n mynd licio'r ffordd, ni'n mynd licio'r bwrdd yn y stafell yna, ond ma' yna wahaniaeth. Dyn nhw'n fedio teimlad neu awyrgylch, dwi'n siŵr. Mae eisiau rhywun i sgwennu llyfr yn rhywbeth tebyg nawr, achos sut ti'n gallu boteli rhywbeth fel la, fydde ti'n ddyn 25. Cyfeiriodd iawn. Wel, mae'r sgôr, da chi'n ei weld ar y sgrin, yn adlewyrchu'r sefyllfa sydd ohoni yn y gêm. Cymru 2 set, yr Alban 1. A di sgôr ydy hi rhwng Clare Crockham a Sophie McKinley ar hyn o bryd. Gan taw dyma ydy'r cymal cyntaf. 82. Scotland will require 96. 96 felly i Sophie McKinley. Am 16, mae'n siŵr. 48. Ia, wel dyna oedd y targed, achos yn ôl i Gwynab doedd hi ddim yn mynd am yr 8. Tarw coch. Wel, 80. doedd o ddim yn y tarw coch cyn dod allan, ond a falle bod ti'n mymryn yn ffodus bod yr ail ddarllen wedi aros i mewn. Dwbl 16, dwbl 8. Game shot the first Cymal leg cyntaf felly to Scotland. I Sophie McKinley,
Second leg Scotland to focus. Game on. A mae di dwy'n y cymal cyntaf oddi ar Clare Croghan. Ie, tipyn o welliant oddi wrth Clare Croghan, cyfartaledd o 40 noswaith y blaen, mae lan 24 nawr, felly mae'n gret gweld bod Clare wedi dod ar safon i'r llwyfan pan yma. Sydd i mewn efo'r cyntaf. Ond mae o'n arddull bwysog yn dyri, ti'n bod? 125. Mae o, fel sy'n nhw'n deud yn Saesneg, textbook am o'n i. Ydy, os dim llawer yn ei hasti ddi, os dim llawer o emosiwn ar ei gwyneb e. 100! Mae fel carbon copy o Lawrie Haydon yn meddwl i. Ond mae wedi cael cryn dipyn o lwyddiant ar y cylchdaeth ieuenctid yn ei hamser. A mae hi'n gallu dal i ffyr ar y cylchdaeth menywod hefyd, achos fel o'n i'n deud, mae hi yn y 7th safle yn y rhestr detholion. Ie, mae wedi cael dechrau da iawn i'r blwyddyn fyd ar y cylchdaeth. Pencampwriaeth clasur yr Alban yn ennill en mis Chwefror yn erbyn Messi Gibbons. 41. A wedi'n colli yn rownd gynderfynol ar y gored yr Alban i Rebecca Allen. Pan i ti yn dilyn y cylchdaeth, mae enw Sophie yn ymddangos trwy'r amser o'r 8 ola lawr. Mae'n un sydd jyst yn dod ar safon bob penwythnos. Gorffan efo'r trebl, cyfanswm o 100, mae lawr i 143. Ac ar y blaen o un cymal i ddim. 44, Scotland you require 143. Edrych am y trebl 20 i ddechrau'r siot. Newid cyfeiriad gyda'r trydydd darten. Aros ar y 20. Felly bydd Clare nawr yn gobeithio roi rhywfaint o bwysau. Symud lawr. 53. Treble, felly dim gormod o bwysau ar yr 83 mae Sophie. Edrych am y treble 17. A draw i'r dwbl 16. Arbennig. Second leg for Scotland. Allan ar 83. Ac yn dal i gafal ar y cymal. A mae ar y blaen o 2 i ddim. A dwi bod yn trio dyfalu bod y lliwiau gwahanol sydd ar fflight Sophie McGinley, dwi'n dyfalu yn adlewyrchu lliw y Cris mae'n wisgo. 83. Ie, fi'n credu bod ti'n iawn, Gareth. Dwi wedi bod yn claddu pen y spel. 57. Ie, fi'n cofio ti'n sôn am plates Mitchell Lawrie yn Lakeside fyd. A ti'n meddwl bod e rhywbeth i wneud ar ashes a'r cricket, ond carw Nadolig oedd e, ie? Ie, ti'n iawn. 81. Wel, bach o waith i ni gan Clare Croghan fan hyn. Am lwcus. Wel. A mae hi wedi bod yn naillau'n anffodus bod nifer o'i dartiau wedi disgyn nhw ar y bwrdd, neu bod o'n ymwneud â'r ffordd mae'r dart yn di mewn i'r bwrdd. Ie, na'n gwmws bydd o'n ymwneud. Twod ar arddull taflu yma, fel o'n i'n gweud, mae fel bod hi'n torri ar draws y tafliad sy'n cymryd rhywfaint o bwer neu nerth oddi wrth y darten. Felly fel mae yn bwrw'r bwrdd wedyn, dim bob tro mae'r darten yn cydio, felly mae mwy i wneud ar arddull na wedi i pwyntiau hi neu ansawdd y bwrdd i hunan. Newid cyfeiriad, ond dim treble yn dod yn sgil hynny.
O, unwaith eto, ond tegwch, dwi'n meddwl bod hwnna wedi dod oddi ar y weiren. Do, dalodd hwnna'r weiren. Felly'r mantes fan hyn gyda McKinley. Yn gobeithio gael sgôr trwm nawr. A mae'n gallu gosod y tro nesaf. 60. 60 digon cadarn. Ia, dim ond un cymal arall sydd i angen ar Sophie McKinley i ennill y set ac i'w gwneud ti yn gyfartal rhwng y ddwy wlad. 85. Scotland require 152. O, mae hynna yn ei gadael i ar 107. 25. Scotland require 107. Felly Claire fan hyn nawr yn edrych, dwi'n rhoi pwysau ar y credit chwech. Credit chwech ddim y gorffeniad hawsa ar y bwrdd, felly bydd e 100 fach solid, 85. 26. Scotland require 60. Coffi ffordd yn bach fyna, felly trwbl 10, lan i drwbl 18. O, da iawn. A dyna ni And the fourth set. buddugoliaeth safonol gan Sophie McKinley ac yn anffodus o safbwynt Claire Croghan. Mae hi'n colli am yr eildo ac McKinley yn mynd ag i o 3 cymal i ddim ac yn hyd destyn y gêm. Mae'n gwbl gyfartal. Yr Alban 2 set, Cymru 2 set. Ie, perfformiad da iawn gan Sophie McKinley fyna. Ti'n ennill. Dair i ddim. 21 dartian ar gyfer cymal gyntaf, 20 ar gyfer yr ail. A 23 ar gyfer y trydydd. Gyda rhoi check-out da iawn o 83 ar 26. Ond un peth yn dda i weld bod Claire Croghan yn rhoi perfformiad llawer gwell nawr elon un o Swener. Dyma Louise Patterson o'r Alban, colli oddi hanes i yn erbyn Lloegr, colli o 2 i ddim erbyn Joe Lock, sef beth oedd y canlyniad gyda i Robertson le o'n i'n gweld i'n cyfleidio gyda fyna nawr. Ia, gair sydyn am Joe Lock, yn aelod o dîm menywod Lloegr yn ennill i 2 gêm o 3 cymal i ddim. Ac wedi cyfrannu tuag at fuddugoliaeth menywod Lloegr yn y Bencampwriaeth o dan arweiniad Peter Hedman wrth gwrs. A Louise Patterson ar restr detholion menywod y byd yn eistedd yn safle rhif 60 a 4. Sefyllfa diddorol fan hyn o Gareth fod gen gyfartal ar hyn o bryd. Dwi'n mynd i weld bod gen gyfartal ar diwedd y 6 set. Neu os un o'r tîmoedd yn mynd i medru ennill y 2 set ola yma i roi buddugoliaeth yr Alban neu Gymru. Y 2 set sydd i ddod, hon wrth gwrs Louise Patterson erbyn Rhian Topper o Gymru. A wedyn y set ola ar chweched, Rose Mort yn cynrychioli Cymru. A Chloe O'Brien yr Alban. Beth sydd yn ddiddorol Gareth, fod y peder sydd ar ôl i chwarae nath y peder yn o golli i gemau agoriadol, felly ti'n disgwyl nawr bod
And her opponent, representing Wales, is Rhian Topper. Jyst o ran diddordeb yn y Bencampwriaeth, os ydy'r gêm hon yn gyfartal, 2 set yr un, maen nhw'n cael pwynt yr un. Wel, sut mae gwahanu'r ddau dîm wedyn? Wel, i ddechrau, maen nhw'n mynd i edrych ar nifer y setiau mae'r tîm wedi ennill, ac os bydd y gêm hon yn gorffan 2 set yr un, mi fydd Cymru a'r Alban yn gyfartal. Be maen nhw'n gwneud wedyn ydy mynd i edrych ar nifer y cymala maen nhw wedi ennill. Ac ar hyn o bryd, mae'r Alban yn y 2 gêm wedi ennill 16 cymal. A Cymru dim ond 12. Wedyn, os o'n ni yn awgrymu, os ydy Cymru mynd i ennill, mynd i orffen yn ail, mae'r rhaid iddyn nhw guro'r Alban. Achos fel mae pethau ar hyn o bryd, maen nhw'n ffafrio yr Albanwyr. The referee for this set is Lee Roger. Rhian Topper fan hyn, mae hi wedi cael llwyddiant yn barod yn 2026. Wedi ennill ei teitl WDF cynta ym mis Mawrth. Clasur Ynys Manaw, lle nath i giro y chyd chwaraewr yn tîm Cymru, sef i Robertson. Fi'n siŵr fydd Rhian eto, bydde hi'n siomedig iawn gyda'r ffordd nath i waren o Swener, colli o 2 cymal i ddim yn erbyn Dita Hedman. Felly eto, unigolyn sydd â pwynt i brofi. Ie, mae Rhian Topper yn llawn egni. Ac, fel ti'n deud, mi fydda hi wedi bod yn siomedig iawn o golli nos Wener. Ac, da ni'n gwybod bod ti'n gallu chwarae'n well o lawer yn addi ar noson gynta'r benwythnos, noson gynta'r gystadleuaeth hon. Gofyd i ar ôl deud hynny. Fi newid gofio pwy ni'n chwarae ni erbyn. Ac fe gosodd i yn erbyn capten Lloegr a phen Campwriaeth y byd, Peter Hedman. 41. Ond fel o'n i'n deud, os ydy Cymru yn gobeithio gorffan yn yr ail safle Bencampwriaeth y menywod, mae'n edrych yn debyg bod rhaid i Rhian Topper ennill y set yma, a bod yn rhaid i Rose Mort ennill y set yn erbyn Chloe O'Brien, sef y set ola. Sydd ddim yn amhosib, rili Gareth, o beth ni wedi weld. 58. Dechreuad da gan Patterson. 85. $100. $44. $46. $26. Topper o flaen y Dartiau fan hyn.
yn erbyn y tafliad, felly edrych roi pwysau ar Paterson. 100! Ffindio i ail chant o'r cymal, felly bach o bwysau nawr ar tafliad Paterson fan hyn. Wales, you require 156. 45. Mae'r ddwy dal yn dechrau ceisio setlo mewn i'r gêm yma. Paterson ddim wir wedi ffindio pwysau ar Dartiau yn iawn. Hwna'n dod mewn oddi ar y dartian arall mewn i'r treble, felly rhywbeth digon taclus, ond 143 ddim yn orffeniad, felly 6 dartian i topper o 111, 51 ar ôl. Felly 11 neu 19, 7 yn gadw 44. Ie, yn bwrw 12 i adael dwbl 16, felly cyfle gan topper pan daw i nôl i ennill y cymal yn erbyn y tafliad. Ie, mae wedi gosod pethau'n daclus iawn yn fanna. Fe ddari hi oedi 41. Wales, you require 32. Bod ti'n taro'r rhif cywir. Dwbl 16 felly am y cymal cynta. 16. Ar y weiren. Scotland, you require 122. Wel, mae'n gofyn dipyn, ond 122 sydd i angen ar Louise Paterson. Tarw coch amdani. Ie, gofyn i'r dyfarnwr beth sy'n ar ôl. Gyda topper ar 16. Mynd am y tarw coch. 97. Findio'r tarw gwir. Wales requires 16. Dwbl 8 efo'r dart gynta. A dyna ni. Second leg is Wales to throw first. Rhian topper yn mynd ar cymal cynta. Ac mi wneud hynna byd o les iddi. $42. 41, sorry. $30. $70. Wel, fe ddari Rhian topper ddwyn y cymal cynta na oddi ar Louise Paterson. 30. Ac mi fydd hi yn ymdrechu rwan gan I bod hi wedi taflu gynta I ddal I gamal ar y cymal yma. Newid cyfeiriad ond yn ôl I fyny na. 90. Fe ddaeth y treble 17 yn achubiaeth mewn ffordd. Mae ceisio I cadw nhw'n syth. Dyna'r nod. Ond y ddwy yn gwiro. Nais ochr a llall i'r 20 yna. 24. A ti'n gweld rhai, Dylan, os ydyn nhw'n taro'r 5 neu'r 1 efo'r dart gynta, maen nhw'n newid cyfeiriad yn syth. Dyn nhw'n oedi. Lle mae'r ddwy yma fel petai nhw'n benderfynol o ddyfal barahau ar yr 20. Ie, mae pawb a'i ffordd, ti'n ma moyn, pan ti'n gweld 2 mewn i'r 1, ti'n ma moyn bwrw 3 neu rhywbeth tebyg, bydde fe'n naturiol iawn I symud lawr i'r 19, ond mae ambell un yn stwbwrn ac yn dewis aros lanna. 60. Mae nhw'n ymarfer gymaint ydy yma, mae nhw'n deall y ffordd, mae dartiau nhw'n hedfan, felly mae just credu yn dy hunan yn meddwl bod ti yn medru bwrw'r targed ti yn mynd amdano. 45.
13. Wales Felly require mantes fan hyn i 156. Rhian Topper. 156. Edrych i roi twll yn hwn bydd i nawr. Dechrau gorau posib, 96 ar ôl. 140 fa. I adael 88. Patterson bell ar ei holi. 295. 100. Wales requires 16. 88 i'r targed i Topper. I ddal i Dartiau. Draw i 4. Lawr i 2. 12. Ond bydd i nôl gan fod Patterson ddim ar orffeniad. Faint y bwysau nawr fydd ar Rhian Topper pan daw i nôl. 45. Yn llawer. Wales Bydd i require moyn 4. bwrw'r dwbl ma'n gloi. Ymosod ar y dwbl. Gweithio i ffordd mewn o fyna. A mae na. Yr ail farten. Rhian Topper yn dwblu mantes. Torri yn y cymal cynta. Dylai Dartiau yn yr ail. A'r gobeith nawr fydd torri Louise Patterson unwaith eto i roi'r buddugoliaeth i Gymru. Patterson wedi dechrau'r cymal ma'n well. Ffindio cant gyda'i ymweliad cynta. Bwrw'r ffleit yna. Mae Dartiau yn cwmpo'r llawr. Sy'n rhoi llygedi'n obeth i Topper. Pimp yn meddwl ta Topper sydd ar mantes yn y cymal ma. Golwg rwysredig ar wyneb Patterson. 41. Angen i liannu gadw'n syth fan hyn. Eisiau ffindio treble. Mae'n nad ar dot yn gytha. Ia, mae'n gosod i stamp ar y trydydd cymal ma fyd. Ac mi fydd hi yn fuddiol i Gymru yng nghyd-destun y cyfan. 45. Petai Rhian Topper yn gallu ennill y set yma o 2 cymal i ddim. Petai y cyfan yn gyfartal. 95. Fel o'n i'n dweud, cyn mynd i droi at y cyfrifiannell a y papur a phensal i weithio bob dim allan, petai Cymru yn ennill y set yma a'r set sydd i ddilyn, fydd na ddim amheuaeth wedyn. Darllediad yn Topper eto. Cindio'r treble 20 gyda'i Dartiau ola am yr eildro yn y cymal. Ti'n gweld yr hyder yn ei chwarae hi rwan, dwyt? Ie, mae bach fwy o bounce yn byd iddi ar y llwyfan. Mae'n edrych yn fwy cyffyrddus o lawar. 43. I wylon i ddiginau mynd am yr 19 i adael 16. Ydy am fynd yr un ffordd. Draw i'r 16. 88. 35. Mi fydd i nôl gan fod Patterson ar 189. Dwbl 8 i Topper am y fuddugoliaeth ac i roi Cymru ar y blaen o 2 set i 2. A mae na. Rhian Topper. Perfformiad llawer mwy sicr, llawer mwy siŵr o hunan. Mae Patterson ddim wir setlo o gwbl yn ystod y gêm a fel y ti'n gweud Gareth, perfformiad llawer mwy hyderus gan Topper. Ia, perfformiad safonol iawn gan Rhian Topper. Fe gosodd i nos Wener wrth gwrs ac oedd hi'n siomedig iawn bod hi wedi colli o 3 cymal i ddim yn erbyn Dita Hedman, ond mae hi dychwelyd heddiw ac mae hi wedi llwyddo ac wedi curo Louise Patterson o 3 cymal i ddim, a mae hynny'n golygu ynghyd destun y gêm bod Cymru ar y blaen
o 2 set I ddwy efo dim ond 1 set arall I We now ddod. come to the final 6 of this ladies match. And first to the stage, representing Wales, is Rose Mott. Rose Mott yn dod i'r llwyfan. Colli oedd ei hanes I nos Wener yn erbyn Lloegr ac yn erbyn Laura Turner. Y 2 cymal I ddim. Gyfartaledd o 58 gan Rose Mott. Bryd hynny. Chi eto fel swno bach o tiwn gron, ond Rose hefyd pwynt I brofi. A fel ni wedi gweld o ddiwrth y merched eraill, Watson, Rhian Topper, fel perfformiadau llawer mwy positif na nos Wener. A mae'n gwybod pe bai'r perfformiad yn un positif iawn tro yma. Bydd hi yn dod â buddugoliaeth I Gymru a bod Cymru'n ennill o 4 set I 2. Ie, dyna, dyn ni'n gobeithio fydd yn ddigwydd, achos I atgoffa chi, mae menywod Lloegr wedi ennill y Bencampwriaeth hon yn barod, Pencampwriaeth y menywod, a brwydr ar gyfer yr ail safle ydy bob pwrpas rhwng Cymru a'r Alban y Prynhawnfa. And her opponent, representing Scotland, is Chloe O'Brien. Felly dyma Chloe O'Brien yn dod i'r llwyfan. Fel mae'n digwydd, Laura Turner oedd gwrthwynebydd Chloe O'Brien hefyd yn erbyn Lloegr. Felly mae'r ddwy ma wedi blasu i'w chwarae erbyn Turner, a'r ddwy wedi blasu posted yn erbyn Turner. Rose Mott yn colli o 2 I ddim. Chloe O'Brien yn dod I ben a ennill 1 cymal erbyn Turner. Ac I roed y cyfan os yn ei chyd-destun, os ydy Cymru yn ennill y leg yma, y set yma'n hytrach, yna mi fyddan nhw yn gorffan yn yr ail safle. Os ydy'r Alban yn ennill y set yma, mae eisiau pren mesur, cwmpas, papur a phensel a bob dim arall. Six set, first legs. It's Wales to throw first. Game on. Dyma ni mynd ta, Rose Mott. Ac yn saff I chi. Ni fydd capten Cymru, Rhian O'Sullivan, wedi gadael I Rose Mott wybod yn union beth sydd I angen arni hi yn y set ola yma. 140 I ddechrau. A mae hynna'n rhoid y pwysa'n syth ar 28. Chloe O'Brien. 100. Mae 100 arall I ddilyn y 140 gwreiddiol. A be fydd Chloe O'Brien yn gallu neud I ymateb I hynna? 43.
Oedd hi'n crwydro i'r deunaw i chwilio am drebl. A mae Rose Mort yn y fan ar lle yn gyson o'r cychwyn cynta. 100! Cant arall iddi hi. Ie, tipyn o ddechrau gan Mort fan hyn. Ar ôl 9 darten, lawr i 141. 41. Dwi'n gwybod bod ni'n gynnar, ond cyfartaliodd y 113 gan Mort ar hyn o bryd, felly ydych chi adeiladu ar hwnnw. Mae yna olwg penderfynol ar ei gwyneri. Mae hi am wneud yn iawn am golli yn ebyn Robertson yn Oswenar. 60 i ddilyn, pob un dart wedi mynd i mewn i'r 20 hyd yn hyn. A mae lawr i 101 ar ôl 12 dart. Chloe O'Brien ar y llaw arall. Mae hi dal ar 339. Mae'n gorfod newid cyfeiriad rwan. Mynd am y treble 10 oedd hi. Mae wedi gadael 40 a 4. 36. Wales require 44. So mae dod ddŵr cyn dychwelyd at yr oci. Y check-out yn cael ei adnabod fel the Motown shot, 4 tops. Lawr i dwbl 16. 28. Wel, bron iawn, ond mae'n gwybod bod ganddi hi sawl cyfle arall i ddod. 100. Wales require 16. A mi fydd i dychwelyd ar ôl rhain petai hi'n methu, ond mae eisiau dod ar cymal yma i ben mor ddian ac sy'n bosib. No score. Mae wedi methu efo'r 3 chynnig yna. Felly mae gobeithio'n Chloe O'Brien dal yn ddiw. 100. A mae hi wedi dod o hyd i 100 am yr eil drop. Wel, mae bach o oedi cyn i'r dwbl gyrraedd, ond mi oedd bob dim oedd wedi digwydd o flaen llaw i hynny yn awgrymu fod Rose Mort wedi heiddi'r cymal yna. Ie, oedd hi'n heiddi ennill y cymal yna, fel o ti'n dweud, cychwyn gyda 140 a 200. 46. Fe bod y sgorfwrdd wedi stopio gweithio am eiliad, felly aros i'r cymal cyntaf i gofrestru. Ia, gobeithio na fydd rhaid oedi yn ormodol. Ia, da ni wedi gweld sefyllfa yn codi ar fwy nag un achlysur dros y penwythnos. Y system sgorion yn cyfrifiadurol, ac weithiau mae pethau'n mynd o chwith. Mae rhaid disgwyl nes bod y sgorbwrdd ar y llwyfan wedi cywiro'i hun. Canlyniad y cymal cyntaf sydd i weld ar y sgrin ar hyn o bryd. Mae rhaid cofnodi y sgorio yn yr ail gymal. Mae'r sgôr ar y sgrin yn sgrin teledu ni yn gywir, ond nid felly y sgorfwrdd ar y llwyfan. A mae'r chwaraewyr yn dibynnu yn helaeth ar y sgorfwrdd yna, achos falle bod chi wedi sylwi o dro i dro bod y cystadleuwyr ar y llwyfan yn bwrw golwg i'r chwith o lle maen nhw'n sefyll yn i'w. A dyna y rheswm am hynny. Da ni'n dal i ddisgwyl ac fel dwi wedi deud ar fwy nag un achlysur, tydi hyn yn ddim help o gwbl i'r chwaraewyr. Felly dwi'n credu fod y dyfarnwr wedi deud wrth y ddwy am gael ymarfer a chadw'r rhythm i fynd tra da ni'n disgwyl. Tydi hynny, dylan ddim ond yn 10. Ie, odi, maen nhw wedi bod yn aros ar sbelen fach fyna nawr, a fel o'n i'n sôn gyda am beth i paratoi, fydde'r ddwy wedi bod yn yr ystafell gefen, a
y ddwy nhw wedi wario cymal cynta. Digon da byddwn ni'n gweud. Rose wedi bwrw'r 140 a 200. O welon ni Clywio Brian yn bwrw 200 ar ddiwedd y cymal cynta na, felly trenu nawr bod y toriad yma yn amharu rhywfaint ar ei rhythm nhw fan hyn. Ie, yn enwedig yn can ein bod ni yn set ola y Bencampwriaeth rhwng y menywod. Wel, mae bob dim yn gweithio bellach, felly da ni yn parhau. 43. $26. $11. Dyma degfed cap Rose Mort i Gymru. 99. Wedi ennill tair gwaith o'r blaen pan yn gwisgo'r crys coch. Felly wedi moyn ychwanegu at y record yma. Fel o'n i'n gweud, y ffordd nath i ddechrau yn y cymal cyntaf yna, dyma nath i ffindio i rhythm yn gyflym iawn. Jyst crenu nawr bod y sgorfwrdd yn achosi rhywfaint o broblemau fan hyn i'r ddwy. Ia, dwi'n meddwl yn ytrach na problem cyfrifiadurol fel y cyfri, dwi'n meddwl mae'r broblem yn ymwneud ar Wi-Fi, achos maen nhw'n dibynnu ar hwnnw o ran defnyddio'r system sgorio Dart Connect yma. A wedyn, os ydy'r Wi-Fi yn simsan yn ddiffygiol, tydi'r system ddim yn gweithio fel y dylai fo. Yr oedi mwyaf gawson ni oedd reit ar y cychwyn cynta un yn y gêm agoriadol nôl nos Wener. Ac cystadleuaeth y bechgyn rhwng Mitchell Lawrie a Caia Beisel. Ac oedd hynny ddim yn ddelfrydol. Ond dwi ddim yn meddwl bod ni wedi oedi cyn hired a hyn o'r blaen, a bod yn onest. Na, fel arfer, mae wedi dyn ôl yn weddol gloi, ond mae weld wedi mynd cwpl o weithiau fan hyn nawr yn ystod y gêm. A beth sydd yn poeni rhywun hefyd ydy, mae yna 12 set i ddod yn y gêm rhwng Dynion Cymru a Dynion Lloegr ar ôl i gêm y menywod dod i ben. A dwi ti ddim eisiau gweld y system yn oedi yn ystod yr gornestau yna, mae hynna'n wir. Na, digon gwir, Gareth. Lee Roger, y dyfarnwr. Eisiau ffindio mas o'r swyddogion eraill. Pa mor hir i ni'n mynd i orfod aros. Mae ddwy yn nhw'n edrych eitha rhwystredig fan hyn. Mae'n gêm fawr. Mae Rose Mort yn gwybod pe bai hi'n ennill, bydde'r Cymru'n ennill yr ornest yma. A mae Clywio Brian wrth gwrs yn moyn dod ar Alban nôl yn gyfartal. Yn dio darganfod beth yn union ydy'r sefyllfa, os ydyn nhw yn mynd i ddyfalbarhau efo'r system sgorio yma, neu os ydyn nhw yn mynd i gael rhyw fath o fwrdd i na, dim byd i glwad eto. Maen nhw'n mynd i ddyfalbarhau yn ôl pob golwg. Wel, di hyn ddim yn ddelfrydol, nid yn unig i'r chwaraewyr, ond i'r dorf sydd wedi dod yma i wylio.
Yn amlwg hon yw'r 6ed set. Fod os ydrychwn ni nôl a crynhoi beth ni wedi weld hyd yn hyn yn ystod y gêm. Lorraine Hyde yn curo Rachel Kingdon yn y set agoriadol. Eve Watson yn curo Kelly Jolly wedyn yn dod â Cymru'n gyfartal. Rhian O'Sullivan yn curo Susanna McGimski. Sophie McKinley yn dod ar Alban nôl mewn i'r gêm dwyri, a wedyn Leanne Topper fel o'n i diwethaf yna yn curo Louise Patterson i roi Cymru 3-2 ar y blaen. Ond yn edrych yn debyg bod yna dabled arall ar y llwyfan, felly gallwn ni barhau ar gêm. Sydd yn awgrymu i fi felly Dylan, mae'n nid problem efo'r Wi-Fi mo hon fo. Bod yna problem i gael efo'r gyfrifiadur sydd yn bwydo y sgorfwrdd ar y llwyfan. Beth bynnag am hynny. Mae'r chwarae wedi ail ddechrau. 15. Dartiau gyda Chloe O'Brien yn y cymal ma. Wedi gadlu un ar y 140. Bydde sgôr fach trwm fan hyn nawr yn cadw Rose yn agos ati. 60. Scotland, you require 140. Wales, you require 150. Edrych am y treble. 20 i ddechrau'r shot. Birio mewn i'r 5, felly ceisio mynd am y tarw coch gyda'r darten ola. Felly 95 i Chloe O'Brien. Ffordd safonol o fynd am hwn, bydde treble 19, dwbl 19. Scotland, you require 95. Gadael 76. 16 i adael dwbl top bod hi'n gobeithio, ond methu'r 16. Mae petai Rose Mort yn gallu ennill y cymal yma o'r safle yma. Mi fydda'n rhoi Cymru mewn sefyllfa gry iawn. Dwbl 20 sydd i angen ar Chloe O'Brien, lawr am dwbl 10. 36. Wales, you require 85. 85 felly i Rose Mort. Ond i ddim yn mynd i ddod ar cymal i ben ar y cynnig yma. 69. Scotland, you require 20. Dwbl 10. Dwbl 7 rwan. No score. Wel, Wales, you require 16. Mae Rose Mort lawr i 16. Dwbl 8. I fynd ar ail gymal. Wales. Bwrw'r targed na unwaith eto. Mae'n teimlo fel acher sydd wedi bwrw'r dwbl 8 cynta. Oherwydd y problemau ni wedi cael, ond y dartiau gyda'i nawr i gael y buddigoliaeth i Gymru. Ia, y cynta i 3 chymal ydy hi. Y Bencampwriaeth y menywod. A dyma y set ola o 6. Brwydyr am yr ail safle rhwng Cymru a'r Alban. Cymru ar y blaen ar hyn o bryd o 2 set i 2. 45. A mae Mort ar y blaen o 2 gymal i ddim yn y set ola. 41.
Wel, oedd y cant yna gan Rose Morton yn defnyddiol iawn. 80. Mae'n anlwcus i weld yr un ola na'n disgyn. Cant defnyddiol i Chloe O'Brien. Wales require 86. Wel, dyma ni. Cyfle gwych i Rose Mort. Dod ar cyfan i ben. 38. Mae gen i hi ddigon o amser. Mae ar y blaen o 2 gymal i ddim. Un set sydd i angen ar Gymru i sicrhau yr ail safle 60. ym Pencampwriaeth menywod Prydain. Nelly am yr 16. Dwbl 16. I ennill o 3 chymal i ddim. O, mae di mynd lawr i'r 7. Rwan ta, mae eisiau oedi a meddwl. 9 di'r target. Ia, mae hynna'n gadael dwbl 8. Chloe O'Brien methu gorffan wrth gwrs. A mae rhaid i Rose Mort heli meddyliau yn y cefndir. Pwyso a mynd ar Dani. A mi fydd na dipyn o floed. Petai Rose Mort yn taro'r dwbl 8 i ennill y cymal yma. Dwbl 8 i mewn ar hi, mae Rose Mort wedi gwneud hi. Chwaraewyr tîm menywod Cymru yn dathlu yn y cefndir. Rose Mort yn ysgwyd llaw efo'r dyfarnwr ac yn dathlu efo'r dorf. Mae hi wedi curo Chloe O'Brien yn y set ola a hynna o 3 chymal i ddim. Mae hynny yn golygu felly bod Cymru wedi llwyddo i giro yr Alban yn Pencampwriaeth y menywod a hynny o 4 set i 2. A mae hynna yn golygu bod Cymru yn gorffan yn yr ail safle. Lloyd menywod Lloegr wrth gwrs wedi ennill y Bencampwriaeth eisoes ar ôl bod wedi curo Cymru dros Wener a curo'r Alban ddoe. Ond llong gyfarchiadau i dîm Rhian o Sullivan. Lorraine Hyde yn curo Richard Kingdon yn y set gynta. Ac yna wedyn Eve Watson yn camru ymlaen i herio Kelly Jolly. Ac Eve Watson yn ennill o 2 i ddim. Rhian o Sullivan yn curo Susanna McGinty, sef capten yr Alban yn erbyn capten Cymru. Ond chwarae teg fydd ar ei Sophie McGinley daro nôl. Fe enillodd Lian Topper yn erbyn Louise Patterson. Ac yna yn y set ola, Rose Mort yn camu mlaen yn taro y dwbl 8 yn y diwedd i sicrhau y fuddugoliaeth. A hynny yn erbyn Chloe O'Brien o 3 chymal i ddim. A hynny'n golygu bod Cymru yn fuddugol ac yn curo'r Alban o 4 set i 2. Dyma ni gadarnhau y sefyllfa ym Pencampwriaeth y menywod. Pencampwriaeth Prydain, Lloegr fel o'n i'n deud, ar y bryd ar ôl curo Cymru nos Wener a curo'r Alban y ddoe. A mae'r ffaith fod Cymru wedi curo'r Alban heddiw o 4 set i 2 yn golygu i bod nhw yn gorffen yn yr ail safle. Mae Rose Mort a Rhian o Sullivan wedi ymuno fi. Rose, if I come to you first. Sure. What a performance. You knew what you had to do to make sure that Wales got the win. What are the emotions after that victory? Oh, exceptional, exceptional. I needed that win very badly, not just for Wales, but for myself.
And you know, after Friday night, did you feel you had a point to prove? You know, obviously some of the girls were disappointed with the way you played on Friday, but today now you brought your A game and we saw the best of you. Yes, massively. I know I got it. It just wasn't there on Friday, unfortunately. So the issues with the scoreboard, you know, as a player, what are you telling yourself in that sort of delay? It was very, very difficult, obviously, for both of us, and we managed it. We managed very well, to be fair, in the circumstances. So. Yeah, and especially the way you started. You started so well in that first leg. You know, in comms we were saying hopefully it doesn't cut across the way you're playing, but you felt comfortable at the restart? Yeah, absolutely. I mean, I think we both did, and we both agreed to carry on without the practice start. So, you know, it was good. Great, diolch Rose. Rhian, fel capten, ti'n bod wedi ennill fyna nawr a meddwl bod chi'n gorffen yn ail. Be mae fe'n meddwl i chi fel tîm? Fi'n ar ben y byd, fi mor proud o'r merched a ni wedi dod trwyddo hwnna a dde'n galed, ond ni wedi dod yn ail, so gallu bethau meddwl am mwy, so fi dros y byd, ie. Ie, ti'n bod, fel o'n i'n gweithio Rose, oedd ambell un o chi falle pwynt i brofi ar ôl nos Wener, ond yn amlwg, ti'n bod, rheini o ddim wedi wario cystal nos Wener. Na, fi credu o'n ni stryglan nos Wener, a ni'n gwybod bod mae'r safon yn lot o well da ni i gyd ar nos Wener, ond o'n ni just yn quite wedi ennill a neud beth o'n ni gallu neud. Ond fi mor falch bod ni wedi wneud gyfan gwbl i twad. Ie, a nesa nawr, ti'n bod y dynion Cymru yn erbyn Lloegr, byddwch chi'n aros ma i gefnogi'r boes? Ie, wel, wrth gwrs, ie, a gobeithio bydd hwn ysbrydoli'r bechgyn i wneud beth i ni wedi wneud. So, ti'n mae popeth i wario amdano, so, ddim wedi gorffen eto, so... Yn gwybod, o ran dyfodol y tîm ma, beth sy'n nesa nawr i chi fel tîm? Wel, ni'n edrych mlaen fel short squad nawr am... Y 6 glad, ie? 6 gwlad a cwpan Ewropeaidd a popeth fel ni, so oedd hwnna Kevin yn meddwl am lot o bobl a bydd hwnna hefyd dy'r bechgyn, so ond mae eisiau dim meddwl am na a meddwl am heddi cyn di byd arall. Ie, eich gyfachariad mawr, massive congratulations, well done Rose. Thank you very much. Diolch. Wel, dydy'r cyfan ddim drosodd yma Merthyr. Mae Pencampwriaeth y menywod wedi dod i ben. Lloegr enillodd y Bencampwriaeth yna. Mae Pencampwriaeth y bechgyn a'r merched ar ben ers doi. A Lloegr enillodd y cystadlaethau hynna. Da ni rwan yn edrych ymlaen at y gêm ola ym Pencampwriaeth y dynion. Dyma y sefyllfa fel ag yma pethau. Yr Alban wrth gwrs yn ennill yn gyffyrddus yn erbyn Cymru nos Wener a hynny o 10 set i 2. Lloegr ddoi yn heddiw yn ytrach yn curo yr Alban o 7 set i 5. Felly, y gêm ola i gloi y cyfan yma ym Merthyr y penwythnos yma ydy'r gystadleuaeth ar ornest rhwng dynion Cymru a dynion Lloegr. Well, after the result against Scotland yesterday, we can't change it now, so we just got to focus on today and just go through the process again now and get back up there and hopefully all play well. Mae bach lai o bwysig yn credu achos bod ni mas o'r gystadleuaeth yn hunain, ond yn amlwg ni'n gallu chwarae rôl eitha mawr nawr yn y gystadleuaeth a helpu'r Alban neu gwanhau siansys Lloegr o ennill y gystadleuaeth. So, na, mae tipyn o bwysau arno ni dal dwi'n credu achos mae 2 glad yn dibynnu arno ni, really. So, na, bydd yn gêm cyffroes yn credu erbyn Lloegr. We've just basically beat Scotland 7-5, fresh off the bat with that one. It's massive. I can't wait to get back up on that stage and play again myself. But as captain, I live and breathe every dart what's been thrown by the rest of the lads. So it's amazing. It's an amazing day so far. This is what you play for, playing for England. You know, playing for your country. You know, we want to go and secure it quick and make sure we're going over the trophy because you know we believe we are on paper the best team here. Mae chwarae'n erbyn Lloegr yn gêm fawr ar unrhyw lefel, so na, fi'n credu byddwn ni gyd yn barod am y gêm yma. We work all year for this.
play county darts for Yorkshire. Everybody's come from all over England to play, and we match up as a team, and you've got that one opportunity to show your best. And it's not that easy. It's not as easy as what people may think it is, but you try your best and try to enjoy it, and hopefully the result comes your way. England will have their tails up then going into the last game, so they'll be full of confidence. But it's up to us to knock our confidence out of them. You look at history, you know, you look at the list of people who have won the titles. It's England, and the majority think, you know, we've got a reputation to uphold. Mae bach mwy o bwysau yn nhw, ond mae'r chwaraewyr da nhw i ymdopi da'r pwysau yna. Ond na, fi'n credu os gallwn ni chwarae gêm yn hunain a rhoi pwysau ar nhw o'r dechrau, mae siawns wedi dda yn ni. Message to Scotland is congratulations on coming second. The message to Wales is please don't play so well this next game and let us win. Ia, y gêm ola ar y penwythnos hwn yn glwb Pen-y-Daren ym Merthyr Tydfil ydy y gêm rhwng Dynion Cymru a Dynion Lloegr. Felly, dowch ni gyflwyno'r chwaraewyr cyntaf chi. Dyma'r meistr y ddefod, James Ward. And welcome back to the action here at the Pen-y-Daren Social Club in Merthyr Tydfil. The Welsh Darts Organisation and S4C proudly bring to you the 2026 Tri-Nations British Internationals. This now brings us to our last match of the weekend, which will see the men of England take on the men of Wales. Without further ado, let's get our first two players on the stage. First to make his way out, representing England, it's the Undertaker, Nigel Haydon. Wel, dyma Nigel Haydon yn canu i'r neuadd yn chwarae yn y gêm agoriadol, yn y set agoriadol, yn erbyn Cavan Phillips o Gymru. Mi oedd o ar y llwyfan yn gynharach heddiw wrth gwrs, ond fe gollodd o yn erbyn Lawrie o 4 cymal i 0. Felly mi fydd o yn awyddus i gyfrannu at gyfanswm i dîm pan fydd o yn camu i'r llwyfan i herio Cymru a'i gyfartaledd o yn erbyn Lawrie gyda llaw 81.74. Felly mae yna 12 set i gyd yn yr ornest hon, a'r gora o 7 cymal ddyri, y cynta i 4. And his opponent, representing Wales, he's the Welsh Nightmare, Cavan Phillips. Wel, dyma Cavan Phillips, a mae o'i fod yn llawn egni wrth gamu i'r neuadd. Oedd o bach yn siomedig yn golled yn erbyn yr Alban, yn colli o 4 cymal i 1, ond serch hynny, mae o'n edrych ymlaen yn eiddgar ar gyfer hon, ac wrth gwrs, wrth reswm, mae tîm yr Alban wedi aros yma hefyd, achos petai Cymru yn llwyddo i guro Lloegr, mae gobeithio'n yr Alban o ennill y Bencampwriaeth dal yn byw, i bod nhw wedi colli yn erbyn Lloegr yn gynharach heddiw. Felly mae gymaint yn y fantol o hyd wrth i Cavan Phillips agosau at y llwyfan. Ie, o'n i'n sôn o, tra mae enwedig Cavan a rwy'n fel Liam Meek, maen nhw'n dod â sio gymaint o egni i'r stafell. Ti jyst moyn rheswm, fod
iddyn nhw i fod yn excited pan yma, achos oedd na deimlad bod Cymru jyst wedi tan perfformio ddo, a mae yna lefelau, gyda bob un o'r boes yma allan nhw fynd i. Felly gobeithio gweld Cafan nawr yn dod ar Dartiau, wylwn ni yn ennill y pare yn y gored Cymru yn Western. Bod e'n ware fel un i Colin heddi. So mae'n gallu sgorio'n drwm pan mae'n dechrau pare, felly gobeithio gweld Cafan yn dod ar gêm gorau i'r llwyfan. Ie, maen nhw yn canu ar y llwyfan, Nigel Haydon a Cafan Phillips fel unigolion, ond wrth gwrs, maen nhw'n cynrychioli i gwlad, cynrychioli i tîm, ac yn yr set agoriadol, ti'n gwybod, mae'n bwysig bod nhw yn gallu cael dechreuad a gosod sylfaen ar gyfer y chwaraewyr sydd i ddilyn. Dyna fydd y nod yma hyn, cael y dechreuad gorau posib i roed i tîm ar y droed blaen, ac os ydy rhywun wedyn yn gallu adeiladu ar hynny, buan iawn mae'r bwlch yna'n gallu agor, ac buan iawn mae'r tîm arall yn teimlo'r pwysau. Thank you, ladies and gentlemen. First set, first leg, it's England to throw first. Dyma ni felly, y set gyntaf o 12. Nigel Haydon o Loegr i ddechrau. Dwi'n siŵr hefyd wrth i ni weld y ddau yn difrifoli wrth ganu Robbie. Dwi'n siŵr y bydd y ddau dylan ar ôl bod wedi colli i gema cynta yn awyddus i gyfrannu at sgôr i tîm. Ie, byddan. O'n i'n sôn gynnau pan oedd y Lloegr yma ar yr Alban. Nigel Haydon wedi bod yn rhan o dîm Lloegr, enillodd y gystadleuaeth yma yn 2018-19. A nath e gyfrannu bryd hynny, felly bydd e'n teimlo rhywfaint o bwysau, bydd e'n moyn cael pwynt unigol tuag at sgôr terfynol y tîm. Mae o'n bwysog iawn, yn cymryd i amser gyda'r arafa sydd wedi bod ar y llwyfan yn ar penwythnos hwn am o'n i. 59. Ni wedi sôn, tipyn bach dros y penwythnos fed yn byty'r gwahanol fath o offers gyda pobl, a Nigel Haydon yw'r un cyntaf ni'n gweld sy'n defnyddio flight siap fel peren. 84. Mae Cafan Phillips yn defnyddio system llawer mwy sy'n mewn ffasiwn ar hyn o bryd, sef fel yr integrated system, le mae dyti'r flight a'r stem yn sôn i gilydd. Ni wedi copi'r sgorfwr ddamiliad, ond mae Cafan Phillips 263 ar ôl. Nigel Haydon newydd o lawr i 175, felly Cafan yn ceisio rhoi rhywfaint o bwysau. 99. 99 gadael 164 sy'n orffeniad. Felly mi fydd Callum Phillips yn dychwelyd. Treble defnyddiol gan Nigel Haydon. Wheels you require 164. Gadael un ar 80. A mi fydd rhaid i Callum Phillips groesi bysel a gobeithio bydd yn cael cyfle i ddychwelyd. Ugen arall, dwbl i ddilyn i ennill y cymal cynta. Mae doedd gollwng y dart cyn taflu ddim yn help. Wheels you require 118. Na, dyn nhw ddim yn mynd i'r cyfeiriad iawn gan Callum Phillips ar hyn o bryd. Game shot on the first leg to England. Y cymal cynta yn mynd i Nigel Haydon a Lloegr.
100. A fi'n credu, mae dyna cant cynta'r yr ornest. Fel bysys, Gareth. O'n i'n mynd i ddeud yn union yr un fath. $57. Ie, mae rhaid i Kevin Phillips helm y ddylia fan hyn. Achos mae yna olwg pwrpasol iawn ar Nigel Haydon. Kevin Phillips yn ceisio ymateb. 100. Mae cant yn well na ddim. Phillips, wrth gwrs, gafodd y mantais o daflu gynta yn y cymal yma. Newid cyfeiriad i Haydon. 43. $83. Ie, 83 yn gadael gwrtheniad y 161. Gyda sebyg i'r cymal diwetha. Ceodd Cafan ar orffeniad a Haydon nôl ar 170. 879. $85. Wheels, you require 161. Just yn bryn o'r treble 17 yna. 90 a 3 sydd i angen ar Haydon fan hyn. Dechrau ar y tarw gwyrdd. Gorffan ar y tarw coch falle. Dyna mae o'n anelu amdano fo. 43. Wheels, you require 104. England, you require 50. Wel, go brin y bydd yn mynd am y tarw coch y tro yma. O! 14. Dwbl 7. Dwi'n credu bod yn mynd am yr dwbl deunan o'n fwriadol o bell ffordd. 18 a dwbl 16 oedd yn mynd amdano fo siwr o fod. Ar y ti'n teimlo bod angen y bebl un i fynd i Cafan. Mae bach yn fflat ar hyn o bryd. Edrych yma 51. 18 i adael dwbl top. 35. England, you require 14. Dwbl 7 felly i fynd ar y blaen o 2 gymal i ddim. Dos bydd o'n llwyddo, bydd o'n hanner ffordd at fuddugoliaeth. Y cynta i 4 cymal sy'n mynd â hi yn y setia yma, a mae'n gwneud hi. On the second leg to England. Third leg, it's England to throw first. Game on. A Nigel Haydon fydd yn mynd gynta yn y trydydd cymal. I lys enw fo, i ffug enw fo ydy The Undertaker. Gan mae ymgymerwr ydy Nigel Haydon. Ac ar hyn o bryd, mae o'n ymdrechu i gladdu i gobeithio'n Kevin Phillips. 85. Ond mae o'n bwysog iawn cyn gadael i'r darts na fynd. Mae'n lwcus yn gwyrra mewn i'r 5. 55. Mae rwy'n yn gallu gweld ystym gwyneb Kevin Phillips yn ymateb pan ddari y dart yna lanio yn y treble 5. $140.
A Haydon, sorry, mae'n ddrwg i ni ddod. Haydon yn amlwg eisiau dal i afal ar y cymal yma fod na daflu gyntaf. Ac os di'n ennill, wrth gwrs, un arall sydd o angen. Ie, teg at ddiwedd y gêm efo Mitchell Lawrie, welon ni yn dechrau bwrw'r trebeligen, mae bach mwy cyson, ond ie, mae wedi ffindio un llawer cynt yn yr ornest yma, a ffodus yw Cafan just... Yr egni welon ni ar y walk-on, di ddim wedi gallu troslwyddo hwn i'r llwyfan yn ffodus. Fel ni wedi gweld yn y gêm gyntaf yn Lloegr a'r Alban y dynion. Mae rhaid ti jyst cadw yn y cymalau yma, cadw sgorio'n drwm, rhoi pwysau, gobeithio bod rhywun yn methu. Tarw coch. 56. Diddorol mynd amdano fe, Cafan ddim ar orffeniad, nôl ar 216. Fel arfer fydde ti'n meddwl chwaraewr yn mynd am yr 18 neu gadael 10 am double top. England you require 25. Rhaid hoffi'r 25 ma nawr. Bydde fi ffafriaeth e. 9. Lawr am y double 8. Game shot on the third leg to England. A mae tri chymal i ddim ar y blaen yn dipyn o fantais. Achos os ydy y gŵr yma, Cafan Phillips yn mynd i daro nôl, mae'n rhaid iddo fo ennill bob un cymal o hyn allan. A mae hynna'n gofyn lot. Yn enwedig pan mae'r gwrthwynebydd yn dod o hyd i'r treble i gyna mor rhwydd. 100. Camu i'r dde i gael gwell golwg ar y treble, ond methu dod o hyd iddo fo. Dwi'n sôn gynnau am arddull Nigel Haydon. A siwt bydde rhywun fel Mitchell Lawrie yn ymdopi gyda fe, achos mae e'n lyco gêm gyflym. Nath Mitchell ymdopi'n dda iawn. Mae Cafan yn rhywun sy'n lyco chwarae yn gyflym hefyd, ond ddim i weld wedi gallu ymdopi mor dda Mitchell Lawrie rhyw ffordd dda. Dyna'r tro gyntaf y gêm wedi bwrw 2 treble ugen yn yr un ymweliad, felly gobeithio bod ni'n gweld bydde'n dechrau troi teg at Cafan yn yr ornest na. Ti'n teimlo bod angen cyfod gorffeniad mawr neu sgôr mawr nawr arno fe. Ie, jyst i sbarduno bethau, ie. Ond cysondeb y gŵr yma, mae wedi dod o hyd i'r treble 20 ar bob ymweliad hyd yn hyn. Ond hyd yn oed pan mae o'n methu'r treble na, mae bob un yn syth yn yr 92. Mae'n cyfle i Cafan. 72 lawr am treble 16 falle. Un bach arall i adael tops. O na, oce. Wel, dal ar dwbl drwy gamgymeriad. Mae dal ar dwbl. Haydon yn edrych i ddechrau'r shot ma. Edrych lawr, felly newid cyfeiriad lawr am 19. 89 ar ôl. Ceisio dalain arall i adael dwbl 16, felly dyma'r cyfle, mae Cafan wedi moyn. Wales you require 24. Un arall ar ôl. No score. England you require 16. Dartiau gan chwaraewr sydd ddim yn hyderus oedd hynna. Haydon felly dwbl 8 i ennill o 4 cymal i ddim. Newid cyfeiriad, draw at y dwbl 4. Mae yna. Game shot and the first set to England. Wel, mi oedd hwnna yn fuddugoliaeth swmpus i Nigel Haydon. A dweud y gwir, oedd Cafan Phillips ddim yn i fod yn hollol onast. Y gŵr o Lloegr yn rheoli'r cyfan ac yn gwneud yn union yr hyn oedd yn rhaid iddo fo wneud. Mae wedi curo Cafan Phillips o 4 cymal i ddim. Ie, perfformiad fflat iawn oddi wrth Cafan. Gwbl gwrthwynebu beth oedd angen ar Cymru. Os i moyn rhywun i ddod mas yn gryf, i gael pwynt ar y bwrdd yn gynnar, ond ie, trenu fyna. Mae Cafan yn chwaraewr llawer gwell na fe welon ni fyna.
Ond Haydon yn neud y gwmwys gyda'r angen fel ti'n gweud. Ennill 4 idem. Representing Wales. A nawr capten. Liam Meek. Capten Lloegr hefyd yn dod i'r llwyfan. Fydd e'n edrych i dwblu'r fantes i'r Saeson. Ie, chwarae'r poblogaidd iawn, Liam Meeks. Liam Meek yn taflu efo'r llaw chwith, wrth gwrs. Ac os oes angen rhywun i reid y Cymru yn ôl ar ben ffordd, dyma'r gŵr i chi. Ac un beth arall i ddeud yn jyst i gadarnhau, Dylan yn cyfeirio at y ffaith mae nid y cymal cyntaf o dechreuad gorau y bydda Cymru wedi dymuno i gael, ond mae'n rhaid chwarae'r gemau yma yn y drefn y mae'r genwa yn dod allan o'r het. Hynny ydy, nid o'n rhywbeth debyg i beth ydyn ni, y cwpan rider yn golf. Mi fydda capten y tîm o bosib i gael dewis pwy sydd yn mynd gyntaf. A falle rhoid y chwaraewyr gwana os ydych chi yn y canol yn rhywle. Ond nid felly y drefn yma, mae'r rhaid chwarae nhw yn ôl y drefn y mae'r enwa'n dod o'r het. And his opponent, representing England, it's Carl Wilkinson! Ie, Liam Meek, ti'n bod yn wareb yn Glen Parsons eithwr o'r Alban. A ti'n bod oedd yn un o'r perfformiadau mwyaf positif o'n i'n meddwl wrth y Cymru. Nath e ware digon da, nath e'n llawer o'i le o'n i'n teimlo. Oedd e wedi gwneud digon i ennill gêm, ond fel ti'n gweud, fel mae'r enwau'n dymas o'r het. Gallai wedi cael gêm hawddach fi'n teimlo na Glen Parsons, a bydde fe siwr wedi cael y pwynt i Gymru, ond... Gan ar un cyfnod, oedd ti'n edrych ar y gêm yna, oedd ti... Wel, os oedd ti wedi gallu dod i'r casgliad, mae Liam Meek y ffordd mae'n chwarae, mynd i ennill hon. Ie, na, oedd yn wario'n gyson iawn. Ar y deg, Glen Parsons yn sefyll i dir ac yn brwydro nôl, i fynd â hi o 4-3. Capten Lloegr di hwn gael Wilkinson, ac yn gynharach heddiw fe welson ni o yn ennill o 4-2 yn erbyn Derek McClean o'r Alban. Your referee for this set once again is Aaron Mitchell. Wel, Liam Meek sydd yn taflu gynta ar ôl i'r ddau chwaraewr gael y 6 dart i gnesu fyny fel petai. Ac yr un peth dydy tîm dynion Cymru ddim eisiau weld ydy'r bwlch rhwngthyn nhw a Lloegr yn ymestyn. Maen nhw ar ei holi o un set i ddim ar ôl y set agoriadol. Mae yna 11 set arall i ddod yn cynnwys hon. Thank you, ladies and gentlemen. Second set, first leg. It's Wales to throw first. Game on. 46. Ie, penderfynu newid cyfeiriad yn syth ar ôl y gyntaf. Na'r dart gyntaf'n cuddio'r trebl ugen. 60. Ie, ni wedi bod yn meddwl bach yn byty'r trefen, ti'n bod Gareth o ran, ti'n bod Cymru war enithwr a wedi war eto heddi. Lloegr wedi war e'n barod, ti'n bod bore yma mewn i bynaw yma. Ti'n meddwl pa un bydden ni'n ffafrio o ran bod yn chwaraewr, bydde ti moyn o noson i gysgu 41. bod ar ôl ennill neu ar ôl colli gêm, neu fydde ti moyn war heddi, le fydde ti wedi cael blas o'r llwyfan yn barod. Fi'n credu fydden ni'n ffafrio trefen Lloegr os yn un bersonol. Fydde ti'n ware'r ddwy gêm mewn diwrnod. Ie, mae'r tîmau i gyd i bod yma ers ben bore. Ond dim ond y tîm Lloegr o'r ddau dîm yma sydd wedi bod ar y llwyfan yna. Ac dwi'n gyfarwydd ar amgylchiadau, gyfarwydd ar goleuadau. Ydy hynny'n mynd i fod yn fanteisiol iddyn nhw effeithio pwy a wyr, ond mae Liam Meek wedi dechrau yn gryf fan hyn. 155 sydd i angen yna fo. 58.
Neu gadael 97 sy'n gorffeniad allu Cymru mewn 2, felly Wilkinson yn dod nôl a rhoi pwysau ar hwnnw. 95 ar ôl, lawr am y treble yn 19. Gwirio mewn i'r 7, felly ti'n teimlo nawr, mae eisiau i Liam i roi stamp ar hwn nawr. Double 12. 73. England you require 88. 88 i cael Wilkinson. Double 14, un dart ar ôl. Na, mae Liam Meek yn mynd i gael cyfle arall. England you require 24. 3 dart at y double 12. Double 6, mae'r double 3 wedyn. O, Rhian ag e. England you require 28. Rhedeg ar ôl y dyble. Capten Lloegr angen dwbl 14 a mae di dod. Game shot on the first leg to England. Ac arwyddion cynnar. England to throw first. Game on. Cymru yn diodda o'r un diffyg afnithiwr. 4 dartem yna i Liam Meek. 55. I'r double 12 dwywaith. A wedyn y double 6 ar 3. Mae'n taflu mor gyflym, pan mae'n dechrau cwrso a newid cyfeiriad. Weithiau ti'n teimlo fydde jyst pwyllo cymryd i amser falle bach yn well, ond dyna'i ffordd e. 60. Yna welliant. Yn enwedig gan mae Cal Wilkinson ar ei daflu gynta. Don Lucas. 45. Ben Isel wrth gerdded ymlaen i gasglu'r dartia. Ond i ar y bwrdd. Casgliad o dreblau. 54. England you require 134. Ac yn sydyn iawn, mae Cal Wilkinson mewn sefyllfa i fynd 2-0 ar y blaen. Meek yn ysgwyd i Ben y tu ôl iddo fo. A Wilkinson yn gwybod y bydd o yn cael dod yn ôl i fynd am y 52 na. 52. England you require 52. Dwbl 16 felly. Dwbl 14. 20. Yn y cymal cynta. Methu'r dwbl 16 ar yr ail gymal. 48. Liam Meek. England you require 32. Dod ar cymal yma i Ben, felly cyfle arall i Wilkinson. Dwbl 8. Dwbl 4, mae'n gorfod newid cyfeiriad ac mae'n methu eto. Liam Meek oedd yn methu taro'r dwbl yn y cymal cyntaf. Wilkinson yn methu taro'r dwbl yn yr ail gymal. Dwbl 16 i Meek ar y cyli cyntaf methu. England you require 4. Wilkinson wedi methu 5 yn barod. Wedi cuddio nhw. 2. Dyma'r gyfled i Liam. Yn dychwelyd, yn anisgwyl o bosib. Mewn â hi. A rwan ta, mae di codi ysbryd y dorf. Y bo sy'n taflu gyntaf yn y cymal nesaf. Mi fydd y dwbl 16 yna wedi gyd byd o les i Liam Meek. Wedi cael dartiau ennill y 2 gymal Liam Meek, felly bwysig nawr bod e'n taro nôl fyna. Wilkinson yn rhoi'r cyfle fe wedi methu 8 darten at y dwbl, felly fel ni wedi gweud tro ar ôl tro. Cadw sgorio dere lawr, os bod y cyfle'n dod, cymera fe. Dyna'n gwmws fe nath Liam. 59.
80. Yn lwcus efo'r un ola na. 100. Ia, a cael Wilkinson yn cymryd mantais o hynny efo'r cant. Ond Liam Meek yn ceisio ymateb 98. 60. Ti'n teimlo Gareth, Liam jyst yn gallu sgorio bach yn drwm bach, mae hon yn y balans fi'n teimlo. 55. Wel, penderfynu dyfal barhau efo'r 20. Dim newid cyfeiriad. 112 i Liam Meek. Nid yna rhif oedd oesio na'r tint chwaith o bobl bach. England you'd acquire 151. 151. Wales you'd acquire 141. 93. England you'd acquire 60. Ydy hynna mynd i fod rhy chydig rhy hwyr. Dwbl 20. Mewn â hi. Deep shot on the third leg to England. So dyma ni felly mae Carl Wilkinson hanner ffordd tuag at buddugoliaeth arall i Loegr yma hyn. Nigel Haydon wedi ennill y cymal cynta. Game on. A hynny o 4 cymal i ddim yn erbyn Cavan Phillips. Ac yn yr ail set, mae capten Lloegr Carl Wilkinson ar y blaen o 2 gymal i 1 yn erbyn Liam Meek. Tri cymal cyntaf mynd yn erbyn y tafliad byd Gareth. Ie, da ni wedi gweld hynna'n digwydd yn aml. 100. $45. 48. 82. Ia, falle mae rhywun yn teimlo bod angen hwnna i orffen yr ymweliad. Mymryn bach ar y blaen. O styried mae Carl Wilkinson ar ei dablu gyntaf. 60. Ie, fan hyn mae angen i fyny wedi symudiad nawr. Methu ffeindio treble na eto. Felly bydde ti'n disgwyl drwy mantes i Wilkinson ar ôl y dair yma. 100. Cant fach i adael 96. Ac yn sgôr trwm fan hyn nawr. Bydde 140 yn handi iawn. Marcar fach neis. 81. Gwirio mewn i'r un. England you'd acquire 96. Wales you'd acquire 116. 116 felly i Liam Meek. $28. England you'd acquire 60. 20, dwbl 20 i fynd ar y blaen o 3-1. Game shot on the fourth leg to England. Cwmwys yr un gorffeniad ar cymal dwetha Gareth. Game on. Wel, mae rhaid i Liam Meek ennill bob cymal rwan. Os ydi o yn gobeithio ennill y leg. Cymal 3 a 4 fel o'n i'n gweud. Cwmwys un peth. Wilkinson yn ffindio check-out y 60. 20 darten i ennill y drydydd a 20 darten i ennill y bedwerydd. Iawn a hi.
Dyna fel o'n i'n gweud, sef Liam yn gallu ffindio, ambell i... 60. Sa'n bod rhyw 15 dartiau ni ennill cymal. Bydde fe'n rhoi'r hyder na i fe. A gobeithio'n bydden ni'n gweld y sgorio, fel oedd dag erbyn Glen Parsons yn Denool, achos... 91. Dal yn teimlo, sef fe'n gallu ffindio'r ger nesaf yna. Di Wilkinson heb ddangos dim byd eto. Bydde'n medru byw gyda'r lefel welon ni gyda Liam neithwr. Ie, mae Liam wedi bod yn eitha agos at y trebl i gyna ar fwy nag un achlysur, a maen nhw'n dechrau disgyn rwan. Mae angen yr ail i fynd am tarw coch wrth gwrs, ond mae wedi gadael 85. Mae Wilkinson ar 296. 96. Wales you require 85. Treble 15 le ti'n disgwyl. 83, treble 17. 49. Ie, Iadel 36. Fel ni wedi gweld sawl gwaith penwythnos ma, Gareth. Mae'r dwbl ma'n gallu bod yn un anodd os ydych chi'n mynd i byw. Felly, maffer fach ar yr ochr fas neu ynddo fe. Draw i dwbl 9. Mae na. Mae'r switch fel fi wedi gweud yn un anodd iawn. Newid cyfeiriad. Liam yn ffindio'r dwbl 9. A nawr ti'n teimlo bod rhaid i fe i wneud i symudiad a mosod ar tafliad Wilkinson. Wel, petai yn ennill hon, fod Wilkinson wedi dechrau yn eitha o dda. Petai Liam yn ennill hon, y fo bydda'n taflu'n gynta yn y cymal ola. 100. Ie'r 180 bod yn y cymal diwetha yna, nath y byd o waniaeth. 98. Yn teimlo bod angen rhywbeth, 140, 180 arall arno fe, jyst i gadw pwysau ar Wilkinson. 60. 99. Dechrau da, un arall ar ei Holley. 100. Efloni ar gant. $41. $39. England, you require 139. Colli cyfle, ti'n meddwl, Gareth, hwnna? Edrych debyg yn dydi. Ti'n gwybod beth bynnag fydd Wilkinson yn sgorio fan hyn. Mae o'n gwybod yn iawn y bydd o'n dychwelyd ar ôl i mig daflu. Felly mae yna gyfle iddo fo osod pethau yn dwt ar gyfer yr ymweliad nesaf. 103. Ac ti'n gwybod, dyna mae di wneud i bod pwrpas dwbl deunaw fydd ganddo fo pan fydd o'n dychwelyd. 100. Falle bod y cant yna gan mig wedi reid Wilkinson dan chydig bach o bwysau, ond mae o ar y blaen o 3 i 2 hon, felly neu dwbl 9 yn ytrach i ennill y set, ond mae'r unethu. Mae rwan ta, faint o ergyd i Wilkinson fydd hi, os bydd mig yn gallu mynd allan ar 102. Dwbl yn arfer wedi gwneud 3 points. Mae'n gyfartal da iawn Liam Meek. Oedd hi'n edrych yn sicr o bethau cael Wilkinson yn mynd i fynd ar cymal yna. Oeddan ni gyd yn deud mae o ar dwbl deunaw yn barod. Fe fethodd o hwnnw. Fe fethodd o'r dwbl 9. A mae Liam Meek wedi gwneud sy'n gyfartal. Dyna'r egni sydd angen ar y stafell a'r chwaraewyr Cymru, ti'n teimlo? Gallai hwn bod yn set pwysig iawn fod yn yr ornes ma. Yn y set ola, ac mae Liam Meek wedi cael y dartiau i weithio i blaid o, a rwan mae o yn taro'r trebl na heb... Go on, Liam. Heb ymdrechu yn ormodol. Dechrau fo 180 ar yr ail ymweliad. Mae Wilkinson yn ymateb, os na un arall i ddod. 140. Na, goes, ond maen nhw'n sgorio'n uchel yn y cymal ola yma. 81. Y ddau yn brwydro. Balchder yn y fantol hefyd fan hyn. 60. Wales you require 140. 140.
I Liam Meek. 60. Wedi fod ar ei holi o 3-1. Ac 80 fydd o angen pan fydd o'n dychwelyd i Rocky. 85. Wales you require 80. Dwbl 20 am y set. 60. England you require 116. Wel, os geith Liam Meek gyfle i ddod yn ôl, mae'r dwbl 10 na, fel o ti wedi deud o landroion y penwythnos hwn, yn ffafrio chwaraewr llaw chwith. Ydy, mae'n angen pwyso, dwi'n rhaid dechrau cwrso nawr os eich ti fewn. Dyma'r damser, Liam. Lan i dwbl 5. Mae'n na! Am berfformiad gan Liam Meek, fel o ti gweud, tair un ar ei holi, ennill 3 cymal yn ylynol fyna i roi set enfawr i Gymru. Wel, o'n i'n deud, pan ddaru cael Wilkinson fynd ar y blaen o 3 cymal i 1, mae'r rhaid i Liam Meek ennill bob un o hein os ydi o'n mynd i ennill y set. A pan oedd o'n camu mewn i'r neuad, mi oedd rhywun yn synhwyro. Os oedd angen rhywun i unioni pethau dros Gymru ar ôl mynd ar ei holi yn y set agoriadol, dyna'r boi i gneud a mae o wedi. Mae Liam Meek wedi curo cael Wilkinson o 4 cymal i 3, mae'n 1-1 o'r ansetia. Tipyn o berfformiad yna gan Liam Meek. So mae rhaid cofio, gath cael Wilkinson tair darten i ennill y set yn y chweched cymal. Yn y tair cymal diwetha yna, oedd i'w Liam, oedd e 180 yn cymal 5 a cymal 7, a'r 102 yna yn gorffen ar dwbl 11. Roedd honno'n bwysig, oedd e'n real datganiad, roedd e stamp ar y gêm. A war y teg, tipyn o berfformiad i ddod â Cymru nôl yn gyfartal. Wel, oedd o bach hwyr yn cyrraedd y drws. A mae o'n cael cyrraedd i mewn i gyfeiliant y gerddoriaeth o'i ddewis o. Ysgwyd llaw efo chwaraewyr Cymru. Llew Bevan yn y cefndir yma yna. A dyma chwaraewyr yr Alban rwan ta. Pwy mae hein yn ei gefnogi dyben? A lle ddeitha chi, Cymru. Achos bydd ar i'r Alban giro Cymru nos Wener. Bydd ar nhw golli gynharach heddiw yn erbyn Lloegr. Ac Rhian hon mynd unrhyw ffordd ar ôl 2 set. Mae'n gyfartal 1-1. Jared Cole yn gynharach heddiw, yn fuddigol yn erbyn Nikki Denoon o'r Alban. Felly mae'n di ennill unwaith yma heddiw yn barod. Jared Cole, enillydd clasu'r Lloegr yn 2024. Fel o'n i'n sôn gyda, chwaraewr sy'n llawn hyder. A mae'n syni dyn, dwi'n bod e ddim wedi ennill fwy ar y cylchdaeth WDF. Achos pan mae e'n ffilio'i sgidiau sgorio, mae'n un o'r sgorwyr mwyaf trwm yn y gêm. Felly, sy'n gwybod ni wedi gweld y gorau ohono fe gynnau yn erbyn Denoon. Dyma Michael Litt o bort gawl yn reiddiol. Ia Cosi oedd i hanes ynta reithiwr hefyd. Mewn gêm at yr holl ffordd, cofia, i'r cymal ola. Yn erbyn digwydd fod, yr un gwrthwynebu a ddari Jared Cole giro heddiw Nikki Denoon, a dyna fo yn y gefndir. Edrych nôl ar y gêm na, gath Mike 2 darten i giro Denoon o 4-3. Felly nath e wthio yr Albanwr yr holl ffordd. Welon ni Liam Meek fod yn taflu gyda'i fraich chwith. Mae Michael Litt hefyd yn un sy'n dyddio'r fraich chwith.
Braf gweld tîm bechgyn Cymru yma hefyd ar ddwrnod ola y penwythnos. Mae cyfraniad nhw wedi dod i ben, ond mae'n braf gweld nhw yma. Maen nhw'n perthyn i'r tîm cyfan, mae'n rhaid deud, ac maen nhw'n rhan o'r awyrgylch wrth i mae Gillett gamu i'r llwyfan. Wel, mae Cymru wedi medru llwyddo i daro nôl ar ôl colli y set agoriadol. Tybed beth sydd ganddo ni on blaena wrth i Jared Cole a Mike Gillett fynd ben. Ti'n bod, mi oedd ein dipyn o blyan yn het Liam Meek hefyd. Achos pan ti'n torri crib capten y tîm arall, a hynny pan oedd hi'n edrych yn debyg bod o'n mynd i ennill, mae o'n codi egni pawb dri. O, di heb Osgaraeth, yn wedig fel y ti'n wedi, oedd yn colli o 2-1. Oedd yr ystafell yn eitha fflat ar y bryd yn ni, a bar y deg, fel wedys ti gyne, ac bod angen unrhyw un i ddod ar egni'r stafell, Liam Meek yw'r boi hynny. Y tro Mike Gillett ydy hi rwan, i geisio cadw'r momentum yna i fynd. Wel, Liam Meek yn safle efo llaw chwith, felly hefyd Mike Gillett. A mae o dydiwyd o hyd i 140 ar ei ail ymweliad. 140. Mae Cole yn ei dilyn o. Y ddau yn gwbl gyfartal. 140. A dyna ddau 140 yn olynol i Jared Cole. Ond yn licio'r pwynt oedd ati wneud yn gynharach Dylan, a falle ddwn ni'n ôl at hwnna yn y man wrth i ni wylio Cole yn mynd am y 76. 16 dwbl 20 i fynd ar cymal cyntaf. Na, wedi methu. 131 i Gillett. O, un arall i ennill. Gillett yn mynd allan ar 131, dwbl 20. Iawn, ni wedi sôn cwpl o weithiau. Mae'n bwysig bod chwaraewr yn dod i'r oci gyda'i feddwl yn gwbl glir beth mae'n mynd i fynd am. Dim ail feddwl fyna gyda Mike Gillett. Dal ar treble 17. A twyd oedd yn gwybod yn syth, mae rhaid gael 2 dwbl top a... 96. Ie, glinigol iawn yn bwrw'r ddwy o'n o. Y pwynt o'n i'n mynd i wneud, Dylan, cyn i Jared Cole yn drychu am y 76 na, oedd, oedd i bwrw 140 nwywaith yn y cymal cyntaf na, 100 yna hefyd, a ertegwch i Gillett, oedd yn tydi taro 140 a 100. Yn y di, beth ti'n deud oedd, ydy mae 180 yn edrych yn wych, ond os wyt ti'n chwaraewr sy'n gallu taro 140 neu 100 yn gyson, dwi ti ddim yn mynd i fod yn bell o'r nod. Na, fydde well da fi, dwi'n bwrw 2-3, 140 yn ytrach na bwrw 180. Dwi'n drychyd i ar y siampl rhywun fel Johnny Clayton nawr. Mae e fel peiriant sy'n bwrw 140. A dyna beth sy'n meddwl nawr bod e'n arwain y ffordd yn yr uwch gyngrair. Ia, mae o'n cael tymor arbennig o dda. Pan dechreuodd y gystadleuaeth, fy sawl un yn gweud, Johnny bydde ar wylod y tabl. O, mae o'n i elfen, dydi. Ti'n bod, sawl un mae di ennill yn olynol wan. Mae di ennill 2 noson yn olynol. A faint i gyd? Mae di ennill 2 noson nawr ar draws yr uwch gyngrair. Mae hen digon o bwyntiau ag yn barod nawr, yn meddwl bod e wedi cymwyso, byddwn ni'n gweud ar gyfer y gemau ail gyfle yn yr O2 yn mis Mai. Kirwan Price hefyd yn y 4 ucha, felly gobeithio ar ôl 16 wythnos, bod fi 2 Gymro yn mynd i'r O2. Gobeithio'n wir, a gobeithio'n wir y bydd Gillett yn gallu dod allan ar 90 yn fan hyn. 20, a mae angen y tarw coch. 41.
Bach yn England ddiolchel. require 140. 140 i Jared Cole. 120. Shanghai, ond tîm yn ddigon. Lloyd i gadael ugen. Dwbl ugen. 9. Wel, methu tro hwn ar ôl taro y dwbl ugen ddwywaith i fynd ar cymal cynta. Dwbl 4. Dwbl 2. Na. 18. Wales you require 40. Mike Gillett yn cael ei annog gan y dor. Mae o angen y dwbl ugen yna. Fe lwyddodd o ddwywaith. Fynd allan ar 131 yn y cymal cynta. 1 dart ar ôl. 20. Na, ddim i fod y tro yma. England you require 2. No score. Wales you require 20. Bod wedi gael o fo'r dart ola, ond John yn gyfri. Fel ti'n gweud, gynnefyd Gareth, twyd. Llaw chwyth, dwbl 10, fel arfer yn siwto, a mae na, gorffen gynta. Wedi methu 5 darsen y dwbl top. Ond fel fi'n gweud yn aml fyd, target fresh. Fel arfer yn gweithio i'r chwaraewyr yma, felly Gillett, 2 ar y blaen. 22. A Cole yn penderfynu ar ôl taro yr un ddwywaith. I ddyfal barhau efo'r 20 yn ytrach na newid cyfeiriad, a mae Gillett yn newid cyfeiriad rwan. 58. Ond ddim yn dod o hyd i'r trebl. Mike yn synhwyro fan hyn, bod na gyfle fi'n teimlo. Byddai'n cwbwr o sgôr bach trwm. Yn gwirio mewn i'r 5 na. Yn dilyn, yn anffodus i fe. Ia, wel yn y ddau gymal gynta, oedd o'n taro'r trebl 20 yna yn weddol gyson. 100. Dyrin wedi llwyddo i ddod o hyd iddo fo o gwbl eto yn y cymal yma. Ond mae o hanner ffordd at fuddugoliaeth yn erbyn Jared Cole. 95. A mi fydda hynny yn rhoi Cymru 2 set i 1 ar y blaen. Tîm yr Alban. Fe gollon nhw wrth gwrs yn erbyn Lloegr yn gynharach heddiw. 100. Ond os ydy gobeithio nhw o ennill y Bencampwriaeth yn aros yn ddiw, mae'n rhaid i Gymru ennill y gêm hon. Os na'n arall i mynd i mewn. Na goeithon ni. Fe wneud 140 yn iawn. 27, felly treble 17. Tarw coch. 102. Cyfle i Mike Gillett. Pwy sy'n weid falle tarw coch wedi ddarten o'r wla fe nawr fyd. Felly 64 ar ôl. Wedi am fwrw tarw coch. A mae na! Game shot and a third leg. Am o'r ffenniad gan Mike Gillett. 124. Jared Cole yn methu'r tarw coch. It's Wales to focus. Game on. A Mike Gillett yn bwrw'r tarw coch i roi'r tîm y ddrai goch o flaen o 2 cymal i ddim. 125. A mae'r hyder yn llifo rwan. Gymaint yn well perfformiad gan Mike Gillett. 57. Na nos Wener bod o, ond wedi colli o 1 yn y cymal ola. Nos Wener mae o ar dan y fan hyn yn erbyn Jared Cole. 43. Fi wastad yn teimlo bod hwnna'n ergyd i chwaraewr. Tywod os i ti di mynd am y targed cynt a ti'n methu, a mae'r chwaraewr nesaf'n dod a fel yn gweithio ti, dyna le mae e gwbwy. So mae wastad yn teimlo fel bod e'n bach fwy o ergyd, felly eich pwysig i'w nawr bod Mike yn ffindio'r dwbl nesaf yma nawr mwyn rhoi'r fuddugoliaeth i Gymru. Mae'n perfformiad arbennig gan o fo, achos mynd allan ar 131 ac yn taro'r dwbl 20 yna.
A wedyn yn y trydydd cymal yn mynd allan ar 124. 100. A mae o'n sgorio'n eitha da fan hyn. Gan y fo, mae'r mantais o daflu gynta. 60. A mi fydd o isio sgôr go uchel i ddod ar cyfanswm na i lawr. A wedi gwneud 89 fydd gan o'r ôl. 149 sydd yn wynebu Jared Cole fan hyn. 57. Wales you require 89. 89. I ennill o 4 cymal i ddim. I roi Cymru ar y blaen. O 2 set i 1. 41. England you require 92. 92 felly i Jared Cole. Ie, does ar treble i gyna na wedi mynd i mewn. Byda fo'n anelu at dwbl 16, a dyna lle mae Mike Gillett yn anelu rwan. Dwbl i gynta. And the third set. To Wales. Wel, mae yna rai yn hoffi mynd am 16, dwbl 16, pan mae yna 48 ar ôl, ond nid Mike Gillett. 8, dwbl 20. Wel, dyna chi berfformiad campus gan Mike Gillett yn fuddigol yn erbyn Jared Cole o 4 cymal i ddim. A Cymru ar y blaen bellach o 2 set i 1. Mike Gillett! Ie, am berfformiad i Mike Gillett. Fod welon ni'r gorffeniad y 131 yn y cymal cynta. Fe ath y treble 17, tops. Ond y 124 na, oedd hwnna'n bwysig. Oedd Cole jyst wedi methu'r tarw coch. A wedyn Mike Gillett yn cymryd y 124 na mas ar y tarw coch. Ond perfformiad da, 15 darten, 25, 18 a 20 darten i ennill yr ornest o 4 i ddim ac i roi'r trydydd set i Gymru. Ac mae rhywun yn gallu synhwyro'r cyffro yn yr ystafell yna. Ond jyst i bolwg o dîm Cymru, dyma nhw i'r chwyd yma hyn. Yn ymgasglu at ei gilydd. Mark Challenger, y capten, yn ysgwyd llaw efo Richard Edwards sydd yn camu i'r neuadd. Ac Liam Meek yna hefyd. Ac ydy Richie Edwards yn mynd i allu cadw'r momentum yma i fynd. Colli o'r hanes Cymru yn y set agoriadol o. Wedyn wedi taro nôl. Maen nhw 2 set i 1 ar y blaen. Edwards yn colli o 4 cymal i 2 yn erbyn Derek McClean. Yma yn nghlwb Pen-y-Daren yn Merthyr neithiwr. Ond yma'n cymryd i amser ysgwyd llaw efo pawb wrth gerdded tuag at y llwyfan. Yn gwneud yn fawr ohoni. Mi fydd o'n wynebu Sean Holley. A mae yna ddipyn o her yn wynebu Richie Edwards fan hyn, Dylan. So ddonod, oedd y gêm rhwng Sean Holley a JV Kirwan. So fel wedi gweud cwpl o weithiau pan yma i fi gêm gorau'r penwthnos. A os gwelwn ni Sean Holley yn ail greu'r perfformiad hynny, mae tipyn ar ddwylo Richie Edwards yn hyn. Bydd pwynt gyda Richie hyd i brofi fi'n teimlo, achos nid o'n i'n gweld y gorau ohono fe yn erbyn yr Alban. Gyda bach o beth, byddwn ni'n gweld perfformiad gwell ganddo fe, ac er mwyn byw gyda Sean Holley, fi'n teimlo bydd rhaid gweld gwellad. Wel, gyfartaledd Sean Holley yn y gêm yna yn erbyn David Kirwan, welson ni, oedd 90.33. And his opponent representing England is Sean Holley. Dyna oedd y safon. A mi fydd y gŵr yma yn llawn hyder yn sicrhau y fuddugoliaeth yna i Loegr, achos
Petai Sean Holley wedi cosi y set olaf un yn yr ornest yn erbyn yr Albanwyr yna mi fydda hi wedi bod yn gwbl gyfartal 6-1 ac chwarae teg i Dave Kirwan fe ddari o wneud gornest ohoni ond y gŵr yma yn chwarae yn arbennig o dda ac ydio yn mynd i fedru cadw'r safona yna yn yr ornest yn erbyn Richie Edwards na'r cwestiwn. Sean Holley yn un sy'n gyfarwydd iawn ar Prydain yma yn Pendaren rhan o dîm Lloegr yn illodd Pencampwriaeth 6 glad cynnerdd a fel wedys i'r perfformiad yn erbyn Davy Kirwan yn amlwg mae'n lwyfan mae'n teimlo'n gyffyrddus iawn arno. Wel oedd rwy'n yn gallu synhwyro dylan yn y cyfweliad gesti efo fo ta mor falch oedd o a gymaint o ryddhad hefyd oedd na iddo fo pan ddari o lwyddo i orffen y gêm yn erbyn Davy Kirwan i sicrhau'r fuddugoliaeth yna i Loegr achos un beth sy'n sicr maen nhw'n benderfynol o ddal i gafal ar y Bencampwriaeth yma. Oedd yna, ti'n bod y record sydd â nhw, fel o'n i'n gweud, maen nhw wedi dominyddu dros y blynydde. Mae hynny'n dod â pwysau eu hunan, achos maen nhw'n gwybod y tîmodd sydd wedi mynd o'i blaenau nhw. Ti'n bod gyda record o ennill 41 o 44 fersiwn o'r gystadleuaeth yma. Mae pobl yn disgwyl yn nhw i ennill. A mae hynny'n dod â pwysau eu hunan. A gyreid hynny gyd mewn rhyw fath o gyd-destun. Dim ond unwaith y mae Cymru wedi ennill Pencampwriaeth Prydain. A mi oedd hynny 10 mlynedd yn ôl, yn 2016. 55. Ymweliad da gan Richie. Findio'r treble na bach yn gynt heno na peth yna o'n do. A mae'n rhaid deud, wythos di efo'r Cymru sydd wedi dod i'r llwyfan hyd yn hyn, Callum Phillips a'r Brydia, yn sicr Liam Meek a Mike Gillis a rwan Richie Edwards, maen nhw fel tason nhw wedi codi gêm, wedi mynd i fyny 1 cam. 60. Yn debyg iawn i'r menwod fydden ni'n gweud fyd Gareth, Wilon Eve, Watson, Liam Topper, Rose Mort. Fi wedi defnyddio'r term bod nhw pwynt i brofi, ond fi'n credu bod nhw'n teimlo'n siomedig y ffordd nhw gyd wedi whared yn ei gemau cyntaf, felly mae am braf bod nhw'n gweld bod nhw'n dod â'i gêm gorau i'r llwyfan heddi. 81. Ia, heb gael fawr o lwyddiant ar y treble 20 y tro dwytha. 19. A wedi penderfynu newid cyfeiriad, ond dim llwyddiant o gwbl wrth fynd am yr 19. 60. Sean Holley ddim yn hapus efo y cyfansyniad mae o wedi gael eto chwaith. Felly y ddau chwaraewr heblaw am y camp 40 darodd Richie Edwards yn gynnar yn y cymal yma yn cael ei anodd i setlo. 60. Wales require 109. Felly dechrau'r shot gyda treble 20, bydd e'n gobeithio. Mae dal mlaen, felly treble 18. Felly Holley yn dod nôl ar gyfer cant 40. England require 140. Felly darllen gyntaf yn y treble. Fel arfer mae'n dilyn. Ddim tro ma, 20 mawr i adael top. 100. Edwards fydd ar cyfle, double 13. In short of the first leg, Wales. Second leg, England to focus. 23 darten fyna i Richie Edwards i ennill y cymal cyntaf. Wrth edrych nôl ar gêm Sean Holley erbyn Kirwan. Dim un cymal fyny dros 18 darten, felly gymerith Richie honna 23 mwyn ennill y cymal cyntaf. 95.
93. Ia, Holley yn crwydro'r bwrdd yn chwilio am drebl. Ac fe ddaeth ar y 19. Edwards yn fodlon efo'r 20. A dyna'r eildro yn y set yma. Iddo fo daro 140. 24 i Holley ydi Edwards yn mynd i allu manteisio fan hyn rwan. Achos Sean Holley ddar i daflu gyntaf yn y cymal yma. 58. Dwi'n edrych ar y drefen sydd i ddod wedyn, Gareth. Mae da ni Llew Befan nesa, Dean Reynolds, David Davies, Dan Bainon. Fel chwaraewyr a chwarae fod yn... Wel, Llew Befan a Dean Reynolds yn yw bod nhw wedi chwarae'n dda iawn. David Davies, pwynt i brofi, byddwn ni'n disgwyl gweld perfformiad llawer gwell gan dau pnaw yma. A hefyd y captain Mark Challengers. Felly... 46. Pe bai Richie Edwards yn medru achosi bach o upset fan hyn yn curo Holley. Byddai'r momentum a chwaraewyr cryfa Cymru yn dod yn y 45 gyn nesaf, felly. Ie, mae gobeith. Handy iawn. 107. Wel, mi fydd Edwards yn dychwelyd, 55 ydy'r nod. 15, dwbl i gen. I fynd 2 ddim ar y blaen, dwbl 10 amdani ta. Mae mewn! Wel, dyma i chi wahaniaeth rhwng nos Wener a heddiw. Richie Edwards yn ennill y cymal yna. Ac yn ei dwy ni, oedd hi ar Sean Holley. Ac Edwards sy'n taflu cynta yn y trydydd. 97. Ia. Mi oedd y 102 yna pan darodd o yr treble 17 ddwywaith. Yn effeithiol iawn. Wel, dydy Sean Holley ddim yn taro'r trebla na fel y roedd o yn ebyn Kirwan. O'n i'n dweud bod i gyfartaledd o yn y gêm honno yn ymhell dros y 90. Ie, dwi ddim cystal am ryw reswm. O'n i bod yn deg fyd i Richie Edwards, mae'n chwarae i llawer gwell safon fan hyn, a mae'n rhoi pwysau ar Sean Holley, felly angen cadw hynny i fynd nawr. Y Darllediad yn y cymal ma, edrych am sgôr trwm nawr i osod. Findio'r treble unwaith eto. 100. Defnydd da fyna, cyfri David, 133 adael o peniad o 170. Ond Edwards fydd yn cael y cyfle i gyrraedd y dwbl gynta. England do require 170. Un arall o'ch hynna, tarw coch am 170. 145. Wel, da ni wedi gweld un o'ch hynna'n mynd y penwythnos hwn a Lawrie yn erbyn dwi'n cofio pwy o'n yn gysylltiad y bechgyn dari y 170, ond does ots yn y byd am hynny, achos wedwch chi be, mae Richie Edwards wedi mynd 3 ddim ar y blaen. 59. Na ni'n sôn y cymal cyntaf, fod gymerau fe 23 darllen ennill honno, mae safon eri gwella wedyn o fyny, 18 i ennill yr ail gymal, a 17 i ennill y trydydd cymal fyna, felly ysgarith y patrwm ma ymlaen. Da ni'n gobeithio gweld Edwards yn ennill y set yma, a bydde hynny meddwl bydde Cymru mynd ar y blaen o 2-1. Ac o weld Sean Holley yn dychwelyd at y bwrdd na sydd yn y cefndir ac yn ysgwyd i ben, mae hynna yn deud y cyfan. Mae'n rhaid iddo fo wella, a mae o'n newid ar o 180.
mab, Richie Edwards yn y gynulleidfa. 45. Fel ni wedi gweud sawl gwaith, mae gwylio llawer anoddach na chwarae weithiau. 132. Oh, hello. 180. England will require 130. 99. Wel, mae Sean Holley dipyn ar y blaen. A fo sydd wedi taflu gynta. Na betai o'n ennill. 82. England will require 31. Richie Edwards oedd yn taflu gynta yn y cymal nesaf. A dim ond un cymal arall, mae o angen i ennill on. No score. Wel. Yr unig siom yw 168 ddim yn orffeniad. 88 ar ôl. Eithaf lawr am treble 16. Ie, ddim yn ei aros. 88. England will require 31. Double pimp. Na, wedi gadael pimp iddo fo hun. Rwan ta, Richie Edwards. 80 sydd i angen ar y Cymro. I giro Sean Holley o 4 cymal i ddim. Ie, os ti'n mynd bwrw treble fan hyn, ti jyst moyn cadw'n syth. Sicrhau shot a double top. Un arall o'r eina. Double top. 60. England will require 5. Felly Holley yn edrych am yr un mowr. Honno dagau lawr i double 2. Un ar ôl yn ei law. Dwi ddim na, felly cyfle i Richie Edwards. O da. I roi Cymru ar y blaen o 2 set i 1. Double 10 i Richie Edwards. Mae yna! Shot! On the fourth set. 2-8 Will. A drychwch ar ei fab o yn dathlu. Wel, allai'n credu hyn. Mike Gillett yn curo Jared Cole o 4 cymal i ddim. Richie Edwards i'r llwyfan wedyn. Ac yn curo Sean Holley o 4 i ddim. Mae Cymru ar y blaen o 2 set i 1. Ie, os edrych chi ar y 3 gêm dwytha, Gareth, mae Cymru nawr wedi ennill yr 11 cymal dwytha. Liam Meek wedi ennill y 3 ola. Mike Gillett 4 i ddim. Richie Edwards 4 i ddim. Richie gyda'i fab yna. Da iawn, Dad. Wel, ti'n gwybod be, oedden ni'n gwylio yn gynharach pan oedd Liam Meek, be oedd o, 3-1 ar ei Holley, a mi oedd y stafell yma yn dawel. Byna ddim awyrgylch o gwbl. A sydyn reit, mae pethau wedi newid yn llwyr. Ie, mae siwt gymaint fwy o egni nawr yn y stafell, fel ti'n gweud, Gareth. A bydden ni'n canolbwyntio rhywfaint fyna, meddwl bod Sean Holley heb waren dda, ond war y teg i Richie Edwards. Y 3 cymal diwetha yna i ennill yr ornest, 11 darten, 17 a 19. Nawr fydd Llew Befan yn dod i'r llwyfan i wario Matt Clark, a mae'r momentum wir gyda Cymru nawr. Matt Clark, ni wedi weld e'n barod heddi. Nath wared yn Robert Hamilton o'r Alban. Colli oedd ei hanes yn ystod y gêm hynny, colli o 4 cymal i 2. Fel o ti'n gweud, yn byty'r Nigel Haydon gynneth, o bydd Matt Clark moyn gwneud yn siŵr bod e'n cyfrannu at y tîm, at y sgôr. Representing Wales, it's Colin. Os welwn ni Dew yn cyrraedd yr uchelfannau, nath ei ddôn erbyn Mitchell Lawrie. So byddwn ni licio meddwl bod hon yn set arall i Gymru. Wel, oedd hi'n chwip o gêm nos Wener.
A ar ei lle o Befan herio Mitchell Lawrie. Ti'n iawn. Un o'r gema gora'r penwythnos. A lle o Befan yn camu i mewn i'r stafell. Chwaraewyr yr Alban dal yma wrth gwrs yn gwylio'n eiddgar. Rhian o Sullivan yn ysgwyll llaw y gŵr wrth i'r benfro. Ac mae'r disgwyliadau yn uchel. Tam Mark Challenger yw capten swyddogol Cymru. Fi'n teimlo bob tro mae Llew yn gwisgo'r crys coch. Mae'n teimlo rhywfaint o gyfrifoldeb i geisio arwain y tîm. A dwi ddim yn ddirgel. Oedd e'n teimlo'n rhwystredig, teimlo'n siomedig iawn gyda'i perfformiad yma. Mis Mehefin llynedd yn y 6 gwlad. A welon ni yn dod â perfformiad safonol iawn yn erbyn Mitchell Lawrie. Neithiwr. Set number 5, Fel o'n i'n gweud, gentlemen, fe'n your gallu ail greu referee is Lee Roger. 85% o hynny. Fi'n credu bydd digon dage i ddod i ben am Matt Clark. Matt Clark yn 58 oed. Detholi'n rhif 13 y byd yn system y WDF. Ymwyneb cyfarwydd yr einio chi sydd wedi bod yn gwylio Dartiau ar S4C. Matt yn colli yn y 3ydd rownd yn Lakeside ym mis Rhagfyr. Yn erbyn François Choyen o Wlad Belg. But set, first leg, it's England to throw first. O Llew wrth gwrs yn Lakeside, yn rhan o'r tîm Sylwebaeth. Felly mae'n gwbl gyfarwydd â y safon a'r fath o chwaraewr yw Matt Clark. Dystiolaeth o'r safon a'n syth, Matt Clark yn bwrw 140. Safliad unigryw Llew Befan i weld yna. Clark yn newid cyfeiriad, edrych am y treble 19. Marker fach neis gyda'r un gyntaf, ffindio'r targed gyda'i drydydd darten. Llewn edrych am y cyfer ar y treble 17, ond yn gwirio mewn i'r 2. Matt Clark edrych i osod. 100! Hafswn cynta, yr ornest. A'r cymal ma siod wedi hen fynd erbyn hyn, ond Llew jyst yn ceisio ffindio'r rhythm. 70 ar ôl, treble 10, edrych am treble 18. Bydd y sgôr trwm arall i Llew, falle yn rhoi llygedyn o beth i fe yn y cymal ma. A dechrau da. Smodd ffitio un arall mewn yn y treble. Bwrw'r darten arall yn gwirio mewn i'r 5. Felly Clark, cyfle cyntaf i fynd ar cymal ma. Double top. Lawr i double 10. Mae na. Matt Clark, 15 darten i ennill y cymal cynta. A dyna'r cynta i Loegr. Dylan ers 12 cymal. 60. Ers y 4 cymal, Carl Wilkinson ennill y 4 cymal yn yr ail set yn erbyn Liam Meek. Honna yw'r cymal cynta i Loegr ers tair gornest. 134. Talu ffordd i newid cyfeiriad. Fel o'n i'n sôn do, mae Llew yn un o'r cwntwyr gorau
yn Nhîm Cymru. Bydde wedi gweithio cael treble 20 fyna i fynd lawr i'r treble 19 i bwrw 137 i adael y pysgodyn mawr. Methu'r treble ar y tro hynny. 140. Wel, mae Matt Clark yn sgorio na, mae'n rhaid cydnabod hynny. Beth fydd ateb Llew, un arall yn y treble sy'n gweud, mae'n mynd lawr grisia, ddim cweit yn y treble 19. Sylwebaeth wrth gwrs yn taflu gyntaf yn y cymal yma. Mae lawr i 148. 100. Ie, achos y ffordd mae'n wedi arddull daflu fe, unrhyw chwaraewr arall, os ti'n glanio o dan y treble 20, mae gallu fod yn anodd iawn i fynd i'ch i benno. Gyda'r ei llew, maen nhw fel bod nhw'n mynd am fyny fel maen nhw'n glanio, felly dwi ddim diwedd y byd, mae'n medru stacio i'ch ben Dartiau. Edrych am 8-16, dwbl 16, a mae yna, darllen gyntaf. Sylwebaeth nôl yn gyfartal. 17 Dartiau ni ennill y cymal yna. Ia, a mae gorffan yn y modd yna pan wyt ti'n gwybod mae gen i 48 ar ôl ei'r enghraifft. 16, dwbl 16, a dwch ni dechrau'r cymal nesaf. Mae hynna yn mynd lot o hyder iddo fo hefyd. 40. Wel, Matt Clark yn dechrau efo 40. 85. Ond oedd hi'n ddiddorol, yn gynt yn y dydd, mi oedd Sylwebaeth yn siarad mewn cyfweliad ac yn bwrw golwg yn ôl ar y gêm yn erbyn Lawrie Mitchell, Lloyd, ac yn deud, oedd o Mitchell Lawrie, be di si, Lawrie Mitchell, oedd drwg i ni, Mitchell Lawrie. Ond o Sylwebaeth yn edrych yn ôl ar y gêm yn erbyn yr Albanwr, beth ni ddala. Ac oedd o ar ei holi o 3 chymal i ddim. A mi ddari o frwydro nôl i 19-3 ac yn meddwl iddo fo'i hun, reit, mae hwn gen i. A be nath Mitchell Lawrie, ond dechrau'r cymal ola efo 180. Ond oedd hi'n chwip o gem, oedd hi'n chwip o gem. Clark yn colli'r lein fyna gyda'r ail ddarten, felly newid cyfeiriad ond ddim yn ffindio'r treble. Llewn dewis mewn lawr fyd. Ffindio'r treble gyda'i ddarten diwetha, felly bach o bwysau ar Clark o feddwl tyfu sydd wedi dechrau'r cymal ma hefyd. O de, cyfle i Befan. Y 140 yn handi iawn fan hyn. 99. Hwna bach yn sigledig fatha dot yn gyntaf. Dwi'n meddwl, o'n i yn mynd i awgrymu hynny, achos fe ddari Llew oedi edrych ar y sgorfwrdd. Dwi'n meddwl oedd o'n bryderus petai di mynd am y treble 20 a bydda'r darth gyntaf na wedi dod allan. 45. Ie, achos dewis mynd am y tarw na te, felly bydde tarw gwyrdd wedi cael 97. Ie. 83, treble 17. Draw i'r dwbl bwrodd e gyne. Dwbl 8. 75. England require 106. A mae'n y gyfle Matt Clark yn fan hyn i fynd yn ôl ar y blaen. 106 sydd i angen arno fo. Treble 18 fasa, na, wedi methu. Felly mi fydd Sylwebaeth yn dod nôl a dwbl 4 sydd i angen arno fo'r tro yma. Un dart. Ac ar ôl bod un i ddim ar ei holi, mae Sylwebaeth 2-1 ar y blaen. Ac yn y 14 cymal dwytha, dim ond un mae Lloegr wedi ennill. 85. A petai Cymru yn ennill hon, a Llew yn cyrraedd y 4 cymal, mi fydda Cymru ymlaen o 4 set i 1, mae yna ddipyn y ffordd yn ôl o fanna, o safbwynt Lloegr. 140. Oes Gareth, yn ymwedig, fel ni'n sôn am y drefn fyd, achos
So ni'n gweud, mae Dean Reynolds i ddod nesa, David Davies, 96. Dan Bainon. Twyd edrych ar ei gwrthwynebwyr nhw, twyd Dan Bainon gêm anodd, twyd erbyn Jenson Walker. Ond twyd ni'n licio meddwl bod Dean Reynolds, cyfle erbyn Callum Francis, a David Davies, fi'n wir yn disgwyl gweld David yn chwarae llawer gwell pan awma, felly gillen ni ennill y ddwy nesa'n digon rwydd. 44. Mae rhaid ennill hon gyntaf fyd. Ie, hollol. Ond Llew Befan yn ennill y cymal dwytha'n groes i'r toriad, fo sydd wedi taflu gyntaf hon. Ac yn gadael y tro hwn efo cant. Ac fod Matt Clark wedi dechrau fo 140 ar yr ymweliad cyntaf yn y rocyn y cymal yma. 44 a 55 wedi'r gyfansedd wedi bod ar ôl y 100 yna. Mae Llew wedi dilyn efo 119. Llew, 102. Fe'n mynd am y treble ugen i ddechrau. Ie, 82, felly Tarw. Dwbl 16. 86. Dwbl 8 ar ôl i Llew Befan. A Matt Clark dal ar 202. Anlwcus. Fe neidiodd hwnna allan o'r treble 19. Wales, you require 16. I fynd 3-1 ar y blaen. Game shot the fourth. Da iawn, Llew Befan. But Legacy England, the throw first. Mae di ennill 3 cymal yn olynol yn erbyn Matt Clark. A dim ond 1 cymal arall sydd i angen arno fo i roi Cymru ar y blaen o 4 set i 1. Pwy feddyliau? 125. Ie, dechrau da yn Clark yna. Efantes gyda fe fan hyn nawr o daflu gyntaf yn y cymal ma. 96. Llew, cadw dage. Mae'n rhaid deud, mae Llew Befan wedi chwarae'n dda'n heithiwr ac mae'n chwarae dda heddiw fyd. 134. Mae hynna, mae Dartiau'r math yna'n rhoi Matt Clark dan lot fawr o bwysau. Ac tegwch, mae Matt Clark wedi sgorio dda yn yr ond. 100. A mae o 2-1 ar ei holi. Ie, fel o'n i'n sôn yn ystod walk-on Llew, mae'n teimlo cyfrifoldeb fi'n gedi fel un o'r prif chwaraewyr y tîm, a mae wedi sôn wrthon ni'n doi sawl gwaith, oedd e'n siomedig iawn gyda'i perfformiad yn ystod y 6 glad, ond mae wedi ymateb yn y ffordd gorau posib yn wythnos yma, heb osib i chwaraewyr gorau Cymru bydden ni'n gweud. Ia, mae o'n ysgwyddo'r baich na fod yn arweinydd o fewn y garfan. Tri di gwyth ar ôl. 130. Darllen da fyna. Model 78. Felly pwysau ar Clark i gymryd hwn allan. Yn edrych am yr ail treble 19. Yn gwirio mewn i'r treble 7. Saith i gwyth wedi sgorio. 94. Di dwbl top ar ôl i Matt Clark. Bydd Llew yn cael ei gyfle gyntaf. 78. Then ni'n cymryd treble 18. Draw am dwbl 12. Un dart arall ar ôl i ennill y set. Mae am symud i'r ochr ac yn pwyso. Stafell yn mynd yn dawel. 66. Dyn i fod. England, you require 40. Oedd o'n trio dwy'n y cymal oddi ar Matt Clark. A rwan ta mae'r pwysa ar y sais. I daro'r dwbl 20 a mae o di gwneud. A da ni'n symud i'r 6 cymal. Llew Befan ar y blaen o 3 cymal i 2. 41.
Llew methu 2 darten fyna I ennill y set. Mae'n bwysig nawr bod yn rhoi hwnnw I gefen I feddwl. A jyst ceisio ffindio bydden ni'n gweud rhyw 15 darten, 19 darten, dylai fo'n digon I gael y fuddigoliaeth fan hyn. 100. Ffordd oedd y darten anistedd yn y trefyligen, oedd Llew yn disgwyl ychwanegu ato fe. Dangos rhywfaint o rwysredigaeth. 140. 240 I Matt Clark yn y cymal ma. Ia, ac Matt Clark yn creu argraff yn y cymal yma, yn enwedig o gofio, mae Sylwebaeth oedd yn taflu gynta. 100. Mae'n ei dîr y cyfan efo cant. Felly bach o bwysa na'r Llew fan hyn. Ac yn y cymal ola, os byddwn ni yn mynd i'r cymal ola, Matt Clark fydd yn taflu gynta. 121 sydd I angen arno fo I gipio'r cymal yma. A hynny, I fynd â hi i'r 7th cymal. Llew methu gorffan wrth gwrs. Dwbl 19 fydd I Clark pan ddaw e'n ôl. Dibynnu beth sori'r Llew nawr. Wneud na meddwl Clark lan o ran pa ddwbl mae am fynd am. Ti'n mynd syth am y dwbl 19? Na, edrych draw mae'n mynd I hollti. Lly 6, dwbl 16. Game shot in the 6th leg, England. Wel, fel neithiwr, mae Sylwebaeth yn gofod mynd i'r 7th cymal. Mae'n gyfartal yma. Mae Matt Clark sydd yn taflu gyntaf. Fydd na bwysa ar y 2 chwaraewr fan hyn. 140. A mae rhaid I Llew ymateb i'r 140 yna. Mae Clark yn bwrw y trebl na yn gyson a mae Llew yn dilyn. Mae'n mynd law grisia. 99. Penderfyniad doeth, dwi'n meddwl. O feddwl bod Llew wedi miso 2 darten I ennill y set yn y 5th cymal. Mae Clark wedi ymateb yn dda iawn, wedi mynd 16-14 yn cymal 5-6. Mae wedi wario cymal da iawn fan hyn byd gadael 164 ar ôl 9 darten. 100. England you require 164. Ddim yn ddigon, dwi'n yn credu Llew y 100 yna. Dartiau da iawn gan Matt Clark, 140 arall. A mae pethau yn edrych fel petai nhw'n mynd ffordd Matt Clark yn fan hyn. 140 I Llew rwan gan yna bwysa a Matt Clark. Dwbl 12 I ennill y set. Mi oedd o 3-1 ar ei Holley. Mae di methu fo'r gynta. Mae'r ail ar ei ffordd, mae honna di methu hefyd. Dyma ni. Y dart allweddol. Mae'r drws ar agor. Mae yna gyfle I Sylwebaeth yn fan hyn. 81 ydy'r nod. Y dwbl 12 bydd yn gobeithio bwrw. Treble 19. 12. Dwbl 13. Sylwebaeth! Allan ar 81. A dim just hynny, yn y cymal ola, fe gosod o neithiwr o 4 cymal I 3.
mae di ennill heddiw yn y fod mwyaf dramatig yn erbyn Matt Clark. Sylwebaeth am 4. Matt Clark 3, ond yn bwysicach. Cymru 4. Lloegr 1. O, am gymeriad. A tywod y dwbl 12 na mor bwysig o'n i'n meddwl, tywod, llew yn miso 2 yn y 5 cymal ar dwbl 12, ond wedyn Matt Clark yn miso 2 ar dwbl 12. Yn y cymal ola i ennill y set i Lloegr yn 8-1. Checa'r 8-1, tywod, llew draw i'r 12, dala'r treble, a wedyn gofyn newid cyfeiriad, reit yn ganol y dwbl 13 na. Wel. A mae Cymru wedi ennill y 4 set diwetha. Mae'r Cymru yma o hyd wrth i dyn yr Edls gamu mlaen. Mae boes bach. Sut fydd pethau tybed petai dyn yr Edls yn gallu gwthio Callum i dat yr eitha. Mae hyd yn oed chwaraewyr yr Alban yn gwenu. A maen nhw wrth gwrs wrth i bod achos fe gollon nhw yn erbyn Lloegr yn gynharach heddiw. Maen nhw eisiau gweld y Cymru yn curo Lloegr yn y gêm hon achos maen nhw'n golygu bod gobeithio yn yr Alban o ennill y Bencampwriaeth yn byw. Lloegr sydd wedi ennill Pencampwriaeth y bechgyn, y merched a'r menywod. Ond mae Pencampwriaeth y dynion yn fyw o hyd. Ond am gêm efo Sylwebaeth. Mi oedd popeth yn y gymal ola yna yn edrych fel petai nhw'n ffafrio Matt Clark. Ond fe fethodd o y cynnig at y dwbl 12. Methu ar 3 achlysur. A dyna oedd y gwahaniaeth achos mi oedd gan Sylwebaeth yn 8-1 ar ôl. Ac, fe darodd o y dwbl 13 yn y diwedd. I ennill o 4 cymal i 3 ac i roi Cymru ar y blaen o 4 set i 1. A fydd dyn Reynolds tybed yn gallu cadw'r momentum i fynd. Mi oedd o'n 1 o 2 yn unig ddari ennill yn erbyn yr Alban. And his opponent, representing England, it's Callum Francis! Wel, mae Callum Francis yn chwarae yng ngêm gynta'r dydd, tua rhyw chwarter wedi 10 y bore yma. A hynny yn erbyn capten yr Alban, Scott Campbell. Cosi o 4 cymal i 1 oedd hanes Callum Francis bryd hynny. Beth fydd i dynged o am 10 munud i 6 heno yn erbyn dyn Reynolds o Gymru, achos mae'n anodd credu Dylan. Ti'n gwybod, o'n i'n deud, mae yna lot o ffordd yn ôl os wyt ti 4 i 1 i lawr, ond bobl bach. Byddai Cymru mynd 5-1 ar y blaen. Mi bydda rhywun yn dechrau meddwl bod nhw'n mynd i gwneud ti. Ie, bydde ti'n lyco meddwl ni, Gareth, a maen nhw jyst wedi troi lan eddi, gymaru a neithwr. Oedd lot o'r shots na, darten o lan i llaw, jyst yn mynd i fiwn neu tu allan i'r dwbl, le heddi maen nhw yn glanio. Your referee for this once again is Lee Roger. Y dyn Reynolds, fe oedd y Cymro cyntaf ar y llwyfan neithwr yn erbyn yr Alban. A o beth wylo ni oedd i wrtho fe, oedd y safon na, jyst methu dwble nath yn diwedd. Felly gobeithio os law y cyfle hynny Pennell yma erbyn Francis, byddwn ni'n gweld dyn yn cymryd i gyfle. Ddau chwaraewr yn cael 6 darten cyn bod nhw'n cychwyn. Mae'r dyn Reynolds fydd yn taflu gyntaf yn y cymal yma.
Fi all hynny fod yn fanteisiol petai'r cyfan yn mynd i'r seithfed cymal. Game on. Mae rhaid bod yn deimlad da, bod y tafliad cyntaf yn y gêm, bod ti'n melana, bod ti'n ffindio'r treblygen, dyna i drydydd un, a dyna i bedwerydd yn dau ymweliad. Cychwyn da gan Dean Reynolds. Ie, mae hynna hefyd yn golygu bod Callum Francis yn gorfod rhithro ar ei ôl o. Yn syth. 81. $41. Francis yn edrych am atebion yn dim byd yn dod lawr ar wylod y bwrdd. Reynolds yn gosod. 84 ar ôl 12 darten. Cymal safonol iawn. 100. Wales require 85. $77. $177. Wales require 8. Game shot the first leg. Wales. Da iawn. Dean Reynolds, mi oedd Callum Francis yn bygwth. Ond Reynolds yn mynd ar cymal cyntaf. Cymal cyntaf yna, Dean Reynolds yn ennill gyda 16 darten. Ond nath e'n ddau bwrw dwbl wythna ar darten gyntaf. Yn wedig ar ôl y 177 na gan Callum Francis. Francis yn sgorio'n well yn y cymal ma, wedi ffindio 100 a 140. 55. $81. Reynolds yn ffindio 100 gyntaf o'r ail gymal ma. Francis nawr yn edrych i osod ar gyfer ei ymweliad nesaf. Un arall o'r unau adael tops. 100. Ben y weiren. Yn cymal da gan Francis fan hyn, wedi twli 12. 80 ar ôl. Gadael 166 sydd ddim yn rhif, chi'n medru cymryd allan. Dwbl 10 i Francis. Lan i dwbl 5. 75. Ond bydd e'n ôl gan bod Reynolds ar 166. England you require 5. Felly Callum Francis edrych am un. Newid cyfeiriad lawr i'r dwbl 2. Un ar ôl yn ei lawe. A mae na trydydd darten. Cymal llawer gwell yn Callum Francis yna. 16 darten. Dyna yw'r stori am y ddwy gymal gyntaf. Reynolds ennill y gyntaf gyda 16. Francis yn ymateb gyda 16 i hunan. Hyd yn hyn, yn y set yma, mae'r cymala wedi mynd yn ôl y drefn. Y sawl sydd wedi taflu gyntaf sydd wedi ennill. $100. $27.
42. Reynolds yn ffindio y treble ugain gyda'r dartyn diwetha. Dim llawer y fantes o feddwl ta fe nath daflu gyntaf yn y cymal ma. Dim llawer yn dod nôl gan Francis. Felly ti'n teimlo ta nawr mae angen I dyn I wneud I symudiad yn y cymal ma. Edrych am y treble ugain. Oes un bach arall I fod? 85. Dim ma. Ia, dim treble I Reynolds, I Francis chwaith. Newid gyfeiriad, mae Ben I lawr wrth fynd I dynnu'r dartia na o'r bwrdd. Treble defnyddiol, ag yn arall gan Francis, mae hynna yn mynd I wneud bach o wahaniaeth. Ni angen ar Francis I fynd 2-1 ar y blaen o ran cymalau. Ugain arall. I decluso'r gyfan. 20 sydd ganddo fo'r ôl. 102 I Dean Reynolds. Dwbl 16. Mor agos. A rwan ta. Pwysa ar Callum Francis fan hyn. Dwbl ugain. I fewn ar yr ail gynnig ac ar ôl bad yr Holley o 1-0. Mae Callum Francis ar y blaen o 2 gymal I 1. Ond mae Dimo ar ei Holley o 4 set I 1. 85. A David Davis sydd I ddod i'r llwyfan dros Gymru ar ôl y set yma. A Noel Grant fydd I wrthwynebu ddo. 140. 140. I Callum Francis, a mae o'n dechrau sgorio rwan. 30. Dean Reynolds just yn dangos arwyddion fod o'n bach yn rhwystredig. Mae rhaid yma anghofio, mae rhai sydd wedi mynd. 100. Welon ni ar ôl cymal a hanner, bod y ddau yn ôl gyfartaledd tua 88 ar y pryd. Ni fel na, mae Callum Francis, fel ti'n gweud Gareth, wedi cadw at y lefel na, mae lan ar 87, lle mae y dyn nawr wedi gostwng lawr I 79. Y trebles wedi dechrau sychu lan rhywfaint I dyn. Dod lawr. 59. Dim treble unwaith eto. 80 ar ôl. I Francis. 60. Wel, weithio fo beth allan yn go gloi yma na. Yn mynd am y treble 13. I sgorio 40 yn gyfanswm yn gadael dwbl 20. 45. Ydy pethau ddim yn mynd o blaid Dean Reynolds. Sydd I mewn. A mae'r cymal yma yn ôl pob golwg yn mynd I gyfeiriad Lloegr. Ond I bai bod Dean Reynolds yn gallu taro nôl fel yn wir y gwnaeth Liam Meek. Oedd o 3 chymal I 1 ar ei Holley, a fe nisiodd o 4-3. 100. Just crwydro i'r dde, i'r un yna, ydy Dean Reynolds yn mynd I fanteisio, mae o di dechrau'n dda. 140. Cymal llawer gwell fan hyn gan Reynolds. 41.
Wel, 82 yn gyfanswm i Callum Francis ar ei ddau ymweliad, lle mae Dean Reynolds ar y llaw arall yn taro 140 am yr eildro. So lawr i 121 a mae Francis dal ar 419. 100. Wales to require 121. I dechrau treble 20. Na, dechrau lawr, felly 96. 91, treble 17. I adael double top. Wel, mi oedd y cymal dwytha yn eitha un ochrog o blaid Callum Francis. Ond tegwch i Dean Reynolds, mae o wedi ymateb i hynny. 140. Wales to require 40. Wel, fe geith o ddod nôl, ond mae'n rhaid iddo fo fod yn fwy cywir y tro nesaf. Wales to require 10. Double 5. Ydy'r cyfle di mynd. Callum Francis, 79 sydd ganddo fo ar ôl i ennill y cymal ac i ennill y set. Double again. Mae fewn. Wel, dyna ni y gwahaniaeth rhwng y ddau chwaraewr i bob pwrpas. Fe gafodd Dean Reynolds i gyfle. Fe gafodd o sawl dart at y dwbl yn y cymal ola na. Dim ond un oedd i angen ar Callum Francis. A mae o'n fudigol. Mae o wedi ennill o 4 cymal i 1. A mae Lloegr yn ôl i mewn i ni. Y sgôr ar ôl 6 set ydy Cymru 4, Cymru 2. Mae ddrwg i ni. Cymru 4, Lloegr 2, a da ni hanner ffordd union drwy'r ornest. We've now reached the halfway point as we move on to set number 7 ochrog ar of the final match Callum of the Francis day. yn dechrau gyda ddau sgôr o 41. First to the stage. Ond ar ôl hynny, nath wir ffindio i sgidiau sgorio. 140, 100 roi'r pwysau ymlaen. Noel, Cymryd y 79 na allan i ennill y set i Lloegr. Twyd edrych nôl, Dean Reynolds, gath e Dartiau ennill y 3 cymal a'r 5 cymal. Ddim yn cymryd i gyfleoedd. Fel o ti sôn gyda Gareth, twyd yr ornes nesaf nawr. David Davies o Gymru. Chwarae i Sir Clwyd. Bydd e'n ar erbyn Noel Grant. Welon ni nôl o'n chwarae gynt hwnna yma. Yn erbyn Colin Heppelwhite. A honno'r holl ffordd y 7 cymal. Noel Grant yn fuddigol yn ennill o 4-3. Ia, roedd Noel Grant ddim yn aelod o garfan Lloegr yn wreiddiol, ond mae o wedi camu mewn yn lle Jamie Hughes, ac ennill o 4 cymal i 3 oedd i hanes o yn y gêm yn erbyn Lloegr, yn erbyn Colin Heppelwhite yn gynharach y bore yma. Ac fel oedd Dylan yn sôn, i wrthwynebydd o fydd David Davies o Gredd Cymru, ac mi fydd ganddo fo pwynt i brofi, dwi'n siŵr, ar ôl perfformiad siomedig o'i safon a fo, gyda ni fel yna. His opponent, representing Wales, is David Davies. A dyma o, David Davies, 2 Davies o Glwyd.
Ac mi fydd Cymru'n edrych tuag at y fo rwan i gael yr ymgyrch yma nôl ar y cledrau. Cymru dal ar y blaen o 4-7-2. Ond ar ôl ennill 4-7 yn olynol, mae Callum Francis wedi dod ar rhediad yna i stop. A'r Albanwyr yn gwybod maen nhw wedi bod yma drwy gydol y dydd yn y cefn yna yn cefnogi. Ac fel o'n i'n deud o'r blaen, sawl tro, maen nhw'n cefnogi Cymru am un reswm. Achos pethau Cymru yn curo Lloegr yna, mae'n edrych yn byd debyg, mae'r Alban fydd y Pencampwyr eleni. A dweud y gwir, yn ôl y system sydd ohoni, does gan Cymru, dwi ddim yn credu dim gobaith o orffan ar y brig, ond mae gennyn nhw obaith o orffan yn yr ail safle. Diddorol gweld Noel Grant yma na'n edrych ar ei oriawr. Mae'n siŵr bod o'n edrych i weld pa mor hir mae David Davies yn mynd i gymryd i gyrraedd y llwyfan. Dim cweit mor hir a fi. Ie, o'n i'n mynd i wedi edrych yn agosach i gytre. Y syndod ydy, mae'r chwaraewyr sydd yma yn chwarae, maen nhw'n nabod i gilydd yna ers blynyddoedd, maen nhw'n cymdeithasu drwy'r dydd, ond wrth gerdded at y llwyfan, maen nhw'n teimlo bod rhaid nhw ysgwyd llaw pawb. Ie, fel o ti'n gweud, Gareth, bod David Davies fydd e'n siomedig gyda'i perfformiad yn erbyn yr Alban. A twod, os wylwn ni'r David Davies twod, sydd i ennill y Champion of Champions Red Dragon yn Gaerdydd, haf llynedd, twod, ennill cwpan y byd gyda Cymru'n De Corea, a wedyn David Davies nath gymwyso i ware Pencampwriaeth y byd y PDC yn Alexandra Palace. Robbie wir yn meddwl a hon yn setl y David ennill. Game on! Mi fydda cefnogwyr Cymru yn gobeithio mae dyna fydd yn digwydd achos ti'n gwybod, mi fydda mantais o 5-2 yn golygu mae dim ond 2 set arall wedi angen ar Gymru i gyd o Lloegr. A mae yna chwaraewyr, ti'n gwybod, mae Mark Challenger y capten i ddod. A mae'n rhaid deud, na neithiwr oedd y tro cynta iddo fo chwana dros Gymru, Ieian Halsol, yn perfformiad addafol iawn ganddo fo, felly dos wybod sydd eithi rhwng fo a Lewis Gurney i orffen. Ond un gêm ar y tro fel maen nhw'n deud. Wel, dechreuad da gan David Davies, 200 iddo fo. Wel, newid gyfeiriad. Ond jyst yn methu y treble 17 yna. 140! A gymateb da gan Grant. O'n i'n sôn bod David wedi chwarae yn Bencampwriaeth y byd y PDC yn Alexandra Palace, dolyg betha. Ond ers hynny, mae wedi ennill y gored Iwerddon yn system y WBF, sy'n meddwl nawr bod wedi cymwyso i ware yn Lakeside, eleni. Felly, mae David yn sicr bydd yn ware mewn un Pencampwriaeth byd, ond ni'n gwybod fod y safon mae medru dangos. Bydde fe ddim yn syni fi pe bai yn medru cymwyso i ware yn Ali Pali unwaith eto, ond bydde ni wir yn gobeithio. 58! Am bod Ysgwyddoret fod yn darlledu Lakeside, bod David yn mynd i ddewis i ware yn Lakeside yn hytrach na'r Ali Pali.
Wel, Noel Grant yn gallu gorffen ar yr ymweliad yna. Mae gan 40 ar ôl gan David Davies. Un arall o'r heina. Double 10. 126. Bach yn bell o'r nod. Ond mae gen fo double 7 ar ôl. 63 i Grant. Double 12 ar ôl. Good shot on the first leg to England. Second leg is Wales to throw first. Game on. Wel, y cymal yna yn mynd yn ôl y patrwm. So David Davies i daflu gynta y tro yma. 85. Cywiro i hun efo'r ailyn. 85. A dyna'r ail dro i'r Cymro adael yr ogi ar ôl sgorio 80 tint. 27. Rwan ta, mae'na gyfle i fanteisio fan hyn. Troed ar ysbardyn. 140. A fel da ni wedi deud, fwy nag unwaith dylan yn ystod y penwythnos, amseru di lot ohono fo. Pan ti'n amseru y sgoriau uchel, mae'n gallu rhoi y gwrthwynebydd dan bwyso anter. Tecwch i Noel Grant. Mae'r ymateb yna. 71 ar ôl. Edrych yn y treble 17. Tipyn o fantes da yn y cymal ma. Fe gen disgwyl o leia tair darte yna at y 54. 61. Wales you require 54. Double again. 14. Dim y tro yma, ond fel oedd ti'n deud, dyla mae gen i fod digon o amser. A'r peth ydy, os ydy o'n sgorio'n dda pan mae o'n taflu gynta, mae o yna wedyn i gymryd mantais os ydy Grant yn baglu pan mae o'n taflu gynta. Double igen. I'w gwneud ti'n gyfartal. Un ar un. Game shot on the second leg to Wales. Ac i fewn efo'r ail dart. Game on. Wel, dio ddim yn newid cyfeiriad. 3. A dyna sgôr ista'r penwythnos. Mae o'n digwydd i'r goreon. Ti'n teimlo nawr, mae rhaid i dau roi drod ar ysbardyn fan hyn, achos dyw Grant ddim yn sgorio mor gryf mae wedi bod. Llydd David ffindio yn y canol. Ie, mae na, darllen ola. Mae yna lot i ddeud dros y pwynt fydda ti'n ei wneud yn gynharach heddiw a ddoe o ran hynny. Pan ti'n chwarae'n erbyn chwaraewr o safon, wyt ti'n cofid y gêm. Drycha di ar y ffordd ar ei llew beth yn chwarae'n erbyn Mitchell Lawrie. Ac da ni'n gwybod pa mor dda mae David Davies yn gallu bod. Ond, oherwydd nad ydy i wrthwynebydd o'n tanio, 60. Yr arwyddion ydy nad ydy ynta chwaith. Ie, welon ni'r beth tebyg, o ran Sean Holley mewn ffordd, erbyn David Kirwan, oedd yn dewis da lle, oedd y gêm erbyn Richie Edwards, a lle bach mwy scrappy. 100. A bod bod Richie wedi wario'n dda iawn, bod oedd e ddim i'r safonau le oedd rhaid i Sean i gadw gyda Kirwan. Ond fel ni ti'n gweld, mae chwaraewyr yn tynnu hunain lan, ond hefyd maen nhw'n
tynnu gilydd lawr fyd. 140. Ymweliad da fyna gan David. Mae dal gyda Grant. Felly ar ymweliad nesaf gan y ddau yn bwysig iawn fan hyn. Newid cyfeiriad. Ond ddim yn ffindio'r treble, felly nawr mae angen i David i ffindio'r sgôr mawr yma i roi pwysau ar Grant. Doedd o ddim yn licio golwg y dart gyntaf na i barhau am y treble ugain, felly dyna'r rheswm am symud i'r 19. Mae wedi gadael 106. 140. Dartiau da iawn gan Noel Grant. Mae wedi gadael 12. Ond ydy o'n mynd i gael cyfle arall. Dwbl 16 i fynd ag I ar 106. 90. England you require 12. Dos wybod os bydd yna gyfle arall yn dod. Dwbl 3. Nid yr hawsa. Un dart arall ar ôl gan Noel Grant, a mae wedi gadael 3 ar ôl iddo fo hun. David Davies, 3 darts at y dwbl 8. I ddwyn y cymal oddi ar Noel Grant. Mae'r Holley! Shot on the third leg to Wales. Wel, dyna ni'n neud yn gynharach. Tywed, os di David Davies yn sgorio'n dda pan mae o'n taflu, a bod o'n gallu cymryd mantais os ydy Noel Grant yn baglu ar ei dafliad ei hun. Dyna'n union sydd wedi digwydd am hynna, a mae David Davies 2 gymal i 1 ar y blaen. 100. Iawn, ti'n dal yn teimlo, dim un i'r gorau mae David yn gallu whare, felly sef e'n gallu just rhoi drod ar y sbardun a ffindio'r ger nesa. 100. Fe dyle fe ddod i ben a Noel Grant heb llawer o ffwdan. Mae'n amlwg, mae yna bwysau ar y llwyfan yna. Mae Noel Grant yn benderfynol fyd, mae moyn dod o'i ger nôl o fewn set i Gymru. Ond fel o ti'n gweud a dechrau Gareth, so 2 yn medru ennill hon. Mae Cymru dim ond 1 set wedyn oddi ar gael gêm gyfartal. Ymweliad da gan Grant yna. Gan 70, i roi pwysau yn erbyn y tafliad. Dim yn ffindio'r treble ugain am y tro cyntaf yn y cymal ma. David yn edrych yn sgôr trwm. Jyst yn mynd mewn i'r treble 1. 83. Neud yn dda i ffindio'r treble gyda'i ail. 161. Yn ffodus 162 ddim yn orffeniad. Felly 6 darten i Grant o fan hyn. Grant wedi gadael 62. 81. England you require 62. 81 sydd ar ôl i David Davies. Os bydd o'n dychwelyd. 60 ar ôl, nage. Dwbl 20 ar ôl bellach. 42. Wales you require 81. 89, ie. Lan am y 12. Lawr am y tarw coch. 56. England you require 20. Cyfle i Noel Grant yn erbyn y tafliad. Dwbl 10, bydd e ddim moyn mynd i fewn. Ond mae yn ei canol i. On the fourth leg to England. Cymal da fyna gan Noel Grant. 180. Fifth leg it's England to throw first. Rhoi pwysau ar David Davies Game fyna. on. A fe all y cymal yma fod yn holl bwysig achos pan ti'n cyrraedd 3 cymal ti'n gwybod mae dim ond 1 arall sydd angen arna ti. 70. $139. Dwy yn y treble 20. David yn dewis mewn lawr
am y treble 19. Talu ffordd I newid cyfeiriad. Wel, 139 I ddechrau. 140 wedyn. Yn erbyn y tafliad hefyd. Methu dod o hyd I treble y tro yma. Cyfle I agor y bwlch. Dim digon I adael orffeniad. Ond mae angen sgwr trwm fan hyn nawr y grant I roi rhywfaint o bwysau ar Dai Davies. Na, bydd rhaid newid cyfeiriad, dim ffordd trw fyna. Ond ffindio'r treble 7 yn ytrach na'r treble 19. Felly bydd y dyn yn hoffi meddwl, sgwr trwm gan Dai fan hyn. Dyle fe gael shot ar y dwbl yn cyn Noel Grant. Wel, mae'n ei gadael 80 iddo fo hun. A mae o'n gwybod yn iawn y bydd o'n dychwelyd. Wales you require 80. 80, edrych am y treble 20. 20 mawr. Dringo'r ysgol. Reit i'r top, dwbl 20. 40. England you require 133. 133 felly, I fynd ar y blaen o 3 syml I 2. Ac fe ddawn o gyfle arall i'r Gymro. Wales you require 40. I fynd ar y blaen. 2 ddart ar ôl. 1 ar ôl bellach. No score. David top o Wiren, wel. Dwbl 19 sydd I angen ar Grant fan hyn. Syth amdano fe, neu hollti? Na, mae'n mynd amdani. Mae rhaid iddo fo. O, dyna'r gamble sydd o fod. Ond efo Dai Davies ar gyfanswm o 40. O'r un yn teimlo oedd rhaid I Noel Grant fynd am y dwbl 19. Mae Dai Davies yn cael traffarth I ddod o hyd i'r dwbl 20. England you require 19. Ie, methu credu'r peth rili, y ffordd mae am hared, wedi gymaru be ni wedi gweld wrth David dros y 12 mis diwetha. Noel Grant dwbl 8. Draw i'r dwbl 4. Mae na, gyda brath yn dyta. Noel Grant dal I ddartiau. Sy'n meddwl nawr bod rhaid I David Davies yn eitha 2 gymal nesaf. Mwyn rhoi Cymru ar y blaen o 5-2. Ie, mae rhaid mynd yr holl ffordd felly. Achos mae'r gwahaniaeth, ti'n gwybod, fel mae pethau rwan, mae Cymru ar y blaen o 4-2. Mae'r gwahaniaeth rhwng 5-2 a 4-2 yn anferth. Chweched cymal. Ac mae angen hon ar David Davies. Mae'n deg I ddeud nad ydi o wedi bod ar I ora. 140! Sy'n llawer o'r hyfryd I weld yn ei gêm ag arall. Mae'n edrych fel bod popeth yn waith caled. Mae angen rhywbeth o rywle. 100! Y ddau yn gwbl gyfartal ar ôl 9 dart yr un.
42. Mae'n best o'r nod ar yr 19. Ie, camgymeriad fyna gan David Davies. Twyd yn lawr am yr 19. Gadael 159 sydd ddim yn orffeniad. Hwna'n camgymeriad mawr ar yr adeg yma o'r gêm. 100. Mantais Noel Grant. England Mae require ystum i gorffod deud y 101. cyfan dwi'n credu. 101 felly i Noel Grant i ddod â Lloegr yn ôl o fewn un. Wales, you require 112. Angen y treble. Dwbl 16. A mae'n na! David Davies yn dod â Cymru nôl yn gyfartal. Mae'n ogystal a troi rownd at y dorf a gofyn wel o lle da hwnna. Mae anodd credu, sawl gwaith dath e shot ar double top gyda 3 darllen yn llaw. Fel ti'n gweld yn aml, pan mae chwaraewr yn mynd o un cyfeiriad i'r llall, un ar ôl yn ei law, a bwrw dwbl gyda'r cyfle cynta. A mae'n rhaid dweud, y ffordd mae David Davies wedi bod yn chwarae neithiwr a heddiw, mi oedd hwnna'n anisgwyl. Ond yn derbyniol serch hynny. Ie, yn derbyniol iawn. 60. Ydy hynna mynd i fod yn digon i ysbrydoli o tybed. Da ni yn y seithfad cymal. Cynta i 4 sy'n mynd â hi. A mae yna gyfle i David Davies fan hyn i roi Cymru ar y blaen o 5 set i 2. 60. Pa mor anlwcus oedd Noel Grant yma na. Un arall o hynna. 100. Tystiolaeth yna bod David Davies wedi bwrw dwbl fwy o ganodd a Noel Grant. Noel Grant yn ffindio mwy o 180 a 140 na Davies. A tydi ond i gael lot o lwc chwaith wrth newid cyfeiriad a mynd am y treble 19 wrth i dîm yr Alban wylio. Maen nhw'n gwybod mae'n rhaid i Gymru giro Lloegr fan hyn os ydy'r Alban ag unrhyw obaith o gwbl o ennill y Bencampwriaeth. 29. Rwan ta. 140 y tro dwytha oedd ar y Rocky, 29 y tro yma. Oedd angen trebl, mae rhywun yn teimlo. Ie, felly mae Grant yn siŵr o gael 6 darten o'r 176 yma. 97. Oedd y trydydd yna yn un gwerthfawr. Oedd angen honna. 97. England required 79. 79 sydd i angen ar Noel Grant i ennill o 4 i 3. Dwbl 11. Mae di methu. Rwan ta, 98. Wales, you require 98. I ennill y set. I roi Cymru ar y blaen o 5 i 2. Gyfyn ni ti tro yma. 58. A fydd yna gyfle arall. Mae Challenger a'i bwylo ar ei ben fod i capten Cymru. Dwbl 11. Digon lletwyd yma. Noel Grant wedi gwneud ti. A mae wedi curo David Davies. O 4 cymal i 3. Wel, oedd rwy'n wedi disgwyl gweld David Davies yn ennill honna. Ond nid felly y bu, mae o'n siomedig wrth adael y llwyfan. Wedi colli ddwywaith yma y penwythnos hwn. Ond llong gyfarchiadau Noel Grant yn ennill o 4 i 3.
A mae Lloegr yn ôl o fewn un. Mae Cymru dal ar y blaen, ond mae'r bwlch wedi lleihau. Cymru 4, Lloegr 3, ac wel, mae yna densiwn yn y neuadd, ac dos wybod sut fydd hi rhwng Rhian a diwedd yr ornest. Dewch i ni fynd draw at Dylan, sydd efo Llew Befan. Llew, 7 set wedi ware, Cymru ar y blaen o 4-3. Faint o ergyd oedd hwnna, ti'n meddwl, colli'r un diwetha yna nawr? Do, oedd y gêm na'n huge, mae 2... Oedd e'n gêm... Wel ie, mae 4-3 nawr, mae 5-2 i ni yn gêm hollol wahanol, so mae gofyn i'n boes ni nawr i bwr yn ôl a just cadw fynd nawr. O ran perfformiad i hunan, twa perfformiad safonol unwaith eto, yr 81 a twa bydd o'r emosiwn pan bwrys i'r dwbl 13? Fi'n gwybod, oedd yn edrych yn eitha thing, ond mwy o rhyddhad na unrhyw beth. Ar ôl miso 2 ddarten i ennill, 4-1, i cael gyfle to i ennill, a nath Matt miso 3 ddarten ar dwbl 12 i ennill y gêm, so pan ges i'r cyfle na, o'n i'n gwybod, mae rhaid o fynd a lwcus i fi ath e mewn. Ti'n gwybod fel chwaraewr profiadol yn y tîm nawr, o edrych ar y drefen o'r gemau sydd ddod, mae Dan Bainon, Finley Pember a Ieuan Halsol, y 3 yn ennill i capiau cyntaf. Pwy fath o gyngor fydde ti'n rhoi i'r boes na nawr? Mae nhw'n setiau huge i ddod. Be fydde ti'n gweud wrth o'r ein i nawr cyn mynd lan i'r llwyfan? Just i mwynhau'r gêm, maen nhw wedi ware yn barod ddo, so maen nhw'n gwybod beth i'n ysgwyl. Yn amlwg mae'r pwysau falle'n fwy heddi, ond fi'n siŵr bod nhw'n iawn just amlacio, mwynhau a just canolbwyntio ar y gêm, really. O ran, parau Lloegr, yn amlwg mae bach fwy o space i'r gêm ma na unrhyw gêm arall. Be sy'n angen i'r Cymru i neud nawr i neud siŵr bod ni'n cael y 2 set nesaf yma? Just i cadw nhw'n dawel, really, achos fan ni wedi gweld yn y gêm yn dytha, os maen nhw'n mynd 1, falle 2 ddim ar y blaen, maen nhw'n lleisiol iawn cefnogwyr Lloegr, so os da ni mynd mlaen yn gynnar yn y gemau, cadw nhw'n dawel, bydd cefnogaeth Cymru yn adeiladu lan, a fi'n siŵr dyn ni bennau, ond mae'n bwysig ni ddechrau'n da yn y cymara nesaf. A dim dim ond y cefnogaeth o ran y Cymru, mae'r Albanwyr yn nghefn yr ystafell yn gwybod pe bai chi boes yn medru ennill. Nhw bydd yn ennill y gystadleuaeth, felly hynny meddwl lot i chi fel chwaraewyr fyd? Ydy, 100%, chi'n ar ôl fi, wel, yn bersonol ar ôl ennill y gêm, o'n i'n cerdded off, a dwi'n credu oedd y boes yr Alban yn mwy bles na boes Cymru bod fi wedi ennill mewn ffordd. So mae fi'n meddwl trwy'r gymaint iddyn nhw, meddwl trwy'r gymaint i ni, ond fi'n siŵr bod y boes yn gwybod beth yw'r sefyllfa o ran y tabl, a bydden nhw'n edrych mlaen am y gemau sydd i ddod. Diolch i ti Llew, a pob lwc i'r tîm. Diolch. Ia wir, diolch yn fawr i Llew Befan, a na fwy o chwaraeon i ddod yma ar S4C, cofiwch. Nes ymlaen heno, 4-10, i cael pwyntio'r gêm yn y Bencampwriaeth rygbi unedig, gafodd i chwarae ddoe rhwng y Gweilch a'r Sharks. Yn fyw nos Fawrth am 1/2 awr wedi 6 ar y clwb rygbi. Caerdydd yn erbyn y Gweilch. Ac yna dydd Sadwrn am 4:45. Llanymddyfri yn erbyn rygbi Gogledd Cymru. Dydd Sadwrn am 1/2 awr wedi hanner dydd. Draw yn y Gogledd y Mae Colwyn, pen y bont fydd yr ymwelwyr ar sgorio. Ac yna dydd Sul nesaf 1:00, ralio a chymal cyffro ynysoedd y Caneris, yr ynysoedd dedwydd. Ac yna dydd Sul am 4:45, gwe ddarllediad, y Bari yn erbyn yr Hwlffordd fydd hi ar sgorio. Welcome back to the action here, ladies and gentlemen, at the 2026 Tri-Nations British Internationals. We now move on to the 8th set of our final match of the weekend. And first to the stage, it's Dan Bainon!
A dyma Dan Feinon yn canu i'r neuad. Ac i roi y sefyllfa mewn rhyw fath o gyd-destun, mae Cymru ar y blaen ar hyn o bryd o 4 set i 2. Petai nhw'n ennill y 2 set nesa, os di Dan Feinon yn curo Jenson Walker, a wedyn fod Mark Challenger y captain yn drech na Robbie Martin, bydd Cymru ddim yn gallu colli yr ornes hon. Ond y cyntaf i 7 set wrth gwrs fydd yn ennill. 12 set i gyd. A'r nesa bydd Dan Feinon o Gymru yn erbyn Jenson Walker o Lloyd. And his opponent, representing England, is Jenson Walker! Perfformiad da iawn gan Dan Beinon o Gareth yn meddwl bod taw i gap gyntaf fe dros i lad oedd e. Perfformiad safonol iawn erbyn Jason Hogg, erbyn gwrthwynebydd anodd iawn a cyfartaledd 83 gan Dan Beinon. Bod i feddwl ar ei debut, oedd hwnna'n perfformiad gwell na'r disgwyl mewn ffordd. Ond i ti'n meddwl o'r safon sy'n dod i'r llwyfan nawr gyda Jenson Walker, bydd angen rhywbeth tebyg i 83 os dim bach yn uwch falle a Dan Beinon i sicrhau'r fuddugoliad. Mae Jenson Walker yn chwaraewr ifanc a ddawol. Da ni'n gwybod pa mor dda ydi o, pa mor bell o'r enghraifft yn y Pencampwriaeth ar byd yn y Lakeside mis Rhagfyr dwytha. Ond fel ti'n deud, i rywun fel Dan Beinon, does gan fod ddim byd i golli mewn gwirionedd. Mae o'n cynrychioli wlad ac yn falch o wneud hynny. Ac ti'n bod, mae di ennill yma yn barod, fel ti'n sôn, yn erbyn yr Alban. Pwy sydd i ddeud na fydd o'n ennill eto heddiw yn erbyn Lloegr. The referee for this set, once again, is Aaron Mitchell. Aaron Mitchell ydy'r dyfarnwr. Ac mae'r gêm hon yn mynd i fod yn un allweddol. Yr 8fed set o 12, Cymru ar y blaen o 4 i 2. Ac dim ond angen 2 set arall i ddiogelu na fyddan nhw yn colli. Ac ond gan i weld sydd wedi mynd. Wrth gwrs, petai'r gêm yn gorffan yn gyfartal, mi fydda hynny'n digon i Lloegr ennill y Bencampwriaeth. Felly bydd yr Albanwyr sydd yng nghefn y stafell yn hynod o siomedig. Dan Beinon gyntaf. Fel mae'n digwydd, mae'r ddau yma wedi chwarae erbyn Jason Hogg o'r Alban. Dan Beinon yn ennill o 4 i 3, Jenson Walker yn colli o 4 i 3 erbyn Jason Hogg. 96. Walker yn newid cyfeiriad fyna, yn ffindio'r treble 19. 85. Walker i weld yn fachgen ifanc hyderus iawn. Mae'n gyffyrddus iawn ar y llwyfan. 95. Does na ddim golwg fod o yn chwaraewr nerfus o gwbl. Fe gollodd o. Yn erbyn Mitchell Lawrie yn Lakeside. $81. $80. Dyfal barhau. 24. Colli'r lein a colli'r pwysau fyna yn ffodus Dan Beinon. Captain bwysig yr un ola na gan Jenson Walker yn ffindio'r treble 19 i ddod ag lawr i orffeniad y 116.
80 wedi sgorio, felly 91 ar ôl. 96. Dan yn edrych yn y trefn 17 yn y methu, felly 116 i Walker. Nawr yn 16. Double top am y cymal cynta. Mae'n na. On the first leg to England. Yn erbyn y tafliad hefyd. Second leg it's England to go first. Game on. Mae hynna di gyd o les i'w hyder o. Mae Dan Beinon yn y cefndir. Be welson ni ond just yn cafu ben ac yn mynd reit. Sut dwi'n mynd i ymdopi ar hynna. Mae'n rhaid dod o hyd i rhywbeth ar ola. 100. Isio dwyn y cymal nesaf yma, oedd hi ar Jenson Walker. Ond mae yna hyder i weld yn ei chwarae fo. 125. Ie, ti'n gweud pan mae gynffon e lan, mae wir yn taflu bach yn mwy cyflym. 100. Dechrau dod mewn i'r gêm am bach mwy nawr. Ffeindio'r 116 na'r ddiwedd y cymal cyntaf, a mae'r sgorion drwm yn y cymal yma. 140. Doedd o ddim ar i ora bore yma, mae'n rhaid deud, yn erbyn Hogg. 100. Cant am y trydydd tro i Beinon. 136. Ie, set-up da fyna. 136 i adeg double top ar ôl 12 darten. 123. England Uruguay 40. Double again, un dart, mewn ag un sydd. Cymal yna yn mynd yn ôl yr un drefn ar cymal cynta. Jenson Walker yn gorffan y ddau ar double again. A petai Walker yn ennill hon, yna mi fydd hi'n gyfartal o ran setia. Ac ni fydden nhw'n siomedig iawn efo hynny yn o ystyried, fel oedd Llew Befan yn deud yn y cyfweliad efo chdi rwan, Dylan. Fe all Cymru fod dim i ddwy'r o blaen. A mae'n gêm hollol wahanol wedyn. Odi, mae di, ti'n bod, gath Dean Reynolds gyfle erbyn Callum Francis. Dai Davies bach yn siomedig, ond dal gath ei gyfleoedd yn erbyn Noel Grant. Felly gallai'r sgôr fod yn gwbl wahanol. Lloyd yn dangos cymeriad yn un nawr, ti'n bod nhw ar ei holi. 4-1, a fel ti'n gweud, pe bain nhw'n ennill hon, ond yn ôl yn gyfartal. Gyda 4 set i ware. Ia, mae'n rhyfedd. Mae'n rhyfedd fel mae'r hod wedi troi Dylan, achos, ti'n bod, fel ydw Llew, gyda'n dyn i ddwy, mae'n gêm wahanol. Ond ar un cyfnod, dim ond un cymal o Lloegr wedi ennill mewn hediad o 15. Dyna, gymaint o Cymru ar y blaen, ond rwan, i fi, y trobwynt oedd buddigoliaeth Noel Grant mewn ffordd, achos mae o wedi gosod y llwyfan i'r gŵr yma. Odi, oedd hwnna'n fuddigoliaeth annisgwyl fyd, fi'n credu fydd os ydych chi'n gofyn i gant o bobl yn y neuad na pwy fydd yn ennill y gêm dwytha. So fi'n siŵr fydd 98-99 wedi gweud Dai Davies. Game shot on the third leg. Da iawn, Dan Beinon. Fourth leg is England to go first. Game on. Wedi cael un bach yn ôl. 100. Bach o hyder i weld yn Beinon. 140. 140 yn ateb i'r 100 welson ni gan Walker ar ddechrau'r cymal yma. 60. $41. Un yn bob un. Ie, sgorio anhygol fyna. 171 i adael y Big Fish. 180, Noel gan Beinon, yn dod ag lawr i orffeniad. Ie, dyna'r tap bach ar yr ysgwyd. 134. Wales Uruguay 140. Dyma ni 140.
Dwi yn 18 gyfartal, ond ddim bellach. 100. Mae gadael dwbl 20, os dawn y gyfle. Dwbl 19. Dwbl 9, na, dim I fod rwan ta. Cyfle I Dan Bainon. Dwbl 20 I 18 gyfartal. Un bach arall ar ôl, chydig yn is. Na, a'r sgrech yn dod oddi ar y llwyfan yna. Ac o'r y drws I Jenson Walker, a dio ddim yn gwastraffu'r cyfle. Mae o bellach ar y blaen o 3 chymal I 1, dim ond un arall mae o angen. Mae fi o bron I Dan Bainon ddwyn y cymal yna oddi ar Jenson Walker. 100. Ie, mor anlwcus yna, 3 darten ar y double top. To sgorio trwm to gan Jenson Walker yn y cymal yna, o'r 171 a wedyn y 134 I roi'r cyfle I unan. So, y gwaniaeth yw rhwng chwaraewyr da a chwaraewyr ar lefel Jenson sy'n rhyd 3 yn y byd. So, mae'n gallu cadw at y lefel na, lle mae Dan Bainon fel o'n i'n gweud, ennill I gap gynta. Mae berfformiadau fe yn erbyn Hogg a erbyn Walker wedi bod yn rei safonol iawn. Ie, ti'n sôn am y cysondeb yna. A dyna gwahaniaeth arall, pan mae angen dod o hyd I drebl yn rhywle, mae o'n gwybod ble I fynd, achos ti'n bod ar un ymweliad yn y cymal dweitha, mi ath o trebl 20, trebl 19 a trebl 19. 60. Ie, bydde ti'n lyco meddwl bod 6 darten gan Dan o fan hyn, felly mae'n rhoi twll yn y 199 yma. Lawr am trebl 19. Ie, ond dod o hyd iddo fe. England Uruguay 145. Ffili gorffen, felly cyfle I Dan Bainon. 94. Bydde moyn y trebl 20 ar y ddechrau'r siot, ond dwi ddim ar ben os wneith e'n ffindio I 82. Trebl 14 neu... Ie, double top I Dan Bainon. 82. Unwaith eto yn baglu ar y glwyd ola. Walker yn mynd am 51. Double 8 ar ôl, ia, cam yn ôl, just I sicrhau bod o'n iawn. Cam I mlaen, mae'n gwybod beth mae o angen. Double 8 amdani, a mae yna. Big shot, and it's set to England. Wel, mae Jenson Walker wedi ennill yr 8fed set. Mae o'n gwybod pa mor bwysig ydy hynny, achos mae'n gwbl gyfartal o ran setiau. Mae'n 4 set yr un. Mae'n dilyn y fuddugoliaeth yna gan Jenson Walker yn erbyn Dan Bainon. As they leave the stage, ladies and gentlemen, Wales's Dan Bainon and England's Jenson Walker. Ie, perfformiad da gan Jenson Walker fyna. Ni'n edrych ar y gyfartaledd, 87.9. Oedd e'n teimlo gwell yna, bod oedd e'n sgorio mor drwm, a pan oedd y cyfleoedd na'n dod, bod dyna'r rheswm mae yn y tri chwaraewr gorau yn y byd. Pan maen nhw'n cael eu cyfleoedd, a ti'n gweud pan maen nhw'n mynd I edrych am y trebl na, newid cyfeiriad, maen nhw yn ffindio'r targed. Wel, mae yna 4 cymal, neu 4 set arall I We now move on to set number 9, ladies and gentlemen. gorffen. And please welcome to the stage, representing Mae England, yna 8 wedi bod, a mae'n gyfartal 4 yr un. A dyma Robbie Martin yn camu ymlaen dros Lloyd. Mi oedd o yn chwarae yn gynharach heddiw, fe gollodd o 4 cymal I 2 yn erbyn Jamie Bain. Ond mae o'n gwybod yn iawn bod yna pwysau arno fo fan hyn. Mae wedi gweld I dîm yn ennill 2 set yn olynol I gwneud hi yn gyfartal. A mi fydd o eisiau gweld yr hediad yna yn parhau wrth reswm. Ond mi fydd y Cymru am roi stop ar hynny. Ac mi fydd yn rhaid I Mark Challenger, capten Cymru, chwarae I ran am fydd o'n cyrraedd y llwyfan. Robbie Martin, cyfare yn gynt yn erbyn Jamie Bain o'r Alban. Colli oedd I hanes yn y gêm ni, colli o 4 cymal I 2. Robbie Martin yn bwrw 380 yn y gêm ni, felly
Mae'n gobeithio wrth i ailodrodd bod y pŵer sgorio yna yn erbyn Mark Challenger. Ond fel fi'n teimlo bod fi wedi gweud sawl tro Pennell yma, yn ambell i chwaraewr gyda Cymru sydd angen profi pwynt. And his opponent, A fi'n teimlo representing bod Mark Wales, Challenger it's Mark bod e'n rhwystredig iawn gyda'i gyfforiad o. Mae'n gwybod bod mae'r rôl gyda fe ware. A mae'r rhaid ennill y pwynt mae'n Gymru nawr fi'n teimlo. Ia, dwi'n siŵr bod o'n teimlo'r pwysau yna hefyd. Fel o'r llew yn deud, mi fydd y pethau gymaint yn wahanol o safbwynt Mark Challenger. Petai o yn cerdded tuag at y llwyfan yna bod i dîm ar y blaen o 5-2 fydda ni. Ond nid felly mai. Ac mae'n edrych fod chwaraewyr yr Alban wedi ymdawelu rhywfaint hefyd. Fatha bod nhw yn synhwyro ysgrifen ar y mur. Bod Cymru wedi dechrau simsanu, ond dyma'r gŵr i unioni pethau. Ni'n sôn i llawd bod yn y cyfweliad gyda o ran o'r trefen a'r chwaraewyr sydd i ddod. Bod ti'n edrych ar profiad pan mae'n dod i sefyllfaoedd tebyg i hyn, a Cynlu Pember a Ieuan Halsol. Bod ennill i capiau cyntaf, mae yna bwysau mynd i fod arno nhw, ond wedig yn sefyllfa le ti'n gwybod mae'n rhaid ennill falle i gael gen kwartal neu ennill yr ornest sydd y dîm. Mae hwnna'n lot o bwysau ar ysgwyddau ifanc i'r ddau hynny. The referee for the set is Bydd Mark Challenger yn ennill hon, bod yn helpu sefyllfa Cynlu Pember sydd yn dod i'r llwyfan ar ôl hon. Ni fydd pa bynnag dîm sydd yn ennill y set yma yn mynd ar y blaen. Cymru wedi bod ar y blaen am gyfnod. Yn arwain o 4 set i 2 ar un cyfnod. Ond Lloegr yn sgil buddigoliaeth Noel Grant yn ebyn David Davies. A buddigoliaeth ysgubol Jenson Walker yn erbyn Dan Bainon. Mae'n golygu bod hi bellach yn gwbl gyfartal. 9th set, first leg, England 2 focus. Set rhif 9 felly. Ac Robbie Martin i ddechrau. 45. Ia, o gofio y gêm yn gynharach heddiw rhwng Lloegr a'r Alban. Mi oedd Robbie Martin yn gyson syth yn yr 20 yna. Falle nad oedd bob un yn disgyn yn y treble 20 yna. Ond mi oedd o'n syth yn gyson. Mark yn dechrau'r 18. Mae'n gobeithio cael 2 treble 20. Ddim tro ma. 58. Felly, Mantes i Martin. Isio gadael un ar gorffeniad cyn Challenger. Angen y treble. Dwi ddim na, felly os y Mark yn gallu ffindio'r sgwr mowr fan hyn nawr. Bydd y pwysau ar Martin pan daw yn ôl. Ond na'n darten da i ddechrau. Un bach arall, Mark. 100. $58. Wales require 150. Hwnna'n blocio rhywfaint. Mae lle ar gyfer y treble, ond ddim yn ffindio treble unwaith eto. Mae'n gadael 90 iddo fo hun, 140 i Robbie Martin.
Mi un gyfle arall i Mark Challenger. I ddwyn y cymal yma oddi ar y saith. O, be ddigwyddodd yma na. Y Challenger, ia. Wedi... 40. Ia, wedi ma'n hapus. 80. Felly cadw'n syth i Martin moyn neud fan hyn. Wedi dal o double top, felly lawr yn double 10. 70. Felly fewn i darged, felly cyfle arall i Challenger. 50. Mae'n hoff o double top, felly 10. Lan y gyfer double top. Un dart ar ôl. 30. England require 10. Double 5 felly i Robbie Martin i fynd ar cymal cynta. O, mae wedi gadael 5 iddo fo hun. 6. Felly, yn anusgwyl o bosib, mae Mark Challenger yn cael cyfle arall i ddwyn y cymal oddi ar Robbie Martin. Double 10 ydy'r targed. Mae gen o fo 2 arall yn ei naw. A dyna ni, dim ond un oddi angen. Wales. Ac yn groes i'r tafliad mae Mark Challenger wedi dwyn ni. Dio ddim yn berffaith hapus efo'r ffordd mae'r dartiau'n glanio. Ond tydi hynny nag yma nag acw bellach ar ôl i'r cymal yna ddod i ben. 125. Ie, unwaith eto fel o'n i'n deud, mae bob dim yn syth ganddo fo. Ond ddim yn disgyn i'r trebla hyd nes bod o'n newid cyfeiriad. Ia, oedd yr un ola yna yn un gwerthfawr ar ôl gweld yr ail yn gwirau mewn i'r treble 5 yna. Ysgwyd i Ben yn dyfal barhau efo'r 20, ond just yn methu glanio nhw yn y treble. Challenger ddar i daflu gyntaf yn y cymal yma, ond yn gant bach defnyddiol. Mae di glanio. Mae'n cyfle rwan i osod target bach digon twt iddo fo'i hun. 100. Cant arall. Martin, chydig ar ei Holley. Fel o'n i'n sôn gyda Gareth, bwrodd e tair 180 yn ei gêm gyntaf. Felly unwaith fydd yn dechrau ffindio'r treble na. So bydd e'n sgorio'n drwm, felly mae rhaid i Mark yn remantus, tra bod e ddim yn bwrw treble na. 36. Wel, tarw coch oedd y target, dyna oedd o'n anelu amdano fo. Ond oedd o ddim yn agos mewn gwirionedd. Darth rai orffen. Wales require 45. Double again. Un cyfle arall. A mae fewn. Second leg, Wales. Third leg England the voters. Challenger, y capten, yn dal i afal ar y cymal yna. A mae Robbie Martin wedi gorfod newid cyfeiriad i ddechrau ar ôl i'r dart gyntaf na fynd i'r 5. Dio ddim yn hapus chwaith. Ond mi fydda buddigoliaeth fan hyn yn cael Cymru nôl ar y blaen. A mae Mark Challenger hanner ffordd yna. Ie, dechrau ffindio'r treble yma yn gyson nawr. Wrth gwrs mae Challenger yn ceisio dwyn y cymal yma. Ond i ar Robbie Martin fel nath o yn y cymal cyntaf.
Mae am mor agos at y treble na. 60. Yn rhyfedd bod o'n ysgwyd i ben. Wel, 75 o sgôr efo'r 2 ymweliad dwytha i Challenger, o'i gymharu â 240 efo'r 6 cyntaf. 59. Dim llawer o bwysau yn dod nôl gan Martin fyna, felly bu Mark yn meddwl bod o leia 6 darten o 186. Mae angen treble fan hyn. 60. England i require. Felly treble 20 am y trydydd tafliad yn olynol. 95 ar ôl i Martin. Treble 19. 76. 93. Wales i require. Mark sy'n rhaid ddechrau ar waelod y bwrdd rydyn disgwyl. Yn un gadael 107. Edrych am y treble 19. 98. Felly dwbl 14 pan daw Mark nôl. Ond oedd i'n mynd i gael ei gyfle. Dwbl 16. Game shot the third leg. England. Fourth leg, Wales the throw first. Game on. Robbie Martin yn dal i afal ar y cymal. Ac yn crafu un yn ôl. O, Challenger na'n lwcus efo'r ail un na. 120. Ond 120 serch hynny. Y mantais gan captain Cymru yn y cymal yma. Mor agos at yr uchafswm. A fe gafodd y cwpl o heina yn y gêm yn gynharach heddiw. 100. Yn am lot o le i gael y manna, ond rwsyd neu gilydd fe nath o hyd i'r trebl. 96. Ie, i adael 126 am yr ail gymal yn olynol. 134. Wales require. Ie, ddim yr un ffordd yn ni'n disgwyl. Moyn y treble 19. Hynny'n meddwl bod e ddim yn medru gorffen. 42. Ymweliad siomedig yn ag yn Challenger. 74. Wel, mae di cyflwyno cyfle arall i Challenger fan hyn. Oedd hwnna'n dipyn o gamble, bod o 65 ar ôl da Martin, gallai wedi mynd 15 i'r gadlu una'n darten y tarw coch. Ond nath am y tarw gwyrdd a methu. Felly 14 i Mark. A methu'r 14 mawr. Bydde hynny wedi gael tarw coch i Challenger. 39. Felly gweud, mae'n densiwn nawr ar y llwyfan ag Oes, mae nhw'n gwybod pa mor bwysig ydy'r y set yma. Ie. Mae'r mantais gan Robbie Martin rwan wedi llwyddo i ddod â hi yn ôl i ddau gymal yr un, ac fo sy'n taflu gynta yn y 5th cymal. Ia, fel o'n i'n deud, mae'r ddau yn gwybod pa mor bwysig ydy'r set yma, achos yn hyd destyn y gêm, mae'n bedair set yr un. Mae Mark, mae'n
bwrw'r 60 yn gyson, ond sy'n digon o'n nhw'n ffindio'r treble 20 yna. 81. Fel ti'n sôn gyda Gareth, pan mae'r chwaraewyr yma, bobl tebyg i Jenson Walker, ti'n sgorio mor drwm, dyn nhw beth allan o gymal, ond ti'n teimlo, dyw Mark jyst ddim yn gallu 43. mynd yr step nesaf yna, rili, o ran rhoi pwysau arno Martin. Ie. Ia'n lwcus fyna, fi'n gwybod hwnna di bwnsio mas o'r treble 20. Rhwysio digeth ar ei wyneb e. Hwna'n darllen da, os modd dilyn. 95. Dechrau'r 19 i Mark. Edrych am 133 adael y pysgodyn mawr. Angen treble. 95. Weithiau pan di pethau ddim yn gweithio ar yr 20 yn ar treble yn enwedig. Yna nifer o bobl yn penderfynu aros ar yr 19. Mi oedd Robbie Martin yn anlwcus yn colli dart ar y llawr ar yr ymweliad dwytha na fyd. 104. Darllen da fyna, y challenger. Dwi'n gweud Martin, dwy darllen wedi cwmpo allan o'r treble 20 yn y cymal ma. Dwbl 16. Game shot the fifth leg. Defnydd da fyna o'r segment 18. Yn y treble a darllen gyntaf, methu ffeindio gyda'r ail un. Yn glinigol wedyn gyda'i drydydd, gyda dwbl 16. 3 chymal yn olynol i Robbie Martin. Mi oedd pethau yn edrych yn addawol o safbwynt capten Cymru pan nath o ddau gymal i ddim ar y blaen. Ond yn sydyn reit, mae o ar ei holi. A mae o angen ennill y ddau gymal nesa os ydy Cymru am ennill y set. Na welliant. 180! Felly mae dyna'n union oedd ei angen ar Challenger. 85. Sgôr uchel arall i ddilyn bydda'n ddelfrydol. Digon i adael gorffeniad. Dim pwysau gan Martin. Ni'n licio gweld Mark nawr gael sgôr trwm fan hyn, jyst i osod. Dim digon, y dyn yn teimlo, ond bydd angen, eich hafswm neu 140 fan hyn ar Martin i roi bach o bwysau. Gweithio i ffordd lawr y treble. Ddim yn ffindio fe. Wales to require 107. Gwyth. 59. I'r treble gyda'r un diwetha. Fydd hi'n ddiddorol gweld pa ffordd eithaf efo'r 48. Mae o'n ffafrio'r dwbl 20 wrth gwrs. Felly mae'n byr debyg mae'n mynd am yr 8 neitho gyntaf. A nid am yr 16. Dyna mae di wneud. Dwbl 20 felly. Game shot the sick leg. 2 Wales. A dyma ni unwaith eto am y 4 tro yn yr ornest yn mynd i'r cymal ola. Y mantais gan Robbie Martin yn taflu gyntaf. Oes gan Mark Challenger ddigon yn y tanc.
104. Beth bydd y mater challenger, mae eisiau treble fan hyn. 60. Ddim yn dod. Ie, ni wedi sôn am y amseru, sawl gwaith dros y penwthnos, 140 na. Rhoi tipyn o fantes i Martin yn y cymal ma. 64. Defnydd da o'r tarw gwyrdd. I adael 200. Ti'n teimlo bod angen 135 o leia fan hyn nawr. 95. Wel, y tro dwythaf ar ni fynd i'r set ola. Fe enillodd Noel Grant yn erbyn David Davies. Mae hynny i roi Lloegr o fewn un. Ac os ydy Martin yn ennill hon, ni fydd Lloegr ar y blaen o fewn un. 100. England require 144. 144. Un arall o hynna. Dwbl 12. 132. Mae angen honna am y set, ond dydy Mark Challenger ddim yn gallu gorffen. England require Dwbl 6 felly. Wel. Wales you require 102. Angen y treble gyda'r un cyntaf, ond fydd y shot ddim ar ben os daw ddim o hyd i fe. Mae'n hoffi dwbl top. 2. Mynd am y 10 am dwbl 16. Mark Challenger i ennill. To Wales. Bobl bach. Wel, dyna chi orffeniad gan gapten Cymru. Annisgwyl a deud y tria. Dyna ddim byd wedi mynd o'i blaid o yn ystod y set yna. Ac o'r riwle, fe ddaeth yr ysbrydoliaeth. Fe ddari Mark Challenger ddod o hyd i'r 102 oedd i angen arno fo. Treble 20, y 10, ac yna wedyn y dwbl 16. A mae cefnogwyr a chwaraewyr yr Alban wrth i bodd fel byddwch chi'n ei ddisgwyl. Mae Cymru yn ôl ar y blaen. Challenger yn Ciro Martin o 4-3. Number 10, ladies and gentlemen. And Am berfformio Gareth, a dod real performiad capten, arwain dwy Campbell. So pan nath e 3 cymal i 2 lawr, ti'n meddwl y gweitha. Yn gwybod, ffindiodd e 2 cymal fyna, 17, a 18 i ennill y gêm gyda'r 102 na. Tipyn y berfformiad. A ti'n gwybod, oedd o 2 cymal i 1 ar ei holi. A oedd 2 un gyfartal, 2 ar 1. 3-2 i lawr. Pan oedd pethau'n edrych bod popeth yn mynd o blaid Robbie Martin. Wel, am berfformiad. A tybed fe fydd gan y gŵr yma Penny Pember i gynnig. Cosiodd i hanes o ddoe yn erbyn yr Albanwyr. Ac o siarad efo fo'n gynharach heddiw, oedd o'n deud bod ei deulu a'i ffrindiau fo wedi bod yn gwylio ddoe. Ac oedd o'n ei gyd o'r farn bod o wedi edrych yn nerfus ar y llwyfan yna. Wel, dim syndod, achos dyna y tro cyntaf iddo fo gynrychioli i wlad. Chafodd o mor cyfle i gynrychioli i wlad ar y lefel ieuenctid. Ond neithiwr oedd y tro cyntaf iddo fo gamu'r y llwyfan dros Gymru. Mae'n cael gwneud hynny eto heddiw. A mi fydd o'n teimlo bach yn fwy hyderus yw'r fod ar ôl cael bod yna unwaith o'r blaen. Penny Pember felly yn camu i'r llwyfan dros Gymru yn y 10fed set o 12. Ie, o'n i'n siarad â Finley bore yma, bod yn sôn yn byti i berfformiadau. Ro'n amlwg oedd e'n nerfus yn ennill i gap gyntaf, ond oedd e'n gweud na gyd oedd e'n moyn neud hwnna yma, oedd mwynhau i hynna.
A mae chwaraewr sy'n mwynhau un ar y llwyfan sy'n fod yn chwaraewr gan serus iawn. Representing England. So bydd yn chwarae Lloyd Pennell fan hyn nawr. So dim un o chwaraewyr cryfa. Lloegr sydd yn rhywbeth i Finley. Mae Finley'n gwybod so pe bai e medru ennill y set yma. So ydy ni'n garantid o gêm gyfartal wedyn. Ia, ennill Lawrie Lloyd Pennell yn y gêm gyntaf diwrnod. Yn curo Glen Parsons. Cyfartaledd o 83.86 o'i gymharu a cyfartaledd o 64.63 i Finley Pember ddoe. Ond mae heddiw yn ddiwrnod arall. Mae'n gêm wahanol. Mae'r sgôr yn wahanol. Mae yna fwy yn y fantol. Mae Cymru ar y blaen. Your referee for this set is once again Jake Powell. Wel, Finley Pember fydd ar mantais o daflu gynta yn y degfed set. A gobeithio wir y bydd o'n gallu gwneud yn fawr o hynny. A fel ti'n deud, Dylan, os mae agwedd o wrth gamu i'r llwyfan ydy, dwi'n mynd yna i fwynhau fy hun. Yna, mae hynny yn ddwy hun yn argoeli eitha da. Nerfusrwydd neithiwr wedi mynd. Mwynhad heno. 78. Ac yn dechrau'n dda iawn, chwarae teg. Newid cyfeiriad ac yn taro'r treble 19 am sydd. 140. Dechrau da gen Pennell fyd. Ffindio 2 treble gyda'i ymddangosiad cynta. 74. Well, 180. 5 o'r 6 cynta yn y treble 20. Ac yn rhyfedd iawn wrth edrych ar drefn y chwarae. 140 i Pember, a edrych ar drefn y chwarae, Dylan, a dwi'n credu bod chdi wedi tynnu sylw at y ffaith hefyd. Yn y 2 set ola, mae Cymru yn dibynnu ar ddonia chwaraewyr sydd yn chwarae dros i glad am y tro cynta. Gorffeniad hyderus gan Pennell. Mae o 1 i 0 ar y blaen. 100. A mae o'n taro y treble 20 yna yn gyson. 60. Pember yn syth, bob un yn yr 20. Adeiladu o fanna. Heb os mae Finley wel llawer mwy cyffyrddus ar y llwyfan na heno. 46. 100. Ffindio'r treble eto. Cyfartaleddau, fi'n gwybod bod ni'n gynnar iawn yn yr ornest, yn Pennell am yn 114. A safon da gan Finley hefyd 83 ar hyn o bryd. 47. Pennell jyst yn baglu ar y 2 ymweliad dwytha. Anwchus efo'r ola. Da ni'n tynnu tua'r terfyn yma ym Merthyn y penwythnos hwn. Ac oes yna ddiweddglo dramatig
i fod i'r penwythnos. Ydy Cymru yn mynd i allu ennill yn erbyn Lloegr. Colli wrth gwrs oedd hanes y Cymru yn erbyn Lloegr pan oedd cwpan y 6 gwlad yma yn Merthyr nôl yn mis Mehefin y llynedd. Oes na gyfle i dalu'r pwyth yn ôl heno tybed. Maen nhw ar y blaen ar hyn o bryd o 5 cymal o 5 set i bedair. 108 i angen ar Pennell. Dechrau ar y treble ugen. 48, 8 neu 16. Nôl lan i'r top, double top. 88. Felly cyfle i Pember. Bydd e'n edrych yn treble ugen i ddechrau. 76. Eitha double 18, double top. Na, edrych am y treble. Felly dyma'i gyfle fe, double 8. I dorri'r tafliad. 88. And Lucas. England to require 20. Double 10 i Pennell i fynd 2 i ddim ar y blaen. Sydd yn mewn. England. Yn dal i afal ar y cymal yna. Ond does na'n dwywaith ma, fel ti'n deud, ma Ffimli Pember yn edrych gymaint o fwy cyffyrddus ar y llwyfan yna heddiw o'i gymharu â neithiwr. 59. Ac mae'n sgorio'n eitha da. Pennell yn bwrw cant. Mae gyfartaledd yn gant ar hyn o bryd hefyd. Finley dal lan yn yr 81 ar hyn o bryd. Brwydyr rhwng Lloegr a'r Alban ydy hi am y Bencampwriaeth. 60. Mae'r Alban wedi colli heddiw yn erbyn Lloegr, wedi curo Cymru ddoe wrth gwrs. A betai Cymru yn curo Lloegr yn fan hyn heno. 100. Mae'n obaith ydy ddar Alban yn mynd â hi. Ond os ydy hi'n gyfartal, neu os ydy Lloegr yn ennill, yna i Lloegr ydy'r y Bencampwriaeth yn mynd. Y gamp lawn iddyn nhw. Mae'r bechgyn y merched a'r menywod wedi ennill i cystadlaetha nhw yn barod. 140. Cymal gwych gan Lloyd Pennell fan hyn. 2 sgor o gant, wedyn 137 a 140. I adl 24 ar ôl 12 ddarllen. England to require 24. Double 12 i ni ti'n 3 ddim. Game shot the third leg. England. Mae Lloyd Pennell ar dan ac tegwch i Ffynnu Pember. Go bryn y bydda unrhyw un yn gallu byw efo Pennell y ffordd mae o'n chwarae ar hyn o bryd. O'n i'n mynd i wneud y pwynt na naw Gareth, o edrych ar y nifer o ddartiau mae wedi hala i orffen y cymalau. 11 oedd y cymal gyntaf. So, rhywun peth a Sean Holley yn y gêm na erbyn Davy Kirwan. 19 i ennill yr ail. A wedyn 14 fyna i ennill y drydydd. Mae gyfartaledd nawr dros y 102. A mae'r trebla yna yn dod yn fwyd iawn iddo fo. Cant 40 heiddiannol i Pember. Mewn 3 cymal fyna, 6 sgor o gant, 240 ar y capswm. Tipyn o safon gan Pennell. Yn bach o gamgymeriad gyda'i fyna, 83 yn gadael 165, sydd ddim yn orffeniad. Mae e'n mynd i roi twll yn hwnnw. 65 wedi sgorio, felly 100 ar ôl. 135. Ffindio y treble fyna i adael double 15. Gan lwcus i Pember yn edrych am y trwbl 17. 97. England to require 30.
Dwbl 15 i fynd â hi o 4 cymal i ddim. Bach yn lletwyth, ond wedi cael y saith. Dwbl 4 felly. Mae yna. And the 10th set to England. Wel, perfformiad meistrolgar gan Lloyd Pennell. Nifer ar ei traed yn ei gymeradwyo fo. Ac tegwch, perfformiad da i fi gan Finley Penfer, ond bydda neb wedi gallu byw efo Lloyd Pennell y ffordd oedd o yn chwarae ar y llwyfan yna rwan. Yn fudigol yn erbyn Finley Penfer o 4 cymal i ddim. A mae hynny'n golygu unwaith eto, mae'n gyfartal. Cymru 5, Lloegr 5. Tipyn y perfformiad yna gan Pennell. So fel o'n i'n sôn, rai o'r cymalau nath e orffen 11, 19, 14, 18 ar gyfer yr gwyta. Mae gyfartaledd e jyst yn cwmpo dan y cant yna yn diwedd Lawrie 96. Pan bydd e cael Wilkinson wedi ala Pennell lan i'r llwyfan, dyna'n gwmwys y fath o perfformiad bydde di moyn oddi wrth i chwaraewr. A dyma Crocodile Dundee yn camu i'r neuad. Paul Hogan. Ac fe gafodd o ornest ddiddorol iawn yn gynharach heddiw. Fe aeth honno yr holl ffordd i'r 7th cymal, ond fe oedd o yn drech na Scott Robertson yn y diwedd. A mae o'n brofiadol, da ni'n gwybod hynny wedi cynrychioli Lloegr ar sawl achlysur ac yn camu y hyderus tuag at y llwyfan yna. Ar ôl gweld Lloyd Pennell yn dod â Lloegr yn ôl yn gyfartal. Wedi chwarae dros 10 ar 20 o weithiau dros i wlad ac wedi ennill 19 o weithiau. A mae'n mynd i fod yn dipyn o her i'r gŵr sy'n yn cynrychioli Cymru am y tro cynta'r penwythnos hwn. And his opponent, representing Wales, is Dean Roberts. Dean Roberts o Landfriso rhwng y bala a Chorwen yn camu tuag at y llwyfan am yr eildro ar y lefel rhyngwladol yma yn derbyn gymeradwyaeth gan gefnogwyr a chwaraewyr yr Alban. Rhian O'Sullivan, capten y merched yna hefyd. A mae'n mynd i fod yn dipyn o her fel o'n i'n deud wrth i Dean agosau at y llwyfan. Mae o'n gwrthwynebydd profiadol iawn. Oes, yna tipyn o waniaeth fan hyn bod yn profiad, fel ti'n gweud, o Paul Hogan. Chwaraewr profiadol iawn i Lloegr a bod Dean. Mae'r ymwneud gyntaf i Gymru. Your referee for the set is Lee Roger. So ni'n dod i'r setiau tyngebennol nawr. Ia, y set ola ond un. A mi fydd pwy bynnag sy'n ennill hon yn gwybod nad oes modd colli. Petai Paul Hogan yn ennill y set yma, yna Lloegr fydd yn mynd ar Bencampwriaeth. Mae gêm gyfartal yn ddigon i'r Saeson ar ôl curo yr Alban yn gynharach heddiw. Ac os mae dyna fydd yn digwydd, yna mi fydd Lloegr yn gorffan ar y brig, mi fydd yr Alban yn gorffan yn yr ail safle, a Chymru yn gorffan yn drydydd. Ni'n sôn am y profiad Paul Hogan. So, mae wedi bod yn rhan o dîm Lloegr sydd wedi ennill y gystyliaeth yma'r 10 achlysur rhwng 2001 a 2019, felly mae wedi bod yn y sefyllfa yma droion. So, mae'n gwybod yn iawn beth sydd angen ei wneud mwyn croesi'r llinell derfyn yna. Ia, brwydyr yn erbyn Stuart gafodd yn age, yn erbyn Scott Robertson gafodd Dean Roberts neithiwr, ac fel mae'n digwydd Scott Robertson oedd gwrthwynebydd Paul Hogan heddiw hefyd.
Ond, Hogan yn ennill, a Deian yn colli o 4 cymal i 2. 134. Cyfer da gan Deian fyna, newid cyfeiriad, a ffindio ei darged gyda'i darllen 2 a 3. 55. Dartiau hyderus gan Deian Roberts. A Paul Hogan yn cael ein anodd ar hyn o bryd beth bynnag i ddod o hyd i'r treble. Ie'r mantes i gyda Deian fan hyn, bydde ti'n meddwl ta fe geith gyfle bod ar y check-out gyntaf. Yn fedrith Hogan rhoi pwysau nawr ar y 140 na. Ffindio un treble o sy'n arall. 100. Wales require 140. Cyfle i ddwyn cymal oddi ar Paul Hogan. England require 140. Darllen diogel yr un diwetha yna, jyst cadw mas o ffordd y treble. Mae Deian yn mynd i gael ei gyfle. 100. 42 ar ôl i Hogan os bydd o'n dychwelyd. Deian Roberts angen dwbl 20. Mae gen fo 2 gyfle arall. Dwbl 10. Reit ar y weiren. Sy'n agor cil y drws i Paul Hogan. Can i weld lle fydd o'n mynd. 10. Dwbl 16 amdani felly. I'r mwyaf profiadol ymysg nhw, 1 dart ar ôl. Wel, wedi gorfod plygu i godi'r dart oddi ar y llawr. 26. Ia, a falle bod hynny wedi amharu arno fo. Felly cyfle arall i Deian, 3 dart am y dwbl 5. Na'r targed, 1 arall ar ôl. Am Dani. 5. A mae wedi gadael 5. England require 16. Wel, mae rhywun yn teimlo bod Deian Roberts wedi gadael i honna fynd o'i afal o. A mae o'n gwybod hynny'n iawn. Siglo i ben fyna, ti wedi methu 6 darten yn ffodus. A mae eisiau ddo anghofio hynna wan. 41. Darllen diddorol gyda Deian fi'n sylwi Gareth. Mae gwahanol trwch yn y barel. Mae'n dynau reit ar lle mae bus bawdeg. A fel mae'n symud lawr i'r ffrant, llawer fwy o drwch. Edrych fel 2 darten gwahanol wedi weld o'r ei gilydd. Ond maen nhw'n gweithio iddo fo. Dwi'n credu mae dyna'r tro cyntaf iddo fo dar o 180 ers iddo fo fod yma yn Merthyr. Wrth gystadlu beth bynnag. A mi ddyla'r 180 na ddoi digon o hyder iddo fo. 55. A'n lwcus. Y 2 yn gorwedd ar y weiren uwch ben y treble. $60. Dim treble ar yr ymweliad yna chwaith i'r Cymro. Wel, ers taro y 180 yna, does na ddim treble arall wedi dod ar ôl hynny. I'r Cymro, Deian Roberts.
59. Wales require Paul Hogan, 120. chwaith. Cadw'n syth fydd Dean moyn neud fan hyn. Felly wedi cael y treble, wedi cael y sengl. Angen y dwbl. 100. Dim Shanghai, dim gorffeniad. Mi fydd o'n dychwelyd, ac mi fydd o'n canolbwyntio ar y dwbl deg yna. Reit. Fe gafodd o gyfle ar y dwbl 5 o'r blaen. Methu oedd yr hanes yn yr cymal cynta, ond nid felly yn yr ail gymal. A Dean Roberts wedi gwneud hi yn gyfartal. $60. Mae'r dain dechrau gyda 60. Wel, yn edrych ar gyfartaledd Paul Hogan yn erbyn Scott Robertson yn gynharach ydyw 87.69, a mae o'n newydd fynd i fyny 66 wan o 64. 100. Dwi ddim yn taro'r cyfansyniau uchel na mor gyson y tro hwn. 140. Y 140 na wedi gwneud gwahaniaeth i Hogan. Fo oedd yn taflu gyntaf wrth gwrs. 101. Tipyn o fantais ganddo fo rwan. 95. Mae Hogan wedi bod yn agos iawn i'r treble yma yn ystod y cymal, fydd yn gobeithio bwrw unwaith eto. Felly 80 ar ôl. Un bach arall i adael tops. 60. A fydd e'n ôl gan bod Dean ar 215. Ond fain o bwysau gill Dean roi ar y 40 na nawr. Tipyn bach o'i golwg e. 140. Ar y 75. 3 darllen yn ei lawer, double top i fynd ar y blaen. Lawr i'r double 10. 20. Wales require 75. Hogan just yn simsanu ryw chydig. Wel, a dechrau efo'r 3 ddim yn help. Sy'n eisiau ail gynnig ar Paul Hogan. Taro'r double 10 na efo'r dart gynta, a mae o di fynd yn ôl ar y blaen. Mae ar y blaen o 2 gymal i 1, ond tro Dean Roberts ydy hi i daflu gynta yn y 4 cymal. Mae'n jyst i egluro'r sefyllfa, 1 set arall sydd i angen ar Lloegr i ennill y Bencampwriaeth. Petai nhw'n llwyddo yn hynny o beth, yna mi fydden nhw wedi cyflawni'r gamp lawn yn Merthyr y penwythnos hwn. Mae'r bechgyn wedi ennill, y merched wedi ennill, a'r menywod wedi ennill hefyd. 180! A dyna'r ail 180 i Dean Roberts yn yr ornest hon. Y 2 wedi dod pan oedd o'n taflu gynta. Wel, ond o'n ddewr i fynd am y deunaw eto, achos oedd y dart yna yn y treble yn edrych bod ti ar fi'n disgyn. 60. Wales Ni wedi cael y 180 yn y cymal, wedi Dean yn bwrw'r 170. Mae'n mlaen. 90 ar ôl, felly draw am y treble 18 unwaith eto. Tipyn o fantes ag yn y cymal ma. Angen 140 o leia
ar Hogan I adael o'r rheniad. Felly digon amser dy Robert. Yn edrych treble 16. 16 arall. A lan i'r double top. 52. Fel ti'n deud, Dylan, ydy mae'n siomedig bod o ddim wedi dod o hyd i'r dybl 20 yna, ond 140. Mae o'n mynd I gael cyfle arall, a falle mae dyma fydd y cyfle ola. Dwbl 10. No score. Dim sgôr, boes bach. England require 104. Ydy Paul Hogan yn mynd I fanteisio ar hyn. Dwbl 16. I orffan ar 104. Ond o'n gwybod bod y cyfle yna. Wel, dwbl 15 hitiodd o tro dwytha. Dwbl 10 ydy'r nod I ddod yn gyfartal 2-1. Mae hwnna mor agos. Mae wedi gorfod symud i'r ochr. Sam lot o le yna. 10. England you require 32. Dwbl 16. I fynd ar y blaen o 3-1. Dim ond un cymal arall byddo fo I angen wedyn. Dwbl 8. Wff. Na. Wel, anisgwyl. Anisgwyl. 3 dart at y dwbl gan Paul Hogan. A mae di methu fo bob un. Dwbl 5. Hitiodd Roberts yn yr ail gymal I ennill. Mae eisiau dwbl 5 arno fo eto. Mae'n trefnu methu. A reit ar y weiren. Alla fo ddim bod dim agosach. Nôl at Paul Hogan. Mae hwnna'n bellach oddi wrth y dwbl. Mae rhywun mor profiadol a Paul Hogan, ti'n gweud, mae yna bwysau aruthrol ar ei ysgydau fe. Ie, mae o'n gwybod yn iawn pa mor bwysig ydy'r cymal yma. Un I farcio. Un I ddilyn! Wel. Mae'r gêm dal yn fyw. Mae'n gyfartal. Wel, dyma un ffordd o gael gwared a chwysbredigaeth. Methu sawl cynnig at y dybl. A wedyn ymateb efo 180. 44. Na, does na ddim 9 dart I fod. 60. Da iawn. Sgôr uchel I Dian yn fan hyn. Jyst I reid y pwysa ar Hogan. Mae wedi dod o hyd i'r treble 19 ac un arall. 137 gyda'i ail ymweliad. Dilyn hynny lan gyda 134. Hogan yn methu'r treble 20, felly mae gobeith I Deian fan hyn. Sgôr trwm. Marker neis ar gyfer y treble. Gwirio draw i'r 5. 45. England you require 100. Dim mor gryf a beth fydd Deian wedi hoffi. Mae'r pwysau ar Hogan, ti'n gweud, mae e weld yn weddol gyffyrddus ar ddechrau cymal, ond pan mae'n dod lawr I wedi dreul geisio gorffen. Ti'n gweud, mae siwg yn y bwysau yno, mae'n dangos lot o emosiwn ar un o bryd. England you require 98. 98. Dwbl 19.
Un dart ar ôl yn ei law. A mae di methu. Wales you require 56. 16, dwbl ugen. Cymal cyntaf wedi gyflawni. Dwbl 10 ta. Ydi! A Deian Roberts wedi gwneud ti. Mae ar y blaen o 3 cymal i 2. Un arall. A mae Cymru'n gwybod nad oes modd iddyn nhw golli. A gan Deian Roberts yma'r mantais o daflu gynta. Wedi bwrw 180 yn y 2 gymal mae wedi dechrau. Byddai fe'n gobeithio nawr gallu ffindio sgôr trwm i ddechrau. 81 yn brif ffôl. Rhoi pwysau ar Hogan. O'r ddwy'n anistedd ar y weiren dop. Ddim yn ffindio treble. Mae'r tensiwn yn cynyddu. A mae o'n ffeithio ar y chwaraewyr sydd ar y llwyfan. Waith ta mor brofiadol ydyn nhw. 100 i Paul Hogan. Un arall o hynna sa'n gwneud. 140! A mae o wedi llwyddo. I Hogan. Oedi. Ia. Da iawn, 120 ar ôl i Deian Roberts. Ie, ar ôl 10 darten. Gadael unan ar Shanghai. 60. Wales you require 120. Wel, doed o ddelo, ni fydd na gyfle arall iddo fo. Dwbl ugen. 100! Reit, dwbl 10 i fynd ag i. I wneud ti'n 6 i 5. Deian Roberts! Dwylo yn yr awyr! Mae o wedi gwneud ti. A dim ond un set arall sydd i ddod. Mae Cymru'n dathlu. Mae'r Alban yn dathlu. Wel, llongyfarchiadau i Deian Roberts yn curo'r profiadol Paul Hogan o 4 cymal i 2 sydd yn golygu bod Cymru nôl ar y blaen o 6 i 5 a does dim modd iddyn nhw golli'r gêm hon bellach. Now, ladies and gentlemen, that does bring us to our final set of our final match of the whole competition. And first to the stage, representing Wales, perfformiad anhygoel fyna gan Deian Roberts. Oedd e ar ei holi o 2 gymal 1. Mae ennill 3 cymal yn olynol fyna. A boes bach. Ennill i gap gyntaf i Gymru y penwythnos ma. Am gyfrifoldeb i Angelsol. Ia wir. Wel o ti'n cyfeirio. Deian Roberts yn ennill 3 chymal yn olynol. Mae Cymru wedi ennill 3 set yn olynol. Ac os ydy yr Albanwyr yn mynd i barhau i ddathlu, yna mae'r pwysau i gyd ar sgwydda'r bachgen ifanc yma, Ieuan Halsol. Fe nath o greu bach o argraff neithiwr. Fe enillodd o i gêm yn erbyn Colin Hebblethwaite efo cyfartaledd o 89.54. Felly mae'r gallu ganddo fo. A pa mor nerfus tybed y bydd Lewis Gurney yn teimlo
fo fydd yn cynrychioli Lloegr. Ond fel dwi'n deud, os bydd Ieuan Halsol yn ennill y set yma, yna yr Alban fydd yn cael ei coroni yn Bencampwriaeth. And his opponent, representing England, it's Lewis Gurney. Wel, faint o bwysau Dylan sydd ar y gŵr yma, Lewis Gurney. Mae o'n gwybod yn union beth ydy y sefyllfa. Di efo mewn gêm yn gynharach heddiw at yr holl ffordd i'r seithfed cymal. Be wneith o y tro hwn? O siarad am bwysau, pan ti'n gweld enw di'n dod mas bethau yn allan o'r het. Fi'n siŵr fel pawb yn gobeithio mewn ffordd. Byddai'r gêm wedi gorffen cyn bod hi'n dod i ti, ond tipyn o bwysau fan hyn ar Lewis Gurney. Ond Ieuan Halsol ar y llaw arall, gallai fe fod yn arwr i Gymru, yn arwr i'r Alban pe bai yn cael y buddugoliaeth yma. Ond Lewis Gurney, bod e'n chwaraewr ifanc iawn, wylon ni ar y llwyfan yma llynedd yn y 6 glad, oedd e'n rhan o'r dîm nath ennill y gystadleuaeth i Lloegr. A bydd e'n gobeithio bod hanes Noel Abroad, bod e'n ennill y set yma, a bod Lloegr yn ennill y gystadleuaeth am y 40 am y dro, 40 ail o weithiau allan o 45. Ieuan Halsol, bachgen ifanc, sydd efo lot fawr o gyfrifoldeb ar ei sgwydda. Wel ia, mae yna un cysur iddo fo. Mae o'n gwybod doed a ddelo. Fydd Cymru ddim yn colli y gêm. Lewis Gurney ar y llaw arall yn gwybod bod yn rhaid iddo fo ennill. Neu mi fydd Alban yn mynd ar tlws yn ôl adra efo nhw. Mae'n rhyfeddol meddwl Dylan ar ôl gymaint o ddartia, ar ôl sawl cymal, bod o'i gyd ym Bencampwriaeth y Dynion yn dod i lawr i'r set ola. Dyma gêm ola y penwythnos. A mae yna gymaint dal yn y fantol. Lloegr a'r Alban am y Bencampwriaeth. A does na ddim oll y mae'r Alban yn gallu neud. Dim ond eistedd, gwylio a chefnogi'r Cymru. 100. Cymal digon safonol fan hyn gan Halsol. Lawrie orffeniad ar ôl 15 darten. Wales you require 160. Oedd yn edrych am 2 treble ugain fyna. Pwyllo, Cymru cam yn ôl. Ail osod am un eto. A ffindio'r 60 gyda'i ddarten ola. England you require 146. 60. Wales you require 94. 94. Treble 18 i ddechrau'r shot i Ieuan. Mae na, double top. Tynnu honna mewn i'r 1. 39 ar ôl, felly 7. Iadel double 16. Felly Gurney yn edrych am yr 1 targed. Treble 18. 18 arall.
Lawrie dwbl saith. Game shot in the first leg. England. Y cam cynta tuag at fuddugoliaeth gan Lewis Gurney. Second leg, it's England to throw first. Game on. Mae'n rhaid deud, Dylan, ac mi oedd rhywun yn synhwyro'r un peth, neithiwr dweud y gwir, i fel fod Ian Holsall yn chwarae dros Gymru am y tro cyntaf. Mae o'n edrach yn gyffyrddus iawn ar y llwyfan yna. Odi, mae'n brofiadol lawn o ran chwarae gyda'r sirodd. 100. Mae wedi chwarae llawer mwy o ddartiau, byddwn ni'n gweud, dros y flwyddyn i dyn o mis diwetha, chwarae ar celfdaeth datblygol y PDC. A'n amlwg, yn chwarae'n aml nawr i'w sir, sy'n meddwl bod yn cael ei ddewis i Gymru. 60. Wel, Holsall ydy'r trydydd aelod o dîm Cymru sydd yn taflu efo llaw chwith. Mae'r ddau arall, Mike Gillis a Liam Meek, wedi ennill y barod. 60. Ydy Ian Holsall yn mynd i allu dilyn y patrwm. Ar hyn o bryd mae'r ei holi o un cymal i ddim. Angen y treble na arno fo. 124. 78. Wales to require 112. 112. Ia, gwneud yn ddoeth iawn. Dyma mae Mitchell Lawrie yn ei wneud yn aml. Cam yn ôl. Canolbwyntio. 72. England require 46. Ddim i fod y tro yma. Doedd o ddim eisiau'r 9. 37 ar ôl. 16. Na, ochr tu fewn y weiren. Ni fydd rhaid iddo fod dychwelyd. Ond os ydi o'n dychwelyd, mae hynny'n golygu bod Ian Holsall wedi methu'r dwbl ugen. 40 ar ôl. I gwneud ti'n gyfartal. Mae fewn! Mae nid yn unig bod y Cymru'n dathlu, mae'r Albanwyr yn dathlu hefyd. Mae'r ddau gymal gyntaf wedi mynd yn groes i'r tafliad. 60. Mae'n gytuno Gareth, mae Ian i weld yn gyfforddus ac yn eiddfed i feddwl dyma'r tro cyntaf. Mae wedi gwisgo'r pris coch. O flan, torf gytre hefyd. 85. Mae'r ddau ar gyfer taledd o 73 ar hyn o bryd. Un arall. Mae yna! Mae ffordd i ymateb pan mae'r gwrthwynebydd yn taro 140. A mae Gurney'n dal i fynd. Just yn llithro mewn i'r 5 efo'r Dartol yna. Holsall dal lawr i 116. Mae angen treble ar Gurney. 59. Wales require 116. 6 dart am 116. 42. Sa di gallu gwneud efo cyfanswm mwy. Llithro i'r 5. Cipolwg ar y sgorbwr. 27. Dyna ddim yn ddigon, dwi ddim yn meddwl. 74. 74, treble 14, dwbl 16. 20 a dwbl 20. O, ydy o'n mynd i gwneud ti? Na ti, just i'ch ben y weiren. 83. Wales you require 40. Dwbl 20 felly, i fynd ar y blaen am y tro cynta. Yn y set ola 1. Dwbl 10. Dwbl 5. Un dart ar ôl. Mae fewn! Shot in the third leg. Wales.
Full flag is England to throw first. Edrychwch ar y dathliadau yn y cefndir. 85. Mae'n rhaid i gyrnu ddal i afal ar y cymal yma. 79. O, 140. Defnyddiol, amserol. O, nath o dynnu ar draws yma. 81. Darllen dar i'n ola yna. Mantes gyda gyrnu fan hyn. 100. 110 a 100 i ddod o gael lawr i 176 ar ôl 9. Halsol yn ffindio'r treble yn unwaith eto. 100. Beth na Halsol i gynnig. Edrych am y treble. 60. Methu'r tro ma, felly 6 darten o leia a gyrnu o 76. A bydd angen o 71. 26. Gwastraff yna. A ddim hyd yn oed wedi gadw un ar ddwbl, felly gallu Ian roi twll yn y 181 ma. 101 ar ôl. 100. England, you require 50. Game shot in the fourth flag. England. Mae'n gêm mor gyflym, Gareth. The flag is Wales to throw first. Game on. Mae'n gyflym iawn. Gêm ola'r penwythnos fel o'n i'n deud. Halsol yn dechrau fo'r treble. Tynnu ar draws honna eto. 81. Dwi'n feddwl, twyd, y cymalau ni wedi wario ar draws y penwythnos ma. Mae wedi dod lawr nawr i'r gore o dri, rili. I weld ble mae Pencampwriaeth y Dynion yn mynd i fynd. Ydy, hollol. Yr unig beth da ni'n wybod i sicrwydd bydd Pencampwriaeth y Dynion ddim yn dod i Gymru. Ond y Cymru fydd yn penderfynu ble mae'n mynd. 95. Ail gant yn olynol i Halsol. 81. Chwaraewyr yr Alban yn gwylio neiddgar. O! Yna 120 ar y llawr. Faint o wahaniaeth mae hynna mynd i wneud. Ni'n cofio'n andygydd blynydde nôl. Yn yr Ali Pali, Gary Anderson, 2 yn y Treble 20. Daflodd e'r trydydd a gwmpodd y tair mas o'i gilydd. Ond am amser i ddigwydd, ie? Mae'r pendil wedi mynd i gyfeiriad Lloegr yn sgil anffawd Ieuan Halsol, ond dyma ffordd i ymateb. Cryfder cymeriad fyna gan Halsol. Fydde sawl un wedi rhoi'r ffidil yn y tŵr ar ôl yr ymweliad cyn. A dyna pa mor gyffyrddus ydio ar y llwyfan yna. Dwbl ugen, 1 dart ar ôl i fynd. 3-2 ar y blaen. O, boys, na cymeriad. Dyna gryfder. Dyna hunan hyder. 55. A mae hynna di ysgwyd gyrnu, dwi'n meddwl. 1 cymal arall i Halsol a mae Cymru'n ennill hon. 60. Mae yna densiwn rhyddedda yn y neuadd yna. Mae Lloegr ar Dardain. Mae nhw'n gwybod bod rhaid i gyrnu ennill hon i greu gêm gyfartal. Mae Lloegr yn ennill. Ond os ydy Halsol yn ennill hon, yr Alban sy'n mynd â hi. Gymaint o bwysau ar gyrnu. 40. A mae o'n plygu. Y fo sydd ar mantais o daflu gynta. A mae Halsol yn dod o hyd i'r treble na. 83. Mae'n methu dod o hyd i treble eto. Dim 1 treble i gyrnu yn y cymal yma. Nid felly Halsol.
Mae di mynd. Rhagorol gan Halsol. Rhagorol. A mae o di ysgwyd Gurney. Be sgyn gan Gurney ar ôl i gynnig, mae o'n edrych mor ddigalon. A Halsol yn llawn egni, yn llawn hyder. 18 am dwbl 20. A fi geitho gyfle arall. Pwysa. Mae ganddo fo amser. Wel, mae'n berfformiad eiddfed gan Ieuan Halsol. A byddwch yn barod am y floedd petai o'n digwydd i gorffan i rwan. Dwbl 20. Mae'r Alban ar biga'r draen. Petai Halsol yn taro'r dwbl 20. Yr Alban sy'n ennill y Bencampwriaeth. Dyna sydd yn y fantol. Ieuan Halsol. Dwbl 20. 3 dart yn ei law. Anadl ddofn. Ydi o am ei gwneud ti? Ydi mae o! Chredwch i fi! Mae Cymru wedi curo Lloegr o 7 set i 5. Ond y bwysicach. Mae'r Alban wedi ennill y Bencampwriaeth. Drychwch arnyn yn dathlu. Wel, am y drama y Merthyr. Anhygoel. Y cyfan yn dod lawr i'r set a'r cyfan olaf un bron a bod. Perfformiad eiddfed tu hwnt gan y bachgen ifanc 20 mlwydd oed Ieuan Halsol. Yn curo Lewis Gurney o 4 cymal i 2. A dyna pam mae'r Albanwyr yn dathlu. Mi oedd rhaid i Gymru giro Lloegr os oedd yr Alban am ennill y Bencampwriaeth. Fe enillodd yr Alban neithiwr o 10 i 2 yn erbyn Cymru. Heddiw, mae Cymru wedi curo Lloegr o 7 i 5. Ac fod yr Alban di colli'n gynhanach heddiw yn erbyn Lloegr, yn nhw sydd yn gorffan ar frig y Bencampwriaeth. A mae'r Albanwyr yn gweiddi dros Gymru. Wel, am Bencampwriaeth o Dartiau. Am ffordd i ddod ar cyfan i ben. Mae wedi bod yn ben wythnos cofiadwy. A da ni wedi gweld gymaint o ddrama ar y llwyfan yma. Liam Leach yn fuddigol dros Gymru. Mike Gillett yn llwyddiannus hefyd. Yn ogystal â Llew Bevan. Jared Walker yn troi bethau nôl i gyfeiriad y Saeson, ond capten Cymru yn dwyn y gêm. Pennell, Lloyd Pennell yn ardderchog, felly hefyd Deian Roberts. Ac yn y pen draw, boys bach, Ieuan Halsol, oedd o'n edrych mor gyffyrddus ar y llwyfan. Dwbl 20 oedd i angen arno fo. 1 dart yn unig oedd i angen arno fo. Yn sicrhau buddugoliaeth i Gymru yn curo Lloegr o 7 set i 5. Ond yr Alban yn ennill y Bencampwriaeth am y ddrama. Dowch i ni gadarnhau y sefyllfa. Dyma'r tabl i chi. A mi ai drwy'r canlyniadau. Yr Alban yn curo Cymru neithiwr o 10 set i 2. Lloegr yn gynharach heddiw yn curo'r Alban o 7 i 5. Ond Cymru yn curo Lloegr o 7 i 5. Sy'n golygu bod bob un o'r gwledydd yn aros yr un fath ar yr un nifer o bwyntiau, ond ar wahaniaeth setia, yr Alban sy'n mynd ar hi. Dwch yn mynd draw at Dylan. Here we are with the man of the moment. Should we call you Ieuan McHalsol? Is there a bit of Scottish in there, Ieuan? Oh, what a performance on your debut for Wales. Just explain the emotions. Well, before the game, we were seeing it was a close game with Deian at 5-all. I was going, oh no, please don't leave it down to me. But Deian did the job done. We've got a fantastic team, and we got the job done. We've done ourselves proud to come back from the heavy defeat by Mitchell and his team. Scotland were fantastic. They deserved the title, and I'm just proud that I could get the job done for my country. I just want to touch on a crucial moment there. I think it was the last but one leg, where you had 2 darts in the treble 20. They dropped to the floor. Are you thinking it's not going to be my day when that happens? Oh yeah, I was just going, oh no. You know,
during that game, I knew like what the score was going to be. It was like if I won, Scotland would have the title and prevent England from the clean sweep. And yeah, I was like, I felt like I had two countries on my back, not just one. Yeah. Oh, well done, Ian. And we've got Mitchell Lawrie here. It's worth watching Mitchell and playing in it. Yeah, 110%. You know, I feel like today we should have done it ourselves. We're lucky that the Welsh have a great side. We had so many chances against certain people in the England squad. I feel like we should have done it ourselves, but you know, I actually think this was better because it was funner to watch. You know, I'm sitting here when he had 120 points and I went to the floor. My heart skipped a beat. I felt like just walking out the door. I didn't even. Yeah. You know, we've spoken a lot about the dominance of England in this competition. They've won it 41 times, or the 44 versions have been played. What does it feel to get that upper hand over the English? To be honest, it's probably the best feeling in the world, beating England. You know, a lot of them weren't happy with us celebrating with the Wales team, but I couldn't care less. At the end of the day, we wanted Wales to beat them because that means we win the title, not them. So, yeah, I couldn't really care less what they all think. I'm just glad we're here and we're the champions. Yeah, massive congratulations to you and your teammates. Yeah, Jan, just to finish with you, you know, your first experience of playing for Wales, you know, sum it up for us, mate. It's been the best weekend of my life. I've had this experience with the youth, but to do it at the senior level makes me, I wouldn't say prouder, but more feeling that I'm playing at the higher level. I know what's expected, and I think my dad's phoning me. And it obviously makes you want to taste a bit more now, I suppose. Yeah. I'll do this. If I die tonight, I'll die an happy man that I've played for my country. Yeah, no, massive congratulations, Ian, well played. And congratulations to Scotland once again. Thank you very much. Diolch yn fawr, thanks both. Thank you. Ia, diolch yn fawr i Ian Howsall, a diolch yn fawr i Mitchell Lawrie, yn ddau y cyfleidio i gilydd, y ddau yn dathlu. A Ian Howsall yn heddiannol ar hawl i ddathlu ar ôl, wel, y set anhygoel yna yn erbyn Lewis Gurney. Mi oedd o'n gwybod bod yn rhaid iddo fo ennill, oedd y pwysau i gyd ar ei sgwydda fo, ac oedd o'n gwybod yn iawn bod rhaid iddo fo ennill. Yr Alban yn y pen draw yn ennill y Bencampwriaeth. Section of the evening. What an absolutely fantastic 3 days of darts we've had here at the Pencampwriaeth Club in Merthyr Tydfil. At this moment in time, I'd like to introduce you to our presentation party. On stage at the moment, we have, on behalf of Welsh Darts, Jane Warwick and Wayne Williams. And it gives me great pleasure to welcome up onto the stage the Lord Mayoress of Merthyr Tydfil, Paula Leighton. So first of all, we will start off with our third place teams, and it will be our third place ladies team first. And that was the team of Scotland. Captain Susanna McGimpsey, Louise Patterson, Kelly Jolly, Chloe O'Brien, Sophie McKinley, and Louise Patterson and Lorraine Hyde, and team manager Cliff Murray. Ia, dyma tîm merched yr Alban yn dod i'r llwyfan. Colli oedd eu hanes nhw yn erbyn Cymru yn gynharach heddiw. Colli, wrth gwrs, yn erbyn Lloegr hefyd, sydd yn golygu maen nhw sydd yn gorffan yn y trydydd safle. Y capten, Susanna McGimpsey, dyna Sophie McKinley. Kelly Jolly hefyd yn aelod o'r tîm, Louise Patterson a Chloe O'Brien yn cwblhau y 6 oedd yn cynrychioli merched yr Alban yma yn Merthyr y penwythnos hwn. Fel dwi'n dweud, yn gorffen yn y trydydd safle. Cliff Murray, y rheolwr efo nhw hefyd yn ogystal a Sharon McFarlane, y rheolwraig. Ladies and gentlemen, one more time, the team of Scotland ladies!
Rhian colli o 4 set I 2 yn Next up, we erbyn would like to Cymru welcome yn up gynharach our heddiw. third place men's team, and that was the team from Wales. Mark Challenger, Hugh Bevan, Dan Bain, David Davies, Richie Edwards, Mike Gillett, Ian Halsall, Liam Meek, Finlay Pember, Kevin Phillips, Dean Reynolds and Deanne Roberts with team manager Keith Ashton. Wel, y 12 oedd yn cynrychioli tîm dynion Cymru yn canu tuag at y llwyfan Sylwebaeth yn eu plith nhw hefyd. Ac mi fyddan nhw'n siomedig a deud y gwir, perfformiad ardderchog yn erbyn Lloegr heddiw, yn ennill o 7 set I 5. Ond, ar ddiwedd y byd, mi fyddan nhw yn bwrw golwg yn ôl ar y gêm yn erbyn yr Alban ddoe, ar y canlyniad siomedig iawn yn colli o 10 set I 2. Dyna'r arwr Ian Halsall yn ennill y set olaf 1 yn erbyn Lewis Gurney. Yn golygu bod Cymru yn curo Lloegr, ond yn golygu hefyd bod yr Alban yn ennill y Bencampwriaeth. Cymru felly yn gorffen yn y trydydd safle. Mae Gillis yna, dyna Dan Bainon. David Davies, bydd yn siomedig efo'r ffordd y bu o yn perfformio yma heddiw. Finlay Pember, Liam Meek a'r rheolwr yna hefyd. Richie Edwards yn fuddugol heddiw a'r rheolwr Keith Ashton yn eu plith nhw. Dyna ni felly y tîm oedd yn gorffan yn y trydydd safle yn Pencampwriaeth y dynion. Tîm Cymru. For the men's team from Wales. Liam Meek. Ar wastad I gefn ar lawr, ond yn wen o glis I glis. Rhian Robertson gadael y llwyfan, buddugoliaeth gofiadwy iddo fo hefyd. Ac Sylwebaeth a David Davies ochr yn ochr yn gadael y llwyfan. Ond Ian Halsall heboch nag o'n bai arwr tîm Cymru y penwythnos hwn. Rachel Kingdon, Rose Mott, Rhian Topper, Eve Watson with team manager Keith Ashton, the ladies of Wales. Wel, colli oedd hanes tîm merched Cymru nos Wener yn erbyn Lloegr o 4 set I 2. Ond fe ddaren nhw dan o'n ôl yn gynharach heddiw o dan arweiniad y capten Rhian O'Sullivan. Fe ddaren nhw giro yr Alban o 4 set I 2. Hynny yn golygu bod nhw yn gorffan yn ail yn y Bencampwriaeth. Rose Mott yn y llun. Rhian Topper yn y fydd. Rhian O'Sullivan yn camu i'r llwyfan wedi dilyn gan Clare Crocombe. Yr wen yn amlwg ar ei gwyneban nhw. Ond mae rhaid Campbell Lloegr hefyd yn fuddugol yn y 2 gêm. Ond brwydr am yr ail safle oedd I heddiw rhwng Cymru a'r Alban a'r Cymru yn mynd ag I Rose Mott. Rhian Topper, Eve Watson, Rachel Kingdon yn rhan o'r tîm. A mi fyddan nhw'n ôl fel tîm wrth gwrs pan fyddan nhw'n gystadlu yn hwpan y 6 gwlad hynny yn Ilfracombe yn mis Mehefin. Cymru felly yn gorffen yn yr ail safle. We now move on to the runners-up in the men's section. And that will be the men from England. Matt Clark, Noel Grant, Lewis Gurney, Callum Francis, Carl Wilkinson, Jenson Walker, Robbie Martin, Paul Hogan, Lloyd Pennell, Sean Holley, Jared Cole,
Nigel Haydon and team manager Neil Pritchard. Wel, mi oedd Lloegr wedi gobeithio dod yma i ddal i gafal ar y Bencampwriaeth, ond nid felly yr oedd i dîm y dynion yn anffodus. Maen nhw'n gorfod bodloni ar yr ail safle. A hynny ar ôl curo yr Alban yn gynharach y prynhawn fa. A hynny o 7 set i fynd. A mi oedden nhw'n gwybod petai nhw wedi llwyddo i giro Cymru, neu hyd yn oed wedi cael gêm gyfartal yn erbyn Cymru heno. Yna mi fyddan nhw wedi gorffan ar y brig y Bencampwriaeth, ond nid felly yr oedd hi i fod yn anffodus iddyn nhw. Ac Lloegr felly wedi methu a chyflawni y gamp lawn yma yn Merthyr y penwythnos hwn. Y merched a'r bechgyn wedi llwyddo i ennill i gystadlaethau nhw, ond y dynion yn gorfod bodloni ar yr ail safle, ond oedd hi mor agos. Ladies and gentlemen, one more time, let's hear it for the men from England! We now move on to our champions. And first up is the ladies section. The 2026 Tri-Nations British International Ladies Champions are the ladies of England! Lindsay Ashton, Laura Turner, Steph Clark, meistrolgar iawn gan dîm merched Lloegr o dan arweiniad y capten Peter Hedman. Fe enillodd i 2 gêm y penwythnos hwn, ac maen nhw wedi dal i gafal. Wel, yn hytrach, maen nhw wedi dwyn y Bencampwriaeth yn ôl Cymru. Merched Cymru oedd yn fudigol yn Skegness y flwyddyn dwytha. Felly mae Lloegr wedi dod i Gymru i fynd at Tlws yn ôl adra efo nhw. Paige Pauling, Joe Locke, Laura Turner, Lindsay Ashton, Steph Clark yn aelod o'r tîm hefyd. A mae gennyn nhw hawl i ddathlu fe enillo nhw i gêm gynta, a hynny yn erbyn Cymru nos Wener o 4 set i 2. A neithiwr fe ddaru nhw giro yr Alban o 4 set i 2 hefyd. Felly llongyfarchiada i fenywod Lloegr ar i buddigoliaeth yn gorffen ar y brig, a chadarnhad mae menywod Cymru oedd yn gorffan yn yr ail safle, a menywod yr Alban yn gorffan yn y trydydd safle. Laura Turner yn aelod o'n tîm sylwebu ni yma ar S4C yn yr iaith Saesneg. We do have the small measure of the ladies player of the weekend, and the 2026 British International Ladies Player of the Weekend was Peter Hedman, OBE. A Peter Hedman sydd wedi cael ei dewis fel chwaraewraig y penwythnos o blith y menywod. Tlws arall at y casgliad Pencampwriaeth y byd. A mae'r capten yn cydio yn y Tlws yn barod ar gyfer y llyniau. Pencampwriaeth Prydain yng nghystadleuaeth y menywod eleni yn 2026 ydy tîm Lloegr.
So now, ladies and gentlemen, we now move on to our men's champions. And your 2026 Tri-Nations British International Champions as the men from Scotland! Jamie Bain, Colin Hepplewhite, David Kirwan, Glen Parsons, Nikki Denoon, Jenson Hogg, Scott Robertson, Stuart Wales, McClean, Robert Hamilton, Scott Campbell, Lawrie, and last but not least, team manager, Cliff Murray! Wel, dyma nhw. Mi oedden nhw'n cystadlu bore yma. A cholliodd yr hanes yn erbyn Lloegr. Mi oedd hi'n arpaith iddyn nhw. Yn gwylio Cymru yn erbyn Lloegr heno. Dyna ddim os yr oedd tîm yr Alban yn gallu wneud, dim ond gwylio. Mi oedden nhw'n gefnogol i tîm Cymru o threswm, achos mi oedden nhw'n gwybod yn iawn petai Cymru wedi llwyddo i giro Lloegr heno, yna yr Alban fydda wedi cael i coroni yn Bencampwriaeth, a dyna yn union ddigwyddodd. Mi oedd hi'n berfformiad meistrolgar gan dîm Alban yn erbyn Cymru neithiwr yn ennill o 10 set i 2. Ac iddyn nhw golli o 7-5 yn erbyn Lloegr yn gynharach heddiw. Mi oedd y ffaith bod Cymru wedi ennill o 7-5 yn erbyn Lloegr yn ddigon i goroni yr Albanwyr yma yn Bencampwriaeth. Scott Campbell, y capten, yn arwain i dîm i'r llwyfan. A'r aelod ieuengaf wrth gwrs, y gŵr, ydyn ni'n hen gyfarwydd ag o Lawrie. Ac dwi'n siŵr y gwelwn ni o yn rhan o dîm yr Alban yn gwmpan y 6 gwlad yn Ulfracw. And your 2026 British International Men's Player of the Weekend was Lawrie. Ac o'n i'n sôn amdano fo, y gŵr ifanc 15 oed. Mae o wedi cael i ddewis fel chwaraewr y penwythnos o ran cystadleuaeth y dynion. A mae rhaid cofio yn y gêm yn erbyn Cymru neithiwr yn erbyn Llew Plefan i gyfanswm oedd 95.34. Scott Campbell yn codi'r tlws i fyny. Yr Alban ydy'r Pencampwriaeth. Mae'n daith hir yn ôl i'r Alban o dderthu'r tybl. Ond mi fydd hi'n daith bleserus iawn i bob un aelod o dîm dynion yr Alban wedi'r fuddugoliaeth ym Pencampwriaeth Prydain yma ym Merthyr Tydfil. Ia, mi oedd hi'n dipyn o frwydr yn erbyn Lloegr ac fe welson nhw y Bencampwriaeth, neu oedd nhw'n teimlo fel bod y Bencampwriaeth yn llithro o'i gafal nhw. Ond diolch i Gymru, mae'r Alban wedi ennill. Wel, dyma gadarnhad o'r hyn sydd wedi digwydd ym Pencampwriaeth Prydain yn Merthyr. Pencampwriaeth y merched, Cymru'n curo'r Alban, ond Lloegr wedyn yn curo'r Alban a Chymru i orffan ar y brig. Cymru'n ail, yr Alban yn gorffan yn y trydydd safle. O ran Pencampwriaeth y bechgyn, wel, stori debyg iawn oedd hi. Lloegr yn curo Cymru ar y nos Wener. Yr Alban yn colli'n efo Lloegr hefyd. Cymru a'r Alban yn gyfartal, a hynny'n golygu bod Lloegr yn gorffan ar y brig. Bechgyn Cymru'n ail, a'r Alban yn drydydd. Ac ym Pencampwriaeth y menywod, ia, Lloegr ar y brig unwaith eto
ar ôl curo Cymru a'r Alban. A mae'r ffaith bod buddugoliaeth Cymru heddiw yn erbyn yr Alban. Wel, mae hynny wedi golygu bod Cymru'n gorffan yn yr ail safle a menywod yr Alban yn gorfod bodloni ar y trydydd safle. Ond doedd hi ddim yn gamp lawn i Loegr yma yn Merthyr heddiw. Fod yr Alban wedi colli yn erbyn Lloegr heddiw, fe ddaru nhw guro Cymru o 10-2 neithiwr. A mae'r ffaith fod Cymru wedi curo Lloegr yn golygu fod yr Alban yn gorffan ar y brig ar wahaniaeth setiau yn unig. Llongyfarchiadau felly i dîm dynion yr Alban. Reit, dewch i ni fynd draw at Dylan, sydd yn ei chanol i rwla yn y neuad a mae o'n cael cwmni llew befan. Mae llew am benwthnos a am ddiweddglo. Twod, o'n i'n siarad fan hyn yn gynt heno, twod, yn gweud bod yna chwaraewyr di-brofiad i ddod, ond twod, Deian a Ieian yn ennill y gêm i Gymru'n diwedd am berfformiad gan y ddau. Do, chwarae teg i'r ddau nhw, o'r yn arbennig yn ddau gêm beth yna. Mae'n meddwl lot i ni fel Cymru, yn amlwg mae'n meddwl mwy i'r Alban drwy'n, ond mae'n digwydd bob blwyddyn. Ni'n colli yn erbyn yr Alban, o'r meiddi Lloegr. A fi'n credu bod yna'n meddwl lot i ni fel gwlad, achos ni'n gwybod pan ni'n chwarae mewn Lloegr, mae'n rhaid ni ennill mewn ffordd. So, penwthnos digon siomedig mewn ffordd, ond diweddglo eitha da iawn i ni fed. Ie, a ti'n bod, glywon ni fan nawr, Lawrie chwaraewr y penwthnos o ran y dynion. Ges di brofiad o ware erbyn ni wedi gweld nawr yn dod trwy ranks o sliced i dros y 12 mis diwetha. Beth yw'r profiad, gweith o bobl gytre, beth yw i fel chwarae enigma tebyg i fe? Odi, mae'n teimlo da iawn, mae'n ware byn rhywun fel fe, chi'n gwybod mae'n eich i codi eich gêm eich hunan. Mae Mitchell, mae lot o sôn amdano fe, ond dyw e ddim yn unbeatable, ond A ti'n bod, o ran perfformiad Cymru, tîm dynion Cymru, lle di roed y fus arno, falle le ath hi'n anghywir o ran y gêm erbyn Alban? O sawl gêm oedd y doubles yn erbyn Alban, oedd e'n... Dwi'n credu oedd 4 neu 5 o'r gêm yna yn 4-3. Os ydy'r gêm yna wedi mynd ffordd arall o blaid ni, bydde wedi bod yn... Falle daw ni, bydde wedi bod yn codi'r cwpan heno, ond fel am y dat. A wrth gwrs, ni wedi bod ma'n Merthyr yn Pen-y-Darren. Siwt deimlad i wei ware tu blaen tor cytre fel la? Odi, mae'n meddwl mwy dwi'n credu, achos ni'n ware o flan cefnogwyr ni. Gweud nawr, fi'n credu oedd mwy o sŵn ar Alban hyn na Cymru, ond bod tro chi'n o'r Cris arno, mae fostod yn meddwl lot. Diolch yn fawr iawn i ti am yn dyddannu ni penwthnos yma, diolch yn fawr i ti am y sgwrs. Diolch. I Dylan Williams am ei gwmni hefyd. Dyna ddiwedd y dartiau, ond nid dyna ddiwedd y chwaraeon yma ar S4C. Nes ymlaen heno am 10:15 uchafbwyntio'r gêm yn y Bencampwriaeth rygbi unedig a fod ei chwarae ddoe ym Mhen y Bont rhwng y Gweilch a'r Sharks. Ac yna yn fyw nos Fawrth am 1/2 awr wedi 6 ar y clwb rygbi, cyfle chi weld Caerdydd yn erbyn y Gweilch. Ac yna Dysadwn Llanymddyfri yn erbyn rygbi Gogledd Cymru. Dydd Sadwrn am 12 ar sgorio y gêm fyw with by Colin yn erbyn Pen y Bont. Dydd Sul nesa am 1 ralio a chymal cyffro ynysoedd dedwydd. Ac yna am 4:45 dydd Sul nesa gwedd arllediad. Y gêm bêl-droed ar sgorio rhwng y Bari a'r Hwlffordd. Wel, dyna ni. Diolch i chi am y cwmni. Gobeithio bod chi wedi mwynhau y dartiau yma Merthyr gystal â ni. Fuddugoliaeth felly i'r Alban yn y diwedd ym Bencampwriaeth y dynion a'r Lloegr yn mynd ag i ym Bencampwriaeth y menywod, y bechgyn a'r merched. Oddi wrthyn ni gyd yma yn glwb Pen-y-Darren y Merthyr. Diolch am wylio a nos da i chi gyd. Dwbl 16. Mae di swyddo ddwywaith am y dechreuad i Caia Basel. And the first set, 2-0. Stereo wedi gwneud ti. Mae yna. Mae o wedi gwneud ti. 60. Wedi ni fod.
gêm. Game shot number 6. England. So ladies and gentlemen, your 2026 Boys Champions, Team England. It's Bullseye, Daisy May, Duffy. Dyma gystadleu'r ieuenga y penwythnos. Double deg, mae fewn. And the second Mae gyda set. ni fuddugoliaeth i Ruby Gray. Mae Paige Tolling wedi ennill y And the cymal. second set. Your 2026 Girls Champions, Team England. I ennill y set dros Gymru. A mae di gwneud song y bacada Rhian O'Sullivan. To Wales. Ond mae hwnna mewn dita. Un dart ar ôl. A dyna ni. Game shot. Bydd y fuddugoliaeth yn un swmpus. 6 dart o lia at y double naw. A dim ond un oedd angen. To England. Tarw coch amdani i ennill yn groes i'r ffamiad. Double 16. Mae mewn. Don't score. Honna di gael o. Mae honna i mewn. Mae hwnna yn golygu fod yr Alban wedi ennill y gêm. Double 20 felly am y set. Newid cyfeiriad. Mewn i'r double day. And the second set. Bethau Rose Mort yn taro'r double 8. Double 8 i mewn ar un ar Rose Mort wedi gwneud ni. 180. A mae Hogan angen double 12 i ennill y cymal a wedi gwneud. Wel, am ormes o'n honna. Oedd am bwrw taro coch. A mae'n na. Game shot. Double 20. And the third set. To win. Helo. 180. Double 10 i Richie Edwards. Game shot. And the fourth set. Double 13. Game shot to the Bill, big on. Wales. Mae'n gwbl gyfartal o ran setiau, mae'n 4 set yr un. Mae'n hoffi double top. 2. A mynd am y 10 am double 16. Ma'r challenger i ennill. And the fourth set. To win. 180. Rhian Robertson. Dwylo yn yr awyr. Mae o wedi gwneud ni. Ydi o am I gwneud ti? Ydi mae o! And the 12th set. O, credwch I fi. Mae Cymru wedi curo Lloegr o 7 set I 5. Ond y bwysicach, mae'r Alban wedi ennill y Bencampwriaeth. Grychwch arnyn yn dathlu. Wel, am y drama y Merthyr.